Jeremiah. Chapter 1. Verse 1. The words of Jeremiah the son of Hilkiah, of the priests that were in Anathoth in the land of Benjamin. Capítulo 1. Las palabras de Jeremías hijo de Hilcías, de los sacerdotes que estuvieron en Anathoth, en tierra de Benjamín. To whom the word of the Lord came in the days of Josiah the son of Amon king of Judah, in the 13th year of his reign. La palabra de Jehová que fue a con acento agudo él en los días de Josías hijo de Amón, rey de Judá, en el año 13º de su reinado. It came also in the days of Jehoiakim the son of Josiah king of Judah, unto the end of the 11th year of Zedekiah the son of Josiah king of Judah, unto the carrying away of Jerusalem captive in the 5th month. Fue asimismo en días de Joacim hijo de Josías, rey de Judá, hasta el fin del año 11 de Sedechi con acento circunflejo As hijo de Josías, rey de Judá, hasta la cautividad de Jerusalén en el mes quinto. Then the word of the Lord came unto me, saying. Fue pues palabra de Jehová con acento agudo mí, diciendo. Before I formed thee in the belly I knew thee, and before thou camest forth out of the womb I sanctified thee, and I ordained thee a prophet unto the nations. Antes que te formase en el vientre te conocí, y antes que salieses de la matriz te santifiqué, te di por profeta a con acento agudo a las gentes. Then said I, Ah, Lord God. Behold, I cannot speak, for I am a child. Y yo dije, Señor Jehová, he aquí, no sé hablar, porque soy niño. But the Lord said unto me, Say not, I am a child, for thou shalt go to all that I shall send thee, and whatsoever I command thee thou shalt speak. Y díjome Jehová, no digas, soy niño, porque a con acento agudo todo lo que te enviaré irás tú, y dirás todo lo que te mandaré. Be not afraid of their faces, for I am with thee to deliver thee, saith the Lord. No temas delante de ellos, porque contigo soy para librarte, dice Jehová. Then the Lord put forth his hand, and touched my mouth. And the Lord said unto me, Behold, I have put my words in thy mouth. Y extendió Jehová su mano, y tocó sobre mi boca, y díjome Jehová, He aquí he puesto mis palabras en tu boca. See, I have this day set thee over the nations and over the kingdoms, to root out, and to pull down, and to destroy, and to throw down, to build, and to plant. Mira que te he puesto en este día sobre gentes y sobre reinos, para arrancar y para destruir, y para arruinar y para derribar, y para edificar y para plantar. Moreover the word of the Lord came unto me, saying, Jeremiah, what sayest thou? And I said, I see a rod of an almond tree. Y la palabra de Jehová fue a con acento agudo mí, diciendo, ¿Qué ves tú, Jeremías? Y dije, yo veo una vara de almendro. Then said the Lord unto me, Thou hast well seen, for I will hasten my word to perform it. Y díjome Jehová, bien has visto, porque yo apresuro mi palabra para ponerla por obra. And the word of the Lord came unto me the second time, saying, What sayest thou? And I said, I see a seething pot, and the face thereof is toward the north. Y fue a con acento agudo mi palabra de Jehová segunda vez, diciendo, ¿Qué ves tú? Y dije, yo veo una olla que hierve, y su haz está de la parte del aquilón. Then the Lord said unto me, Out of the north an evil shall break forth upon all the inhabitants of the land. Y díjome Jehová, del aquilón se soltará el mal sobre todos los moradores de la tierra. For, lo, I will call all the families of the kingdoms of the north, saith the Lord, and they shall come, and they shall set every one his throne at the entering of the gates of Jerusalem, and against all the walls thereof round about, and against all the cities of Judah. Porque he aquí que yo convoco todas las familias de los reinos del aquilón, dice Jehová, y vendrán,
y pondrá cada uno su asiento a con acento agudo a la entrada de las puertas de Jerusalén, y junto a con acento agudo todos sus muros en derredor, y en todas las ciudades de Judá. And I will utter my judgments against them touching all their wickedness, who have forsaken me, and have burned incense unto other gods, and worshipped the works of their own hands. Y a con acento agudo causa de toda su malicia, proferiré mis juicios contra los que me dejaron, con acento agudo incensaron a con acento agudo dioses extraños, y a con acento agudo hechuras de sus manos se encorvaron. Thou therefore gird up thy loins, and arise, and speak unto them all that I command thee, be not dismayed at their faces, lest I confound thee before them. Tú pues, ciñe tus lomos, y te levantarás, y les hablarás todo lo que te mandaré, no temas delante de ellos, porque no te haga yo quebrantar delante de ellos. For, behold, I have made thee this day a defenced city, and an iron pillar, and brazen walls against the whole land, against the kings of Judah, against the princes thereof, against the priests thereof, and against the people of the land. Porque he aquí que yo te he puesto en este día como ciudad fortalecida, y como columna de hierro, y como muro de bronce sobre toda la tierra, a con acento agudo los reyes de Judá, a con acento agudo sus príncipes, a con acento agudo sus sacerdotes, y al pueblo de la tierra. And they shall fight against thee, but they shall not prevail against thee, for I am with thee, saith the Lord, to deliver thee. Y pelearán contra ti, mas no te vencerán, porque yo soy contigo, dice Jehová, para librarte. Chapter 2. Verse 1. Moreover the word of the Lord came to me, saying. Capítulo 2. Y fue a con acento agudo mi palabra de Jehová, diciendo. Go and cry in the ears of Jerusalem, saying, Thus saith the Lord, I remember thee, the kindness of thy youth, the love of thine espousals, when thou wentest after me in the wilderness, in a land that was not sown. Anda, y clama a con acento agudo a los oídos de Jerusalén, diciendo, Así dice Jehová, heme acordado de ti, de la misericordia de tu mocedad, del amor de tu desposorio, cuando andabas en pos de mí en el desierto, en tierra no sembrada. Israel was holiness unto the Lord, and the first fruits of his increase, all that devour him shall offend, evil shall come upon them, saith the Lord. Santidad era Israel a con acento agudo Jehová, primicias de sus nuevos frutos. Todos los que le devoran pecarán, mal vendrá sobre ellos, dice Jehová. Hear ye the word of the Lord, O house of Jacob, and all the families of the house of Israel. Oíd la palabra de Jehová, casa de Jacob, y todas las familias de la casa de Israel. Thus saith the Lord, What iniquity have your fathers found in me, that they are gone far from me, and have walked after vanity, and are become vain? Así dijo Jehová, qué maldad hallaron en mí vuestros padres, que se alejaron de mí, y se fueron tras la vanidad, y tornáronse vanos. Neither said they, Where is the Lord that brought us up out of the land of Egypt, that led us through the wilderness, through a land of deserts and of pits, through a land of drought, and of the shadow of death, through a land that no man passed through, and where no man dwelt? Y no dijeron, ¿dónde está Jehová, que nos hizo subir de tierra de Egipto, que nos hizo andar por el desierto, por una tierra desierta y despoblada, por tierra seca y de sombra de muerte, por una tierra por la cual no pasó varón, ni allí habitó hombre? And I brought you into a plentiful country, to eat the fruit thereof and the goodness thereof, but when ye entered, ye defiled my land, and made mine heritage an abomination. Y os metí en tierra de Carmelo, para que comieseis su fruto y su bien, mas entrasteis, y contaminasteis mi tierra, con acento agudo hicisteis mi heredad abominable.
The priests said not, Where is the Lord? And they that handle the law knew me not. The pastors also transgressed against me, and the prophets prophesied by Baal, and walked after things that do not profit. Los sacerdotes no dijeron, ¿Dónde está Jehová? Y los que tenían la ley no me conocieron, y los pastores se rebelaron contra mí, y los profetas profetizaron en Baal, y anduvieron tras lo que no aprovecha. Wherefore I will yet plead with you, saith the Lord, and with your children's children will I plead. Por tanto entraré aún en juicio con vosotros, dijo Jehová, y con los hijos de vuestros hijos pleitearé. For pass over the isles of Chittim, and see, and send unto Kedar, and consider diligently, and see if there be such a thing. Porque pasada con acento agudo a las islas de Ch y con acento circunflejo Tim y mirad, y enviada con acento agudo Cedar, y considerad cuidadosamente, y ved si se ha hecho cosa semejante a con acento agudo esta. Hath a nation changed their gods, which are yet no gods? But my people have changed their glory for that which doth not profit. Si alguna gente ha mudado sus dioses, bien que ellos no son dioses. Pero mi pueblo ha trocado su gloria por lo que no aprovecha. Be astonished, O ye heavens, at this, and be horribly afraid, be ye very desolate, saith the Lord. Espantaos, cielos, sobre esto, y horrorizaos, desolaos en gran manera, dijo Jehová. For my people have committed two evils, they have forsaken me the fountain of living waters, and hewed them out cisterns, broken cisterns, that can hold no water. Porque dos males ha hecho mi pueblo, dejáronme a con acento agudo mi, fuente de agua viva, por cavar para sí cisternas, cisternas rotas que no detienen aguas. Is Israel a servant? Is he a home-born slave? Why is he spoiled? ¿Es Israel siervo? ¿Es esclavo? ¿Por qué ha sido dado en presa? The young lions roared upon him, and yelled, and they made his land waste, his cities are burned without inhabitant. Los cachorros de los leones bramaron sobre él, dieron su voz, y pusieron su tierra en soledad, quemadas están sus ciudades, sin morador. Also the children of Noph and Tahpanhes have broken the crown of thy head. Aún los hijos de Noph y de Tafnes te quebrantaron la mollera. Hast thou not procured this unto thyself, in that thou hast forsaken the Lord thy God, when he led thee by the way? ¿No te acarreó esto tu dejara con acento agudo Jehová tu Dios, cuando te hacía andar por camino? And now what hast thou to do in the way of Egypt, to drink the waters of Sihor? Or what hast thou to do in the way of Assyria, to drink the waters of the river? Ahora pues, ¿qué tienes tú en el camino de Egipto, para que bebas agua del Nilo? ¿Y qué tienes tú en el camino de Asiria, para que bebas agua del río? Thine own wickedness shall correct thee, and thy backslidings shall reprove thee. Know therefore and see that it is an evil thing and bitter, that thou hast forsaken the Lord thy God, and that my fear is not in thee, saith the Lord God of hosts. Tu maldad te castigará, y tu apartamiento te condenará. Sabe pues y ve cuán malo y amargo es tu dejara con acento agudo Jehová tu Dios, y faltar mi temor en ti, dice el Señor Jehová de los ejércitos. For of old time I have broken thy yoke, and burst thy bands, and thou saidst, I will not transgress, when upon every high hill and under every green tree thou wanderest, playing the harlot. Porque desde muy atrás he quebrado tu yugo, y roto tus ataduras, y dijiste, no serviré. Con todo eso, sobre todo collado alto y debajo de todo árbol umbroso, corrías tú, oh ramera. Yet I had planted thee a noble vine, wholly a right seed, how then art thou turned into the degenerate plant of a strange vine unto me? Y yo te planté de buen vidueño, simiente verdadera toda ella,
¿Cómo pues te me has tornado sarmientos de vid extraña? For though thou wash thee with nitre, and take thee much soap, yet thine iniquity is marked before me, saith the Lord God. Aunque te laves con lejía, y amontones jabón sobre ti, tu pecado está sellado delante de mí, dijo el Señor Jehová. How canst thou say, I am not polluted, I have not gone after Baalim? See thy way in the valley, know what thou hast done, thou art a swift dromedary traversing her ways. Como dices, no soy inmunda, nunca anduve tras los Baales. Mira tu proceder en el valle, conoce lo que has hecho, dromedaria ligera que frecuentas sus carreras. A wild ass used to the wilderness, that snuffeth up the wind at her pleasure, in her occasion who can turn her away? All they that seek her will not weary themselves, in her month they shall find her. Asna montés acostumbrada al desierto, que respira como quiere, de su ocasión ¿quién la detendrá? Todos los que la buscaren no se cansarán, hallaránla en su mes. Withhold thy foot from being unshod, and thy throat from thirst, but thou sayest, there is no hope, no, for I have loved strangers, and after them will I go. Defiende tus pies de andar descalzos, y tu garganta de la sed. Mas dijiste, ¿has perdido la esperanza? En ninguna manera, porque extraños he amado y tras ellos tengo de ir. As the thief is ashamed when he is found, so is the house of Israel ashamed, they, their kings, their princes, and their priests, and their prophets. Como se avergüenza el ladrón cuando es tomado, así se avergonzarán la casa de Israel, ellos, sus reyes, sus príncipes, sus sacerdotes, y sus profetas. Saying to a stock, Thou art my father, and to a stone, Thou hast brought me forth, for they have turned their back unto me, and not their face, but in the time of their trouble they will say, Arise, and save us. Que dicen al leño, mi padre eres tú, y a con acento agudo a la piedra, tú me has engendrado, pues me volvieron la cerviz, y no el rostro, y en el tiempo de su trabajo dicen, levántate, y líbranos. But where are thy gods that thou hast made thee? Let them arise, if they can save thee in the time of thy trouble, for according to the number of thy cities are thy gods, O Judah. ¿Y dónde están tus dioses que hiciste para ti? Levántense, a con acento agudo ver si te podrán librar en el tiempo de tu aflicción, porque según el número de tus ciudades, oh Judá, fueron tus dioses. Wherefore will ye plead with me? Ye all have transgressed against me, saith the Lord. ¿Por qué porfías conmigo? Todos vosotros prevaricasteis contra mí, dice Jehová. In vain have I smitten your children, they received no correction, your own sword hath devoured your prophets, like a destroying lion. Por demás he azotado vuestros hijos, no han recibido corrección. Cuchillo devoró vuestros profetas como león destrozador. O generation, see ye the word of the Lord. Have I been a wilderness unto Israel? A land of darkness? Wherefore say my people, We are lords, we will come no more unto thee? Oh generación, ved vosotros la palabra de Jehová. He sido yo a con acento agudo Israel soledad, oh tierra de tinieblas. ¿Por qué ha dicho mi pueblo, señores somos, nunca más vendremos a con acento agudo ti? Can a maid forget her ornaments, or a bride her attire? Yet my people have forgotten me days without number. ¿Olvídase la virgen de su atavío, o la desposada de sus sartales? Mas mi pueblo se ha olvidado de mí por días que no tienen número. Why trimmest thou thy way to seek love? Therefore hast thou also taught the wicked ones thy ways. Porque abonas tu camino para hallar amor, pues a una con acento agudo las malvadas enseñaste tus caminos. Also in thy skirts is found the blood of the souls of the poor innocents, I have not found it by secret search, but upon all these.
Aún en tus faldas se halló la sangre de las almas de los pobres, de los inocentes, no la hallé en excavación, sino en todas estas cosas. Yet thou sayest, Because I am innocent, surely his anger shall turn from me. Behold, I will plead with thee, because thou sayest, I have not sinned. Y dices, porque soy inocente, de cierto su ira se apartó de mí. He aquí yo entraré en juicio contigo, porque dijiste, no he pecado. Why gaddest thou about so much to change thy way? Thou also shalt be ashamed of Egypt, as thou wast ashamed of Assyria. ¿Para qué discurres tanto, mudando tus caminos? También serás avergonzada de Egipto, como fuiste avergonzada de Asiria. Yea, thou shalt go forth from him, and thine hands upon thine head, for the Lord hath rejected thy confidences, and thou shalt not prosper in them. También saldrás de él con tus manos sobre tu cabeza, porque Jehová desechó tus confianzas, y en ellas no tendrás buen suceso. Chapter 3. Verse 1. They say, If a man put away his wife, and she go from him, and become another man's, shall he return unto her again? Shall not that land be greatly polluted? But thou hast played the harlot with many lovers, yet return again to me, saith the Lord. Capítulo 3. Dicen, si alguno dejare su mujer, y yéndose ésta de él se juntare a con acento agudo otro hombre, ¿volverá a con acento agudo ella más? ¿No será tal tierra del todo amancillada? Tú pues has fornicado con muchos amigos, mas vuélvete a con acento agudo mí, dijo Jehová. Lift up thine eyes unto the high places, and see where thou hast not been lean with. In the ways hast thou sat for them, as the Arabian in the wilderness, and thou hast polluted the land with thy whoredoms and with thy wickedness. Alza tus ojos a con acento agudo a los altos, y ve en qué lugar no te hayas publicado, para ellos te sentabas en los caminos, como árabe en el desierto, y con tus fornicaciones y con tu malicia has contaminado la tierra. Therefore the showers have been withholden, and there hath been no latter rain, and thou hadst a whore's forehead, thou refusedst to be ashamed. Por esta causa las aguas han sido detenidas, y faltó la lluvia de la tarde, y has tenido frente de mala mujer, ni quisiste tener vergüenza. Wilt thou not from this time cry unto me, my father, thou art the guide of my youth? A lo menos desde ahora, no clamarás a con acento agudo mi, Padre mío, guiador de mi juventud? Will he reserve his anger forever? Will he keep it to the end? Behold, thou hast spoken and done evil things as thou couldest. ¿Guardará su enojo para siempre? ¿Eternalmente lo guardará? He aquí que has hablado y hecho cuantas maldades pudiste. The Lord said also unto me in the days of Josiah the king, Hast thou seen that which backsliding Israel hath done? She is gone up upon every high mountain and under every green tree, and there hath played the harlot. Y díjome Jehová en días del rey Josías, ¿has visto lo que ha hecho la rebelde Israel? Vase ella sobre todo monte alto y debajo de todo árbol umbroso, y allí fornica. And I said after she had done all these things, Turn thou unto me. But she returned not. And her treacherous sister Judah saw it. Y dije después que hizo todo esto, vuélvete a con acento agudo mi, mas no se volvió. Y vio la rebelde su hermana Judá. And I saw, when for all the causes whereby backsliding Israel committed adultery I had put her away, and given her a bill of divorce, yet her treacherous sister Judah feared not, but went and played the harlot also. Que yo lo había visto, que por todas estas causas en las cuales fornicó la rebelde Israel, yo la había despedido, y dádole la carta de su repudio, y no tuvo temor la rebelde Judá su hermana, sino que también fue ella y fornicó. And it came to pass through the lightness of her whoredom, that she defiled the land,
and committed adultery with stones and with stocks. Y sucedió que por la liviandad de su fornicación la tierra fue contaminada, y adulteró con la piedra y con el leño. And yet for all this her treacherous sister Judah hath not turned unto me with her whole heart, but feignedly, saith the Lord. Y con todo esto, la rebelde su hermana Judá no se tornó a con acento agudo mí de todo su corazón, sino mentirosamente, dice Jehová. And the Lord said unto me, The backsliding Israel hath justified herself more than treacherous Judah. Y díjome Jehová, justificado a su alma la rebelde Israel en comparación de la desleal Judá. Go and proclaim these words toward the north, and say, Return, thou backsliding Israel, saith the Lord, and I will not cause mine anger to fall upon you, for I am merciful, saith the Lord, and I will not keep anger forever. Ve, y clama estas palabras hacia el Aquilón, y di, vuélvete, oh rebelde Israel, dice Jehová, no haré caer mi ira sobre vosotros, porque misericordioso soy yo, dice Jehová, no guardaré para siempre el enojo. Only acknowledge thine iniquity, that thou hast transgressed against the Lord thy God, and hast scattered thy ways to the strangers under every green tree, and ye have not obeyed my voice, saith the Lord. Conoce empero tu maldad, porque contra Jehová tu Dios has prevaricado, y tus caminos has derramado a con acento agudo los extraños debajo de todo árbol umbroso, y no oíste mi voz, dice Jehová. Turn, O backsliding children, saith the Lord, for I am married unto you, and I will take you one of a city, and two of a family, and I will bring you to Zion. Convertíos, hijos rebeldes, dice Jehová, porque yo soy vuestro esposo, y os tomaré uno de una ciudad, y dos de una familia, y os introduciré en Sión. And I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding. Y os daré pastores según mi corazón, que os apacienten de ciencia y de inteligencia. And it shall come to pass, when ye be multiplied and increased in the land, in those days, saith the Lord, they shall say no more, the ark of the covenant of the Lord, neither shall come to mind, neither shall they remember it, neither shall they visit it, neither shall that be done any more. Y acontecerá, que cuando os multiplicareis y creciereis en la tierra, en aquellos días, dice Jehová, no se dirá más, arca del pacto de Jehová, ni vendrá al pensamiento, ni se acordarán de ella, ni la visitarán, ni se hará más. At that time they shall call Jerusalem the throne of the Lord, and all the nations shall be gathered unto it, to the name of the Lord, to Jerusalem, neither shall they walk any more after the imagination of their evil heart. En aquel tiempo llamarán a con acento agudo Jerusalén trono de Jehová, y todas las gentes se congregarán a con acento agudo ella en el nombre de Jehová en Jerusalén, ni andarán más tras la dureza de su corazón malvado. In those days the house of Judah shall walk with the house of Israel, and they shall come together out of the land of the north to the land that I have given for an inheritance unto your fathers. En aquellos tiempos irán de la casa de Judá con acento agudo a la casa de Israel, y vendrán juntamente de tierra del Aquilón con acento agudo a la tierra que hice heredar a con acento agudo vuestros padres. But I said, How shall I put thee among the children, and give thee a pleasant land, a goodly heritage of the hosts of nations? And I said, Thou shalt call me, my father, and shalt not turn away from me. Yo empero dije, ¿cómo te pondré por hijos? Y te daré la tierra deseable, la rica heredad de los ejércitos de las gentes. Y dije, Padre mío me llamarás, y no te apartarás de en pos de mí. Surely as a wife treacherously departeth from her husband, so have ye dealt treacherously with me, O house of Israel, saith the Lord. Mas como la esposa quiebra la fe de su compañero,
Así prevaricasteis contra mí, oh casa de Israel, dice Jehová. A voice was heard upon the high places, weeping and supplications of the children of Israel, for they have perverted their way, and they have forgotten the Lord their God. Voz sobre las alturas fue oída, llanto de los ruegos de los hijos de Israel, porque han torcido su camino, de Jehová su Dios se han olvidado. Return, ye backsliding children, and I will heal your backslidings. Behold, we come unto thee, for thou art the Lord our God. Convertíos, hijos rebeldes, sanaré vuestras rebeliones. He aquí nosotros venimos a con acento agudo ti, porque tú eres Jehová nuestro Dios. Truly in vain is salvation hoped for from the hills, and from the multitude of mountains. Truly in the Lord our God is the salvation of Israel. Ciertamente vanidad son los collados, la multitud de los montes, ciertamente en Jehová nuestro Dios está la salud de Israel. For shame hath devoured the labor of our fathers from our youth, their flocks and their herds, their sons and their daughters. Confusión consumió el trabajo de nuestros padres desde nuestra mocedad, sus ovejas, sus vacas, sus hijos y sus hijas. We lie down in our shame, and our confusion covereth us, for we have sinned against the Lord our God, we and our fathers, from our youth even unto this day, and have not obeyed the voice of the Lord our God. Yacemos en nuestra confusión, y nuestra afrenta nos cubre, porque pecamos contra Jehová nuestro Dios, nosotros y nuestros padres, desde nuestra juventud y hasta este día, y no hemos escuchado la voz de Jehová nuestro Dios. Chapter 4. Verse 1. If thou wilt return, O Israel, saith the Lord, return unto me, and if thou wilt put away thine abominations out of my sight, then shalt thou not remove. Capítulo 4. Si te has de convertir, oh Israel, dice Jehová, conviértete a con acento agudo mí, y si quitares de delante de mí tus abominaciones, no andarás de acá para allá. And thou shalt swear, the Lord liveth, in truth, in judgment, and in righteousness, and the nations shall bless themselves in him, and in him shall they glory. Y jurarás, diciendo, vive Jehová, con verdad, con juicio, y con justicia, y bendecirse han en él las gentes, y en él se gloriarán. For thus saith the Lord to the men of Judah and Jerusalem, break up your fallow ground, and sow not among thorns. Porque así dice Jehová con acento agudo todo varón de Judá y de Jerusalén, haced barbecho para vosotros, y no sembréis sobre espinas. Circumcise yourselves to the Lord, and take away the foreskins of your heart, ye men of Judah and inhabitants of Jerusalem, lest my fury come forth like fire, and burn that none can quench it, because of the evil of your doings. Circuncidaos a con acento agudo Jehová, y quitad los prepucios de vuestro corazón, varones de Judá y moradores de Jerusalén, no sea que mi ira salga como fuego, y se encienda y no haya quien apague, por la malicia de vuestras obras. Declare ye in Judah, and publish in Jerusalem, and say, blow ye the trumpet in the land, cry, gather together, and say, assemble yourselves, and let us go into the defenced cities. Denunciad en Judá, y haced oír en Jerusalén, y decid, sonad trompeta en la tierra. Pregonad, juntad, y decid, reuníos, y entrémonos en las ciudades fuertes. Set up the standard towards Zion, retire, stay not, for I will bring evil from the north, and a great destruction. Alzad bandera en Sión, juntaos, no os detengáis, porque yo hago venir mal del Aquilón, y quebrantamiento grande. The lion is come up from his thicket, and the destroyer of the Gentiles is on his way, he is gone forth from his place to make thy land desolate, and thy cities shall be laid waste, without an inhabitant. El león sube de su guarida, y el destruidor de gentes ha partido,
salido ha de su asiento para poner tu tierra en soledad, tus ciudades serán asoladas, y sin morador. For the scourge you with sackcloth, lament and howl, for the fierce anger of the Lord is not turned back from us. Por esto vestíos de saco, endechad y aullad, porque la ira de Jehová no se ha apartado de nosotros. And it shall come to pass at that day, saith the Lord, that the heart of the king shall perish, and the heart of the princes, and the priests shall be astonished, and the prophets shall wonder. Y será en aquel día, dice Jehová, que desfallecerá el corazón del rey, y el corazón de los príncipes, y los sacerdotes estarán atónitos, y se maravillarán los profetas. Then said I, Ah, Lord God, surely thou hast greatly deceived this people and Jerusalem, saying, Ye shall have peace, whereas the sword reacheth unto the soul. Y dije, ay, ay, Jehová Dios, verdaderamente en gran manera has engañado a con acento agudo este pueblo y a con acento agudo Jerusalén, diciendo, paz tendréis, pues que el cuchillo ha venido hasta el alma. At that time shall it be said to this people and to Jerusalem, a dry wind of the high places in the wilderness toward the daughter of my people, not to fan, nor to cleanse. En aquel tiempo se dirá de este pueblo y de Jerusalén, viento seco de las alturas del desierto vino a con acento agudo la hija de mi pueblo, no para aventar, ni para limpiar. Even a full wind from those places shall come unto me, now also will I give sentence against them. Viento más vehemente que estos vendrá a con acento agudo mí, y ahora yo hablaré juicios con ellos. Behold, he shall come up as clouds, and his chariots shall be as a whirlwind, his horses are swifter than eagles. Woe unto us! For we are spoiled. He aquí que subirá como nube, y su carro como torbellino, más ligeros con sus caballos que las águilas. Ay de nosotros, porque dados somos a con acento agudo saco. O Jerusalem, wash thine heart from wickedness, that thou mayest be saved. How long shall thy vain thoughts lodge within thee? Lava de la malicia tu corazón, oh Jerusalén, para que seas salva. ¿Hasta cuándo dejarás estar en medio de ti los pensamientos de iniquidad? For a voice declareth from Dan, and publisheth affliction from Mount Ephraim. Porque la voz se oye del que trae las nuevas desde Dan, y del que hace oír la calamidad desde el monte de Efraim. Make ye mention to the nations, behold, publish against Jerusalem, that watchers come from a far country, and give out their voice against the cities of Judah. Decida con acento agudo a las gentes, he aquí, haced oír sobre Jerusalén, guardas vienen de tierra lejana, y darán su voz sobre las ciudades de Judá. As keepers of a field, are they against her round about, because she hath been rebellious against me, saith the Lord. Como las guardas de las heredades, estuvieron sobre ella en derredor, porque se rebeló contra mí, dice Jehová. Thy way and thy doings have procured these things unto thee, this is thy wickedness, because it is bitter, because it reacheth unto thine heart. Tu camino y tus obras te hicieron esto, esta tu maldad, por lo cual amargura penetrará hasta tu corazón. My bowels, I am pained at my very heart, my heart maketh a noise in me, I cannot hold my peace, because thou hast heard, O my soul, the sound of the trumpet, the alarm of war. Mis entrañas, me duelen las telas de mi corazón ruge dentro de mí, no callaré, porque voz de trompeta has oído, oh alma mía, pregón de guerra. Destruction upon destruction is cried, for the whole land is spoiled, suddenly are my tents spoiled, and my curtains in a moment. Quebrantamiento sobre quebrantamiento es llamado, porque toda la tierra es destruida, en un punto son destruidas mis tiendas, en un momento mis cortinas. How long shall I see the standard,
and hear the sound of the trumpet. ¿Hasta cuándo tengo de ver bandera? Tengo de oír voz de trompeta. For my people is foolish, they have not known me, they are sottish children, and they have none understanding, they are wise to do evil, but to do good they have no knowledge. Porque mi pueblo es necio, no me conocieron los hijos ignorantes y los no entendidos, sabios para mal hacer, y para bien hacer no supieron. I beheld the earth, and, lo, it was without form, and void, and the heavens, and they had no light. Miré la tierra, y he aquí que estaba asolada y vacía, y los cielos, y no había en ellos luz. I beheld the mountains, and, lo, they trembled, and all the hills moved lightly. Miré los montes, y he aquí que temblaban, y todos los collados fueron destruidos. I beheld, and, lo, there was no man, and all the birds of the heavens were fled. Miré, y no parecía hombre, y todas las aves del cielo se habían ido. I beheld, and, lo, the fruitful place was a wilderness, and all the cities thereof were broken down at the presence of the Lord, and by his fierce anger. Miré, y he aquí el Carmelo desierto, y todas sus ciudades eran asoladas a con acento agudo la presencia de Jehová, a con acento agudo la presencia del furor de su ira. For thus hath the Lord said, the whole land shall be desolate, yet will I not make a full end. Porque así dijo Jehová, toda la tierra será asolada, mas no haré consumación. For this shall the earth mourn, and the heavens above be black, because I have spoken it, I have purposed it, and will not repent, neither will I turn back from it. Por esto se enlutará la tierra, y los cielos arriba se oscurecerán, porque hablé, pensé, y no me arrepentí, ni me tornaré de ello. The whole city shall flee for the noise of the horsemen and bowmen, they shall go into thickets, and climb up upon the rocks, every city shall be forsaken, and not a man dwell therein. Del estruendo de la gente de a con acento agudo caballo y de los flecheros huyó toda la ciudad, entráronse en las espesuras de los bosques, y subiéronse en peñascos, todas las ciudades fueron desamparadas, y no quedó en ellas morador alguno. And when thou art spoiled, what wilt thou do? Though thou clothest thyself with crimson, though thou deckest thee with ornaments of gold, though thou rentest thy face with painting, in vain shalt thou make thyself fair, thy lovers will despise thee, they will seek thy life. Y tú, destruida, ¿qué harás? Bien que te vistas de grana, aunque te adornes con atavíos de oro, aunque pintes con antimonio tus ojos, en vano te engalanas, menospreciaronte los amadores, buscarán tu alma. For I have heard a voice as of a woman in travail, and the anguish as of her that bringeth forth her first child, the voice of the daughter of Zion, that bewaileth herself, that spreadeth her hands, saying, Woe is me now! For my soul is wearied because of murderers. Porque voz oí como de mujer que está de parto, angustia como de primeriza, voz de la hija de Sión que lamenta y extiende sus manos, diciendo, ay ahora de mí, que mi alma desmaya a con acento agudo causa de los matadores. Chapter 5. Verse 1. Run ye to and fro through the streets of Jerusalem, and see now, and know, and seek in the broad places thereof, if ye can find a man, if there be any that executeth judgment, that seeketh the truth, and I will pardon it. Capítulo 5. Discurrid por las plazas de Jerusalem, y mirad ahora, y sabed, y buscad en sus plazas si halláis hombre, si hay alguno que haga juicio, que busque verdad, y yo la perdonaré. And though they say, The Lord liveth, surely they swear falsely. Y si dijeren, vive Jehová, por tanto jurarán mentira. O Lord, are not thine eyes upon the truth? Thou hast stricken them, but they have not grieved, thou hast consumed them, but they have refused to receive correction, they have made their faces harder than a rock, they have refused to return. Oh Jehová,
¿No miran tus ojos con acento agudo la verdad? Azotástelos, y no les dolió, consumístelos, y no quisieron recibir corrección, endurecieron sus rostros más que la piedra, no quisieron tornarse. Therefore I said, Surely these are poor, they are foolish, for they know not the way of the Lord, nor the judgment of their God. Yo empero dije, por cierto ellos son pobres, enloquecido han, pues no conocen el camino de Jehová, el juicio de su Dios. I will get me unto the great men, and will speak unto them, for they have known the way of the Lord, and the judgment of their God, but these have altogether broken the yoke, and burst the bonds. Irme con acento agudo los grandes, y hablaréles, porque ellos conocen el camino de Jehová, el juicio de su Dios. Ciertamente ellos también quebraron el yugo, rompieron las coyundas. Wherefore a lion out of the forest shall slay them, and a wolf of the evenings shall spoil them, a leopard shall watch over their cities, every one that goeth out thence shall be torn in pieces, because their transgressions are many, and their backslidings are increased. Por tanto, león del monte los herirá, destruirá los lobo del desierto, tigre acechará sobre sus ciudades, cualquiera que de ellas saliere, será arrebatado, porque sus rebeliones se han multiplicado, hanse aumentado sus deslealtades. How shall I pardon thee for this? Thy children have forsaken me, and sworn by them that are no gods, when I had fed them to the full, they then committed adultery, and assembled themselves by troops in the harlots' houses. ¿Cómo te he de perdonar por esto? Sus hijos me dejaron, y juraron por lo que no es Dios. Sacielos, y adulteraron, y en casa de ramera se juntaron en compañías. They were as fed horses in the morning, every one neighed after his neighbor's wife. Como caballos bien hartos fueron con acento agudo la mañana, cada cual relinchaba con acento agudo la mujer de su prójimo. Shall I not visit for these things? Saith the Lord, and shall not my soul be avenged on such a nation as this? ¿No había de hacer visitación sobre esto? Dijo Jehová. De una gente como esta, ¿no se había de vengar mi alma? Go ye up upon her walls, and destroy, but make not a full end, take away her battlements, for they are not the Lord's. Escalad sus muros, y destruid, mas no hagáis consumación, quitad las almenas de sus muros, porque no son de Jehová. For the house of Israel and the house of Judah have dealt very treacherously against me, saith the Lord. Porque resueltamente se rebelaron contra mí la casa de Israel y la casa de Judá, dice Jehová. They have belied the Lord, and said, It is not he, neither shall evil come upon us, neither shall we see sword nor famine. Negaron con acento agudo Jehová, y dijeron, Él no es, y no vendrá mal sobre nosotros, ni veremos cuchillo ni hambre. And the prophets shall become wind, and the word is not in them, thus shall be done unto them. Antes los profetas serán como viento, y no hay en ellos palabra, así se hará con acento agudo ellos. Wherefore thus saith the Lord God of hosts, because ye speak this word, behold, I will make my words in thy mouth fire, and this people wood, and it shall devour them. Por tanto, así ha dicho Jehová Dios de los ejércitos, porque hablasteis esta palabra, he aquí yo pongo en tu boca mis palabras por fuego, y con acento agudo este pueblo por leños, y los consumirá. Lo, I will bring a nation upon you from far, O house of Israel, saith the Lord, it is a mighty nation, it is an ancient nation, a nation whose language thou knowest not, neither understandest what they say. He aquí yo traigo sobre vosotros gente de lejos, oh casa de Israel, dice Jehová, gente robusta, gente antigua, gente cuya lengua ignorarás, y no entenderás lo que hablaré. Their quiver is as an open sepulchre, they are all mighty men.
su aljaba como sepulcro abierto, todos valientes. And they shall eat up thine harvest, and thy bread, which thy sons and thy daughters should eat, they shall eat up thy flocks and thine herds, they shall eat up thy vines and thy fig trees, they shall impoverish thy fenced cities, wherein thou trustedst, with the sword. Y comerá tu mies y tu pan, que habían de comer tus hijos y tus hijas, comerá tus ovejas y tus vacas, comerá tus viñas y tus higueras, y tus ciudades fuertes en que tú confías, tornará en nada a con acento agudo cuchillo. Nevertheless in those days, saith the Lord, I will not make a full end with you. Empero en aquellos días, dice Jehová, no os acabaré del todo. And it shall come to pass, when ye shall say, Wherefore doeth the Lord our God all these things unto us? Then shalt thou answer them, like as ye have forsaken me, and served strange gods in your land, so shall ye serve strangers in a land that is not yours. Y será que cuando dijereis, porque hizo Jehová el Dios nuestro con nosotros todas estas cosas, entonces les dirás, de la manera que me dejasteis a con acento agudo mí, y servisteis a con acento agudo dioses ajenos en vuestra tierra, así serviréis a con acento agudo extraños en tierra ajena. Declare this in the house of Jacob, and publish it in Judah, saying, Denunciad esto en la casa de Jacob, y haced que esto se oiga en Judá, diciendo, Hear now this, O foolish people, and without understanding, which have eyes, and see not, which have ears, and hear not. Oíd ahora esto, pueblo necio y sin corazón, que tienen ojos y no ven, que tienen oídos y no oyen. Fear ye not me? Saith the Lord, will ye not tremble at my presence, which have placed the sand for the bound of the sea by a perpetual decree, that it cannot pass it, and though the waves thereof toss themselves, yet can they not prevail, though they roar, yet can they not pass over it. ¿A mí no temeréis? Dice Jehová, no os amedrentaréis a con acento agudo mi presencia, que al mar por ordenación eterna, la cual no quebrantará, puse arena por término. Se levantarán tempestades, mas no prevalecerán, bramarán sus ondas, mas no lo pasarán. But this people hath a revolting and a rebellious heart, they are revolted and gone. Empero este pueblo tiene corazón falso y rebelde, tornáronse y fuéronse. Neither say they in their heart, Let us now fear the Lord our God, that giveth rain, both the former and the latter, in his season, he reserveth unto us the appointed weeks of the harvest. Y no dijeron en su corazón, temamos ahora a con acento agudo Jehová Dios nuestro, que da lluvia temprana y tardía en su tiempo, los tiempos establecidos de la siega nos guarda. Your iniquities have turned away these things, and your sins have withholden good things from you. Vuestras iniquidades han estorbado estas cosas, y vuestros pecados apartaron de vosotros el bien. For among my people are found wicked men, they lay wait, as he that setteth snares, they set a trap, they catch men. Porque fueron hallados en mi pueblo impíos, acechaban como quien pone lazos, pusieron trampa para tomar hombres. As a cage is full of birds, so are their houses full of deceit, therefore they are become great, and waxen rich. Como jaula llena de pájaros, así están sus casas llenas de engaño, así se hicieron grandes y ricos. They are waxen fat, they shine, yea, they overpass the deeds of the wicked, they judge not the cause of the fatherless, yet they prosper, and the right of the needy do they not judge. Engordaron y pusiéronse lustrosos, y sobrepujaron los hechos del malo, no juzgaron la causa del huérfano, con todo hiciéronse prósperos, y la causa de los pobres no juzgaron. Shall I not visit for these things? Saith the Lord, shall not my soul be avenged on such a nation as this? ¿No tengo de visitar sobre esto? Dice Jehová,
¿Y de tal gente no se vengará mi alma? A wonderful and horrible thing is committed in the land. Cosa espantosa y fea es hecha en la tierra. The prophets prophesy falsely, and the priests bear rule by their means, and my people love to have it so, and what will ye do in the end thereof? Los profetas profetizaron mentira, y los sacerdotes dirigían por manos de ellos, y mi pueblo así lo quiso. ¿Qué pues haréis a con acento agudo su fin? Chapter 6. Verse 1. O ye children of Benjamin, gather yourselves to flee out of the midst of Jerusalem, and blow the trumpet in Tekoa, and set up a sign of fire in Beth-Axarim, for evil appeareth out of the north, and great destruction. Capítulo 6. Huid, hijos de Benjamín, de en medio de Jerusalén, y tocad bocina en Tecoa, y alzad por señal humo sobre Betache con acento circunflejo rem, porque del aquilón se ha visto mal, y quebrantamiento grande. I have likened the daughter of Zion to a comely and delicate woman. A mujer hermosa y delicada comparé a con acento agudo a la hija de Sión. The shepherds with their flocks shall come unto her, they shall pitch their tents against her round about, they shall feed everyone in his place. A ella vendrán pastores y sus rebaños, junto a con acento agudo ella en derredor pondrán sus tiendas, cada uno apacentará a con acento agudo su parte. Prepare ye war against her, arise, and let us go up at noon. Woe unto us! For the day goeth away, for the shadows of the evening are stretched out. Denunciad guerra contra ella, levantaos y subamos hacia el mediodía. ¡Ay de nosotros! Que va cayendo ya el día, que las sombras de la tarde se han extendido. Arise, and let us go by night, and let us destroy her palaces. Levantaos, y subamos de noche, y destruyamos sus palacios. For thus hath the Lord of hosts said, Hew ye down trees, and cast a mount against Jerusalem, this is the city to be visited, she is holy oppression in the midst of her. Porque así dijo Jehová de los ejércitos, cortad árboles, y extended baluarte junto a con acento agudo Jerusalén, esta es la ciudad que toda ella ha de ser visitada, violencia hay en medio de ella. As a fountain casteth out her waters, so she casteth out her wickedness, violence and spoil is heard in her, before me continually is grief and wounds. Como la fuente nunca cesa de manar sus aguas, así nunca cesa de manar su malicia, injusticia y robo se oye en ella, continuamente en mi presencia, enfermedad y herida. Be thou instructed, O Jerusalem, lest my soul depart from thee, lest I make thee desolate, a land not inhabited. Corrígete, Jerusalén, porque no se aparte mi alma de ti, porque no te torne desierta, tierra no habitada. Thus saith the Lord of hosts, they shall truly glean the remnant of Israel as a vine, turn back thine hand as a grape gatherer into the baskets. Así dijo Jehová de los ejércitos, del todo rebuscarán como a con acento agudo vi del resto de Israel, torna tu mano como vendimiadora con acento agudo los cestos. To whom shall I speak, and give warning, that they may hear? Behold, their ear is uncircumcised, and they cannot hearken. Behold, the word of the Lord is unto them a reproach, they have no delight in it. ¿A quién tengo de hablar y amonestar, para que oigan? He aquí que sus orejas son incircuncisas, y no pueden escuchar, he aquí que la palabra de Jehová les es cosa vergonzosa, no la aman. Therefore I am full of the fury of the Lord, I am weary with holding in, I will pour it out upon the children abroad, and upon the assembly of young men together, for even the husband with the wife shall be taken, the aged with him that is full of days. Por tanto estoy lleno de saña de Jehová, trabajado he por contenerme, derramaréla sobre los niños en la calle, y sobre la reunión de los jóvenes juntamente, porque el marido también será preso con la mujer,
el viejo con el lleno de días. And their houses shall be turned unto others, with their fields and wives together, for I will stretch out my hand upon the inhabitants of the land, saith the Lord. Y sus casas serán traspasadas a con acento agudo otros, sus heredades y también sus mujeres, porque extenderé mi mano sobre los moradores de la tierra, dice Jehová. For from the least of them even unto the greatest of them every one is given to covetousness, and from the prophet even unto the priest every one dealeth falsely. Porque desde el más chico de ellos hasta el más grande de ellos, cada uno sigue la avaricia, y desde el profeta hasta el sacerdote, todos son engañadores. They have healed also the hurt of the daughter of my people slightly, saying, Peace, peace, when there is no peace. Y curan el quebrantamiento de la hija de mi pueblo con liviandad, diciendo, paz, paz, y no hay paz. Were they ashamed when they had committed abomination? Nay, they were not at all ashamed, neither could they blush, therefore they shall fall among them that fall, at the time that I visit them they shall be cast down, saith the Lord. ¿Hanse avergonzado de haber hecho abominación? No, por cierto, no se han avergonzado, ni aún saben tener vergüenza, por tanto caerán entre los que caerán cuando los visitaré, dice Jehová. Thus saith the Lord, Stand ye in the ways, and see, and ask for the old paths, where is the good way, and walk therein, and ye shall find rest for your souls. But they said, We will not walk therein. Así dijo Jehová, paraos en los caminos, y mirad, y preguntad por las sendas antiguas, cuál sea el buen camino, y andad por él, y hallaréis descanso para vuestra alma. Mas dijeron, no andaremos. Also I set watchmen over you, saying, Hearken to the sound of the trumpet. But they said, We will not hearken. Desperté también sobre vosotros atalayas, que dijesen, escuchad con acento agudo la voz de la trompeta. Y dijeron ellos, no escucharemos. Therefore hear, ye nations, and know, O congregation, what is among them. Por tanto oíd, gentes, y conoce, oh conjunto de ellas. Hear, O earth, behold, I will bring evil upon this people, even the fruit of their thoughts, because they have not hearkened unto my words, nor to my law, but rejected it. Oye, tierra. He aquí yo traigo mal sobre este pueblo, el fruto de sus pensamientos, porque no escucharon con acento agudo mis palabras, y aborrecieron mi ley. To what purpose cometh there to me incense from Sheba, and the sweet cane from a far country? Your burnt offerings are not acceptable, nor your sacrifices sweet unto me. ¿A qué viene para mí este incienso de Seba, y la buena caña olorosa de tierra lejana? Vuestros holocaustos no son con acento agudo mi voluntad, ni vuestros sacrificios me dan gusto. Therefore thus saith the Lord, Behold, I will lay stumbling blocks before this people, and the fathers and the sons together shall fall upon them, the neighbor and his friend shall perish. Por tanto Jehová dice esto, he aquí yo pongo con acento agudo este pueblo tropiezos, y caerán en ellos los padres y los hijos juntamente, el vecino y su cercano perecerán. Thus saith the Lord, Behold, a people cometh from the north country, and a great nation shall be raised from the sides of the earth. Así ha dicho Jehová, he aquí que viene pueblo de tierra del Aquilón, y gente grande se levantará de los cantones de la tierra. They shall lay hold on bow and spear, they are cruel, and have no mercy, their voice roareth like the sea, and they ride upon horses, set in array as men for war against thee, O daughter of Zion. Arco y escudo arrebatarán, crueles son, que no tendrán misericordia, sonará la voz de ellos como la mar, y montarán con acento agudo caballo como hombres dispuestos para la guerra, contra ti, oh hija de Sión. We have heard the fame thereof, our hands wax feeble,
Anguish hath taken hold of us, and pain, as of a woman in travail. Su fama oímos, y nuestras manos se descoyuntaron, apoderóse de nosotros angustia, dolor como de mujer que pare. Go not forth into the field, nor walk by the way, for the sword of the enemy and fear is on every side. No salgas al campo, ni andes por camino, porque espada de enemigo y temor hay por todas partes. O daughter of my people, gird thee with sackcloth, and wallow thyself in ashes, make thee mourning, as for an only son, most bitter lamentation, for the spoiler shall suddenly come upon us. Hija de mi pueblo, cíñete de saco, y revuélcate en ceniza, hazte luto como por hijo único, llanto de amarguras, porque presto vendrá sobre nosotros el destruidor. I have set thee for a tower and a fortress among my people, that thou mayest know and try their way. Por fortaleza te he puesto en mi pueblo, por torre, conocerás pues, y examinarás el camino de ellos. They are all grievous revolters, walking with slanders, they are brass and iron, they are all corrupters. Todos ellos príncipes rebeldes, andan con engaño, son cobre y hierro, todos ellos son corruptores. The bellows are burned, the lead is consumed of the fire, the founder melteth in vain, for the wicked are not plucked away. Quemóse el fuelle, del fuego se ha consumido el plomo, por demás fundió el fundidor, pues los malos no son arrancados. Reprobate silver shall men call them, because the Lord hath rejected them. Plata desechada los llamarán, porque Jehová los desechó. Chapter 7. Verse 1. The word that came to Jeremiah from the Lord, saying. Capítulo 7. Palabra que fue de Jehová con acento agudo Jeremías, diciendo. Stand in the gate of the Lord's house, and proclaim there this word, and say, Hear the word of the Lord, all ye of Judah, that enter in at these gates to worship the Lord. Ponte a con acento agudo a la puerta de la casa de Jehová, y predica allí esta palabra, y di, oíd palabra de Jehová, todo Judá, los que entráis por estas puertas para adorar a con acento agudo Jehová. Thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, amend your ways and your doings, and I will cause you to dwell in this place. Así ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, mejorad vuestros caminos y vuestras obras, y os haré morar en este lugar. Trust ye not in lying words, saying, The temple of the Lord, the temple of the Lord, the temple of the Lord, are these. No fiéis en palabras de mentira, diciendo, templo de Jehová, templo de Jehová, templo de Jehová es este. For if ye truly amend your ways and your doings, if ye truly execute judgment between a man and his neighbor. Mas si mejoraréis cumplidamente vuestros caminos y vuestras obras, si con exactitud hiciereis derecho entre el hombre y su prójimo. If ye oppress not the stranger, the fatherless, and the widow, and shed not innocent blood in this place, neither walk after other gods to your hurt. Ni oprimiereis al peregrino, al huérfano, y a con acento agudo la viuda, ni en este lugar derramareis la sangre inocente, ni anduviereis en pos de dioses ajenos para mal vuestro. Then will I cause you to dwell in this place, in the land that I gave to your fathers, forever and ever. Os haré morar en este lugar, en la tierra que di a con acento agudo vuestros padres para siempre. Behold, ye trust in lying words, that cannot profit. He aquí vosotros os confiáis en palabras de mentira, que no aprovechan. Will ye steal, murder, and commit adultery, and swear falsely, and burn incense unto Baal, and walk after other gods whom ye know not? Hurtando, matando, y adulterando, y jurando falso, con acento agudo incensando a con acento agudo Baal, y andando tras dioses extraños que no conocisteis. And come and stand before me in this house,
which is called by my name, and say, We are delivered to do all these abominations. Vendréis y os pondréis delante de mí en esta casa sobre la cual es invocado mi nombre, y diréis, librados somos, para hacer todas estas abominaciones. Is this house, which is called by my name, become a den of robbers in your eyes? Behold, even I have seen it, saith the Lord. Es cueva de ladrones delante de vuestros ojos esta casa, sobre la cual es invocado mi nombre. He aquí que también yo veo, dice Jehová. But go ye now unto my place which was in Shiloh, where I set my name at the first, and see what I did to it for the wickedness of my people Israel. Andad empero ahora con acento agudo mi lugar que fue en Silo, donde hice que morase mi nombre al principio, y ved lo que le hice por la maldad de mi pueblo Israel. And now, because ye have done all these works, saith the Lord, and I spake unto you, rising up early and speaking, but ye heard not, and I called you, but ye answered not. Ahora pues, por cuanto habéis vosotros hecho todas estas obras, dice Jehová, y bien que os hablé, madrugando para hablar, no oísteis, y os llamé, y no respondisteis. Therefore will I do unto this house, which is called by my name, wherein ye trust, and unto the place which I gave to you and to your fathers, as I have done to Shiloh. Haré también a con acento agudo esta casa sobre la cual es invocado mi nombre, en la que vosotros confiáis, y a con acento agudo este lugar que di a con acento agudo vosotros y a con acento agudo vuestros padres, como hice a con acento agudo Silo. And I will cast you out of my sight, as I have cast out all your brethren, even the whole seed of Ephraim. Que os echaré de mi presencia como eché a con acento agudo todos vuestros hermanos, a con acento agudo toda la generación de Efraim. Therefore pray not thou for this people, neither lift up cry nor prayer for them, neither make intercession to me, for I will not hear thee. Tú pues, no ores por este pueblo, ni levantes por ellos clamor ni oración, ni me ruegues, porque no te oiré. Seest thou not what they do in the cities of Judah and in the streets of Jerusalem? ¿No ves lo que estos hacen en las ciudades de Judá y en las calles de Jerusalén? The children gather wood, and the fathers kindle the fire, and the women knead their dough, to make cakes to the Queen of Heaven, and to pour out drink offerings unto other gods, that they may provoke me to anger. Los hijos cogen la leña, y los padres encienden el fuego, y las mujeres amasan la masa, para hacer tortas a con acento agudo a la reina del cielo y para hacer ofrendas a con acento agudo dioses ajenos, por provocarme a con acento agudo ira. Do they provoke me to anger? Saith the Lord, do they not provoke themselves to the confusion of their own faces? Provocaránme ellos a con acento agudo ira, dice Jehová, y no más bien obran ellos mismos para confusión de sus rostros. Therefore thus saith the Lord God, Behold, mine anger and my fury shall be poured out upon this place, upon man, and upon beast, and upon the trees of the field, and upon the fruit of the ground, and it shall burn, and shall not be quenched. Por tanto, así ha dicho el Señor Jehová, he aquí que mi furor y mi ira se derrama sobre este lugar, sobre los hombres, sobre los animales, sobre los árboles del campo, y sobre los frutos de la tierra, y encenderáse, y no se apagará. Thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, put your burnt offerings unto your sacrifices, and eat flesh. Así ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, añadid vuestros holocaustos sobre vuestros sacrificios, y comed carne. For I spake not unto your fathers, nor commanded them in the day that I brought them out of the land of Egypt, concerning burnt offerings or sacrifices. Porque no hablé yo con vuestros padres, ni les mandé el día que los saqué de la tierra de Egipto,
Egipto, acerca de holocaustos y de víctimas. But this thing commanded I them, saying, Obey my voice, and I will be your God, and ye shall be my people, and walk ye in all the ways that I have commanded you, that it may be well unto you. Mas esto les mandé, diciendo, escuchad mi voz, y seréis con acento agudo vosotros por Dios, y vosotros me seréis por pueblo, y andad en todo camino que os mandare, para que os vaya bien. But they hearkened not, nor inclined their ear, but walked in the counsels and in the imagination of their evil heart, and went backward, and not forward. Y no oyeron ni inclinaron su oído, antes caminaron en sus consejos, en la dureza de su corazón malvado, y fueron hacia atrás y no hacia adelante. Since the day that your fathers came forth out of the land of Egypt unto this day I have even sent unto you all my servants the prophets, daily rising up early and sending them. Desde el día que vuestros padres salieron de la tierra de Egipto hasta hoy. Y os envié con acento agudo todos los profetas mis siervos, cada día madrugando y enviándolos. Yet they hearkened not unto me, nor inclined their ear, but hardened their neck, they did worse than their fathers. Mas no me oyeron ni inclinaron su oído, antes endurecieron su cerviz, con acento agudo hicieron peor que sus padres. Therefore thou shalt speak all these words unto them, but they will not hearken to thee, thou shalt also call unto them, but they will not answer thee. Tú pues les dirás todas estas palabras, mas no te oirán, aún los llamarás, y no te responderán. But thou shalt say unto them, This is a nation that obeyeth not the voice of the Lord their God, nor receiveth correction, truth is perished, and is cut off from their mouth. Les dirás por tanto, esta es la gente que no escuchó la voz de Jehová su Dios, ni tomó corrección, perdióse la fe, y de la boca de ellos fue cortada. Cut off thine hair, O Jerusalem, and cast it away, and take up a lamentation on high places, for the Lord hath rejected and forsaken the generation of his wrath. Trasquila tu cabello, y arrójalo, y levanta llanto sobre las alturas, porque Jehová ha aborrecido y dejado la nación de su ira. For the children of Judah have done evil in my sight, saith the Lord, they have set their abominations in the house which is called by my name, to pollute it. Porque los hijos de Judá han hecho lo malo ante mis ojos, dice Jehová, pusieron sus abominaciones en la casa sobre la cual mi nombre fue invocado, amancillándola. And they have built the high places of Tophet, which is in the valley of the son of Hinnom, to burn their sons and their daughters in the fire, which I commanded them not, neither came it into my heart. Y han edificado los altos de Tophet, que es en el valle del hijo de Hinnom, para quemar al fuego sus hijos y sus hijas, cosa que yo no les mandé, ni subió en mi corazón. Therefore, behold, the days come, saith the Lord, that it shall no more be called Tophet, nor the valley of the son of Hinnom, but the valley of slaughter, for they shall bury in Tophet, till there be no place. Por tanto, he aquí vendrán días, ha dicho Jehová, que no se diga más, Tophet, ni valle del hijo de Hinnom, sino valle de la matanza, y serán enterrados en Tophet, por no haber lugar. And the carcasses of this people shall be meat for the fowls of the heaven, and for the beasts of the earth, and none shall fray them away. Y serán los cuerpos muertos de este pueblo para comida de las aves del cielo y de las bestias de la tierra, y no habrá quien las espante. Then will I cause to cease from the cities of Judah, and from the streets of Jerusalem, the voice of mirth, and the voice of gladness, the voice of the bridegroom, and the voice of the bride, for the land shall be desolate. Y haré cesar de las ciudades de Judá, y de las calles de Jerusalén, voz de gozo y voz de alegría, voz de esposo y voz de esposa, porque la tierra será en desolación. Chapter 8. Verse 1. At that time, saith the Lord, they shall bring out the bones of the kings of Judah,
and the bones of his princes, and the bones of the priests, and the bones of the prophets, and the bones of the inhabitants of Jerusalem, out of their graves. Capítulo 8. En aquel tiempo, dice Jehová, sacarán los huesos de los reyes de Judá, y los huesos de sus príncipes, y los huesos de los sacerdotes, y los huesos de los profetas, y los huesos de los moradores de Jerusalén, fuera de sus sepulcros. And they shall spread them before the sun, and the moon, and all the host of heaven, whom they have loved, and whom they have served, and after whom they have walked, and whom they have sought, and whom they have worshipped. They shall not be gathered, nor be buried, they shall be for dung upon the face of the earth. Y los esparcirán al sol, y a con acento agudo la luna, y a con acento agudo todo el ejército del cielo, a con acento agudo quien amaron, y a con acento agudo quienes sirvieron, y en pos de quienes anduvieron, y a con acento agudo quienes preguntaron, y a con acento agudo quienes se encorvaron. No serán recogidos, ni enterrados, serán por muladar sobre la haz de la tierra. And death shall be chosen rather than life by all the residue of them that remain of this evil family, which remain in all the places whither I have driven them, saith the Lord of hosts. Y escogeráse la muerte antes que la vida por todo el resto que quedare de esta mala generación, en todos los lugares a con acento agudo donde los arrojaré yo a con acento agudo a los que quedaren, dice Jehová de los ejércitos. Moreover thou shalt say unto them, Thus saith the Lord, Shall they fall, and not arise? Shall he turn away, and not return? Les dirás a sí mismo, así ha dicho Jehová, el que cae, no se levanta, el que se desvía, no torna a con acento agudo camino. Why then is this people of Jerusalem slidden back by a perpetual backsliding? They hold fast deceit, they refuse to return. Porque es este pueblo de Jerusalén rebelde con rebeldía perpetua. Abrazaron el engaño, no han querido volverse. I hearkened and heard, but they spake not aright, no man repented him of his wickedness, saying, What have I done? Every one turned to his course, as the horse rusheth into the battle. Escuché y oí, no hablan derecho, no hay hombre que se arrepienta de su mal, diciendo, ¿qué he hecho? Cada cual se volvió a con acento agudo su carrera, como caballo que arremete con ímpetu a con acento agudo la batalla. Yea, the stork in the heaven knoweth her appointed times, and the turtle and the crane and the swallow observe the time of their coming, but my people know not the judgment of the Lord. Aún la cigüeña en el cielo conoce su tiempo, y la tórtola y la grulla y la golondrina guardan el tiempo de su venida, mas mi pueblo no conoce el juicio de Jehová. How do ye say, We are wise, and the law of the Lord is with us? Lo, certainly in vain made he it, the pen of the scribes is in vain. Como decís, nosotros somos sabios, y la ley de Jehová es con nosotros. Ciertamente, he aquí que en vano se cortó la pluma, por demás fueron los escribas. The wise men are ashamed, they are dismayed and taken, lo, they have rejected the word of the Lord, and what wisdom is in them. Los sabios se avergonzaron, espantáronse y fueron presos, he aquí que aborrecieron la palabra de Jehová, y qué sabiduría tienen. Therefore will I give their wives unto others, and their fields to them that shall inherit them, for every one from the least even unto the greatest is given to covetousness, from the prophet even unto the priest every one dealeth falsely. Por tanto daré a con acento agudo otros sus mujeres, y sus heredades a con acento agudo quien las posea, porque desde el chico hasta el grande cada uno sigue la avaricia, desde el profeta hasta el sacerdote todos hacen engaño. For they have healed the hurt of the daughter of my people slightly, saying, Peace, peace, when there is no peace.
y curaron el quebrantamiento de la hija de mi pueblo con liviandad, diciendo, paz, paz, y no hay paz. Were they ashamed when they had committed abomination? Nay, they were not at all ashamed, neither could they blush, therefore shall they fall among them that fall, in the time of their visitation they shall be cast down, saith the Lord. ¿Hanse avergonzado de haber hecho abominación? Por cierto no se han corrido de vergüenza, ni supieron avergonzarse, caerán por tanto entre los que cayeren, cuando los visitaré, caerán, dice Jehová. I will surely consume them, saith the Lord, there shall be no grapes on the vine, nor figs on the fig tree, and the leaf shall fade, and the things that I have given them shall pass away from them. Cortarélos de por junto, dice Jehová. No habrá uvas en la vid, ni higos en la higuera, y caeráse la hoja, y lo que les he dado pasará de ellos. Why do we sit still? Assemble yourselves, and let us enter into the defenced cities, and let us be silent there, for the Lord our God hath put us to silence, and given us water of gall to drink, because we have sinned against the Lord. ¿Sobre qué nos aseguramos? Juntaos, y entrémonos en las ciudades fuertes, y allí reposaremos, porque Jehová nuestro Dios nos ha hecho callar, y dádonos a con acento agudo beber bebida de hiel, porque pecamos contra Jehová. We looked for peace, but no good came, and for a time of health, and behold trouble. Esperamos paz, y no hubo bien, día de cura, y he aquí turbación. The snorting of his horses was heard from Dan, the whole land trembled at the sound of the neighing of his strong ones, for they are come, and have devoured the land, and all that is in it, the city, and those that dwell therein. Desde Dan se oyó el bufido de sus caballos, del sonido de los relinchos de sus fuertes tembló toda la tierra, y vinieron y devoraron la tierra y su abundancia, ciudad y moradores de ella. For, behold, I will send serpents, cockatrices, among you, which will not be charmed, and they shall bite you, saith the Lord. Porque he aquí que yo envío sobre vosotros serpientes, basiliscos, contra los cuales no hay encantamiento, y os morderán, dice Jehová. When I would comfort myself against sorrow, my heart is faint in me. A causa de mi fuerte dolor mi corazón desfallece en mí. Behold the voice of the cry of the daughter of my people because of them that dwell in a far country. Is not the Lord in Zion? Is not her king in her? Why have they provoked me to anger with their graven images, and with strange vanities? He aquí voz del clamor de la hija de mi pueblo, que viene de la tierra lejana. ¿No está Jehová en Sión? ¿No está en ella su rey? ¿Por qué me hicieron airar con sus imágenes de talla, con vanidades ajenas? The harvest is past, the summer is ended, and we are not saved. Pasóse la siega, acabóse el verano, y nosotros no hemos sido salvos. For the hurt of the daughter of my people am I hurt, I am black, astonishment hath taken hold on me. Quebrantado estoy por el quebrantamiento de la hija de mi pueblo, entenebrecido estoy, espanto me ha arrebatado. Is there no balm in Gilead, is there no physician there? Why then is not the health of the daughter of my people recovered? ¿No hay bálsamo en Galaad? ¿No hay allí médico? ¿Por qué pues no hubo medicina para la hija de mi pueblo? Chapter 9. Verse 1. Oh that my head were waters, and mine eyes a fountain of tears, that I might weep day and night for the slain of the daughter of my people. Capítulo 9. Oh si mi cabeza se tornase aguas, y mis ojos fuentes de aguas, para que llore día y noche los muertos de la hija de mi pueblo. Oh that I had in the wilderness a lodging place of wayfaring men, that I might leave my people, and go from them. For they be all adulterers, an assembly of treacherous men. Oh quien me diese en el desierto un mesón de caminantes, para que dejase mi pueblo, y de ellos me apartase.
porque todos ellos son adúlteros, congregación de prevaricadores. And they bend their tongues like their bow for lies, but they are not valiant for the truth upon the earth, for they proceed from evil to evil, and they know not me, saith the Lord. E hicieron que su lengua, como su arco, tirase mentira, y no se fortalecieron por verdad en la tierra, porque de mal en mal procedieron, y me han desconocido, dice Jehová. Take ye heed every one of his neighbor, and trust ye not in any brother, for every brother will utterly supplant, and every neighbor will walk with slanders. Guárdese cada uno de su compañero, ni en ningún hermano tenga confianza, porque todo hermano engaña con falacia, y todo compañero anda con falsedades. And they will deceive every one his neighbor, and will not speak the truth. They have taught their tongue to speak lies, and weary themselves to commit iniquity. Y cada uno engaña con acento agudo su compañero, y no hablan verdad, enseñaron su lengua con acento agudo a hablar mentira, se ocupan de hacer perversamente. Thine habitation is in the midst of deceit, through deceit they refuse to know me, saith the Lord. Tu morada es en medio de engaño, de muy engañadores no quisieron conocerme, dice Jehová. Therefore thus saith the Lord of hosts, Behold, I will melt them, and try them, for how shall I do for the daughter of my people? Por tanto, así ha dicho Jehová de los ejércitos, he aquí que yo los fundiré, y los ensayaré, porque, como he de hacer por la hija de mi pueblo. Their tongue is as an arrow shot out, it speaketh deceit, one speaketh peaceably to his neighbor with his mouth, but in heart he layeth his weight. Saeta afilada es la lengua de ellos, engaño habla, con su boca habla paz con su amigo, y dentro de sí pone sus asechanzas. Shall I not visit them for these things? Saith the Lord, shall not my soul be avenged on such a nation as this? ¿No los tengo de visitar sobre estas cosas? Dice Jehová. ¿De tal gente no se vengará mi alma? For the mountains will I take up a weeping and wailing, and for the habitations of the wilderness a lamentation, because they are burned up, so that none can pass through them, neither can men hear the voice of the cattle, both the fowl of the heavens and the beast are fled, they are gone. Sobre los montes levantaré yodo y lamentación, y llanto sobre las moradas del desierto, porque desolados fueron hasta no quedar quien pase, ni oyeron bramido de ganado, desde las aves del cielo y hasta las bestias de la tierra se transportaron, y se fueron. And I will make Jerusalem heaps, and a den of dragons, and I will make the cities of Judah desolate, without an inhabitant. Y pondré a con acento agudo Jerusalén en montones, por moradas de culebras, y pondré las ciudades de Judá en asolamiento, que no quede morador. Who is the wise man, that may understand this? And who is he to whom the mouth of the Lord hath spoken, that he may declare it? For what the land perisheth and is burned up like a wilderness, that none passeth through. ¿Quién es varón sabio que entienda esto? Y a con acento agudo quien habló la boca de Jehová, para que pueda declararlo? Porque causa la tierra ha perecido, ha sido asolada como desierto, que no hay quien pase. And the Lord saith, because they have forsaken my law which I set before them, and have not obeyed my voice, neither walked therein. Y dijo Jehová, porque dejaron mi ley, la cual di delante de ellos, y no obedecieron a con acento agudo mi voz, ni caminaron conforme a con acento agudo ella. But have walked after the imagination of their own heart, and after Baalim, which their fathers taught them. Antes se fueron tras la imaginación de su corazón, y en pos de los Baales que les enseñaron sus padres. Therefore thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, Behold, I will feed them, even this people, with wormwood, and give them water of gall to drink. Por tanto así ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel,
He aquí que a con acento agudo este pueblo yo les daré a con acento agudo comer ajenjos, y les daré a con acento agudo beber aguas de hiel. I will scatter them also among the heathen, whom neither they nor their fathers have known, and I will send a sword after them, till I have consumed them. Y los esparciré entre gentes que no conocieron ellos ni sus padres, y enviaré espada en pos de ellos, hasta que yo los acabe. Thus saith the Lord of hosts, consider ye, and call for the mourning women, that they may come, and send for cunning women, that they may come. Así dice Jehová de los ejércitos, considerad, y llamad plañideras que vengan, y enviad por las sabias que vengan. And let them make haste, and take up a wailing for us, that our eyes may run down with tears, and our eyelids gush out with waters. Y dense prisa, y levanten llanto sobre nosotros, y córranse nuestros ojos en lágrimas, y nuestros párpados en agua se destilen. For a voice of wailing is heard out of Zion, how are we spoiled? We are greatly confounded, because we have forsaken the land, because our dwellings have cast us out. Porque voz de endecha fue oída de Sión, ¿cómo hemos sido destruidos? En gran manera hemos sido confundidos. Porque dejamos la tierra. Porque nos han echado de sí nuestras moradas. Yet hear the word of the Lord, O ye women, and let your ear receive the word of his mouth, and teach your daughters wailing, and every one her neighbor lamentation. Oíd pues, oh mujeres, palabra de Jehová, y vuestro oído reciba la palabra de su boca, y enseñad endechas a con acento agudo vuestras hijas, y cada una a con acento agudo su amiga, lamentación. For death is come up into our windows, and is entered into our palaces, to cut off the children from without, and the young men from the streets. Porque la muerte ha subido por nuestras ventanas, ha entrado en nuestros palacios, para talar los niños de las calles, los mancebos de las plazas. Speak, thus saith the Lord, even the carcasses of men shall fall as dung upon the open field, and as the handful after the harvestman, and none shall gather them. Habla, así ha dicho Jehová, los cuerpos de los hombres muertos caerán como estiércol sobre la haz del campo, y como manojo tras el segador, que no hay quien lo recoja. Thus saith the Lord, let not the wise man glory in his wisdom, neither let the mighty man glory in his might, let not the rich man glory in his riches. Así dijo Jehová, no se alabe el sabio en su sabiduría, ni en su valentía se alabe el valiente, ni el rico se alabe en sus riquezas. But let him that glorieth glory in this, that he understandeth and knoweth me, that I am the Lord which exercise loving kindness, judgment, and righteousness, in the earth, for in these things I delight, saith the Lord. Mas alábese en esto el que se hubiere de alabar, en entenderme y conocerme, que yo soy Jehová, que hago misericordia, juicio, y justicia en la tierra, porque estas cosas quiero, dice Jehová. Behold, the days come, saith the Lord, that I will punish all them which are circumcised with the uncircumcised. He aquí que vienen días, dice Jehová, y visitaré sobre todo circuncidado, y sobre todo incircunciso. Egypt, and Judah, and Edom, and the children of Ammon, and Moab, and all that are in the utmost corners, that dwell in the wilderness, for all these nations are uncircumcised, and all the house of Israel are uncircumcised in the heart. A Egipto, y a con acento agudo Judá, y a con acento agudo Edom, y a con acento agudo a los hijos de Ammón y de Moab, y a con acento agudo todos los arrinconados en el postrer rincón, que moran en el desierto, porque todas las gentes tienen prepucio, y toda la casa de Israel tiene prepucio en el corazón. Chapter 10. Verse 1. Hear ye the word which the Lord speaketh unto you, O house of Israel. Capítulo 10.
Oíd la palabra que Jehová ha hablado sobre vosotros, oh casa de Israel. Thus saith the Lord, learn not the way of the heathen, and be not dismayed at the signs of heaven, for the heathen are dismayed at them. Así dijo Jehová, no aprendáis el camino de las gentes, ni de las señales del cielo tengáis temor, aunque las gentes las teman. For the customs of the people are vain, for one cutteth the tree out of the forest, the work of the hands of the workman, with the axe. Porque las ordenanzas de los pueblos son vanidad, porque el leño del monte cortaron, obra de manos de artífice con azuela. They deck it with silver and with gold, they fasten it with nails and with hammers, that it move not. Con plata y yodo lo engalanan, con clavos y martillo lo afirman, para que no se salga. They are upright as the palm tree, but speak not, they must needs be born, because they cannot go. Be not afraid of them, for they cannot do evil, neither also is it in them to do good. Como palma lo igualan, y no hablan, son llevados, porque no pueden andar. No tengáis temor de ellos, porque ni pueden hacer mal, ni para hacer bien tienen poder. For as much as there is none like unto thee, O Lord, thou art great, and thy name is great in might. No hay semejante a con acento agudo ti, oh Jehová, grande tú, y grande tu nombre en fortaleza. Who would not fear thee, O King of nations? For to thee doth it appertain, for as much as among all the wise men of the nations, and in all their kingdoms, there is none like unto thee. ¿Quién no te temerá, oh Rey de las gentes? Porque a con acento agudo ti compete ello, porque entre todos los sabios de las gentes, y en todos sus reinos, no hay semejante a con acento agudo ti. But they are altogether brutish and foolish, the stock is a doctrine of vanities. Y todos se infatuarán, y entontecerán. Enseñanza de vanidades es el mismo leño. Silver spread into plates is brought from Tarshish, and gold from Uphaz, the work of the workman, and of the hands of the founder. Blue and purple is their clothing, they are all the work of cunning men. Traerán plata extendida de Tarsis, y oro de Ufaz, obrará el artífice, y las manos del fundidor, vestirán los de cárdeno y de púrpura, obra de peritos es todo. But the Lord is the true God, he is the living God, and an everlasting King. At his wrath the earth shall tremble, and the nations shall not be able to abide his indignation. Mas Jehová Dios es la verdad, él es Dios vivo y Rey eterno. A con acento agudo su ira tiembla la tierra, y las gentes no pueden sufrir su saña. Thus shall ye say unto them, the gods that have not made the heavens and the earth, even they shall perish from the earth, and from under these heavens. Les diréis así, los dioses que no hicieron los cielos ni la tierra, perezcan de la tierra y de debajo de estos cielos. He hath made the earth by his power, he hath established the world by his wisdom, and hath stretched out the heavens by his discretion. El que hizo la tierra con su potencia, el que puso en orden el mundo con su saber, y extendió los cielos con su prudencia. When he uttereth his voice, there is a multitude of waters in the heavens, and he causeth the vapors to ascend from the ends of the earth. He maketh lightnings with rain, and bringeth forth the wind out of his treasures. A su voz se da muchedumbre de aguas en el cielo, y hace subir las nubes de lo postrero de la tierra, hace los relámpagos con la lluvia, y saca el viento de sus depósitos. Every man is brutish in his knowledge, every founder is confounded by the graven image, for his molten image is falsehood, and there is no breath in them. Todo hombre se embrutece y le falta ciencia, avergüéncese de su vaciadizo todo fundidor, porque mentira es su obra de fundición, y no hay espíritu en ellos. They are vanity, and the work of errors, in the time of their visitation they shall perish. Vanidad son, obra de escarnios, en el tiempo de su visitación perecerán. The portion of Jacob is not like them,
For he is the former of all things, and Israel is the rod of his inheritance, the Lord of hosts is his name. No es como ellos la suerte de Jacob, porque él es el hacedor de todo, con acento agudo Israel es la vara de su herencia, Jehová de los ejércitos es su nombre. Gather up thy wares out of the land, O inhabitant of the fortress. Recoge de las tierras tus mercaderías, la que moras en lugar fuerte. For thus saith the Lord, Behold, I will sling out the inhabitants of the land at his wands, and will distress them, that they may find it so. Porque así ha dicho Jehová, he aquí que esta vez arrojaré con honda los moradores de la tierra, y he de afligirlos, para que lo hallen. Woe is me for my hurt. My wound is grievous, but I said, Truly this is a grief, and I must bear it. Ay de mí, por mi quebrantamiento. Mi llaga es muy dolorosa. Yo empero dije, ciertamente enfermedad mía es esta, y debo sufrirla. My tabernacle is spoiled, and all my cords are broken, my children are gone forth of me, and they are not, there is none to stretch forth my tent any more, and to set up my curtains. Mi tienda es destruida, y todas mis cuerdas están rotas, mis hijos fueron sacados de mí, y perecieron, no hay ya más quien extienda mi tienda, ni quien levante mis cortinas. For the pastors are become brutish, and have not sought the Lord, therefore they shall not prosper, and all their flocks shall be scattered. Porque los pastores se infatuaron, y no buscaron con acento agudo Jehová, por tanto no prosperaron, y todo su ganado se esparció. Behold, the noise of the brood is come, and a great commotion out of the north country, to make the cities of Judah desolate, and a den of dragons. He aquí que voz de fama viene, y alboroto grande de la tierra del Aquilón, para tornar en soledad todas las ciudades de Judá, en morada de culebras. O Lord, I know that the way of man is not in himself, it is not in man that walketh to direct his steps. Conozco, oh Jehová, que el hombre no es señor de su camino, ni del hombre que camina es ordenar sus pasos. O Lord, correct me, but with judgment, not in thine anger, lest thou bring me to nothing. Castígame, oh Jehová, mas con juicio, no con tu furor, porque no me aniquiles. Pour out thy fury upon the heathen that know thee not, and upon the families that call not on thy name, for they have eaten up Jacob, and devoured him, and consumed him, and have made his habitation desolate. Derrama tu enojo sobre las gentes que no te conocen, y sobre las naciones que no invocan tu nombre, porque se comieron con acento agudo Jacob, y lo devoraron, y le han consumido, y asolado su morada. Chapter 11. Verse 1. The word that came to Jeremiah from the Lord, saying. Capítulo 11. Palabra que fue de Jehová, con acento agudo Jeremías, diciendo. Hear ye the words of this covenant, and speak unto the men of Judah, and to the inhabitants of Jerusalem. Oíd las palabras de este pacto, y hablad con acento agudo todo varón de Judá, y con acento agudo todo morador de Jerusalem. And say thou unto them, Thus saith the Lord God of Israel, Cursed be the man that obeyeth not the words of this covenant. Y les dirás tú, así dijo Jehová Dios de Israel, maldito el varón que no obedeciere las palabras de este pacto. Which I commanded your fathers in the day that I brought them forth out of the land of Egypt, from the iron furnace, saying, Obey my voice, and do them, according to all which I command you, so shall ye be my people, and I will be your God. El cual mandé con acento agudo vuestros padres el día que los saqué de la tierra de Egipto, del horno de hierro, diciéndoles, Oíd mi voz, y ejecutad aquellas, conforme con acento agudo todo lo que os mando, y me seréis por pueblo, y yo seré con acento agudo vosotros por Dios.
that I may perform the oath which I have sworn unto your fathers, to give them a land flowing with milk and honey, as it is this day. Then answered I, and said, So be it, O Lord. Para que confirme el juramento que hice a con acento agudo vuestros padres, que les daría la tierra que corre leche y miel, como este día. Y respondí, y dije, Amén, oh Jehová. Then the Lord said unto me, Proclaim all these words in the cities of Judah, and in the streets of Jerusalem, saying, Hear ye the words of this covenant, and do them. Y Jehová me dijo, Pregona todas estas palabras en las ciudades de Judá y en las calles de Jerusalén, diciendo, Oíd las palabras de este pacto, y ponedlas por obra. For I earnestly protested unto your fathers in the day that I brought them up out of the land of Egypt, even unto this day, rising early and protesting, saying, Obey my voice. Porque con eficacia protesté a vuestros padres el día que los hice subir de la tierra de Egipto hasta el día de hoy, madrugando y protestando, diciendo, Oíd mi voz. Yet they obeyed not, nor inclined their ear, but walked every one in the imagination of their evil heart. Therefore I will bring upon them all the words of this covenant, which I commanded them to do, but they did them not. Mas no oyeron, ni inclinaron su oído, antes se fueron cada uno tras la imaginación de su corazón malvado. Por tanto, traeré sobre ellos todas las palabras de este pacto, el cual mandé que cumpliesen, y no lo cumplieron. And the Lord said unto me, A conspiracy is found among the men of Judah, and among the inhabitants of Jerusalem. Y díjome Jehová, Conjuración se ha hallado en los varones de Judá, y en los moradores de Jerusalén. They are turned back to the iniquities of their forefathers, which refused to hear my words, and they went after other gods to serve them. The house of Israel and the house of Judah have broken my covenant which I made with their fathers. Hanse vuelto a con acento agudo a las maldades de sus primeros padres, los cuales no quisieron escuchar mis palabras, antes se fueron tras dioses ajenos para servirles. La casa de Israel y la casa de Judá invalidaron mi pacto, el cual había yo concertado con sus padres. Therefore thus saith the Lord, Behold, I will bring evil upon them, which they shall not be able to escape, and though they shall cry unto me, I will not hearken unto them. Por tanto, así ha dicho Jehová, he aquí yo traigo sobre ellos mal del que no podrán salir, y clamarán a con acento agudo mí, y no los oiré. Then shall the cities of Judah and inhabitants of Jerusalem go, and cry unto the gods unto whom they offer incense, but they shall not save them at all in the time of their trouble. E irán las ciudades de Judá y los moradores de Jerusalén, y clamarán a con acento agudo los dioses a con acento agudo quienes queman ellos inciensos, los cuales no los podrán salvar en el tiempo de su mal. For according to the number of thy cities were thy gods, O Judah, and according to the number of the streets of Jerusalem have ye set up altars to that shameful thing, even altars to burn incense unto Baal. Porque según el número de tus ciudades fueron tus dioses, oh Judá, y según el número de tus calles, oh Jerusalén, pusisteis los altares de ignominia, altares para ofrecer sahumerios a con acento agudo Baal. Therefore pray not thou for this people, neither lift up a cry or prayer for them, for I will not hear them in the time that they cry unto me for their trouble. Tú pues, no ores por este pueblo, ni levantes por ellos clamor ni oración, porque yo no oiré el día que en su aflicción a con acento agudo me clamaren. What hath my beloved to do in mine house, seeing she hath wrought lewdness with many, and the holy flesh is passed from thee? When thou doest evil, then thou rejoicest. ¿Qué tiene mi amado en mi casa, habiendo hecho abominaciones muchas? Y las carnes santas pasarán de sobre ti, porque en tu maldad te gloriaste. The Lord called thy name, a green olive tree, fair,
And of goodly fruit, with the noise of a great tumult he hath kindled fire upon it, and the branches of it are broken. Oliva verde, hermosa en fruto y en parecer, llamó Jehová tu nombre. A la voz de gran palabra hizo encender fuego sobre ella, y quebraron sus ramas. For the Lord of hosts, that planted thee, hath pronounced evil against thee, for the evil of the house of Israel and of the house of Judah, which they have done against themselves to provoke me to anger in offering incense unto Baal. Pues Jehová de los ejércitos, que te plantó, ha pronunciado mal contra ti, con acento agudo causa de la maldad de la casa de Israel y de la casa de Judá, que hicieron con acento agudo sí mismos, provocándome con acento agudo ira con incensar con acento agudo Baal. And the Lord hath given me knowledge of it, and I know it, then thou shedst me their doings. Y Jehová me lo hizo saber, y conocílo, entonces me hiciste ver sus obras. But I was like a lamb or an ox that is brought to the slaughter, and I knew not that they had devised devices against me, saying, Let us destroy the tree with the fruit thereof, and let us cut him off from the land of the living, that his name may be no more remembered. Y yo como cordero inocente que llevan con acento agudo degollar, pues no entendía que maquinaban contra mí designios, diciendo, destruyamos el árbol con su fruto, y cortémoslo de la tierra de los vivientes, y no haya más memoria de su nombre. But, O Lord of hosts, that judgest righteously, that trust the reins and the heart, let me see thy vengeance on them, for unto thee have I revealed my cause. Mas, oh Jehová de los ejércitos, que juzgas justicia, que sondas los riñones y el corazón, vea yo tu venganza de ellos, porque con acento agudo ti he descubierto mi causa. Therefore thus saith the Lord of the men of Anathoth, that seek thy life, saying, Prophesy not in the name of the Lord, that thou die not by our hand. Por tanto, así ha dicho Jehová de los varones de Anatot, que buscan tu alma, diciendo, no profetices en nombre de Jehová, y no morirás con acento agudo nuestras manos. Therefore thus saith the Lord of hosts, Behold, I will punish them, the young men shall die by the sword, their sons and their daughters shall die by famine. Así pues ha dicho Jehová de los ejércitos, he aquí que yo los visito, los mancebos morirán con acento agudo cuchillo, sus hijos y sus hijas morirán de hambre. And there shall be no remnant of them, for I will bring evil upon the men of Anathoth, even the year of their visitation. Y no quedará resto de ellos, porque yo traeré mal sobre los varones de Anatot, año de su visitación. Chapter 12. Verse 1. Righteous art thou, O Lord, when I plead with thee, yet let me talk with thee of thy judgments, wherefore doth the way of the wicked prosper? Wherefore are all they happy that deal very treacherously? Capítulo 12. Justo eres tú, oh Jehová, aunque yo contigo dispute, hablaré empero juicios contigo. Porque es prosperado el camino de los impíos, y tienen bien todos los que se portan deslealmente. Thou hast planted them, yea, they have taken root, they grow, yea, they bring forth fruit, thou art near in their mouth, and far from their reins. Plantastelos, y echaron raíces, progresaron, con acento agudo hicieron fruto, cercano estás tú en sus bocas, más lejos de sus riñones. But thou, O Lord, knowest me, thou hast seen me, and tried mine heart toward thee, pull them out like sheep for the slaughter, and prepare them for the day of slaughter. Tú empero, oh Jehová, me conoces, vísteme, y probaste mi corazón para contigo, arráncalos como con acento agudo ovejas para el degolladero, y señálalos para el día de la matanza. How long shall the land mourn, and the herbs of every field wither, for the wickedness of them that dwell therein? The beasts are consumed, and the birds, because they said,
he shall not see our last end. ¿Hasta cuándo estará desierta la tierra, y marchita la hierba de todo el campo? Por la maldad de los que en ella moran, faltaron los ganados, y las aves, porque dijeron, no verá él nuestras postrimerías. If thou hast run with the footmen, and they have wearied thee, then how canst thou contend with horses? And if in the land of peace, wherein thou trustedst, they wearied thee, then how wilt thou do in the swelling of Jordan? Si corriste con los de con acento agudo pie, y te cansaron, ¿cómo contenderás con los caballos? Y si en la tierra de paz estabas quieto, ¿cómo harás en la hinchazón del Jordán? For even thy brethren, and the house of thy father, even they have dealt treacherously with thee, yea, they have called a multitude after thee, believe them not, though they speak fair words unto thee. Porque aún tus hermanos y la casa de tu padre, aún ellos se levantaron contra ti, aún ellos dieron voces en pos de ti. No los creas, cuando bien te hablaren. I have forsaken mine house, I have left mine heritage, I have given the dearly beloved of my soul into the hand of her enemies. He dejado mi casa, desamparé mi heredad, entregado he lo que amaba mi alma en manos de sus enemigos. Mine heritage is unto me as a lion in the forest, it crieth out against me, therefore have I hated it. Fue para mí mi heredad como león en breña, contra mí dio su voz, por tanto la aborrecí. Mine heritage is unto me as a speckled bird, the birds round about are against her, come ye, assemble all the beasts of the field, come to devour. ¿Esme mi heredad ave de muchos colores? ¿No están contra ella aves en derredor? Venid, reuníos, vosotras todas las bestias del campo, venida con acento agudo devorarla. Many pastors have destroyed my vineyard, they have trodden my portion underfoot, they have made my pleasant portion a desolate wilderness. Muchos pastores han destruido mi viña, hollaron mi heredad, tornaron en desierto y soledad mi heredad preciosa. They have made it desolate, and being desolate it mourneth unto me, the whole land is made desolate, because no man layeth it to heart. Fue puesta en asolamiento, y lloró sobre mí, asolada, fue asolada toda la tierra, porque no hubo hombre que mirase. The spoilers are come upon all high places through the wilderness, for the sword of the Lord shall devour from the one end of the land even to the other end of the land, no flesh shall have peace. Sobre todos los lugares altos del desierto vinieron disipadores, porque la espada de Jehová devorará desde el un extremo de la tierra hasta el otro extremo, no habrá paz para ninguna carne. They have sown wheat, but shall reap thorns, they have put themselves to pain, but shall not profit, and they shall be ashamed of your revenues because of the fierce anger of the Lord. Sembraron trigo, y segarán espinas, tuvieron la heredad, mas no aprovecharon nada, se avergonzarán de vuestros frutos, con acento agudo causa de la ardiente ira de Jehová. Thus saith the Lord against all mine evil neighbors, that touch the inheritance which I have caused my people Israel to inherit, behold, I will pluck them out of their land, and pluck out the house of Judah from among them. Así dijo Jehová contra todos mis malos vecinos, que tocan la heredad que hice poseer con acento agudo mi pueblo Israel, he aquí que yo los arrancaré de su tierra, y arrancaré de en medio de ellos la casa de Judá. And it shall come to pass, after that I have plucked them out I will return, and have compassion on them, and will bring them again, every man to his heritage, and every man to his land. Y será que, después que los hubiere arrancado, tornaré y tendré misericordia de ellos, y harélos volver cada uno con acento agudo su heredad, y cada cual con acento agudo su tierra. And it shall come to pass, if they will diligently learn the ways of my people, to swear by my name, the Lord liveth, as they taught my people to swear by Baal, then shall they be built in the midst of my people. Y será que,
si cuidadosamente aprendieren los caminos de mi pueblo, para jurar en mi nombre, diciendo, vive Jehová, así como enseñaron a con acento agudo mi pueblo a con acento agudo jurar por Baal, ellos serán prosperados en medio de mi pueblo. But if they will not obey, I will utterly pluck up and destroy that nation, saith the Lord. Mas si no oyeren, arrancaré a con acento agudo a la tal gente, sacándola de raíz, y destruyendo, dice Jehová. Chapter 13. Verse 1. Thus saith the Lord unto me, Go and get thee a linen girdle, and put it upon thy loins, and put it not in water. Capítulo 13. Así me dijo Jehová, ve, y cómprate un cinto de lino, y cíñelo sobre tus lomos, y no lo meterás en agua. So I got a girdle according to the word of the Lord, and put it on my loins. Y compré el cinto conforme a con acento agudo a la palabra de Jehová, y púselo sobre mis lomos. And the word of the Lord came unto me the second time, saying. Y fue a con acento agudo mi segunda vez palabra de Jehová, diciendo. Take the girdle that thou hast got, which is upon thy loins, and arise, go to Euphrates, and hide it there in a hole of the rock. Toma el cinto que compraste, que está sobre tus lomos, y levántate, y ve al Eufrates, y escóndelo allá en la concavidad de una peña. So I went, and hid it by Euphrates, as the Lord commanded me. Fui pues, y escondílo junto al Eufrates, como Jehová me mandó. And it came to pass after many days, that the Lord said unto me, Arise, go to Euphrates, and take the girdle from thence, which I commanded thee to hide there. Y sucedió que al cabo de muchos días me dijo Jehová, levántate, y ve al Eufrates, y toma de allí el cinto que te mandé escondieses allá. Then I went to Euphrates, and digged, and took the girdle from the place where I had hid it, and, behold, the girdle was marred, it was profitable for nothing. Entonces fui al Eufrates, y cavé, y tomé el cinto del lugar donde lo había escondido, y he aquí que el cinto se había podrido, para ninguna cosa era bueno. Then the word of the Lord came unto me, saying. Y fue a con acento agudo mi palabra de Jehová, diciendo. Thus saith the Lord, After this manner will I mar the pride of Judah, and the great pride of Jerusalem. Así ha dicho Jehová, así haré podrir la soberbia de Judá, y la mucha soberbia de Jerusalén. This evil people, which refuse to hear my words, which walk in the imagination of their heart, and walk after other gods, to serve them, and to worship them, shall even be as this girdle, which is good for nothing. A este pueblo malo, que no quieren oír mis palabras, que andan en las imaginaciones de su corazón, y se fueron en pos de dioses ajenos para servirles, y para encorvarse a con acento agudo ellos, y vendrá a con acento agudo ser como este cinto, que para ninguna cosa es bueno. For as the girdle cleaveth to the loins of a man, so have I caused to cleave unto me the whole house of Israel and the whole house of Judah, saith the Lord, that they might be unto me for a people, and for a name, and for a praise, and for a glory, but they would not hear. Porque como el cinto se junta a con acento agudo los lomos del hombre, así hice juntar a con acento agudo mi toda la casa de Israel y toda la casa de Judá, dice Jehová, para que me fuesen por pueblo y por fama, y por alabanza y por honra, empero no escucharon. Therefore thou shalt speak unto them this word, Thus saith the Lord God of Israel, Every bottle shall be filled with wine, and they shall say unto thee, Do we not certainly know that every bottle shall be filled with wine? Les dirás pues esta palabra, así ha dicho Jehová, Dios de Israel, henchiráse de vino todo odre. Y ellos te dirán, ¿no sabemos que todo odre se henchirá de vino? Then shalt thou say unto them, Thus saith the Lord, Behold,
I will fill all the inhabitants of this land, even the kings that sit upon David's throne, and the priests, and the prophets, and all the inhabitants of Jerusalem, with drunkenness. Entonces les has de decir, así ha dicho Jehová, he aquí que yo lleno de embriaguez todos los moradores de esta tierra, y a con acento agudo los reyes de la estirpe de David que se sientan sobre su trono, y a con acento agudo los sacerdotes y profetas, y a con acento agudo todos los moradores de Jerusalén. And I will dash them one against another, even the fathers and the sons together, saith the Lord. I will not pity, nor spare, nor have mercy, but destroy them. Y quebrantarélos el uno con el otro, los padres con los hijos juntamente, dice Jehová, no perdonaré, ni tendré piedad ni misericordia, para no destruirlos. Hear ye, and give ear, be not proud, for the Lord hath spoken. Escuchad y oíd, no os elevéis, pues Jehová ha hablado. Give glory to the Lord your God, before he cause darkness, and before your feet stumble upon the dark mountains, and, while ye look for light, he turn it into the shadow of death, and make it gross darkness. Dad gloria a con acento agudo Jehová Dios vuestro, antes que haga venir tinieblas, y antes que vuestros pies tropiecen en montes de oscuridad, y esperéis luz, y os la torne sombra de muerte y tinieblas. But if ye will not hear it, my soul shall weep in secret places for your pride, and mine eye shall weep sore, and run down with tears, because the Lord's flock is carried away captive. Mas si no oyereis esto, en secreto llorará mi alma a con acento agudo causa de vuestra soberbia, y llorando amargamente, se desharán mis ojos en lágrimas, porque el rebaño de Jehová fue cautivo. Say unto the king and to the queen, humble yourselves, sit down, for your principalities shall come down, even the crown of your glory. Di al rey y a con acento agudo la reina, humillaos, sentaos en tierra, porque la corona de vuestra gloria bajó de vuestras cabezas. The cities of the south shall be shut up, and none shall open them, Judah shall be carried away captive all of it shall be wholly carried away captive. Las ciudades del mediodía fueron cerradas, y no hubo quien las abriese, toda Judá fue transportada fue toda ella. Lift up your eyes, and behold them that come from the north, where is the flock that was given thee, thy beautiful flock? Alzad vuestros ojos, y ved los que vienen del Aquilón, ¿dónde está el rebaño que te fue dado, la grey de tu gloria? What wilt thou say when he shall punish thee? For thou hast taught them to be captains, and as chief over thee, shall not sorrows take thee, as a woman in travail? ¿Qué dirás cuando te visitará? Porque tú los enseñaste a con acento agudo ser príncipes y cabeza sobre ti. ¿No te tomarán dolores como a con acento agudo mujer que pare? And if thou say in thine heart, wherefore come these things upon me? For the greatness of thine iniquity are thy skirts discovered, and thy heels made bare. Cuando dijeres en tu corazón, porque me ha sobrevenido esto. Por la enormidad de tu maldad fueron descubiertas tus faldas, fueron desnudos tus calcañares. Can the Ethiopian change his skin, or the leopard his spots? Then may ye also do good, that are accustomed to do evil. ¿Mudará el negro su pellejo, y el leopardo sus manchas? Así también podréis vosotros hacer bien, estando habituados a con acento agudo hacer mal. Therefore will I scatter them as the stubble that passeth away by the wind of the wilderness. Por tanto yo los esparciré, como tamo que pasa, al viento del desierto. This is thy lot, the portion of thy measures from me, saith the Lord, because thou hast forgotten me, and trusted in falsehood. Esta es tu suerte, la porción de tus medidas de parte mía, dice Jehová, porque te olvidaste de mí, y confiaste en la mentira. Therefore will I discover thy skirts upon thy face,
that thy shame may appear. Yo pues descubriré también tus faldas delante de tu cara, y se manifestará tu ignominia. I have seen thine adulteries, and thine ayings, the lewdness of thy whoredom, and thine abominations on the hills in the fields. Woe unto thee, O Jerusalem! Wilt thou not be made clean? When shalt once be? Tus adulterios, tus relinchos, la maldad de tu fornicación sobre los collados, en el mismo campo vi tus abominaciones. Ay de ti, Jerusalén. ¿No serás al cabo limpia? ¿Hasta cuándo todavía? Chapter 14. Verse 1. The word of the Lord that came to Jeremiah concerning the dearth. Capítulo 14. Palabra de Jehová que fue dada con acento agudo Jeremías, con motivo de la sequía. Judah mourned, and the gates thereof languish, they are black unto the ground, and the cry of Jerusalem is gone up. Enlutóse Judá, y sus puertas se despoblaron, oscureciéronse en tierra, y subió el clamor de Jerusalén. And their nobles have sent their little ones to the waters, they came to the pits, and found no water, they returned with their vessels empty, they were ashamed and confounded, and covered their heads. Y los principales de ellos enviaron sus criados al agua, vinieron a con acento agudo las lagunas, y no hallaron agua, volviéronse con sus vasos vacíos, se avergonzaron, confundiéronse, y cubrieron sus cabezas. Because the ground is chapped, for there was no rain in the earth, the plowmen were ashamed, they covered their heads. Porque se resquebrajó la tierra a con acento agudo causa de no llover en el país, confusos los labradores, cubrieron sus cabezas. Yea, the hind also calved in the field, and forsook it, because there was no grass. Y aun las ciervas en los campos parían, y dejaban la cría, porque no había hierba. And the wild asses did stand in the high places, they snuffed up the wind like dragons, their eyes did fail, because there was no grass. Y los asnos monteses se ponían en los altos, aspiraban el viento como los chacales, sus ojos se ofuscaron, porque no había hierba. O Lord, though our iniquities testify against us, do thou it for thy name's sake, for our backslidings are many, we have sinned against thee. Si nuestras iniquidades testifican contra nosotros, oh Jehová, haz por amor de tu nombre, porque nuestras rebeliones se han multiplicado, contra ti pecamos. O the hope of Israel, the Saviour thereof in time of trouble, why shouldest thou be as a stranger in the land, and as a wayfaring man that turneth aside to tarry for a night? Oh esperanza de Israel, guardador suyo en el tiempo de la aflicción, ¿por qué has de ser como peregrino en la tierra, y como caminante que se aparta para tener la noche? Why shouldest thou be as a man estonied, as a mighty man that cannot save? Yet thou, O Lord, art in the midst of us, and we are called by thy name, leave us not. ¿Por qué has de ser como hombre atónito, y como valiente que no puede librar? Tú empero estás entre nosotros, oh Jehová, y sobre nosotros es invocado tu nombre, no nos desampares. Thus saith the Lord unto this people, thus have they loved to wander, they have not refrained their feet, therefore the Lord doth not accept them, he will now remember their iniquity, and visit their sins. Así ha dicho Jehová con acento agudo este pueblo, así amaron moverse, ni detuvieron sus pies, por tanto, Jehová no los tiene en voluntad, acordaráse ahora de la maldad de ellos, y visitará sus pecados. Then said the Lord unto me, pray not for this people for their good. Y díjome Jehová, no ruegues por este pueblo para bien. When they fast, I will not hear their cry, and when they offer burnt offering and an oblation, I will not accept them, but I will consume them by the sword, and by the famine, and by the pestilence. Cuando ayunaren, yo no oiré su clamor, y cuando ofrecieren holocausto y ofrenda, no lo aceptaré,
antes los consumiré con cuchillo, y con hambre, y con pestilencia. Then said I, Ah, Lord God. Behold, the prophets say unto them, Ye shall not see the sword, neither shall ye have famine, but I will give you assured peace in this place. Y yo dije, Señor Jehová. He aquí que los profetas les dicen, no veréis cuchillo, ni habrá hambre en vosotros, sino que en este lugar os daré paz verdadera. Then the Lord said unto me, The prophets prophesy lies in my name, I sent them not, neither have I commanded them, neither spake unto them, they prophesy unto you a false vision and divination, and a thing of naught, and the deceit of their heart. Díjome entonces Jehová, falso profetizan los profetas en mi nombre, no los envié, ni les mandé, ni les hablé, visión mentirosa, y adivinación, y vanidad, y engaño de su corazón os profetizan. Therefore thus saith the Lord concerning the prophets that prophesy in my name, and I sent them not, yet they say, Sword and famine shall not be in this land, by sword and famine shall those prophets be consumed. Por tanto así ha dicho Jehová sobre los profetas que profetizan en mi nombre, los cuales yo no envié, y que dicen, cuchillo ni hambre no habrá en esta tierra, con cuchillo y con hambre serán consumidos esos profetas. And the people to whom they prophesy shall be cast out in the streets of Jerusalem because of the famine and the sword, and they shall have none to bury them, their wives, nor their sons, nor their daughters, for I will pour their wickedness upon them. Y el pueblo con acento agudo quien profetizan, echado será en las calles de Jerusalén por hambre y por espada, y no habrá quien los entierre, ellos, y sus mujeres, y sus hijos, y sus hijas, y sobre ellos derramaré su maldad. Therefore thou shalt say this word unto them, Let mine eyes run down with tears night and day, and let them not cease, for the virgin daughter of my people is broken with a great breach, with a very grievous blow. Decirles has, pues, esta palabra, córranse mis ojos en lágrimas noche y día, y no cesen, porque de gran quebrantamiento es quebrantada la Virgen hija de mi pueblo, de plaga muy recia. If I go forth into the field, then behold the slain with the sword. And if I enter into the city, then behold them that are sick with famine. Yea, both the prophet and the priest go about into a land that they know not. Si salgo al campo, he aquí muertos con acento agudo cuchillo, y si me entro en la ciudad, he aquí enfermos de hambre, porque también el profeta como el sacerdote anduvieron rodeando en la tierra, y no conocieron. Hast thou utterly rejected Judah? Hath thy soul loved Zion? Why hast thou smitten us, and there is no healing for us? We looked for peace, and there is no good, and for the time of healing, and behold trouble. ¿Has desechado enteramente con acento agudo Judá? ¿Ha aborrecido tu alma con acento agudo Sión? ¿Por qué nos hiciste herir sin que nos quede cura? Esperamos paz, y no hubo bien, tiempo de cura, y he aquí turbación. We acknowledge, O Lord, our wickedness, and the iniquity of our fathers, for we have sinned against thee. Reconocemos, oh Jehová, nuestra impiedad, la iniquidad de nuestros padres, porque contra ti hemos pecado. Do not abhor us, for thy name's sake, do not disgrace the throne of thy glory, remember, break not thy covenant with us. Por amor de tu nombre no nos deseches, ni trastornes el trono de tu gloria, acuérdate, no invalides tu pacto con nosotros. Are there any among the vanities of the Gentiles that can cause rain? Or can the heavens give showers? Art not thou he, O Lord our God? Therefore we will wait upon thee, for thou hast made all these things. ¿Hay entre las vanidades de las gentes quien haga llover? ¿Y darán los cielos lluvias? ¿No eres tú, Jehová, nuestro Dios? En ti pues esperamos,
pues tú hiciste todas estas cosas. Chapter 15. Verse 1. Then said the Lord unto me, though Moses and Samuel stood before me, yet my mind could not be toward this people, cast them out of my sight, and let them go forth. Capítulo 15. Y díjome Jehová, si Moisés y Samuel se pusieran delante de mí, mi voluntad no será con este pueblo, échalos de delante de mí, y salgan. And it shall come to pass, if they say unto thee, whither shall we go forth? Then thou shalt tell them, thus saith the Lord, such as are for death, to death, and such as are for the sword, to the sword, and such as are for the famine, to the famine, and such as are for the captivity, to the captivity. Y será que si te preguntaren, ¿a dónde saldremos? Les dirás, así ha dicho Jehová, el que ha con acento agudo muerte, ha con acento agudo muerte, y el que ha con acento agudo cuchillo, ha con acento agudo cuchillo, y el que ha con acento agudo hambre, ha con acento agudo hambre, y el que ha con acento agudo cautividad, ha con acento agudo cautividad. And I will appoint over them 4 kinds, saith the Lord, the sword to slay, and the dogs to tear, and the fowls of the heaven, and the beasts of the earth, to devour and destroy. Y enviaré sobre ellos 4 géneros, dice Jehová, cuchillo para matar, y perros para despedazar, y aves del cielo y bestias de la tierra, para devorar y para disipar. And I will cause them to be removed into all kingdoms of the earth, because of Manasseh the son of Hezekiah king of Judah, for that which he did in Jerusalem. Y entregarélos a con acento agudo ser agitados por todos los reinos de la tierra, a con acento agudo causa de Manasés hijo de Ezechi con acento circunflejo as rey de Judá, por lo que hizo en Jerusalén. For who shall have pity upon thee, O Jerusalem? Or who shall bemoan thee? Or who shall go aside to ask how thou doest? Porque, ¿quién tendrá compasión de ti, oh Jerusalén? ¿O quién se entristecerá por tu causa? ¿O quién ha de venir a con acento agudo preguntar por tu paz? Thou hast forsaken me, saith the Lord, thou art gone backward, therefore will I stretch out my hand against thee, and destroy thee. I am weary with repenting. Tú me dejaste, dice Jehová, atrás te volviste, por tanto yo extenderé sobre ti mi mano, y te destruiré, estoy cansado de arrepentirme. And I will fan them with a fan in the gates of the land, I will bereave them of children, I will destroy my people, since they return not from their ways. Y aventélos con aventadora hasta las puertas de la tierra, desaigué, desbaraté mi pueblo, no se tornaron de sus caminos. Their widows are increased to me above the sand of the seas, I have brought upon them against the mother of the young man a spoiler at noonday, I have caused him to fall upon it suddenly, and terrors upon the city. Sus viudas se multiplicaron más que la arena de la mar, traje contra ellos destruidora con acento agudo mediodía sobre la madre y los hijos, sobre la ciudad hice que de repente cayesen terrores. She that hath borne 7 languisheth, she hath given up the ghost, her son is gone down while it was yet day, she hath been ashamed and confounded, and the residue of them will I deliver to the sword before their enemies, saith the Lord. Enflaquecióse la que parió 7, llenóse de dolor su alma, su sol se le puso siendo aún de día, fue avergonzada y llena de confusión, y lo que de ella quedare, entregarélo a con acento agudo cuchillo delante de sus enemigos, dice Jehová. Woe is me, my mother, that thou hast borne me a man of strife and a man of contention to the whole earth. I have neither lent on usury, nor men have lent to me on usury, yet every one of them doth curse me. Ay de mí, madre mía, que me has engendrado hombre de contienda y hombre de discordia a con acento agudo toda la tierra. Nunca les di a con acento agudo logro, ni lo tomé de ellos, y todos me maldicen. The Lord said,
Verily it shall be well with thy remnant, verily I will cause the enemy to entreat thee well in the time of evil and in the time of affliction. Dijo Jehová, de cierto tus reliquias serán en bien, de cierto haré que el enemigo te salga a con acento agudo recibir en el tiempo trabajoso, y en el tiempo de angustia. Shall iron break the northern iron and the steel? Quebrará el hierro al hierro de la parte de Aquilón, y al bronce. Thy substance and thy treasures will I give to the spoil without price, and that for all thy sins, even in all thy borders. Tus riquezas y tus tesoros daré a con acento agudo saco sin ningún precio, por todos tus pecados, y en todos tus términos. And I will make thee to pass with thine enemies into a land which thou knowest not, for a fire is kindled in mine anger, which shall burn upon you. Y te haré pasar a con acento agudo tus enemigos en tierra que no conoces, porque fuego se ha encendido en mi furor, y arderá sobre vosotros. O Lord, thou knowest, remember me, and visit me, and revenge me of my persecutors, take me not away in thy longsuffering, know that for thy sake I have suffered rebuke. Tú lo sabes, oh Jehová, acuérdate de mí, y visítame, y véngame de mis enemigos. No me tomes en la prolongación de tu enojo, sabes que por amor de ti sufro afrenta. Thy words were found, and I did eat them, and thy word was unto me the joy and rejoicing of mine heart, for I am called by thy name, O Lord God of hosts. Halláronse tus palabras, y yo las comí, y tu palabra me fue por gozo y por alegría de mi corazón, porque tu nombre se invocó sobre mí, oh Jehová Dios de los ejércitos. I sat not in the assembly of the mockers, nor rejoiced, I sat alone because of thy hand, for thou hast filled me with indignation. No me senté en compañía de burladores, ni me engreía con acento agudo causa de tu profecía, sentéme solo, porque me llenaste de desabrimiento. Why is my pain perpetual, and my wound incurable, which refuseth to be healed? Wilt thou be altogether unto me as a liar, and as waters that fail? Porque fue perpetuo mi dolor, y mi herida desahuciada no admitió cura. Serás para mí como cosa ilusoria, como aguas que no son estables. Therefore thus saith the Lord, if thou return, then will I bring thee again, and thou shalt stand before me, and if thou take forth the precious from the vial, thou shalt be as my mouth, let them return unto thee, but return not thou unto them. Por tanto así dijo Jehová, si te convirtieres, yo te repondré, y delante de mí estarás, y si sacares lo precioso de lo vil, serás como mi boca. Conviértanse ellos a con acento agudo ti, y tú no te conviertas a con acento agudo ellos. And I will make thee unto this people a fenced brazen wall, and they shall fight against thee, but they shall not prevail against thee. For I am with thee to save thee and to deliver thee, saith the Lord. Y te daré para este pueblo por fuerte muro de bronce, y pelearán contra ti, y no te vencerán, porque yo estoy contigo para guardarte y para defenderte, dice Jehová. And I will deliver thee out of the hand of the wicked, and I will redeem thee out of the hand of the terrible. Y librarte de la mano de los malos, y te redimiré de la mano de los fuertes. Chapter 16. Verse 1. The word of the Lord came also unto me, saying. Capítulo 16. Y fue a con acento agudo mi palabra de Jehová, diciendo. Thou shalt not take thee a wife, neither shalt thou have sons or daughters in this place. No tomarás para ti mujer, ni tendrás hijos ni hijas en este lugar. For thus saith the Lord concerning the sons and concerning the daughters that are born in this place, and concerning their mothers that bear them, and concerning their fathers that begat them in this land. Porque así ha dicho Jehová acerca de los hijos y de las hijas que nacieren en este lugar, y de sus madres que los parieren, y de los padres que los engendraren en esta tierra.
They shall die of grievous deaths, they shall not be lamented, neither shall they be buried, but they shall be as dung upon the face of the earth, and they shall be consumed by the sword, and by famine, and their carcasses shall be meat for the fowls of heaven, and for the beasts of the earth. De dolorosas enfermedades morirán, no serán plañidos ni enterrados, serán por muladar sobre la haz de la tierra, y con cuchillo y con hambre serán consumidos, y sus cuerpos serán para comida de las aves del cielo y de las bestias de la tierra. For thus saith the Lord, enter not into the house of mourning, neither go to lament nor bemoan them, for I have taken away my peace from this people, saith the Lord, even loving kindness and mercies. Porque así ha dicho Jehová, no entres en casa de luto, ni vayas a con acento agudo lamentar, ni los consueles, porque yo he quitado mi paz de este pueblo, dice Jehová, mi misericordia y piedades. Both the great and the small shall die in this land, they shall not be buried, neither shall men lament for them, nor cut themselves, nor make themselves bald for them. Y morirán en esta tierra grandes y chicos, no se enterrarán, ni los plañirán, ni se arañarán, ni se mesarán por ellos. Neither shall men tear themselves for them in mourning, to comfort them for the dead, neither shall men give them the cup of consolation to drink for their father or for their mother. Ni por ellos partirán pan por luto, para consolarlos de sus muertos, ni les darán a con acento agudo beber vaso de consolaciones por su padre o por su madre. Thou shalt not also go into the house of feasting, to sit with them to eat and to drink. Asimismo no entres en casa de convite, para sentarte con ellos a con acento agudo comer o a con acento agudo beber. For thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, behold, I will cause to cease out of this place in your eyes, and in your days, the voice of mirth, and the voice of gladness, the voice of the bridegroom, and the voice of the bride. Porque así ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, he aquí que yo haré cesar en este lugar, delante de vuestros ojos y en vuestros días, toda voz de gozo y toda voz de alegría, toda voz de esposo y toda voz de esposa. And it shall come to pass, when thou shalt show this people all these words, and they shall say unto thee, Wherefore hath the Lord pronounced all this great evil against us? Or what is our iniquity? Or what is our sin that we have committed against the Lord our God? Y acontecerá que cuando anunciares a con acento agudo este pueblo todas estas cosas, te dirán ellos, porque habló Jehová sobre nosotros este mal tan grande. Y qué maldad es la nuestra, oh, qué pecado es el nuestro, que cometiéramos contra Jehová nuestro Dios. Then shalt thou say unto them, Because your fathers have forsaken me, saith the Lord, and have walked after other gods, and have served them, and have worshipped them, and have forsaken me, and have not kept my law. Entonces les dirás, porque vuestros padres me dejaron, dice Jehová, y anduvieron en pos de dioses ajenos, y los sirvieron, y a con acento agudo ellos se encorvaron, y me dejaron a con acento agudo mí, y no guardaron mi ley. And ye have done worse than your fathers, for, behold, ye walk every one after the imagination of his evil heart, that they may not hearken unto me. Y vosotros habéis hecho peor que vuestros padres, porque he aquí que vosotros camináis cada uno tras la imaginación de su malvado corazón, no oyéndome a con acento agudo mí. Therefore will I cast you out of this land into a land that ye know not, neither ye nor your fathers, and there shall ye serve other gods day and night, where I will not show you favor. Por tanto, yo os haré echar de esta tierra a con acento agudo, tierra que ni vosotros ni vuestros padres habéis conocido, y allá serviréis a con acento agudo dioses ajenos de día y de noche, porque no os mostraré clemencia. Therefore, behold, the days come, saith the Lord,
that it shall no more be said, The Lord liveth, that brought up the children of Israel out of the land of Egypt. Empero he aquí, vienen días, dice Jehová, que no se dirá más, vive Jehová, que hizo subir a con acento agudo los hijos de Israel de tierra de Egipto. But, the Lord liveth, that brought up the children of Israel from the land of the north, and from all the lands whither he had driven them, and I will bring them again into their land that I gave unto their fathers. Sino, vive Jehová, que hizo subir a con acento agudo los hijos de Israel de la tierra del Aquilón, y de todas las tierras a con acento agudo donde los había arrojado, y volverélos a con acento agudo su tierra, la cual di a con acento agudo sus padres. Behold, I will send for many fishers, saith the Lord, and they shall fish them, and after will I send for many hunters, and they shall hunt them from every mountain, and from every hill, and out of the holes of the rocks. He aquí que yo envío muchos pescadores, dice Jehová, y los pescarán, y después enviaré muchos cazadores, y los cazarán de todo monte, y de todo collado, y de las cavernas de los peñascos. For mine eyes are upon all their ways, they are not hid from my face, neither is their iniquity hid from mine eyes. Porque mis ojos están sobre todos sus caminos, los cuales no se me ocultaron, ni su maldad se esconde de la presencia de mis ojos. And first I will recompense their iniquity and their sin double, because they have defiled my land, they have filled mine inheritance with the carcasses of their detestable and abominable things. Mas primero pagaré al doble su iniquidad y su pecado, porque contaminaron mi tierra con los cuerpos muertos de sus abominaciones, y de sus abominaciones llenaron mi heredad. O Lord, my strength, and my fortress, and my refuge in the day of affliction, the Gentiles shall come unto thee from the ends of the earth, and shall say, Surely our fathers have inherited lies, vanity, and things wherein there is no profit. Oh Jehová, fortaleza mía, y fuerza mía, y refugio mío en el tiempo de la aflicción, a con acento agudo ti vendrán gentes desde los extremos de la tierra, y dirán, ciertamente mentira poseyeron nuestros padres, vanidad, y no hay en ellos provecho. Shall a man make gods unto himself, and they are no gods? ¿Ha de hacer el hombre dioses para sí? Mas ellos no son dioses. Therefore, behold, I will this once cause them to know, I will cause them to know mine hand and my might, and they shall know that my name is the Lord. Por tanto, he aquí, les enseñaré de esta vez, enseñarles he mi mano y mi fortaleza, y sabrán que mi nombre es Jehová. Chapter 17. Verse 1. The sin of Judah is written with a pen of iron, and with the point of a diamond, it is graven upon the table of their heart, and upon the horns of your altars. Capítulo 17. El pecado de Judá escrito está con cincel de hierro, y con punta de diamante, esculpido está en la tabla de su corazón, y en los lados de vuestros altares. Whilst their children remember their altars and their groves by the green trees upon the high hills. Cuando sus hijos se acuerdan de sus altares y de sus bosques, junto a con acento agudo los árboles verdes y en los collados altos. O my mountain in the field, I will give thy substance and all thy treasures to the spoil, and thy high places for sin, throughout all thy borders. Oh mi montaña, tu hacienda en el campo y todos tus tesoros daré a con acento agudo saco, por el pecado de tus altos en todos tus términos. And thou, even thyself, shalt discontinue from thine heritage that I gave thee, and I will cause thee to serve thine enemies in the land which thou knowest not, for ye have kindled a fire in mine anger, which shall burn forever. Y habrá en ti cesación de tu heredad, la cual yo te di, y te haré servir a con acento agudo tus enemigos en tierra que no conociste, porque fuego habéis encendido en mi furor, para siempre arderá.
Thus saith the Lord, Cursed be the man that trusteth in man, and maketh flesh his arm, and whose heart departeth from the Lord. Así ha dicho Jehová, maldito el varón que confía en el hombre, y pone carne por su brazo, y su corazón se aparta de Jehová. For he shall be like the heath in the desert, and shall not see when good cometh, but shall inhabit the parched places in the wilderness, in a salt land and not inhabited. Pues será como la retama en el desierto, y no verá cuando viniere el bien, sino que morará en las securas en el desierto, en tierra despoblada y deshabitada. Blessed is the man that trusteth in the Lord, and whose hope the Lord is. Bendito el varón que se fía en Jehová, y cuya confianza es Jehová. For he shall be as a tree planted by the waters, and that spreadeth out her roots by the river, and shall not see when heat cometh, but her leaf shall be green, and shall not be careful in the year of drought, neither shall cease from yielding fruit. Porque él será como el árbol plantado junto a con acento agudo a las aguas, que junto a con acento agudo a la corriente echará sus raíces, y no verá cuando viniere el calor, sino que su hoja estará verde, y en el año de sequía no se fatigará, ni dejará de hacer fruto. The heart is deceitful above all things, and desperately wicked, who can know it? Engañoso es el corazón más que todas las cosas, y perverso, ¿quién lo conocerá? I the Lord search the heart, I try the reins, even to give every man according to his ways, and according to the fruit of his doings. Yo Jehová, que escudriño el corazón, que pruebo los riñones, para dar a con acento agudo cada uno según su camino, según el fruto de sus obras. As the partridge sitteth on eggs, and hatcheth them not, so he that getteth riches, and not by right, shall leave them in the midst of his days, and at his end shall be a fool. Como la perdiz que cubre lo que no puso, es el que allega riquezas, y no con justicia, en medio de sus días las dejará, y en su postrimería será incipiente. A glorious high throne from the beginning is the place of our sanctuary. Trono de gloria, excelso desde el principio, es el lugar de nuestro santuario. O Lord, the hope of Israel, all that forsake thee shall be ashamed, and they that depart from me shall be written in the earth, because they have forsaken the Lord, the fountain of living waters. Oh Jehová, esperanza de Israel, todos los que te dejan, serán avergonzados, y los que de mí se apartan, serán escritos en el polvo, porque dejaron la vena de aguas vivas, a con acento agudo Jehová. Heal me, O Lord, and I shall be healed, save me, and I shall be saved, for thou art my praise. Sáname, oh Jehová, y seré sano, sálvame, y seré salvo, porque tú eres mi alabanza. Behold, they say unto me, Where is the word of the Lord? Let it come now. He aquí que ellos me dicen, ¿dónde está la palabra de Jehová? Venga ahora. As for me, I have not hastened from being a pastor to follow thee, neither have I desired the woeful day. Thou knowest, that which came out of my lips was right before thee. Mas yo no me entrometía con acento agudo ser pastor en pos de ti, ni deseé día de calamidad, tú lo sabes. Lo que de mi boca ha salido, fue en tu presencia. Be not a terror unto me, thou art my hope in the day of evil. No me seas tú por espanto, esperanza mía eres tú en el día malo. Let them be confounded that persecute me, but let not me be confounded, let them be dismayed, but let not me be dismayed, bring upon them the day of evil, and destroy them with double destruction. Avergüéncense los que me persiguen, y no me avergüence yo, asómbrense ellos, y yo no me asombre, trae sobre ellos día malo, y quebrántalos con doble quebrantamiento. Thus said the Lord unto me, Go and stand in the gate of the children of the people, whereby the kings of Judah come in, and by the which they go out, and in all the gates of Jerusalem. Así me ha dicho Jehová, ve,
y ponte a con acento agudo a la puerta de los hijos del pueblo, por la cual entran y salen los reyes de Judá, y a con acento agudo todas las puertas de Jerusalén. And say unto them, Hear ye the word of the Lord, ye kings of Judah, and all the inhabitants of Jerusalem, that enter in by these gates. Y diles, oíd la palabra de Jehová, reyes de Judá, y todo Judá, y todos los moradores de Jerusalén que entráis por esta puertas. Thus saith the Lord, Take heed to yourselves, and bear no burden on the Sabbath day, nor bring it in by the gates of Jerusalem. Así ha dicho Jehová, guardaos por vuestras vidas, y no traigáis carga en el día del sábado, para meter por las puertas de Jerusalén. Neither carry forth a burden out of your houses on the Sabbath day, neither do ye any work, but hallow ye the Sabbath day, as I commanded your fathers. Ni saquéis carga de vuestras casas en el día del sábado, ni hagáis obra alguna, mas santificad el día del sábado, como mandé a con acento agudo vuestros padres. But they obeyed not, neither inclined their ear, but made their neck stiff, that they might not hear, nor receive instruction. Mas ellos no oyeron, ni inclinaron su oído, antes endurecieron su cerviz, por no oír, ni recibir corrección. And it shall come to pass, if ye diligently hearken unto me, saith the Lord, to bring in no burden through the gates of this city on the Sabbath day, but hallow the Sabbath day, to do no work therein. Será empero, si vosotros me obedeciereis, dice Jehová, no metiendo carga por las puertas de esta ciudad en el día del sábado, sino que santificaréis el día del sábado, no haciendo en él ninguna obra. Then shall there enter into the gates of this city kings and princes sitting upon the throne of David, riding in chariots and on horses, they, and their princes, the men of Judah, and the inhabitants of Jerusalem, and this city shall remain forever. Que entrarán por las puertas de esta ciudad, en carros y en caballos, los reyes y los príncipes que se sientan sobre el trono de David, ellos y sus príncipes, los varones de Judá, y los moradores de Jerusalén, y esta ciudad será habitada para siempre. And they shall come from the cities of Judah, and from the places about Jerusalem, and from the land of Benjamin, and from the plain, and from the mountains, and from the south, bringing burnt offerings, and sacrifices, and meat offerings, and incense, and bringing sacrifices of praise, unto the house of the Lord. Y vendrán de las ciudades de Judá, y de los alrededores de Jerusalén, y de tierra de Benjamín, y de los campos, y del monte, y del austro, trayendo holocausto y sacrificio, y ofrenda con acento agudo e incienso, y trayendo sacrificio de alabanza con acento agudo a la casa de Jehová. But if ye will not hearken unto me to hallow the Sabbath day, and not to bear a burden, even entering in at the gates of Jerusalem on the Sabbath day, then will I kindle a fire in the gates thereof, and it shall devour the palaces of Jerusalem, and it shall not be quenched. Mas si no me oyereis para santificar el día del sábado, y para no traer carga ni meterla por las puertas de Jerusalén en día de sábado, yo haré encender fuego en sus puertas, y consumirá los palacios de Jerusalén, y no se apagará. Chapter 18. Verse 1. The word which came to Jeremiah from the Lord, saying. Capítulo 18. La palabra que fue a con acento agudo Jeremías de Jehová, diciendo. Arise, and go down to the potter's house, and there I will cause thee to hear my words. Levántate, y vete a con acento agudo casa del alfarero, y allí te haré oír mis palabras. Then I went down to the potter's house, and, behold, he wrought a work on the wheels. Y descendía con acento agudo casa del alfarero, y he aquí que él hacía obra sobre la rueda. And the vessel that he made of clay was marred in the hand of the potter, so he made it again another vessel,
as seemed good to the potter to make it. Y el vaso que él hacía de barro se quebró en la mano del alfarero, y tornóe con acento agudo e hízolo otro vaso, según que al alfarero pareció mejor hacerlo. Then the word of the Lord came to me, saying. Entonces fue a con acento agudo mi palabra de Jehová, diciendo. O house of Israel, cannot I do with you as this potter? Saith the Lord. Behold, as the clay is in the potter's hand, so are ye in mine hand, O house of Israel. ¿No podré yo hacer de vosotros como este alfarero, oh casa de Israel? Dice Jehová. He aquí que como el barro en la mano del alfarero, así sois vosotros en mi mano, oh casa de Israel. At what instant I shall speak concerning a nation, and concerning a kingdom, to pluck up, and to pull down, and to destroy it. En un instante hablaré contra gentes y contra reinos, para arrancar, y disipar, y destruir. If that nation, against whom I have pronounced, turn from their evil, I will repent of the evil that I thought to do unto them. Empero si esas gentes se convirtieren de su maldad, de que habré hablado, yo me arrepentiré del mal que había pensado hacerles. And at what instant I shall speak concerning a nation, and concerning a kingdom, to build and to plant it. Y en un instante hablaré de la gente y del reino, para edificar y para plantar. If it do evil in my sight, that it obey not my voice, then I will repent of the good, wherewith I said I would benefit them. Pero si hiciere lo malo delante de mis ojos, no oyendo mi voz, arrepentiréme del bien que había determinado hacerle. Now therefore go to, speak to the men of Judah, and to the inhabitants of Jerusalem, saying, Thus saith the Lord, Behold, I frame evil against you, and devise a device against you. Return ye now every one from his evil way, and make your ways and your doings good. Ahora pues habla luego a con acento agudo todo hombre de Judá, y a con acento agudo los moradores de Jerusalén, diciendo, Así ha dicho Jehová, he aquí que yo dispongo mal contra vosotros, y trazo contra vosotros designios, conviértase ahora cada uno de su mal camino, y mejorad vuestros caminos y vuestras obras. And they said, There is no hope, but we will walk after our own devices, and we will every one do the imagination of his evil heart. Y dijeron, es por demás, porque en pos de nuestras imaginaciones hemos de ir, y hemos de hacer cada uno el pensamiento de su malvado corazón. Therefore thus saith the Lord, Ask ye now among the heathen, who hath heard such things, the Virgin of Israel hath done a very horrible thing. Por tanto, así dijo Jehová, preguntad ahora con acento agudo a las gentes, ¿quién tal haya oído? Gran fealdad ha hecho la Virgen de Israel. Will a man leave the snow of Lebanon which cometh from the rock of the field? Or shall the cold flowing waters that come from another place be forsaken? ¿Faltará la nieve del Líbano de la piedra del campo? ¿Faltarán las aguas frías que corren de lejanas tierras? Because my people hath forgotten me, they have burned incense to vanity, and they have caused them to stumble in their ways from the ancient paths, to walk in paths, in a way not cast up. Porque mi pueblo me ha olvidado, incensando a con acento agudo la vanidad, y hacenles tropezar en sus caminos, en las sendas antiguas, para que caminen por sendas, por camino no hollado. To make their land desolate, and a perpetual hissing, every one that passeth thereby shall be astonished, and wag his head. Para poner su tierra en desolación, y en silbos perpetuos, todo aquel que pasare por ella se maravillará, y meneará su cabeza. I will scatter them as with an east wind before the enemy, I will show them the back, and not the face, in the day of their calamity. Como viento solano los esparciré delante del enemigo, mostraréles las espaldas, y no el rostro, en el día de su perdición. Then said they, Come,
and let us devise devices against Jeremiah, for the law shall not perish from the priest, nor counsel from the wise, nor the word from the prophet. Come, and let us smite him with the tongue, and let us not give heed to any of his words. Y dijeron, venid, y tracemos maquinaciones contra Jeremías, porque la ley no faltará del sacerdote, ni consejo del sabio, ni palabra del profeta. Venid y con acento agudo oirámoslo de lengua, y no miremos a con acento agudo todas sus palabras. Give heed to me, O Lord, and hearken to the voice of them that contend with me. Oh Jehová, mira por mí, y oye la voz de los que contienden conmigo. Shall evil be recompensed for good? For they have digged a pit for my soul. Remember that I stood before thee to speak good for them, and to turn away thy wrath from them. Dase mal por bien para que hayan cavado hoyo a con acento agudo mi alma. Acuérdate que me puse delante de ti para hablar bien por ellos, para apartar de ellos tu ira. Therefore deliver up their children to the famine, and pour out their blood by the force of the sword, and let their wives be bereaved of their children, and be widows, and let their men be put to death, let their young men be slain by the sword in battle. Por tanto, entrega sus hijos a con acento agudo hambre, y hazlos derramar por medio de la espada, y queden sus mujeres sin hijos, y viudas, y sus maridos sean puestos a con acento agudo muerte, y sus jóvenes heridos a con acento agudo cuchillo en la guerra. Let a cry be heard from their houses, when thou shalt bring a troop suddenly upon them, for they have digged a pit to take me, and hid snares for my feet. Oigase clamor de sus casas, cuando trajeres sobre ellos ejército de repente, porque cavaron hoyo para prenderme, y a con acento agudo mis pies han escondido lazos. Yet, Lord, thou knowest all their counsel against me to slay me. Forgive not their iniquity, neither blot out their sin from thy sight, but let them be overthrown before thee, deal thus with them in the time of thine anger. Mas tú, oh Jehová, conoces todo su consejo contra mí para muerte, no perdones su maldad, ni borres su pecado de delante de tu rostro, y tropiecen delante de ti, haz así con ellos en el tiempo de tu furor. Chapter 19. Verse 1. Thus saith the Lord, Go and get a potter's earthen bottle, and take of the ancients of the people, and of the ancients of the priests. Capítulo 19. Así dijo Jehová, ve, y compra una vasija de barro de alfarero, y lleva contigo de los ancianos del pueblo, y de los ancianos de los sacerdotes. And go forth unto the valley of the son of Hinnom, which is by the entry of the east gate, and proclaim there the words that I shall tell thee. Y saldrás al valle del hijo de Hinnom, que está con acento agudo la entrada de la puerta oriental, y publicarás allí las palabras que yo te hablaré. And say, Hear ye the word of the Lord, O kings of Judah, and inhabitants of Jerusalem, Thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, Behold, I will bring evil upon this place, the which whosoever heareth, his ears shall tingle. Dirás pues, oíd palabra de Jehová, oh reyes de Judá, y moradores de Jerusalem. Así dice Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, he aquí que yo traigo mal sobre este lugar, tal que quien lo oyere, le retiñan los oídos. Because they have forsaken me, and have estranged this place, and have burned incense in it unto other gods, whom neither they nor their fathers have known, nor the kings of Judah, and have filled this place with the blood of innocents. Porque me dejaron, y enajenaron este lugar, y ofrecieron en él perfumes a con acento agudo dioses ajenos, los cuales no habían ellos conocido, ni sus padres, ni los reyes de Judá, y llenaron este lugar de sangre de inocentes. They have built also the high places of Baal, to burn their sons with fire for burnt offerings unto Baal, which I commanded not, nor spake it, neither came it into my mind.
y edificaron alto a con acento agudo Baal, para quemar con fuego sus hijos en holocaustos al mismo Baal, cosa que no les mandé, ni hablé, ni me vino al pensamiento. Therefore, behold, the days come, saith the Lord, that this place shall no more be called Tophet, nor the valley of the son of Hinnom, but the valley of slaughter. Por tanto, he aquí vienen días, dice Jehová, que este lugar no se llamará más Tophet, ni valle del hijo de Hinnom, sino valle de la matanza. And I will make void the counsel of Judah and Jerusalem in this place, and I will cause them to fall by the sword before their enemies, and by the hands of them that seek their lives, and their carcasses will I give to be meat for the fowls of the heaven, and for the beasts of the earth. Y desvaneceré el consejo de Judá y de Jerusalén en este lugar, y haréles caer a con acento agudo cuchillo delante de sus enemigos, y en las manos de los que buscan sus almas, y daré sus cuerpos para comida de las aves del cielo y de las bestias de la tierra. And I will make this city desolate, and hissing, every one that passeth thereby shall be astonished and hiss because of all the plagues thereof. Y pondré a con acento agudo esta ciudad por espanto y silbo, todo aquel que pasare por ella se maravillará, y silbará sobre todas sus plagas. And I will cause them to eat the flesh of their sons and the flesh of their daughters, and they shall eat every one the flesh of his friend in the siege and straitness, wherewith their enemies, and they that seek their lives, shall straiten them. Y haréles comer la carne de sus hijos y la carne de sus hijas, y cada uno comerá la carne de su amigo, en el cerco y en el apuro con que los estrecharán sus enemigos y los que buscan sus almas. Then shalt thou break the bottle in the sight of the men that go with thee. Y quebrarás la vasija ante los ojos de los varones que van contigo. And shalt say unto them, Thus saith the Lord of hosts, even so will I break this people and this city, as one breaketh a potter's vessel, that cannot be made whole again, and they shall bury them in Tophet, till there be no place to bury. Y les dirás, así ha dicho Jehová de los ejércitos, así quebrantaré a con acento agudo este pueblo y a con acento agudo esta ciudad, como quien quiebra un vaso de barro, que no puede más restaurarse, y en Tophet se enterrarán, porque no habrá otro lugar para enterrar. Thus will I do unto this place, saith the Lord, and to the inhabitants thereof, and even make this city as Tophet. Así haré a con acento agudo este lugar, dice Jehová, y a con acento agudo sus moradores, poniendo esta ciudad como Tophet. And the houses of Jerusalem, and the houses of the kings of Judah, shall be defiled as the place of Tophet, because of all the houses upon whose roofs they have burned incense unto all the host of heaven, and have poured out drink offerings unto other gods. Y las casas de Jerusalén, y las casas de los reyes de Judá, serán como el lugar de Tophet inmundas, por todas las casas sobre cuyos tejados ofrecieron perfumes a con acento agudo todo el ejército del cielo, y vertieron libaciones a con acento agudo dioses ajenos. Then came Jeremiah from Tophet, whither the Lord had sent him to prophesy, and he stood in the court of the Lord's house, and said to all the people. Y volvió Jeremías de Tophet, a con acento agudo donde le envió Jehová a con acento agudo profetizar, y paróse en el atrio de la casa de Jehová, y dijo a con acento agudo todo el pueblo. Thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, Behold, I will bring upon this city and upon all her towns all the evil that I have pronounced against it, because they have hardened their necks, that they might not hear my words. Así ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, he aquí yo traigo sobre esta ciudad y sobre todas sus villas todo el mal que hablé contra ella, porque han endurecido su cerviz, para no oír mis palabras. Chapter 20. Verse 1. Now Pashur the son of the priest,
who was also chief governor in the house of the Lord, heard that Jeremiah prophesied these things. Capítulo 20. Y Pasur sacerdote, hijo de Immer, que presidía por príncipe en la casa de Jehová, oyó con acento agudo Jeremías que profetizaba estas palabras. Then Pashur smote Jeremiah the prophet, and put him in the stocks that were in the high gate of Benjamin, which was by the house of the Lord. E hirió Pasura con acento agudo Jeremías profeta, y púsole en el cepo que estaba con acento agudo la puerta de Benjamín en lo alto, la cual conducía con acento agudo a la casa de Jehová. And it came to pass on the morrow, that Pashur brought forth Jeremiah out of the stocks. Then said Jeremiah unto him, The Lord hath not called thy name Pashur, but Mager-Missabib. Y el día siguiente Pasur sacó con acento agudo Jeremías del cepo. Díjole entonces Jeremías, Jehová no ha llamado tu nombre Pasur, sino Magor-Missabib. For thus saith the Lord, Behold, I will make thee a terror to thyself, and to all thy friends, and they shall fall by the sword of their enemies, and thine eyes shall behold it, and I will give all Judah into the hand of the king of Babylon, and he shall carry them captive into Babylon, and shall slay them with the sword. Porque así ha dicho Jehová, he aquí yo te pondré en espanto con acento agudo ti, y con acento agudo todos los que bien te quieren, y caerán por el cuchillo de sus enemigos, y tus ojos lo verán, y con acento agudo todo Judá entregaré en mano del rey de Babilonia, y los transportará con acento agudo Babilonia, y herirálos con acento agudo cuchillo. Moreover I will deliver all the strength of this city, and all the labors thereof, and all the precious things thereof, and all the treasures of the kings of Judah will I give into the hand of their enemies, which shall spoil them, and take them, and carry them to Babylon. Entregaré asimismo toda la sustancia de esta ciudad, y todo su trabajo, y todas sus cosas preciosas, y daré todos los tesoros de los reyes de Judá en manos de sus enemigos, y los saquearán, y los tomarán, y llevaránlos con acento agudo Babilonia. And thou, Pashur, and all that dwell in thine house shall go into captivity, and thou shalt come to Babylon, and there thou shalt die, and shalt be buried there, thou, and all thy friends, to whom thou hast prophesied lies. Y tú, Pasur, y todos los moradores de tu casa iréis cautivos, y entrarás en Babilonia, y allí morirás, y serás allá enterrado, tú, y todos los que bien te quieren, con acento agudo a los cuales has profetizado con mentira. O Lord, thou hast deceived me, and I was deceived, thou art stronger than I, and hast prevailed, I am in derision daily, every one mocketh me. Alucinásteme, oh Jehová, y hallóme frustrado, más fuerte fuiste que yo, y vencísteme, cada día he sido escarnecido, cada cual se burla de mí. For since I spake, I cried out, I cried violence and spoil, because the word of the Lord was made a reproach unto me, and a derision, daily. Porque desde que hablo, doy voces, grito, violencia y destrucción, porque la palabra de Jehová me ha sido para afrenta y escarnio cada día. Then I said, I will not make mention of him, nor speak any more in his name. But his word was in mine heart as a burning fire shut up in my bones, and I was weary with forbearing, and I could not stay. Y dije, no me acordaré más de él, ni hablaré más en su nombre, empero fue en mi corazón como un fuego ardiente metido en mis huesos, trabajé por sufrirlo, y no pude. For I heard the defaming of many, fear on every side. Report, say they, and we will report it. All my familiars watched for my halting, saying, Peradventure he will be enticed, and we shall prevail against him, and we shall take our revenge on him. Porque oí la murmuración de muchos, temor de todas partes, denunciad, y denunciaremos.
Todos mis amigos miraban si claudicaría. Quizás se engañará, decían, y prevaleceremos contra él, y tomaremos de él nuestra venganza. But the Lord is with me as a mighty terrible one, therefore my persecutors shall stumble, and they shall not prevail, they shall be greatly ashamed, for they shall not prosper, their everlasting confusion shall never be forgotten. Mas Jehová está conmigo como poderoso gigante, por tanto los que me persiguen tropezarán, y no prevalecerán, serán avergonzados en gran manera, porque no prosperarán, tendrán perpetua confusión que jamás será olvidada. But, O Lord of hosts, that trust the righteous, and cess the reins and the heart, let me see thy vengeance on them, for unto thee have I opened my cause. Oh Jehová de los ejércitos, que sondas los justos, que ves los riñones y el corazón, vea yo tu venganza de ellos, porque con acento agudo ti he descubierto mi causa. Sing unto the Lord, praise ye the Lord, for he hath delivered the soul of the poor from the hand of evildoers. Cantada con acento agudo Jehová, loada con acento agudo Jehová, porque librado ha el alma del pobre de mano de los malignos. Cursed be the day wherein I was born, let not the day wherein my mother bare me be blessed. Maldito el día en que nací, el día en que mi madre me parió no sea bendito. Cursed be the man who brought tidings to my father, saying, a man-child is born unto thee, making him very glad. Maldito el hombre que dio nuevas con acento agudo mi padre, diciendo, hijo varón te ha nacido, haciéndole alegrarse así mucho. And let that man be as the cities which the Lord overthrew, and repented not, and let him hear the cry in the morning, and the shouting at noontide. Y sea el tal hombre como las ciudades que asoló Jehová, y no se arrepintió, y oiga gritos de mañana, y voces al mediodía. Because he slew me not from the womb, or that my mother might have been my grave, and her womb to be always great with me. Porque no me mató en el vientre, y mi madre me hubiera sido mi sepulcro, y su vientre concebimiento perpetuo. Wherefore came I forth out of the womb to see labor and sorrow, that my days should be consumed with shame? ¿Para qué salí del vientre? Para ver trabajo y dolor, y que mis días se gastasen en afrenta. Chapter 21. Verse 1. The word which came unto Jeremiah from the Lord, when King Zedekiah sent unto him Pashur the son of Melchiah, and Zephaniah the son of Maaseiah the priest, saying. Capítulo 21. Palabra que fue con acento agudo Jeremías de Jehová, cuando el rey Sedechi con acento circunflejo envió con acento agudo con acento agudo Pashur hijo de Malchi con acento circunflejo y con acento agudo Sefanías sacerdote, hijo de Maasías, que le dijesen. Inquire, I pray thee, of the Lord for us, for Nebuchadnezzar king of Babylon maketh war against us, if so be that the Lord will deal with us according to all his wondrous works, that he may go up from us. Pregunta ahora por nosotros con acento agudo Jehová, porque Nabucodonosor rey de Babilonia hace guerra contra nosotros, quizá Jehová hará con nosotros según todas sus maravillas, y aquel se irá de sobre nosotros. Then said Jeremiah unto them, Thus shall ye say to Zedekiah. Y Jeremías les dijo, diréis así con acento agudo Sedechi con acento circunflejo Thus saith the Lord God of Israel, Behold, I will turn back the weapons of war that are in your hands, wherewith ye fight against the king of Babylon, and against the Chaldeans, which besiege you without the walls, and I will assemble them into the midst of this city. Así ha dicho Jehová Dios de Israel, he aquí yo vuelvo las armas de guerra que están en vuestras manos, y con que vosotros peleáis con el rey de Babilonia, y los caldeos que os tienen cercados fuera de la muralla, yo los juntaré en medio de esta ciudad.
And I myself will fight against you with an outstretched hand and with a strong arm, even in anger, and in fury, and in great wrath. Y pelearé contra vosotros con mano alzada y con brazo fuerte, y con furor, y enojo, y con acento agudo ira grande. And I will smite the inhabitants of this city, both man and beast, they shall die of a great pestilence. Y heriré los moradores de esta ciudad, y los hombres y las bestias morirán de pestilencia grande. And afterward, saith the Lord, I will deliver Zedekiah king of Judah, and his servants, and the people, and such as are left in this city from the pestilence, from the sword, and from the famine, into the hand of Nebuchadnezzar king of Babylon, and into the hand of their enemies, and into the hand of those that seek their life, and he shall smite them with the edge of the sword, he shall not spare them, neither have pity, nor have mercy. Y después, así dice Jehová, entregaré a con acento agudo Sedech y con acento circunflejo As rey de Judá, y a con acento agudo sus criados, y al pueblo, y a con acento agudo los que quedaren en la ciudad de la pestilencia, y del cuchillo, y del hambre, en mano de Nabucodonosor rey de Babilonia, y en mano de sus enemigos, y en mano de los que buscan sus almas. Y él los herirá a con acento agudo filo de espada, no los perdonará, ni los recibirá a con acento agudo merced, ni tendrá de ellos misericordia. And unto this people thou shalt say, Thus saith the Lord, Behold, I set before you the way of life, and the way of death. Y a con acento agudo este pueblo dirás, así ha dicho Jehová, he aquí pongo delante de vosotros camino de vida y camino de muerte. He that abideth in this city shall die by the sword, and by the famine, and by the pestilence, but he that goeth out, and falleth to the Chaldeans that besiege you, he shall live, and his life shall be unto him for a prey. El que se quedare en esta ciudad, morirá a con acento agudo cuchillo, o de hambre, o pestilencia. Mas el que saliere, y se pasaría con acento agudo los caldeos que os tienen cercados, vivirá, y su vida le será por despojo. For I have set my face against this city for evil, and not for good, saith the Lord, it shall be given into the hand of the king of Babylon, and he shall burn it with fire. Porque mi rostro he puesto contra esta ciudad para mal, y no para bien, dice Jehová. En mano del rey de Babilonia será entregada, y quemarála con acento agudo fuego. And touching the house of the king of Judah, say, Hear ye the word of the Lord. Y a con acento agudo la casa del rey de Judá dirás, oíd palabra de Jehová. O house of David, thus saith the Lord, execute judgment in the morning, and deliver him that is spoiled out of the hand of the oppressor, lest my fury go out like fire, and burn that none can quench it, because of the evil of your doings. Casa de David, así dijo Jehová, juzgad de mañana juicio, y librad al oprimido de mano del opresor, porque mi ira no salga como fuego, y se encienda, y no haya quien apague, por la maldad de vuestras obras. Behold, I am against thee, O inhabitant of the valley, and rock of the plain, saith the Lord, which say, Who shall come down against us? Or who shall enter into our habitations? He aquí yo contra ti, moradora del valle de la piedra de la llanura, dice Jehová, los que decís, ¿quién subirá contra nosotros? ¿Y quién entrará en nuestras moradas? But I will punish you according to the fruit of your doings, saith the Lord, and I will kindle a fire in the forest thereof, and it shall devour all things round about it. Yo os visitaré conforme al fruto de vuestras obras, dice Jehová, y haré encender fuego en su breña, y consumirá todo lo que está alrededor de ella. Chapter 22. Verse 1. Thus saith the Lord, Go down to the house of the king of Judah, and speak there this word. Capítulo 22. Así dijo Jehová,
desciende con acento agudo a la casa del rey de Judá, y habla allí esta palabra. And say, Hear the word of the Lord, O King of Judah, that sittest upon the throne of David, thou, and thy servants, and thy people that enter in by these gates. Y di, oye palabra de Jehová, oh rey de Judá que estás sentado sobre el trono de David, tú, y tus criados, y tu pueblo que entran por estas puertas. Thus saith the Lord, Execute ye judgment and righteousness, and deliver the spoiled out of the hand of the oppressor, and do no wrong, do no violence to the stranger, the fatherless, nor the widow, neither shed innocent blood in this place. Así ha dicho Jehová, haced juicio y justicia, y librad al oprimido de mano del opresor, y no engañéis, ni robéis al extranjero, ni al huérfano, ni a con acento agudo la viuda, ni derraméis sangre inocente en este lugar. For if ye do this thing indeed, then shall there enter in by the gates of this house kings sitting upon the throne of David, riding in chariots and on horses, he, and his servants, and his people. Porque si efectivamente hiciereis esta palabra, los reyes que en lugar de David se sientan sobre su trono, entrarán montados en carros y en caballos por las puertas de esta casa, ellos, y sus criados, y su pueblo. But if ye will not hear these words, I swear by myself, saith the Lord, that this house shall become a desolation. Mas si no oyereis estas palabras, por mí he jurado, dice Jehová, que esta casa será desierta. For thus saith the Lord unto the king's house of Judah, Thou art Gilead unto me, and the head of Lebanon, yet surely I will make thee a wilderness, and cities which are not inhabited. Porque así ha dicho Jehová sobre la casa del rey de Judá, Galaad eres tú para mí, y cabeza del Líbano, empero de cierto te pondré en soledad, y ciudades deshabitadas. And I will prepare destroyers against thee, every one with his weapons, and they shall cut down thy choice cedars, and cast them into the fire. Y señalaré contra ti disipadores, cada uno con sus armas, y cortarán tus cedros escogidos, y los echarán en el fuego. And many nations shall pass by this city, and they shall say every man to his neighbor, Wherefore hath the Lord done thus unto this great city? Y muchas gentes pasarán junto a con acento agudo esta ciudad, y dirán cada uno a con acento agudo su compañero, ¿por qué lo hizo así Jehová con esta grande ciudad? Then they shall answer, Because they have forsaken the covenant of the Lord their God, and worshipped other gods, and served them. Y dirán, porque dejaron el pacto de Jehová su Dios, y adoraron dioses ajenos, y les sirvieron. Weep ye not for the dead, neither bemoan him, but weep sore for him that goeth away, for he shall return no more, nor see his native country. No lloréis al muerto, ni de él os condolezcáis, llorad amargamente por el que va, porque no volverá jamás, ni verá la tierra donde nació. For thus saith the Lord touching Shallum the son of Josiah king of Judah, which reigned instead of Josiah his father, which went forth out of this place, he shall not return thither any more. Porque así ha dicho Jehová, de Sayum hijo de Josías, rey de Judá, que reina por Josías su padre, que salió de este lugar, no volverá acá más. But he shall die in the place whither they have led him captive, and shall see this land no more. Antes morirá en el lugar a donde lo transportaren, y no verá más esta tierra. Woe unto him that buildeth his house by unrighteousness, and his chambers by wrong, that useth his neighbor's service without wages, and giveth him not for his work. Ay del que edifica su casa y no en justicia, y sus alas sino en juicio, sirviéndose de su prójimo de balde, y no dándole el salario de su trabajo. That saith, I will build me a white house and large chambers, and cutteth him out windows, and it is keeled with cedar, and painted with vermilion. Que dice, edificaré para mi casa espaciosa, y airosas salas,
y le abre ventanas, y la cubre de cedro, y la pinta de bermellón. Shalt thou reign, because thou closest thyself in cedar? Did not thy father eat and drink, and do judgment and justice, and then it was well with him? ¿Reinarás porque te cercas de cedro? ¿No comió y bebió tu padre, y con acento agudo hizo juicio y justicia, y entonces le fue bien? He judged the cause of the poor and needy, then it was well with him. Was not this to know me? Saith the Lord. Él juzgó la causa del afligido y del menesteroso, y entonces estuvo bien. ¿No es esto conocerme a con acento agudo mí? Dice Jehová. But thine eyes and thine heart are not but for thy covetousness, and for to shed innocent blood, and for oppression, and for violence, to do it. Mas tus ojos y tu corazón no son sino a con acento agudo tu avaricia, y a con acento agudo derramar la sangre inocente, y a con acento agudo opresión, y a con acento agudo hacer agravio. Therefore thus saith the Lord concerning Jehoiakim the son of Josiah king of Judah, they shall not lament for him, saying, Ah my brother, or, Ah sister. They shall not lament for him, saying, Ah Lord, or, Ah his glory. Por tanto así ha dicho Jehová, de Joacim hijo de Josías, rey de Judá, no lo llorarán, diciendo, ay hermano mío, y ay hermana, ni lo lamentarán, diciendo, ay Señor, ay su grandeza. He shall be buried with the burial of an ass, drawn and cast forth beyond the gates of Jerusalem. En sepultura de asno será enterrado, arrastrándole y echándole fuera de las puertas de Jerusalem. Go up to Lebanon, and cry, and lift up thy voice in Bashan, and cry from the passages, for all thy lovers are destroyed. Sube al Líbano, y clama, y en Basán da tu voz, y grita hacia todas partes, porque todos tus enamorados son quebrantados. I spake unto thee in thy prosperity, but thou saidst, I will not hear. This hath been thy manner from thy youth, that thou obeyedst not my voice. He hablado en tus prosperidades, mas dijiste, no oiré. Este fue tu camino desde tu juventud, que nunca oíste mi voz. The wind shall eat up all thy pastors, and thy lovers shall go into captivity, surely then shalt thou be ashamed and confounded for all thy wickedness. A todos tus pastores pacerá el viento, y tus enamorados irán en cautiverio, entonces te avergonzarás y te confundirás a con acento agudo causa de toda tu malicia. O inhabitant of Lebanon, that makest thy nest in the cedars, how gracious shalt thou be when pangs come upon thee, the pain as of a woman in travail. Habitaste en el Líbano, hiciste tu nido en los cedros, como gemirás cuando te vinieren dolores, dolor como de mujer que está de parto. As I live, saith the Lord, though Coniah the son of Jehoiakim king of Judah were the signet upon my right hand, yet would I pluck thee thence. Vivo yo, dice Jehová, que si Conías hijo de Joacim rey de Judá fuese anillo en mi mano diestra, aún de allí te arrancaré. And I will give thee into the hand of them that seek thy life, and into the hand of them whose face thou fearest, even into the hand of Nebuchadnezzar king of Babylon, and into the hand of the Chaldeans. Y te entregaré en mano de los que buscan tu alma, y en mano de aquellos cuya vista temes, sí, en mano de Nabucodonosor rey de Babilonia, y en mano de los caldeos. And I will cast thee out, and thy mother that bare thee, into another country, where you were not born, and there shall ye die. Y hacerte transportar, a con acento agudo ti, y a con acento agudo tu madre que te parió, a con acento agudo tierra ajena en que no nacisteis, y allá moriréis. But to the land whereunto they desire to return, thither shall they not return. Y a con acento agudo la tierra a con acento agudo a la cual levantan ellos su alma para tornar, allá no volverán.
Is this man Conia a despised broken idol? Is he a vessel wherein is no pleasure? Wherefore are they cast out, he and his seed, and are cast into a land which they know not? ¿Es este hombre Conías un ídolo vil quebrado? ¿Es vaso con quien nadie se deleita? Porque fueron arrojados, él y su generación, y echados a con acento agudo tierra que no habían conocido. O earth, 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 hear the word of the Lord. Tierra, tierra, tierra. Oye palabra de Jehová. Thus saith the Lord, write ye this man childless, a man that shall not prosper in his days, for no man of his seed shall prosper, sitting upon the throne of David, and ruling any more in Judah. Así ha dicho Jehová, escribid que será este hombre privado de generación, hombre a con acento agudo quien nada sucederá prósperamente en todos los días de su vida, porque ningún hombre de su simiente que se sentare sobre el trono de David, y que se enseñoreare sobre Judá, será jamás dichoso. Chapter 23. Verse 1. Woe be unto the pastors that destroy and scatter the sheep of my pasture, saith the Lord. Capítulo 23. Ay de los pastores que desperdician y derraman las ovejas de mi majada. Dice Jehová. Therefore thus saith the Lord God of Israel against the pastors that feed my people, ye have scattered my flock, and driven them away, and have not visited them. Behold, I will visit upon you the evil of your doings, saith the Lord. Por tanto, así ha dicho Jehová Dios de Israel a con acento agudo los pastores que apacientan mi pueblo, vosotros derramasteis mis ovejas, y las espantasteis, y no las habéis visitado. He aquí yo visito sobre vosotros la maldad de vuestras obras, dice Jehová. And I will gather the remnant of my flock out of all countries whither I have driven them, and will bring them again to their folds, and they shall be fruitful and increase. Y yo recogeré el resto de mis ovejas de todas las tierras a donde las eché, y harélas volver a con acento agudo sus moradas, y crecerán, y se multiplicarán. And I will set up shepherds over them which shall feed them, and they shall fear no more, nor be dismayed, neither shall they be lacking, saith the Lord. Y pondré sobre ellas pastores que las apacienten, y no temerán más, ni se asombrarán, ni serán menoscabadas, dice Jehová. Behold, the days come, saith the Lord, that I will raise unto David a righteous branch, and a king shall reign and prosper, and shall execute judgment and justice in the earth. He aquí que vienen los días, dice Jehová, y despertaré a con acento agudo David renuevo justo, y reinará rey, el cual será dichoso, y hará juicio y justicia en la tierra. In his days Judah shall be saved, and Israel shall dwell safely, and this is his name whereby he shall be called, the Lord our righteousness. En sus días será salvo Judá, y con acento agudo Israel habitará confiado, y este será su nombre que le llamarán, Jehová, justicia nuestra. Therefore, behold, the days come, saith the Lord, that they shall no more say, The Lord liveth, which brought up the children of Israel out of the land of Egypt. Por tanto, he aquí que vienen días, dice Jehová, y no dirán más, vive Jehová que hizo subir los hijos de Israel de la tierra de Egipto. But, the Lord liveth, which brought up and which led the seed of the house of Israel out of the north country, and from all countries whither I had driven them, and they shall dwell in their own land. Si no, vive Jehová que hizo subir y trajo la simiente de la casa de Israel de tierra del Aquilón, y de todas las tierras a donde los había yo echado, y habitarán en su tierra. Mine heart within me is broken because of the prophets, all my bones shake, I am like a drunken man, and like a man whom wine hath overcome, because of the Lord, and because of the words of his holiness. A causa de los profetas mi corazón está quebrantado en medio de mí, todos mis huesos tiemblan, estuve como hombre borracho,
y como hombre con acento agudo quien dominó el vino, delante de Jehová y delante de las palabras de su santidad. For the land is full of adulterers, for because of swearing the land mourneth, the pleasant places of the wilderness are dried up, and their course is evil, and their force is not right. Porque la tierra está llena de adúlteros, porque con acento agudo causa del juramento la tierra está desierta, las cabañas del desierto se secaron, la carrera de ellos fue mala, y su fortaleza no derecha. For both prophet and priest are profane, yea, in my house have I found their wickedness, saith the Lord. Porque así el profeta como el sacerdote son fingidos, aun en mi casa hallé su maldad, dice Jehová. Wherefore their way shall be unto them as slippery ways in the darkness, they shall be driven on, and fall therein, for I will bring evil upon them, even the year of their visitation, saith the Lord. Por tanto, como resbaladeros en oscuridad les será su camino, serán empujados, y caerán en él, porque yo traeré mal sobre ellos, año de su visitación, dice Jehová. And I have seen folly in the prophets of Samaria, they prophesied in Baal, and caused my people Israel to err. Y en los profetas de Samaria he visto desatinos, profetizaban en Baal, con acento agudo hicieron errar con acento agudo mi pueblo Israel. I have seen also in the prophets of Jerusalem an horrible thing, they commit adultery, and walk in lies, they strengthen also the hands of evildoers, that none doth return from his wickedness, they are all of them unto me as Sodom, and the inhabitants thereof as Gomorrah. Y en los profetas de Jerusalén he visto torpezas, cometían adulterios, y andaban en mentiras, y esforzaban las manos de los malos, para que ninguno se convirtiese de su malicia, fuéronme todos ellos como Sodoma, y sus moradores como Gomorra. Therefore thus saith the Lord of hosts concerning the prophets, Behold, I will feed them with wormwood, and make them drink the water of gall, for from the prophets of Jerusalem is profaneness gone forth into all the land. Por tanto, así ha dicho Jehová de los ejércitos contra aquellos profetas, he aquí que yo les hago comer ajenjos, y les haré beber aguas de hiel, porque de los profetas de Jerusalén salió la hipocresía sobre toda la tierra. Thus saith the Lord of hosts, Hearken not unto the words of the prophets that prophesy unto you, they make you vain, they speak a vision of their own heart, and not out of the mouth of the Lord. Así ha dicho Jehová de los ejércitos, no escuchéis las palabras de los profetas que os profetizan, os hacen desvanecer, hablan visión de su corazón, no de la boca de Jehová. They say still unto them that despise me, the Lord hath said, Ye shall have peace, and they say unto every one that walketh after the imagination of his own heart, No evil shall come upon you. Dicen atrevidamente con acento agudo los que me irritan, Jehová dijo, paz tendréis, y con acento agudo cualquiera que anda tras la imaginación de su corazón, dijeron, no vendrá mal sobre vosotros. For who hath stood in the counsel of the Lord, and hath perceived and heard his word? Who hath marked his word, and heard it? Porque, ¿quién estuvo en el secreto de Jehová, y vio, y oyó su palabra? ¿Quién estuvo atento con acento agudo su palabra, y oyó? Behold, a whirlwind of the Lord is gone forth in fury, even a grievous whirlwind, it shall fall grievously upon the head of the wicked. He aquí que la tempestad de Jehová saldrá con furor, y la tempestad que está aparejada, caerá sobre la cabeza de los malos. The anger of the Lord shall not return, until he have executed, until he have performed the thoughts of his heart, in the latter days ye shall consider it perfectly. No se apartará el furor de Jehová, hasta tanto que haya hecho, y hasta tanto que haya cumplido los pensamientos de su corazón, en lo postrero de los días lo entenderéis cumplidamente.
I have not sent these prophets, yet they ran, I have not spoken to them, yet they prophesied. No envié yo a aquellos profetas, y ellos corrían, yo no les hablé, y ellos profetizaban. But if they had stood in my counsel, and had caused my people to hear my words, then they should have turned them from their evil way, and from the evil of their doings. Y si ellos hubieran estado en mi secreto, también hubieran hecho oír mis palabras con acento agudo mi pueblo, y les hubieran hecho volver de su mal camino, y de la maldad de sus obras. Am I a God at hand, saith the Lord, and not a God afar off? Soy yo Dios de poco acá, dice Jehová, y no Dios de mucho a. Can any hide himself in secret places that I shall not see him? Saith the Lord. Do not I fill heaven and earth? Saith the Lord. ¿Ocultaráse alguno, dice Jehová, en escondrijos que yo no lo vea? ¿No hincho yo, dice Jehová, el cielo y la tierra? I have heard what the prophets said, that prophesy lies in my name, saying, I have dreamed, I have dreamed. Yo he oído lo que aquellos profetas dijeron, profetizando mentira en mi nombre, diciendo, soñé, soñé. How long shall this be in the heart of the prophets that prophesy lies? Yea, they are prophets of the deceit of their own heart. ¿Hasta cuándo será esto en el corazón de los profetas que profetizan mentira, y que profetizan el engaño de su corazón? Which think to cause my people to forget my name by their dreams which they tell every man to his neighbor, as their fathers have forgotten my name for Baal. No piensan como hacen con acento agudo mi pueblo olvidarse de mi nombre con sus sueños que cada uno cuenta con acento agudo su compañero, al modo que sus padres se olvidaron de mi nombre por Baal? The prophet that hath a dream, let him tell a dream, and he that hath my word, let him speak my word faithfully. What is the chaff to the wheat? Saith the Lord. El profeta con quien fuere sueño, cuente sueño, y el con quien fuere mi palabra, cuente mi palabra verdadera. ¿Qué tiene que ver la paja con el trigo? Dice Jehová. Is not my word like as a fire? Saith the Lord, and like a hammer that breaketh the rock in pieces? No es mi palabra como el fuego, dice Jehová, y como martillo que quebranta la piedra? Therefore, behold, I am against the prophets, saith the Lord, that steal my words every one from his neighbor. Por tanto, he aquí yo contra los profetas, dice Jehová, que hurtan mis palabras cada uno de su más cercano. Behold, I am against the prophets, saith the Lord, that use their tongues, and say, he saith. He aquí yo contra los profetas, dice Jehová, que endulzan sus lenguas, y dicen, él ha dicho. Behold, I am against them that prophesy false dreams, saith the Lord, and do tell them, and cause my people to err by their lies, and by their lightness, yet I sent them not, nor commanded them, therefore they shall not profit this people at all, saith the Lord. He aquí yo contra los que profetizan sueños mentirosos, dice Jehová, y contáronlos, con acento agudo hicieron errar con acento agudo mi pueblo con sus mentiras y con sus lisonjas, y yo no los envié, ni les mandé, y ningún provecho hicieron con acento agudo este pueblo, dice Jehová. And when this people, or the prophet, or a priest, shall ask thee, saying, What is the burden of the Lord? Thou shalt then say unto them, What burden? I will even forsake you, saith the Lord. Y cuando te preguntare este pueblo, o el profeta, o el sacerdote, diciendo, ¿qué es la carga de Jehová? Les dirás, ¿qué carga? Os dejaré, ha dicho Jehová. And as for the prophet, and the priest, and the people, that shall say, The burden of the Lord, I will even punish that man and his house. Y el profeta, y el sacerdote, o el pueblo, que dijere, carga de Jehová, yo enviaré castigo sobre tal hombre y sobre su casa.
Thus shall ye say every one to his neighbor, and every one to his brother, What hath the Lord answered? And, What hath the Lord spoken? Así diréis cada cual a con acento agudo su compañero, y cada cual a con acento agudo su hermano, ¿qué ha respondido Jehová, y qué habló Jehová? And the burden of the Lord shall ye mention no more, for every man's word shall be his burden, for ye have perverted the words of the living God, of the Lord of hosts our God. Y nunca más os vendrá a con acento agudo a la memoria decir, carga de Jehová, porque la palabra de cada uno le será por carga, pues pervertisteis las palabras del Dios viviente, de Jehová de los ejércitos, Dios nuestro. Thus shalt thou say to the prophet, What hath the Lord answered thee? And, What hath the Lord spoken? Así dirás al profeta, ¿qué te respondió Jehová, y qué habló Jehová? But since ye say, The burden of the Lord, therefore thus saith the Lord, because ye say this word, The burden of the Lord, and I have sent unto you, saying, Ye shall not say, The burden of the Lord. Mas si dijereis, carga de Jehová, por eso Jehová dice así, porque dijisteis esta palabra, carga de Jehová, habiendo enviado a con acento agudo deciros, no digáis, carga de Jehová. Therefore, behold, I, even I, will utterly forget you, and I will forsake you, and the city that I gave you and your fathers, and cast you out of my presence. Por tanto, he aquí que yo os echaré en olvido, y os arrancaré de mi presencia, y a con acento agudo a la ciudad que os di a con acento agudo vosotros y a con acento agudo vuestros padres. And I will bring an everlasting reproach upon you, and a perpetual shame, which shall not be forgotten. Y pondré sobre vosotros afrenta perpetua, y eterna confusión que nunca borrará el olvido. Chapter 24. Verse 1. The Lord showed me, and, behold, 2 baskets of figs were set before the temple of the Lord, after that Nebuchadnezzar king of Babylon had carried away captive Jeconiah the son of Jehoiakim king of Judah, and the princes of Judah, with the carpenters and smiths, from Jerusalem, and had brought them to Babylon. Capítulo 24. Mostróme Jehová, y he aquí 2 cestas de higos puestas delante del templo de Jehová, después de haber transportado Nabucodonosor rey de Babilonia a con acento agudo hecho con acento circunflejo Nías hijo de Joacim, rey de Judá, y a con acento agudo los príncipes de Judá, y a con acento agudo los oficiales y herreros de Jerusalén, y haberlos llevado a con acento agudo Babilonia. 1 basket had very good figs, even like the figs that are first ripe, and the other basket had very naughty figs, which could not be eaten, they were so bad. La una cesta tenía higos muy buenos, como brevas, y la otra cesta tenía higos muy malos, que no se podían comer de malos. Then said the Lord unto me, What sayest thou, Jeremiah? And I said, Figs, the good figs, very good, and the evil, very evil, that cannot be eaten, they are so evil. Y díjome Jehová, ¿qué ves tú, Jeremías? Y dije, higos, higos buenos, muy buenos, y malos, muy malos, que de malos no se pueden comer. Again the word of the Lord came unto me, saying. Y fue a con acento agudo mi palabra de Jehová, diciendo. Thus saith the Lord, the God of Israel, like these good figs, so will I acknowledge them that are carried away captive of Judah, whom I have sent out of this place into the land of the Chaldeans for their good. Así ha dicho Jehová Dios de Israel, como a con acento agudo estos buenos higos. Así conoceré la transportación de Judá al cual eché de este lugar a con acento agudo tierra de caldeos, para bien. For I will set mine eyes upon them for good, and I will bring them again to this land, and I will build them, and not pull them down, and I will plant them, and not pluck them up.
porque pondré mis ojos sobre ellos para bien, y volverélos a con acento agudo esta tierra, y los edificaré, y no los destruiré, plantarélos, y no los arrancaré. And I will give them an heart to know me, that I am the Lord, and they shall be my people, and I will be their God, for they shall return unto me with their whole heart. Y les daré corazón para que me conozcan, que yo soy Jehová, y me serán por pueblo, y yo les seré a con acento agudo ellos por Dios, porque se volverán a con acento agudo mí de todo su corazón. And as the evil figs, which cannot be eaten, they are so evil, surely thus saith the Lord, so will I give Zedekiah the king of Judah, and his princes, and the residue of Jerusalem, that remain in this land, and them that dwell in the land of Egypt. Y como los malos higos, que de malos no se pueden comer, así, ha dicho Jehová, daré a con acento agudo Sedech y con acento circunflejo As rey de Judá, y a con acento agudo sus príncipes, y al resto de Jerusalén que quedaron en esta tierra, y que moran en la tierra de Egipto. And I will deliver them to be removed into all the kingdoms of the earth for their hurt, to be a reproach and a proverb, a taunt and a curse, in all places whither I shall drive them. Y darélos por escarnio, por mala con acento agudo todos los reinos de la tierra, por infamia, y por ejemplo, y por refrán, y por maldición a con acento agudo todos los lugares a donde yo los arrojaré. And I will send the sword, the famine, and the pestilence, among them, till they be consumed from off the land that I gave unto them and to their fathers. Y enviaré sobre ellos espada, hambre, y pestilencia, hasta que sean acabados de sobre la tierra que les di a con acento agudo ellos y a con acento agudo sus padres. Chapter 25. Verse 1. The word that came to Jeremiah concerning all the people of Judah in the 4th year of Jehoiakim the son of Josiah king of Judah, that was the 1st year of Nebuchadnezzar king of Babylon. Capítulo 25. Palabra que fue a con acento agudo Jeremías acerca de todo el pueblo de Judá en el año 4 de Joacim hijo de Josías, rey de Judá, el cual es el año 1 de Nabucodonosor rey de Babilonia. The which Jeremiah the prophet spake unto all the people of Judah, and to all the inhabitants of Jerusalem, saying. La cual habló Jeremías profeta a con acento agudo todo el pueblo, de Judá, y a con acento agudo todos los moradores de Jerusalén, diciendo. From the 13th year of Josiah the son of Amon king of Judah, even unto this day, that is the 23rd year, the word of the Lord hath come unto me, and I have spoken unto you, rising early and speaking, but ye have not hearkened. Desde el año 13 de Josías hijo de Amón, rey de Judá, hasta este día, que son 23 años, fue a con acento agudo mi palabra de Jehová, y os he hablado, madrugando y dando aviso, mas no oísteis. And the Lord hath sent unto you all his servants the prophets, rising early and sending them, but ye have not hearkened, nor incline your ear to hear. Y envió Jehová con acento agudo vosotros todos sus siervos los profetas, madrugando y enviándolos, mas no oísteis, ni inclinasteis vuestro oído para escuchar. They said, Turn ye again now every one from his evil way, and from the evil of your doings, and dwell in the land that the Lord hath given unto you and to your fathers forever and ever. Cuando decían, Volveos ahora de vuestro mal camino y de la maldad de vuestras obras, y morad en la tierra que os dio Jehová, a con acento agudo vosotros y a con acento agudo vuestros padres para siempre. And go not after other gods to serve them, and to worship them, and provoke me not to anger with the works of your hands, and I will do you no hurt. Y no vayáis en pos de dioses ajenos, sirviéndoles y encorvándoos a con acento agudo ellos,
ni me provoquéis a con acento agudo ira con la obra de vuestras manos, y no os haré mal. Yet ye have not hearkened unto me, saith the Lord, that ye might provoke me to anger with the works of your hands to your own hurt. Empero no me habéis oído, dice Jehová, para provocarme a con acento agudo ira con la obra de vuestras manos para mal vuestro. Therefore thus saith the Lord of hosts, because ye have not heard my words. Por tanto, así ha dicho Jehová de los ejércitos, por cuanto no habéis oído mis palabras. Behold, I will send and take all the families of the north, saith the Lord, and Nebuchadnezzar the king of Babylon, my servant, and will bring them against this land, and against the inhabitants thereof, and against all these nations round about, and will utterly destroy them, and make them an astonishment, and an hissing, and perpetual desolations. He aquí enviaré yo, y tomaré todos los linajes del Aquilón, dice Jehová, y a con acento agudo Nabucodonosor rey de Babilonia, mi siervo, y traerélos contra esta tierra, y contra sus moradores, y contra todas estas naciones en derredor, y los destruiré, y pondrélos por escarnio, y por silbo, y en soledades perpetuas. Moreover I will take from them the voice of mirth, and the voice of gladness, the voice of the bridegroom, and the voice of the bride, the sound of the millstones, and the light of the candle. Y haré que perezca de entre ellos voz de gozo y voz de alegría, voz de desposado y voz de desposada, ruido de muelas, y luz de lámpara. And this whole land shall be a desolation, and an astonishment, and these nations shall serve the king of Babylon 70 years. Y toda esta tierra será puesta en soledad, en espanto, y servirán estas gentes al rey de Babilonia 70 años. And it shall come to pass, when 70 years are accomplished, that I will punish the king of Babylon, and that nation, saith the Lord, for their iniquity, and the land of the Chaldeans, and will make it perpetual desolations. Y será que, cuando fueren cumplidos los 70 años, visitaré sobre el rey de Babilonia y sobre aquella gente su maldad, ha dicho Jehová, y sobre la tierra de los caldeos, y pondréla en desiertos para siempre. And I will bring upon that land all my words which I have pronounced against it, even all that is written in this book, which Jeremiah hath prophesied against all the nations. Y traeré sobre aquella tierra todas mis palabras que he hablado contra ella, con todo lo que está escrito en este libro, profetizado por Jeremías contra todas gentes. For many nations and great kings shall serve themselves of them also, and I will recompense them according to their deeds, and according to the works of their own hands. Porque se servirán también de ellos muchas gentes, y reyes grandes, y yo les pagaré conforme a con acento agudo sus hechos, y conforme a con acento agudo la obra de sus manos. For thus saith the Lord God of Israel unto me, Take the wine cup of this fury at my hand, and cause all the nations, to whom I send thee, to drink it. Porque así me dijo Jehová Dios de Israel, toma de mi mano el vaso del vino de este furor, y da a con acento agudo beber de él a con acento agudo todas las gentes a con acento agudo a las cuales yo te envío. And they shall drink, and be moved, and be mad, because of the sword that I will send among them. Y beberán, y temblarán, y enloquecerán delante del cuchillo que yo envío entre ellos. Then took I the cup at the Lord's hand, and made all the nations to drink, unto whom the Lord had sent me. Y tomé el vaso de la mano de Jehová, y di de beber a con acento agudo todas las gentes a con acento agudo a las cuales me envió Jehová. To wit, Jerusalem, and the cities of Judah, and the kings thereof, and the princes thereof, to make them a desolation, an astonishment, an hissing, and a curse, as it is this day. A Jerusalem, a con acento agudo a las ciudades de Judá, y a con acento agudo sus reyes,
y a con acento agudo sus príncipes, para ponerlos en soledad, en escarnio, y en silbo, y en maldición, como este día. Pharaoh king of Egypt, and his servants, and his princes, and all his people. A Faraón rey de Egipto, y a con acento agudo sus siervos, a con acento agudo sus príncipes, y a con acento agudo todo su pueblo. And all the mingled people, and all the kings of the land of Uz, and all the kings of the land of the Philistines, and Ashkelon, and Asa, and Ekron, and the remnant of Ashdod. Y a con acento agudo toda la mezcla de gente, y a con acento agudo todos los reyes de tierra de Uz, y a con acento agudo todos los reyes de tierra de Palestina, y a con acento agudo Ascalón, y Gaza, y Ekron, y al residuo de Asdod. Edom, and Moab, and the children of Ammon. A Edom, y Moab, y a con acento agudo a los hijos de Ammón. And all the kings of Tiras, and all the kings of Zidon, and the kings of the isles which are beyond the sea. Y a con acento agudo todos los reyes de Tiro, y a con acento agudo todos los reyes de Sidón, y a con acento agudo los reyes de las islas que están de ese lado de la mar. Dedan, and Tema, and Buz, and all that are in the utmost corners. Y a con acento agudo de Dan, y Tema, y Buz, y a con acento agudo todos los que están al cabo del mundo. And all the kings of Arabia, and all the kings of the mingled people that dwell in the desert. Y a con acento agudo todos los reyes de Arabia, y a con acento agudo todos los reyes de pueblos mezclados que habitan en el desierto. And all the kings of Zimri, and all the kings of Elam, and all the kings of the Medes. Y a con acento agudo todos los reyes de Ciri, y a con acento agudo todos los reyes de Elam, y a con acento agudo todos los reyes de Media. And all the kings of the north, far and near, one with another, and all the kingdoms of the world, which are upon the face of the earth, and the king of Sheshach shall drink after them. Y a con acento agudo todos los reyes del Aquilón, los de cerca y los de lejos, los unos con los otros, y a con acento agudo todos los reinos de la tierra que están sobre la haz de la tierra, y el rey de Sheshach beberá después de ellos. Therefore thou shalt say unto them, Thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, Drink ye, and be drunken, and spue, and fall, and rise no more, because of the sword which I will send among you. Les dirás, pues, así ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, bebed, y embriagaos, y vomitad, y caed, y no os levantéis delante del cuchillo que yo envío entre vosotros. And it shall be, if they refuse to take the cup at thine hand to drink, then shalt thou say unto them, Thus saith the Lord of hosts, Ye shall certainly drink. Y será que, si no quieren tomar el vaso de tu mano para beber, les dirás tú, Así ha dicho Jehová de los ejércitos, habéis de beber. For, lo, I begin to bring evil on the city which is called by my name, and should ye be utterly unpunished? Ye shall not be unpunished, for I will call for a sword upon all the inhabitants of the earth, saith the Lord of hosts. Porque he aquí, que a con acento agudo la ciudad sobre la cual es invocado mi nombre yo comienzo a con acento agudo hacer mal, ¿y vosotros seréis absueltos? No seréis absueltos, porque espada traigo sobre todos los moradores de la tierra, dice Jehová de los ejércitos. Therefore prophesy thou against them all these words, and say unto them, The Lord shall roar from on high, and utter his voice from his holy habitation, he shall mightily roar upon his habitation, he shall give a shout, as they that dread the grapes, against all the inhabitants of the earth. Tú pues, profetizarás a con acento agudo ellos todas estas palabras, y les dirás, Jehová bramará desde lo alto, y desde la morada de su santidad dará su voz.
enfurecido bramará sobre su morada, canción de lagareros cantará contra todos los moradores de la tierra. A noise shall come even to the ends of the earth, for the Lord hath a controversy with the nations, he will plead with all flesh, he will give them that are wicked to the sword, saith the Lord. Llegó el estruendo hasta el cabo de la tierra, porque juicio de Jehová con las gentes, él es el juez de toda carne, entregará los impíos a con acento agudo cuchillo, dice Jehová. Thus saith the Lord of hosts, behold, evil shall go forth from nation to nation, and a great whirlwind shall be raised up from the coasts of the earth. Así ha dicho Jehová de los ejércitos, he aquí que el mal sale de gente en gente, y grande tempestad se levantará de los fines de la tierra. And the slain of the Lord shall be at that day from one end of the earth even unto the other end of the earth, they shall not be lamented, neither gathered, nor buried, they shall be dung upon the ground. Y serán muertos de Jehová en aquel día desde el un cabo de la tierra hasta el otro cabo, no se endecharán, ni se recogerán, ni serán enterrados, como estiércol serán sobre la haz de la tierra. Howl, ye shepherds, and cry, and wallow yourselves in the ashes, ye principal of the flock, for the days of your slaughter and of your dispersions are accomplished, and ye shall fall like a pleasant vessel. Aullad, pastores, y clamad, y revolcaos en el polvo, mayorales del rebaño, porque cumplidos son vuestros días para ser vosotros degollados y esparcidos, y caeréis como vaso de codicia. And the shepherd shall have no way to flee, nor the principal of the flock to escape. Y acabaráse la huida de los pastores, y el escape de los mayorales del rebaño. A voice of the cry of the shepherds, and an howling of the principal of the flock, shall be heard, for the Lord hath spoiled their pasture. Voz de la grita de los pastores, y aullido de los mayorales del rebaño. Porque Jehová asoló sus majadas. And the peaceable habitations are cut down because of the fierce anger of the Lord. Y las majadas quietas serán taladas por el furor de la ira de Jehová. He hath forsaken his covert, as the lion, for their land is desolate because of the fierceness of the oppressor, and because of his fierce anger. Dejó cual leoncillo su guarida, pues asolada fue la tierra de ellos por la ira del opresor, y por el furor de su saña. Chapter 26. Verse 1. In the beginning of the reign of Jehoiakim the son of Josiah king of Judah came this word from the Lord, saying. Capítulo 26. En el principio del reinado de Joacim hijo de Josías, rey de Judá, fue esta palabra de Jehová, diciendo. Thus saith the Lord, stand in the court of the Lord's house, and speak unto all the cities of Judah, which come to worship in the Lord's house, all the words that I command thee to speak unto them, diminish not a word. Así ha dicho Jehová, ponte en el atrio de la casa de Jehová, y habla con acento agudo todas las ciudades de Judá, que vienen para adorar en la casa de Jehová, todas las palabras que yo te mandé les hablases, no retengas palabra. If so be they will hearken, and turn every man from his evil way, that I may repent me of the evil, which I purpose to do unto them because of the evil of their doings. Quizá oirán, y se tornarán cada uno de su mal camino, y arrepentiréme yo del mal que pienso hacerles por la maldad de sus obras. And thou shalt say unto them, Thus saith the Lord, if ye will not hearken to me, to walk in my law, which I have set before you. Les dirás pues, así ha dicho Jehová, si no me oyereis para andar en mi ley, la cual di delante de vosotros. To hearken to the words of my servants the prophets, whom I sent unto you, both rising up early, and sending them, but ye have not hearkened. Para atender a con acento agudo las palabras de mis siervos los profetas que yo os envío, madrugando en enviarlos, a con acento agudo a los cuales no habéis oído. Then will I make this house like Shiloh,
and will make this city a curse to all the nations of the earth. Yo pondré esta casa como Silo, y daré esta ciudad en maldición a con acento agudo todas las gentes de la tierra. So the priests and the prophets and all the people heard Jeremiah speaking these words in the house of the Lord. Y los sacerdotes, los profetas, y todo el pueblo, oyeron a con acento agudo Jeremías hablar estas palabras en la casa de Jehová. Now it came to pass, when Jeremiah had made an end of speaking all that the Lord had commanded him to speak unto all the people, that the priests and the prophets and all the people took him, saying, Thou shalt surely die. Y fue que, acabando de hablar Jeremías todo lo que Jehová le había mandado que hablase a con acento agudo todo el pueblo, los sacerdotes y los profetas y todo el pueblo le echaron mano, diciendo, de cierto morirás. Why hast thou prophesied in the name of the Lord, saying, This house shall be like Shiloh, and this city shall be desolate without an inhabitant? And all the people were gathered against Jeremiah in the house of the Lord. ¿Por qué has profetizado en nombre de Jehová, diciendo, esta casa será como Silo, y esta ciudad será asolada hasta no quedar morador? Y juntóse todo el pueblo contra Jeremías en la casa de Jehová. When the princes of Judah heard these things, then they came up from the king's house unto the house of the Lord, and sat down in the entry of the new gate of the Lord's house. Y los príncipes de Judá oyeron estas cosas, y subieron de casa del rey a con acento agudo a la casa de Jehová, y sentáronse en la entrada de la puerta nueva de Jehová. Then spake the priests and the prophets unto the princes and to all the people, saying, This man is worthy to die, for he hath prophesied against this city, as ye have heard with your ears. Entonces hablaron los sacerdotes y los profetas a con acento agudo los príncipes y a con acento agudo todo el pueblo, diciendo, en pena de muerte ha incurrido este hombre, porque profetizó contra esta ciudad, como vosotros habéis oído con vuestros oídos. Then spake Jeremiah unto all the princes and to all the people, saying, The Lord sent me to prophesy against this house and against this city all the words that ye have heard. Y habló Jeremías a con acento agudo todos los príncipes y a con acento agudo todo el pueblo, diciendo, Jehová me envió a con acento agudo que profetizase contra esta casa y contra esta ciudad, todas las palabras que habéis oído. Therefore now amend your ways and your doings, and obey the voice of the Lord your God, and the Lord will repent him of the evil that he hath pronounced against you. Y ahora, mejorad vuestros caminos y vuestras obras, y oíd la voz de Jehová vuestro Dios, y arrepentiráse Jehová del mal que ha hablado contra vosotros. As for me, behold, I am in your hand, do with me as seemeth good and meet unto you. En lo que a con acento agudo me toca, he aquí estoy en vuestras manos, haced de mí como mejor y más recto os pareciere. But know ye for certain, that if ye put me to death, ye shall surely bring innocent blood upon yourselves, and upon this city, and upon the inhabitants thereof, for of a truth the Lord hath sent me unto you to speak all these words in your ears. Mas sabed de cierto que, si me mataréis, sangre inocente echaréis sobre vosotros, y sobre esta ciudad, y sobre sus moradores, porque en verdad Jehová me envió a con acento agudo vosotros para que dijese todas estas palabras en vuestros oídos. Then said the princes and all the people unto the priests and to the prophets, This man is not worthy to die, for he hath spoken to us in the name of the Lord our God. Y dijeron los príncipes y todo el pueblo a con acento agudo los sacerdotes y profetas, no ha incurrido este hombre en pena de muerte, porque en nombre de Jehová nuestro Dios nos ha hablado. Then rose up certain of the elders of the land, and spake to all the assembly of the people, saying, Entonces se levantaron ciertos de los ancianos de la tierra,
Y hablaron con acento agudo toda la junta del pueblo, diciendo: Micah the Morestite prophesied in the days of Hezekiah king of Judah, and spake to all the people of Judah, saying, Thus saith the Lord of hosts, Zion shall be plowed like a field, and Jerusalem shall become heaps, and the mountain of the house as the high places of a forest. Miqueas de Morasti profetizó en tiempo de Ezechi con acento circunflejo rey de Judá, diciendo: Así ha dicho Jehová de los ejércitos, Sión será arada como campo, y Jerusalén vendrá con acento agudo ser montones, y el monte del templo en cumbres de bosque. Did Hezekiah king of Judah and all Judah put him at all to death? Did he not fear the Lord, and besought the Lord, and the Lord repented him of the evil which he had pronounced against them? Thus might we procure great evil against our souls. Matáronlo luego Ezechi con acento circunflejo rey de Judá y todo Judá. No temió con acento agudo Jehová, y lloró en presencia de Jehová, y Jehová se arrepintió del mal que había hablado contra ellos. ¿Haremos pues nosotros tan grande mal contra nuestras almas? And there was also a man that prophesied in the name of the Lord, Rijah the son of Shemaiah of Kirjath-jearim, who prophesied against this city and against this land according to all the words of Jeremiah. Hubo también un hombre que profetizaba en nombre de Jehová, Urías, hijo de Semaías de Chi con acento circunflejo Kirjath-jearim, el cual profetizó contra esta ciudad y contra esta tierra, conforme con acento agudo todas las palabras de Jeremías. And when Jehoiakim the king, with all his mighty men, and all the princes, heard his words, the king sought to put him to death, but when Rijah heard it, he was afraid, and fled, and went into Egypt. Y oyó sus palabras el rey Joacim, y todos sus grandes, y todos sus príncipes, y el rey procuró de matarle, lo cual entendiendo Urías, tuvo temor, y huyó, y metióse en Egipto. And Jehoiakim the king sent men into Egypt, namely, Elnathan the son of Achbor, and certain men with him into Egypt. Y el rey Joacim envió hombres con acento agudo Egipto, con acento agudo el Natán hijo de Achbor, y otros hombres con él, con acento agudo Egipto. And they fetched forth Rijah out of Egypt, and brought him unto Jehoiakim the king, who slew him with the sword, and cast his dead body into the graves of the common people. Los cuales sacaron con acento agudo Urías de Egipto, y lo trajeron al rey Joacim, con acento agudo hiriólo con acento agudo cuchillo, y echó su cuerpo en los sepulcros del vulgo. Nevertheless the hand of Ahikam the son of Shaphan was with Jeremiah, that they should not give him into the hand of the people to put him to death. La mano empero de Ahikam hijo de Safán era con Jeremías, porque no lo entregasen en las manos del pueblo para matarlo. Chapter 27. Verse 1. In the beginning of the reign of Jehoiakim the son of Josiah king of Judah came this word unto Jeremiah from the Lord, saying. Capítulo 27. En el principio del reinado de Joacim hijo de Josías, rey de Judá, fue de Jehová esta palabra con acento agudo Jeremías, diciendo. Thus saith the Lord to me, make thee bonds and yokes, and put them upon thy neck. Jehová me ha dicho así, hazte coyundas y yugos, y ponlos sobre tu cuello. And send them to the king of Edom, and to the king of Moab, and to the king of the Ammonites, and to the king of Tyrus, and to the king of Zidon, by the hand of the messengers which came to Jerusalem unto Zedekiah king of Judah. Y los enviarás al rey de Edom, y al rey de Moab, y al rey de los hijos de Ammón, y al rey de Tiro, y al rey de Sidón, por mano de los embajadores que vienen con acento agudo Jerusalén con acento agudo Sedechi con acento circunflejo rey de Judá. And command them to say unto their masters,
Thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, thus shall ye say unto your masters. Y les mandarás que digan con acento agudo sus señores, así ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, así habéis de decir con acento agudo vuestros señores. I have made the earth, the man and the beast that are upon the ground, by my great power and by my outstretched arm, and have given it unto whom it seemed meet unto me. Yo hice la tierra, el hombre y las bestias que están sobre la haz de la tierra, con mi grande potencia y con mi brazo extendido, y dila con acento agudo quien me plugó. And now have I given all these lands into the hand of Nebuchadnezzar the king of Babylon, my servant, and the beasts of the field have I given him also to serve him. Y ahora yo he dado todas estas tierras en mano de Nabucodonosor rey de Babilonia, mi siervo, y aun las bestias del campo le he dado para que le sirvan. And all nations shall serve him, and his son's son, until the very time of his land come, and then many nations and great kings shall serve themselves of him. Y todas las gentes le servirán con acento agudo él, y con acento agudo su hijo, y al hijo de su hijo, hasta que venga también el tiempo de su misma tierra, y le servirán muchas gentes y reyes grandes. And it shall come to pass, that the nation and kingdom which will not serve the same Nebuchadnezzar the king of Babylon, and that will not put their neck under the yoke of the king of Babylon, that nation will I punish, saith the Lord, with the sword, and with the famine, and with the pestilence, until I have consumed them by his hand. Y será, que la gente y el reino que no sirviere con acento agudo Nabucodonosor rey de Babilonia, y que no pusiere su cuello debajo del yugo del rey de Babilonia, con espada y con hambre y con pestilencia visitaré con acento agudo a la tal gente, dice Jehová, hasta que los acabe yo por su mano. Therefore hearken not ye to your prophets, nor to your diviners, nor to your dreamers, nor to your enchanters, nor to your sorcerers, which speak unto you, saying, Ye shall not serve the king of Babylon. Y vosotros no prestéis oído con acento agudo vuestros profetas, ni con acento agudo vuestros adivinos, ni con acento agudo vuestros sueños, ni con acento agudo vuestros agoreros, ni con acento agudo vuestros encantadores, que os hablan diciendo, no serviréis al rey de Babilonia. For they prophesy a lie unto you, to remove you far from your land, and that I should drive you out, and ye should perish. Porque ellos os profetizan mentira, para haceros alejar de vuestra tierra, y para que yo os arroje y perezcáis. But the nations that bring their neck under the yoke of the king of Babylon, and serve him, those will I let remain still in their own land, saith the Lord, and they shall till it, and dwell therein. Mas la gente que sometiere su cuello al yugo del rey de Babilonia, y le sirviere, haréla dejar en su tierra, dice Jehová, y labrarála, y morará en ella. I spake also to Zedekiah king of Judah according to all these words, saying, Bring your necks under the yoke of the king of Babylon, and serve him and his people, and live. Y hablé también con acento agudo Sedechi con acento circunflejo as rey de Judá conforme con acento agudo todas estas palabras, diciendo, someted vuestros cuellos al yugo del rey de Babilonia, y servid con acento agudo él y con acento agudo su pueblo, y vivid. Why will ye die, thou and thy people, by the sword, by the famine, and by the pestilence? As the Lord hath spoken against the nation that will not serve the king of Babylon. ¿Por qué moriréis, tú y tu pueblo, con acento agudo cuchillo, de hambre, y pestilencia, según ha dicho Jehová con acento agudo la gente que no sirviere al rey de Babilonia? Therefore hearken not unto the words of the prophets that speak unto you, saying, Ye shall not serve the king of Babylon. For they prophesy a lie unto you.
no oigáis las palabras de los profetas que os hablan, diciendo, no serviréis al rey de Babilonia, porque os profetizan mentira. For I have not sent them, saith the Lord, yet they prophesy a lie in my name, that I might drive you out, and that ye might perish, ye, and the prophets that prophesy unto you. Porque yo no los envié, dice Jehová, y ellos profetizan falsamente en mi nombre, para que yo os arroje, y perezcáis, vosotros y los profetas que os profetizan. Also I spake to the priests and to all this people, saying, Thus saith the Lord, hearken not to the words of your prophets that prophesy unto you, saying, Behold, the vessels of the Lord's house shall now shortly be brought again from Babylon, for they prophesy a lie unto you. También a con acento agudo los sacerdotes y a con acento agudo todo este pueblo hable, diciendo, Así ha dicho Jehová, no oigáis las palabras de vuestros profetas que os profetizan diciendo, He aquí que los vasos de la casa de Jehová volverán de Babilonia ahora presto. Porque os profetizan mentira. Hearken not unto them, serve the king of Babylon, and live. Wherefore should this city be laid waste? No los oigáis, servid al rey de Babilonia, y vivid, ¿por qué ha de ser desierta esta ciudad? But if they be prophets, and if the word of the Lord be with them, let them now make intercession to the Lord of hosts, that the vessels which are left in the house of the Lord, and in the house of the king of Judah, and at Jerusalem, go not to Babylon. Y si ellos son profetas, y si es con ellos palabra de Jehová, oren ahora con acento agudo Jehová de los ejércitos, que los vasos que han quedado en la casa de Jehová y en la casa del rey de Judá y en Jerusalén, no vayan a con acento agudo Babilonia. For thus saith the Lord of hosts concerning the pillars, and concerning the sea, and concerning the bases, and concerning the residue of the vessels that remain in this city. Porque así ha dicho Jehová de los ejércitos de aquellas columnas, y del mar, y de las basas, y del resto de los vasos que quedan en esta ciudad. Which Nebuchadnezzar king of Babylon took not, when he carried away captive Jeconiah the son of Jehoiakim king of Judah from Jerusalem to Babylon, and all the nobles of Judah and Jerusalem. Que no quitó Nabucodonosor rey de Babilonia, cuando transportó de Jerusalén a con acento agudo Babilonia a con acento agudo Jecho con acento circunflejo Nías hijo de Joacim, rey de Judá, y a con acento agudo todos los nobles de Judá y de Jerusalén. Yea, thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, concerning the vessels that remain in the house of the Lord, and in the house of the king of Judah and of Jerusalem. Así pues ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, acerca de los vasos que quedaron en la casa de Jehová, y en la casa del rey de Judá, y en Jerusalén. They shall be carried to Babylon, and there shall they be until the day that I visit them, saith the Lord, then will I bring them up, and restore them to this place. A Babilonia serán transportados, y allí estarán hasta el día en que yo los visitaré, dice Jehová, y después los haré subir, y restituirélos a con acento agudo este lugar. Chapter 28. Verse 1. And it came to pass the same year, in the beginning of the reign of Zedekiah king of Judah, in the 4th year, and in the 5th month, that Hananiah the son of Azur the prophet, which was of Gibeon, spake unto me in the house of the Lord, in the presence of the priests and of all the people, saying. Capítulo 28. Y aconteció en el mismo año, en el principio del reinado de Sedechi con acento circunflejo as rey de Judá, en el año 4, en el 5º mes, que Ananías, hijo de Azur, profeta que era de Gabaón, me habló en la casa de Jehová delante de los sacerdotes y de todo el pueblo, diciendo. Thus speaketh the Lord of hosts, the God of Israel, saying, I have broken the yoke of the king of Babylon.
Así habló Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, diciendo, quebranté el yugo del rey de Babilonia. Within 2 full years will I bring again into this place all the vessels of the Lord's house, that Nebuchadnezzar king of Babylon took away from this place, and carried them to Babylon. Dentro de 2 años de días tornaré a con acento agudo este lugar todos los vasos de la casa de Jehová, que Nabucodonosor, rey de Babilonia, llevó de este lugar para meterlos en Babilonia. And I will bring again to this place Jeconiah the son of Jehoiakim king of Judah, with all the captives of Judah, that went into Babylon, saith the Lord, for I will break the yoke of the king of Babylon. Y yo tornaré a con acento agudo este lugar a con acento agudo hecho con acento circunflejo Nías hijo de Joacim, rey de Judá, y a con acento agudo todos los transportados de Judá que entraron en Babilonia, dice Jehová, porque yo quebrantaré el yugo del rey de Babilonia. Then the prophet Jeremiah said unto the prophet Hananiah in the presence of the priests, and in the presence of all the people that stood in the house of the Lord. Entonces respondió Jeremías profeta a con acento agudo Ananías profeta, delante de los sacerdotes y delante de todo el pueblo que estaba en la casa de Jehová. Even the prophet Jeremiah said, Amen, the Lord do so, the Lord perform thy words which thou hast prophesied, to bring again the vessels of the Lord's house, and all that is carried away captive, from Babylon into this place. Y dijo Jeremías profeta, Amén, así lo haga Jehová. Confirme Jehová tus palabras, con las cuales profetizaste que los vasos de la casa de Jehová, y todos los transportados, han de ser tornados de Babilonia con acento agudo este lugar. Nevertheless hear thou now this word that I speak in thine ears, and in the ears of all the people. Con todo eso, oye ahora esta palabra que yo hablo en tus oídos y en los oídos de todo el pueblo. The prophets that have been before me and before thee of old prophesied both against many countries, and against great kingdoms, of war, and of evil, and of pestilence. Los profetas que fueron antes de mí y antes de ti en tiempos pasados, profetizaron sobre muchas tierras y grandes reinos, de guerra, y de aflicción, y de pestilencia. The prophet which prophesieth of peace, when the word of the prophet shall come to pass, then shall the prophet be known, that the Lord hath truly sent him. El profeta que profetizó de paz, cuando sobreviniere la palabra del profeta, será conocido el profeta que Jehová en verdad lo envió. Then Hananiah the prophet took the yoke from off the prophet Jeremiah's neck, and brake it. Entonces Ananías profeta quitó el yugo del cuello de Jeremías profeta, y quebrólo. And Hananiah spake in the presence of all the people, saying, Thus saith the Lord, even so will I break the yoke of Nebuchadnezzar king of Babylon from the neck of all nations within the space of 2 full years. And the prophet Jeremiah went his way. Y habló Ananías en presencia de todo el pueblo, diciendo, Así ha dicho Jehová, de esta manera quebraré el yugo de Nabucodonosor, rey de Babilonia, del cuello de todas las gentes dentro de 2 años de días. Y fuese Jeremías su camino. Then the word of the Lord came unto Jeremiah the prophet, after that Hananiah the prophet had broken the yoke from off the neck of the prophet Jeremiah, saying, Y después que Ananías profeta quebró el yugo del cuello de Jeremías profeta, fue palabra de Jehová con acento agudo Jeremías, diciendo, Go and tell Hananiah, saying, Thus saith the Lord, Thou hast broken the yokes of wood, but thou shalt make for them yokes of iron. Ve, y habla con acento agudo Ananías, diciendo, Así ha dicho Jehová, yugos de madera quebraste, mas en vez de ellos harás yugos de hierro. For thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, I have put a yoke of iron upon the neck of all these nations, that they may serve Nebuchadnezzar king of Babylon,
and they shall serve him, and I have given him the beasts of the field also. Porque así ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, yugo de hierro puso sobre el cuello de todas estas gentes, para que sirvan a con acento agudo Nabucodonosor rey de Babilonia, y han de servirle, y aún también le he dado las bestias del campo. Then said the prophet Jeremiah unto Hananiah the prophet, Hear now, Hananiah, the Lord hath not sent thee, but thou makest this people to trust in a lie. Entonces dijo el profeta Jeremías a con acento agudo Ananías profeta, ahora oye, Ananías, Jehová no te envió, y tú has hecho confiar a con acento agudo este pueblo en mentira. Therefore thus saith the Lord, Behold, I will cast thee from off the face of the earth, this year thou shalt die, because thou hast taught rebellion against the Lord. Por tanto, así ha dicho Jehová, he aquí que yo te envío de sobre la haz de la tierra, morirás en este año, porque hablaste rebelión contra Jehová. So Hananiah the prophet died the same year in the 7th month. Y en el mismo año murió Ananías en el mes séptimo. Chapter 29. Verse 1. Now these are the words of the letter that Jeremiah the prophet sent from Jerusalem unto the residue of the elders which were carried away captives, and to the priests, and to the prophets, and to all the people whom Nebuchadnezzar had carried away captive from Jerusalem to Babylon. Capítulo 29. Y estas son las palabras de la carta que Jeremías profeta envió de Jerusalén a con acento agudo los ancianos que habían quedado de los transportados, y a con acento agudo los sacerdotes y profetas, y a con acento agudo todo el pueblo que Nabucodonosor llevó cautivo de Jerusalén a con acento agudo Babilonia. After that Jeconiah the king, and the queen, and the eunuchs, the princes of Judah and Jerusalem, and the carpenters, and the smiths, were departed from Jerusalem. Después que salió el rey Jecho con acento circunflejo Nías y la reina, y los de palacio, y los príncipes de Judá y de Jerusalén, y los artífices, y los ingenieros de Jerusalén. By the hand of Elasah the son of Shaphan, and Gemariah the son of Hilkiah, whom Zedekiah king of Judah sent unto Babylon to Nebuchadnezzar king of Babylon, saying, Por mano de Elasa hijo de Safán, y de Gemarías hijo de Hilcías, los cuales envió Sedechi con acento circunflejo as rey de Judá a con acento agudo Babilonia, a con acento agudo Nabucodonosor rey de Babilonia, diciendo, Thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, unto all that are carried away captives, whom I have caused to be carried away from Jerusalem unto Babylon. Así ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, a con acento agudo todos los de la cautividad que hice transportar de Jerusalén a con acento agudo Babilonia. Build ye houses, and dwell in them, and plant gardens, and eat the fruit of them. Edificad casas, y morad, y plantad huertos, y comed el fruto de ellos. Take ye wives, and beget sons and daughters, and take wives for your sons, and give your daughters to husbands, that they may bear sons and daughters, that ye may be increased there, and not diminished. Casaos, y engendrad hijos y con acento agudo hijas, dad mujeres a con acento agudo vuestros hijos, y dad maridos a con acento agudo vuestras hijas, para que paran hijos y con acento agudo hijas, y multiplicaos ahí, y no os hagáis pocos. And seek the peace of the city whither I have caused you to be carried away captives, and pray unto the Lord for it, for in the peace thereof shall ye have peace. Y procurad la paz de la ciudad a con acento agudo a la cual os hice traspasar, y rogad por ella a con acento agudo Jehová, porque en su paz tendréis vosotros paz. For thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, let not your prophets and your diviners, that be in the midst of you,
deceive you, neither hearken to your dreams which ye cause to be dreamed. Porque así ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, no os engañen vuestros profetas que están entre vosotros, ni vuestros adivinos, ni miréis con acento agudo vuestros sueños que soñáis. For they prophesy falsely unto you in my name, I have not sent them, saith the Lord. Porque falsamente os profetizan ellos en mi nombre, no los envié, ha dicho Jehová. For thus saith the Lord, that after 70 years be accomplished at Babylon I will visit you, and perform my good word toward you, in causing you to return to this place. Porque así dijo Jehová, cuando en Babilonia se cumplieren los 70 años, yo os visitaré, y despertaré sobre vosotros mi buena palabra, para tornaros con acento agudo este lugar. For I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace, and not of evil, to give you an expected end. Porque yo sé los pensamientos que tengo acerca de vosotros, dice Jehová, pensamientos de paz, y no de mal, para daros el fin que esperáis. Then shall ye call upon me, and ye shall go and pray unto me, and I will hearken unto you. Entonces me invocaréis, con acento agudo iréis y oraréis con acento agudo mí, y yo os oiré. And ye shall seek me, and find me, when ye shall search for me with all your heart. Y me buscaréis y hallaréis, porque me buscaréis de todo vuestro corazón. And I will be found of you, saith the Lord, and I will turn away your captivity, and I will gather you from all the nations, and from all the places whither I have driven you, saith the Lord, and I will bring you again into the place whence I caused you to be carried away captive. Y seré hallado de vosotros, dice Jehová, y tornaré vuestra cautividad, y os juntaré de todas las gentes, y de todos los lugares a donde os arrojé, dice Jehová, y os haré volver al lugar de donde os hice ser llevados. Because ye have said, the Lord hath raised us up prophets in Babylon. Mas habéis dicho, Jehová nos ha suscitado profetas en Babilonia. Know that thus saith the Lord of the King that sitteth upon the throne of David, and of all the people that dwelleth in this city, and of your brethren that are not gone forth with you into captivity. Así empero ha dicho Jehová, del rey que está sentado sobre el trono de David, y de todo el pueblo que mora en esta ciudad, de vuestros hermanos que no salieron con vosotros en cautiverio. Thus saith the Lord of hosts, Behold, I will send upon them the sword, the famine, and the pestilence, and will make them like vile figs, that cannot be eaten, they are so evil. Así ha dicho Jehová de los ejércitos, he aquí envío yo contra ellos cuchillo, hambre, y pestilencia, y pondrélos como los malos higos, que de malos no se pueden comer. And I will persecute them with the sword, with the famine, and with the pestilence, and will deliver them to be removed to all the kingdoms of the earth, to be a curse, and an astonishment, and an hissing, and a reproach, among all the nations whither I have driven them. Y perseguirélos con espada, con hambre y con pestilencia, y darélos por escarnio con acento agudo todos los reinos de la tierra, por maldición y por espanto, y por silbo y por afrenta con acento agudo todas las gentes con acento agudo a las cuales los habré arrojado. Because they have not hearkened to my words, saith the Lord, which I sent unto them by my servants the prophets, rising up early and sending them, but you would not hear, saith the Lord. Porque no oyeron mis palabras, dice Jehová, que les envié por mis siervos los profetas, madrugando en enviarlos, y no habéis escuchado, dice Jehová. Hear ye therefore the word of the Lord, all ye of the captivity, whom I have sent from Jerusalem to Babylon. Oíd pues palabra de Jehová, vosotros todos los transportados que eché de Jerusalén con acento agudo Babilonia. Thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, of Ahab the son of Kolaiah,
and of Zedekiah the son of Maaseiah, which prophesy a lie unto you in my name, behold, I will deliver them into the hand of Nebuchadnezzar king of Babylon, and he shall slay them before your eyes. Así ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, acerca de Acha con acento circunflejo B hijo de Colías, y acerca de Sedechi con acento circunflejo As hijo de Maasías, quienes os profetizan en mi nombre falsamente. He aquí los entrego yo en mano de Nabucodonosor rey de Babilonia, y él los herirá delante de vuestros ojos. And of them shall be taken up a curse by all the captivity of Judah which are in Babylon, saying, The Lord make thee like Zedekiah and like Ahab, whom the king of Babylon roasted in the fire. Y todos los transportados de Judá que están en Babilonia, tomarán de ellos maldición, diciendo, Póngate Jehová como a con acento agudo Sedechi con acento circunflejo así como a con acento agudo Acha con acento circunflejo B, los cuales asó al fuego el rey de Babilonia. Because they have committed villainy in Israel, and have committed adultery with their neighbors' wives, and have spoken lying words in my name, which I have not commanded them, even I know, and am a witness, saith the Lord. Porque hicieron maldad en Israel, y cometieron adulterio con las mujeres de sus prójimos, y falsamente hablaron en mi nombre palabra que no les mandé, lo cual yo sé, y soy testigo, dice Jehová. Thus shalt thou also speak to Shemaiah the Nehelamite, saying. Y a con acento agudo Semaías de Nehelam hablarás, diciendo. Thus speaketh the Lord of hosts, the God of Israel, saying, Because thou hast sent letters in thy name unto all the people that are at Jerusalem, and to Zephaniah the son of Maaseiah the priest, and to all the priests, saying. Así habló Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, diciendo, Por cuanto enviaste letras en tu nombre a con acento agudo todo el pueblo que está en Jerusalén, y a con acento agudo Sofonías sacerdote hijo de Maasías, y a con acento agudo todos los sacerdotes, diciendo. The Lord hath made thee priest in the stead of Jehoiada the priest, that ye should be officers in the house of the Lord, for every man that is mad, and maketh himself a prophet, that thou shouldest put him in prison, and in the stocks. Jehová te ha puesto por sacerdote en lugar de Joiada sacerdote, para que presidáis en la casa de Jehová sobre todo hombre furioso y profetizante, poniéndolo en el calabozo y en el cepo. Now therefore why hast thou not reproved Jeremiah of Anathoth, which maketh himself a prophet to you? ¿Por qué pues no has ahora reprendido a con acento agudo Jeremías de Anatot, que os profetiza falsamente? For therefore he sent unto us in Babylon, saying, This captivity is long, build ye houses, and dwell in them, and plant gardens, and eat the fruit of them. Porque por eso nos envió a con acento agudo decir en Babilonia, largo va el cautiverio, edificad casas, y morad, plantad huertos, y comed el fruto de ellos. And Zephaniah the priest read this letter in the ears of Jeremiah the prophet. Y Sofonías sacerdote había leído esta carta a con acento agudo oídos de Jeremías profeta. Then came the word of the Lord unto Jeremiah, saying. Y fue palabra de Jehová a con acento agudo Jeremías, diciendo. Send to all them of the captivity, saying, Thus saith the Lord concerning Shemaiah the Nehelamite, because that Shemaiah hath prophesied unto you, and I sent him not, and he caused you to trust in a lie. Envía a con acento agudo decir a con acento agudo toda la transmigración, así ha dicho Jehová de Semaías de Nehelam, porque os profetizó Semaías, y yo no lo envié, y os hizo confiar en mentira. Therefore thus saith the Lord, Behold, I will punish Shemaiah the Nehelamite, and his seed, he shall not have a man to dwell among this people, neither shall he behold the good that I will do for my people, saith the Lord.
because he hath taught rebellion against the Lord. Por tanto, así ha dicho Jehová, he aquí que yo visito sobre Semaías de Neelam, y sobre su generación, no tendrá varón que more entre este pueblo, ni verá aquel bien que haré yo a con acento agudo mi pueblo, dice Jehová, porque contra Jehová ha hablado rebelión. Chapter 30. Verse 1. The word that came to Jeremiah from the Lord, saying. Capítulo 30. Palabra que fue a con acento agudo Jeremías de Jehová, diciendo. Thus speaketh the Lord God of Israel, saying, Write thee all the words that I have spoken unto thee in a book. Así habló Jehová Dios de Israel, diciendo, escríbete en un libro todas las palabras que te he hablado. For, lo, the days come, saith the Lord, that I will bring again the captivity of my people Israel and Judah, saith the Lord, and I will cause them to return to the land that I gave to their fathers, and they shall possess it. Porque he aquí que vienen días, dice Jehová, en que tornaré la cautividad de mi pueblo Israel y Judá, ha dicho Jehová, y harélos volver a con acento agudo a la tierra que di a con acento agudo sus padres, y la poseerán. And these are the words that the Lord spake concerning Israel and concerning Judah. Estas pues son las palabras que habló Jehová acerca de Israel y de Judá. For thus saith the Lord, We have heard a voice of trembling, of fear, and not of peace. Porque así ha dicho Jehová, hemos oído voz de temblor, espanto, y no paz. Ask ye now, and see whether a man doth travail with child. Wherefore do I see every man with his hands on his loins, as a woman in travail, and all faces are turned into paleness? Preguntad ahora, y mirad si pare el varón, porque he visto que todo hombre tenía las manos sobre sus lomos, como mujer de parto, y hanse tornado pálidos todos los rostros. Alas! For that day is great, so that none is like it, it is even the time of Jacob's trouble, but he shall be saved out of it. Ah, cuán grande es aquel día. Tanto, que no hay otro semejante a con acento agudo el tiempo de angustia para Jacob, mas de ella será librado. For it shall come to pass in that day, saith the Lord of hosts, that I will break his yoke from off thy neck, and will burst thy bonds, and strangers shall no more serve themselves of him. Y será en aquel día, dice Jehová de los ejércitos, que yo quebraré su yugo de tu cuello, y romperé tus coyundas, y extraños no lo volverán más a con acento agudo poner en servidumbre. But they shall serve the Lord their God, and David their king, whom I will raise up unto them. Sino que servirán a con acento agudo Jehová su Dios, y a con acento agudo David su rey, el cual les levantaré. Therefore fear thou not, O my servant Jacob, saith the Lord, neither be dismayed, O Israel, for, lo, I will save thee from afar, and thy seed from the land of their captivity, and Jacob shall return, and shall be in rest, and be quiet, and none shall make him afraid. Tú pues, siervo mío Jacob, no temas, dice Jehová, ni te atemorices, Israel, porque he aquí que yo soy el que te salvo de lejos, y a con acento agudo tu simiente de la tierra de su cautividad, y Jacob tornará, y descansará y sosegará, y no habrá quien le espante. For I am with thee, saith the Lord, to save thee, though I make a full end of all nations whither I have scattered thee, yet will I not make a full end of thee, but I will correct thee in measure, and will not leave thee altogether unpunished. Porque yo soy contigo, dice Jehová, para salvarte, y haré consumación en todas las gentes entre la cuales te esparcí. En ti empero no haré consumación, sino que te castigaré con juicio, y no te talaré del todo. For thus saith the Lord, Thy bruise is incurable, and thy wound is grievous. Porque así ha dicho Jehová, desahuciado es tu quebrantamiento, y dificultosa tu llaga.
There is none to plead thy cause, that thou mayest be bound up, thou hast no healing medicines. No hay quien juzgue tu causa para salud, no hay para ti eficaces medicamentos. All thy lovers have forgotten thee, they seek thee not, for I have wounded thee with the wound of an enemy, with the chastisement of a cruel one, for the multitude of thine iniquity, because thy sins were increased. Todos tus enamorados te olvidaron, no te buscan, porque de herida de enemigo te herí, con azote de cruel, con acento agudo causa de la muchedumbre de tu maldad, y de la multitud de tus pecados. Why criest thou for thine affliction? Thy sorrow is incurable for the multitude of thine iniquity, because thy sins were increased, I have done these things unto thee. ¿Por qué gritas con acento agudo causa de tu quebrantamiento? Desahuciado es tu dolor, porque por la grandeza de tu iniquidad, y por tus muchos pecados te he hecho esto. Therefore all they that devour thee shall be devoured, and all thine adversaries, every one of them, shall go into captivity, and they that spoil thee shall be a spoil, and all that prey upon thee will I give for a prey. Empero serán consumidos todos los que te consumen, y todos tus afligidores, todos irán en cautiverio, y hollados serán los que te hollaron, y con acento agudo todos los que hicieron presa de ti daré en presa. For I will restore health unto thee, and I will heal thee of thy wounds, saith the Lord, because they called thee an outcast, saying, This is Zion, whom no man seeketh after. Mas yo haré venir sanidad para ti, y te sanaré de tus heridas, dice Jehová, porque arrojada te llamaron, diciendo, Esta es Sión, con acento agudo la que nadie busca. Thus saith the Lord, Behold, I will bring again the captivity of Jacob's tents, and have mercy on his dwelling places, and the city shall be builded upon her own heap, and the palace shall remain after the manner thereof. Así ha dicho Jehová, he aquí yo hago tornar la cautividad de las tiendas de Jacob, y de sus tiendas tendré misericordia, y la ciudad será edificada sobre su collado, y el templo será asentado según su forma. And out of them shall proceed thanksgiving and the voice of them that make merry, and I will multiply them, and they shall not be few, I will also glorify them, and they shall not be small. Y saldrá de ellos alabanza, y voz de gente que está en regocijo, y los multiplicaré, y no serán disminuidos, multiplicarélos, y no serán menoscabados. Their children also shall be as aforetime, and their congregation shall be established before me, and I will punish all that oppress them. Y serán sus hijos como de primero y su congregación delante de mí será confirmada, y visitaré con acento agudo todos sus opresores. And their nobles shall be of themselves, and their governor shall proceed from the midst of them, and I will cause him to draw near, and he shall approach unto me, for who is this that engaged his heart to approach unto me? saith the Lord. Y de él será su fuerte, y de en medio de él saldrá su enseñoreador, y haréle llegar cerca, y acercaráse con acento agudo mí, porque, ¿quién es aquel que ablandó su corazón para llegarse con acento agudo mí? Dice Jehová. And ye shall be my people, and I will be your God. Y me seréis por pueblo, y yo seré vuestro Dios. Behold, the whirlwind of the Lord goeth forth with fury, a continuing whirlwind, it shall fall with pain upon the head of the wicked. He aquí, la tempestad de Jehová sale con furor, la tempestad que se apareja, sobre la cabeza de los impíos reposará. The fierce anger of the Lord shall not return, until he have done it, and until he have performed the intents of his heart, in the latter days ye shall consider it. No se volverá la ira del enojo de Jehová, hasta que haya hecho y cumplido los pensamientos de su corazón, en el fin de los días entenderéis esto. Chapter 31. Verse 1. At the same time, saith the Lord, will I be the God of all the families of Israel,
and they shall be my people. Capítulo 31. En aquel tiempo, dice Jehová, yo seré por Dios con acento agudo todos los linajes de Israel, y ellos me serán con acento agudo mí por pueblo. Thus saith the Lord, the people which were left of the sword found grace in the wilderness, even Israel, when I went to cause him to rest. Así ha dicho Jehová, halló gracia en el desierto el pueblo, los que escaparon del cuchillo, yendo yo para hacer hallar reposo con acento agudo Israel. The Lord hath appeared of old unto me, saying, Yea, I have loved thee with an everlasting love, therefore with loving kindness have I drawn thee. Jehová se manifestó con acento agudo mí ya mucho tiempo diciendo, con amor eterno te he amado, por tanto te soporté con misericordia. Again I will build thee, and thou shalt be built, O Virgin of Israel, thou shalt again be adorned with thy tabrets, and shalt go forth in the dances of them that make merry. Aún te edificaré, y serás edificada, oh Virgen de Israel, todavía serás adornada con tus panderos, y saldrás en corro de danzantes. Thou shalt yet plant vines upon the mountains of Samaria, the planters shall plant, and shall eat them as common things. Aún plantarás viñas en los montes de Samaria, plantarán los plantadores, y harán común uso de ellas. For there shall be a day, that the watchmen upon the Mount Ephraim shall cry, Arise ye, and let us go up to Zion unto the Lord our God. Porque habrá día en que clamarán los guardas en el monte de Efraín, levantaos, y subamos con acento agudo Sión, con acento agudo Jehová nuestro Dios. For thus saith the Lord, Sing with gladness for Jacob, and shout among the chief of the nations, Publish ye, praise ye, and say, O Lord, save thy people, the remnant of Israel. Porque así ha dicho Jehová, regocijaos en Jacob con alegría, y dad voces de júbilo con acento agudo la cabeza de gentes, haced oír, alabad, y decid, oh Jehová, salva tu pueblo, el resto de Israel. Behold, I will bring them from the north country, and gather them from the coasts of the earth, and with them the blind and the lame, the woman with child and her that travaileth with child together, a great company shall return thither. He aquí yo los vuelvo de tierra del Aquilón, y los juntaré de los fines de la tierra, y entre ellos ciegos y cojos, la mujer preñada y la parida juntamente, en grande compañía tornarán acá. They shall come with weeping, and with supplications will I lead them, I will cause them to walk by the rivers of waters in a straight way, wherein they shall not stumble, for I am a father to Israel, and Ephraim is my firstborn. Irán con lloro, mas con misericordias los haré volver, y harélos andar junto con acento agudo arroyos de aguas, por camino derecho en el cual no tropezarán, porque soy con acento agudo Israel por padre, y Efraim es mi primogénito. Hear the word of the Lord, O ye nations, and declare it in the isles afar off, and say, He that scattered Israel will gather him, and keep him, as a shepherd doth his flock. Oíd palabra de Jehová, oh gentes, y hacedlo saber en las islas que están lejos, y decid, el que esparció con acento agudo Israel lo juntará y guardará, como pastora con acento agudo su ganado. For the Lord hath redeemed Jacob, and ransomed him from the hand of him that was stronger than he. Porque Jehová redimió con acento agudo Jacob, redimiólo de mano del más fuerte que él. Therefore they shall come and sing in the height of Zion, and shall flow together to the goodness of the Lord, for wheat, and for wine, and for oil, and for the young of the flock and of the herd, and their soul shall be as a watered garden, and they shall not sorrow any more at all. Y vendrán, y harán alabanzas en lo alto de Sión, y correrán al bien de Jehová, al pan, y al vino, y al aceite, y al ganado de las ovejas y de las vacas, y su alma será como huerto de riego,
ni nunca más tendrán dolor. Then shall the virgin rejoice in the dance, both young men and old together, for I will turn their mourning into joy, and will comfort them, and make them rejoice from their sorrow. Entonces la Virgen se holgará en la danza, los mozos y los viejos juntamente, y su lloro tornaré en gozo, y los consolaré, y los alegraré de su dolor. And I will satiate the soul of the priests with fatness, and my people shall be satisfied with my goodness, saith the Lord. Y el alma del sacerdote embriagaré de grosura, y será mi pueblo saciado de mi bien, dice Jehová. Thus saith the Lord. A voice was heard in Ramah, lamentation, and bitter weeping. Rachel weeping for her children refused to be comforted for her children, because they were not. Así ha dicho Jehová, voz fue oída en Roma, llanto y lloro amargo, Rache con acento circunflejo L que lamenta por sus hijos, no quiso ser consolada acerca de sus hijos, porque perecieron. Thus saith the Lord, refrain thy voice from weeping, and thine eyes from tears, for thy work shall be rewarded, saith the Lord, and they shall come again from the land of the enemy. Así ha dicho Jehová, reprime tu voz del llanto, y tus ojos de las lágrimas, porque salario hay para tu obra, dice Jehová, y volverán de la tierra del enemigo. And there is hope in thine end, saith the Lord, that thy children shall come again to their own border. Esperanza también hay para tu fin, dice Jehová, y los hijos volverán a con acento agudo su término. I have surely heard Ephraim bemoaning himself thus, Thou hast chastised me, and I was chastised, as a bullock unaccustomed to the yoke, turn thou me, and I shall be turned, for thou art the Lord my God. Escuchando, he oído a con acento agudo Efraín que se lamentaba, azotásteme, y fui castigado como novillo indómito, conviérteme y seré convertido, porque tú eres Jehová mi Dios. Surely after that I was turned, I repented, and after that I was instructed, I smote upon my thigh, I was ashamed, yea, even confounded, because I did bear the reproach of my youth. Porque después que me convertí, tuve arrepentimiento, y después que me conocí, herí el muslo, avergoncéme, y confundíme, porque llevé la afrenta de mis mocedades. Is Ephraim my dear son? Is he a pleasant child? For since I spake against him, I do earnestly remember him still, therefore my bowels are troubled for him, I will surely have mercy upon him, saith the Lord. ¿No es Efraín hijo precioso para mí? ¿No es niño delicioso? Pues desde que hablé de él, heme acordado de él constantemente. Por eso mis entrañas se conmovieron por él, apiadado, tendré de él misericordia, dice Jehová. Set thee up waymarks, make thee high heaps, set thine heart toward the highway, even the way which thou wentest, turn again, O Virgin of Israel, turn again to these thy cities. Establécete señales, ponte majanos altos, nota atentamente la calzada, el camino por donde viniste, vuélvete, Virgen de Israel, vuélvete a con acento agudo estas tus ciudades. How long wilt thou go about, O thou backsliding daughter? For the Lord hath created a new thing in the earth, a woman shall compass a man. ¿Hasta cuándo andarás errante, oh hija contumaz? Porque Jehová criará una cosa nueva sobre la tierra, una hembra rodeará al varón. Thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, as yet they shall use this speech in the land of Judah and in the cities thereof, when I shall bring again their captivity. The Lord bless thee, O habitation of justice, and mountain of holiness. Así ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, aún dirán esta palabra en la tierra de Judá y en sus ciudades, cuando yo convertiré su cautiverio, Jehová te bendiga, oh morada de justicia, oh monte santo. And there shall dwell in Judah itself, and in all the cities thereof together, husbandmen, and they that go forth with flocks.
y morarán allí Judá, y también en todas sus ciudades labradores, y los que van con rebaño. For I have satiated the weary soul, and I have replenished every sorrowful soul. Porque habré embriagado el alma cansada, y henchido toda alma entristecida. Upon this I awaked, and beheld, and my sleep was sweet unto me. En esto me desperté, y vi, y mi sueño me fue sabroso. Behold, the days come, saith the Lord, that I will sow the house of Israel and the house of Judah with the seed of man, and with the seed of beast. He aquí vienen días, dice Jehová, en que sembraré la casa de Israel y la casa de Judá de simiente de hombre y de simiente de animal. And it shall come to pass, that like as I have watched over them, to pluck up, and to break down, and to throw down, and to destroy, and to afflict, so will I watch over them, to build, and to plant, saith the Lord. Y será que, como tuve cuidado de ellos para arrancar y derribar, y trastornar y perder, y afligir, así tendré cuidado de ellos para edificar y plantar, dice Jehová. In those days they shall say no more, the fathers have eaten a sour grape, and the children's teeth are set on edge. En aquellos días no dirán más, los padres comieron las uvas agraces, y los dientes de los hijos tienen la dentera. But every one shall die for his own iniquity, every man that eateth the sour grape, his teeth shall be set on edge. Sino que cada cual morirá por su maldad, los dientes de todo hombre que comiere las uvas agraces, tendrán la dentera. Behold, the days come, saith the Lord, that I will make a new covenant with the house of Israel, and with the house of Judah. He aquí que vienen días, dice Jehová, en los cuales haré nuevo pacto con la casa de Jacob y la casa de Judá. Not according to the covenant that I made with their fathers in the day that I took them by the hand to bring them out of the land of Egypt, which my covenant they break, although I was an husband unto them, saith the Lord. No como el pacto que hice con sus padres el día que tomé su mano para sacarlos de tierra de Egipto, porque ellos invalidaron mi pacto, bien que fui yo un marido para ellos, dice Jehová. But this shall be the covenant that I will make with the house of Israel, after those days, saith the Lord, I will put my law in their inward parts, and write it in their hearts, and will be their God, and they shall be my people. Mas este es el pacto que haré con la casa de Israel después de aquellos días, dice Jehová, daré mi ley en sus entrañas, y escribiréla en sus corazones, y seré yo con acento agudo ellos por Dios, y ellos me serán por pueblo. And they shall teach no more every man his neighbor, and every man his brother, saying, Know the Lord, for they shall all know me, from the least of them unto the greatest of them, saith the Lord, for I will forgive their iniquity, and I will remember their sin no more. Y no enseñarán más ninguno con acento agudo su prójimo, ni ninguno con acento agudo su hermano, diciendo, Conoce con acento agudo Jehová, porque todos me conocerán, desde el más pequeño de ellos hasta el más grande, dice Jehová, porque perdonaré la maldad de ellos, y no me acordaré más de su pecado. Thus saith the Lord, which giveth the sun for a light by day, and the ordinances of the moon and of the stars for a light by night, which divideth the sea when the waves thereof roar, the Lord of hosts is his name. Así ha dicho Jehová, que da el sol para luz del día, las leyes de la luna y de las estrellas para luz de la noche, que parte la mar y braman sus ondas, Jehová de los ejércitos es su nombre. If those ordinances depart from before me, saith the Lord, then the seed of Israel also shall cease from being a nation before me forever. Si estas leyes faltaren delante de mí, dice Jehová, también la simiente de Israel faltará para no ser nación delante de mí todos los días. Thus saith the Lord, if heaven above can be measured, and the foundations of the earth searched out beneath,
I will also cast off all the seed of Israel for all that they have done, saith the Lord. Así ha dicho Jehová, si los cielos arriba se pueden medir, y buscarse abajo los fundamentos de la tierra, también yo desecharé toda la simiente de Israel por todo lo que hicieron, dice Jehová. Behold, the days come, saith the Lord, that the city shall be built to the Lord from the tower of Hananel unto the gate of the corner. He aquí que vienen días, dice Jehová, y la ciudad será edificada con acento agudo Jehová, desde la torre de Hananel hasta la puerta del rincón. And the measuring line shall yet go forth over against it upon the hill Gareb, and shall compass about to Goth. Y saldrá más adelante el cordel de la medida delante de él sobre el collado de Areb, y rodeará con acento agudo Goa. And the whole valley of the dead bodies, and of the ashes, and all the fields unto the brook of Kidron, unto the corner of the horse gate toward the east, shall be holy unto the Lord, it shall not be plucked up, nor thrown down any more forever. Y todo el valle de los cuerpos muertos y de la ceniza, y todas las llanuras hasta el arroyo de Cedrón, hasta la esquina de la puerta de los caballos al oriente, será santo a con acento agudo Jehová, no será arrancada, ni destruida más para siempre. Chapter 32. Verse 1. The word that came to Jeremiah from the Lord in the 10th year of Zedekiah king of Judah, which was the 18th year of Nebuchadnezzar. Capítulo 32. Palabra que fue a con acento agudo Jeremías, de Jehová el año 10 de Sedechi con acento circunflejo as rey de Judá, que fue el año 18 de Nabucodonosor. For then the king of Babylon's army besieged Jerusalem, and Jeremiah the prophet was shut up in the court of the prison, which was in the king of Judah's house. Y entonces el ejército del rey de Babilonia tenía cercada a con acento agudo Jerusalén, y el profeta Jeremías estaba preso en el patio de la cárcel que estaba en la casa del rey de Judá. For Zedekiah king of Judah had shut him up, saying, Wherefore dost thou prophesy, and say, Thus saith the Lord, Behold, I will give this city into the hand of the king of Babylon, and he shall take it. Pues Sedechi con acento circunflejo as rey de Judá lo había preso, diciendo, ¿por qué profetizas tú diciendo, así ha dicho Jehová, he aquí yo entrego esta ciudad en mano del rey de Babilonia, y tomarála? And Zedekiah king of Judah shall not escape out of the hand of the Chaldeans, but shall surely be delivered into the hand of the king of Babylon, and shall speak with him mouth to mouth, and his eyes shall behold his eyes. Y Sedechi con acento circunflejo as rey de Judá no escapará de la mano de los caldeos, sino que de cierto será entregado en mano del rey de Babilonia, y hablará con él boca a con acento agudo boca, y sus ojos verán sus ojos. And he shall lead Zedekiah to Babylon, and there shall he be until I visit him, saith the Lord, though ye fight with the Chaldeans, ye shall not prosper. Y hará llevar a con acento agudo Sedechi con acento circunflejo asa con acento agudo Babilonia, y allá estará hasta que yo le visite, dice Jehová, si pelearéis con los caldeos, ¿no os sucederá bien? And Jeremiah said, The word of the Lord came unto me, saying. Y dijo Jeremías, palabra de Jehová fue a con acento agudo mí, diciendo, Behold, Hanameel the son of Shallum thine uncle shall come unto thee, saying, Buy thee my field that is in Anathoth, for the right of redemption is thine to buy it. He aquí que Hanameel, hijo de Sayún tu tío, viene a con acento agudo ti, diciendo, Cómprame mi heredad que está en Anatot, porque tú tienes derecho a con acento agudo ella para comprarla. So Hanameel mine uncle's son came to me in the court of the prison according to the word of the Lord, and said unto me, Buy my field, I pray thee, that is in Anathoth, which is in the country of Benjamin, for the right of inheritance is thine,
and the redemption is thine, buy it for thyself. Then I knew that this was the word of the Lord. Y vino a con acento agudo mi Anameel, hijo de mi tío, conforme a con acento agudo la palabra de Jehová, al patio de la cárcel, y díjome, compra ahora mi heredad que está en Anatot, en tierra de Benjamín, porque tuyo es el derecho de la herencia, y a con acento agudo ti compete la redención, cómprala para ti. Entonces conocí que era palabra de Jehová. And I bought the field of Hanameel my uncle's son, that was in Anathoth, and weighed him the money, even 17 shekels of silver. Y compré la heredad de Anameel, hijo de mi tío, la cual estaba en Anatot, y peséle el dinero, 17 siclos de plata. And I subscribed the evidence, and sealed it, and took witnesses, and weighed him the money in the balances. Y escribí la carta, y selléla, con acento agudo hice atestiguar a con acento agudo testigos, y pesé el dinero con balanza. So I took the evidence of the purchase, both that which was sealed according to the law and custom, and that which was open. Tomé luego la carta de venta, sellada según el derecho y costumbre, y el traslado abierto. And I gave the evidence of the purchase unto Baruch the son of Neriah, the son of Maaseiah, in the sight of Hanameel mine uncle's son, and in the presence of the witnesses that subscribed the book of the purchase, before all the Jews that sat in the court of the prison. Y di la carta de venta a con acento agudo Baruch hijo de Nerías, hijo de Maasías, delante de Anameel el hijo de mi tío, y delante de los testigos que habían suscrito en la carta de venta, delante de todos los judíos que estaban en el patio de la cárcel. And I charged Baruch before them, saying. Y di orden a con acento agudo Baruch delante de ellos, diciendo. Thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, take these evidences, this evidence of the purchase, both which is sealed, and this evidence which is open, and put them in an earthen vessel, that they may continue many days. Así ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, toma estas cartas, esta carta de venta, la sellada, y esta la carta abierta, y ponlas en un vaso de barro, para que se guarden muchos días. For thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, houses and fields and vineyards shall be possessed again in this land. Porque así ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, aún se comprarán casas, y heredades, y viñas en esta tierra. Now when I had delivered the evidence of the purchase unto Baruch the son of Neriah, I prayed unto the Lord, saying. Y después que di la carta de venta a con acento agudo Baruch hijo de Nerías, oré a con acento agudo Jehová, diciendo. O Lord God, behold, thou hast made the heaven and the earth by thy great power and stretched out arm, and there is nothing too hard for thee. Oh Señor Jehová, he aquí que tú hiciste el cielo y la tierra con tu gran poder, y con tu brazo extendido, ni hay nada que sea difícil para ti. Thou shest loving kindness unto thousands, and recompensest the iniquity of the fathers into the bosom of their children after them, the great, the mighty God, the Lord of hosts, is his name. Que haces misericordia en millares, y vuelves la maldad de los padres en el seno de sus hijos después de ellos, Dios grande, poderoso, Jehová de los ejércitos es su nombre. Great in counsel, and mighty in work, for thine eyes are open upon all the ways of the sons of men, to give every one according to his ways, and according to the fruit of his doings. Grande en consejo, y magnífico en hechos, porque tus ojos están abiertos sobre todos los caminos de los hijos de los hombres, para dar a con acento agudo cada uno según sus caminos, y según el fruto de sus obras. Which hast set signs and wonders in the land of Egypt, even unto this day, and in Israel, and among other men, and hast made thee a name,
as at this day. Que pusiste señales y portentos en tierra de Egipto hasta este día, y en Israel, y entre los hombres, y te has hecho nombre. ¿Cuál es este día? And hast brought forth thy people Israel out of the land of Egypt with signs, and with wonders, and with a strong hand, and with a stretched out arm, and with great terror. Y sacaste tu pueblo Israel de tierra de Egipto con señales y portentos, y con mano fuerte y brazo extendido, con terror grande. And hast given them this land, which thou didst swear to their fathers to give them, a land flowing with milk and honey. Y dísteles esta tierra, de la cual juraste con acento agudo sus padres que se la darías, tierra que mana leche y miel. And they came in, and possessed it, but they obeyed not thy voice, neither walked in thy law. They have done nothing of all that thou commandedst them to do, therefore thou hast caused all this evil to come upon them. Y entraron, y poseyeronla, mas no oyeron tu voz, ni anduvieron en tu ley. Nada hicieron de lo que les mandaste hacer, por tanto has hecho venir sobre ellos todo este mal. Behold the mounts, they are come unto the city to take it, and the city is given into the hand of the Chaldeans, that fight against it, because of the sword, and of the famine, and of the pestilence, and what thou hast spoken is come to pass, and, behold, thou saidst it. He aquí que con arietes han acometido la ciudad para tomarla, y la ciudad va con acento agudo ser entregada en mano de los caldeos que pelean contra ella, con acento agudo causa de la espada, y del hambre y de la pestilencia, ha pues venido con acento agudo ser lo que tú dijiste, y he aquí tú lo estás viendo. And thou hast said unto me, O Lord God, buy thee the field for money, and take witnesses, for the city is given into the hand of the Chaldeans. Oh Señor Jehová. Y me has tú dicho, cómprate la heredad por dinero, y pon testigos, bien que la ciudad sea entregada en manos de los caldeos. Then came the word of the Lord unto Jeremiah, saying. Y fue palabra de Jehová con acento agudo Jeremías, diciendo. Behold, I am the Lord, the God of all flesh, is there anything too hard for me? He aquí que yo soy Jehová, Dios de toda carne, ¿encubriráseme con acento agudo mí alguna cosa? Therefore thus saith the Lord, Behold, I will give this city into the hand of the Chaldeans, and into the hand of Nebuchadnezzar king of Babylon, and he shall take it. Por tanto así ha dicho Jehová, he aquí voy con acento agudo entregar esta ciudad en mano de los caldeos, y en mano de Nabucodonosor rey de Babilonia, y la tomará. And the Chaldeans, that fight against this city, shall come and set fire on this city, and burn it with the houses, upon whose roofs they have offered incense unto Baal, and poured out drink offerings unto other gods, to provoke me to anger. Y vendrán los caldeos que combaten esta ciudad, y la pondrán con acento agudo fuego, y la abrasarán, asimismo las casas sobre cuyas azoteas ofrecieron perfumes con acento agudo Baal y derramaron libaciones con acento agudo dioses ajenos, para provocarme con acento agudo ira. For the children of Israel and the children of Judah have only done evil before me from their youth, for the children of Israel have only provoked me to anger with the work of their hands, saith the Lord. Porque los hijos de Israel y los hijos de Judá no han hecho sino lo malo delante de mis ojos desde su juventud, porque los hijos de Israel no han hecho más que provocarme con acento agudo ira con la obra de sus manos, dice Jehová. For this city hath been to me as a provocation of mine anger and of my fury from the day that they built it even unto this day, that I should remove it from before my face. Por manera que para enojo mío y para ira mía me ha sido esta ciudad, desde el día que la edificaron hasta hoy, para que la haga quitar de mi presencia.
because of all the evil of the children of Israel and of the children of Judah, which they have done to provoke me to anger, they, their kings, their princes, their priests, and their prophets, and the men of Judah, and the inhabitants of Jerusalem. Por toda la maldad de los hijos de Israel y de los hijos de Judá, que han hecho para enojarme, ellos, sus reyes, sus príncipes, sus sacerdotes, y sus profetas, y los varones de Judá, y los moradores de Jerusalem. And they have turned unto me the back, and not the face, though I taught them, rising up early and teaching them, yet they have not hearkened to receive instruction. Y volviéronme la cerviz, y no el rostro, y cuando los enseñaba, va madrugando y enseñando, no escucharon para recibir corrección. But they set their abominations in the house, which is called by my name, to defile it. Antes asentaron sus abominaciones en la casa sobre la cual es invocado mi nombre, contaminándola. And they built the high places of Baal, which are in the valley of the son of Hinnom, to cause their sons and their daughters to pass through the fire unto Milch, which I commanded them not, neither came it into my mind, that they should do this abomination, to cause Judah to sin. Y edificaron altares a con acento agudo Baal, los cuales están en el valle del hijo de Hinnom, para hacer pasar por el fuego sus hijos y sus hijas a con acento agudo Moloch, lo cual no les mandé, ni me vino al pensamiento que hiciesen esta abominación, para hacer pecar a con acento agudo Judá. And now therefore thus saith the Lord, the God of Israel, concerning this city, whereof ye say, it shall be delivered into the hand of the king of Babylon by the sword, and by the famine, and by the pestilence. Y con todo, ahora así dice Jehová Dios de Israel, a con acento agudo esta ciudad, de la cual decís vosotros, entregada será en mano del rey de Babilonia a con acento agudo cuchillo, a con acento agudo hambre, y a con acento agudo pestilencia. Behold, I will gather them out of all countries, whither I have driven them in mine anger, and in my fury, and in great wrath, and I will bring them again unto this place, and I will cause them to dwell safely. He aquí que yo los juntaré de todas las tierras a con acento agudo, las cuales los eché con mi furor, y con mi enojo y saña grande, y los haré tornar a con acento agudo este lugar, y harélos habitar seguramente. And they shall be my people, and I will be their God. Y me serán por pueblo, y yo seré a con acento agudo ellos por Dios. And I will give them one heart, and one way, that they may fear me forever, for the good of them, and of their children after them. Y daréles un corazón, y un camino, para que me teman perpetuamente, para que hayan bien ellos, y sus hijos después de ellos. And I will make an everlasting covenant with them, that I will not turn away from them, to do them good, but I will put my fear in their hearts, that they shall not depart from me. Y haré con ellos pacto eterno, que no tornaré atrás de hacerles bien, y pondré mi temor en el corazón de ellos, para que no se aparten de mí. Yea, I will rejoice over them to do them good, and I will plant them in this land assuredly with my whole heart and with my whole soul. Y alegraréme con ellos haciéndoles bien, y los plantaré en esta tierra en verdad, de todo mi corazón y de toda mi alma. For thus saith the Lord, like as I have brought all this great evil upon this people, so will I bring upon them all the good that I have promised them. Porque así ha dicho Jehová, como traje sobre este pueblo todo este grande mal, así traeré sobre ellos todo el bien que acerca de ellos hablo. And fields shall be bought in this land, whereof ye say, it is desolate without man or beast, it is given into the hand of the Chaldeans. Y poseerán heredad en esta tierra de la cual vosotros decís, está desierta, sin hombres y sin animales, es entregada en manos de los caldeos. Men shall buy fields for money,
and subscribe evidences, and seal them, and take witnesses in the land of Benjamin, and in the places about Jerusalem, and in the cities of Judah, and in the cities of the mountains, and in the cities of the valley, and in the cities of the south, for I will cause their captivity to return, saith the Lord. Heredades comprarán por dinero, y harán carta, y la sellarán, y pondrán testigos, en tierra de Benjamín y en los contornos de Jerusalén, y en las ciudades de Judá, y en las ciudades de las montañas, y en las ciudades de las campiñas, y en las ciudades del mediodía, porque yo haré tornar su cautividad, dice Jehová. Chapter 33. Verse 1. Moreover the word of the Lord came unto Jeremiah the second time, while he was yet shut up in the court of the prison, saying. Capítulo 33. Y fue palabra de Jehová con acento agudo Jeremías la segunda vez, estando él aún preso en el patio de la cárcel, diciendo. Thus saith the Lord the maker thereof, the Lord that formed it, to establish it, the Lord is his name. Así ha dicho Jehová que la hizo, Jehová que la formó para afirmarla, Jehová es su nombre. Call unto me, and I will answer thee, and show thee great and mighty things, which thou knowest not. Clama con acento agudo mí, y te responderé, y te enseñaré cosas grandes y dificultosas que tú no sabes. For thus saith the Lord, the God of Israel, concerning the houses of this city, and concerning the houses of the kings of Judah, which are thrown down by the mounts, and by the sword. Porque así ha dicho Jehová, Dios de Israel, acerca de las casas de esta ciudad, y de las casas de los reyes de Judá, derribadas con arietes y con hachas. They come to fight with the Chaldeans, but it is to fill them with the dead bodies of men, whom I have slain in mine anger and in my fury, and for all whose wickedness I have hid my face from this city. Porque vinieron para pelear con los caldeos, para henchirlas de cuerpos de hombres muertos, con acento agudo a los cuales herí yo con mi furor y con mi ira, pues que escondí mi rostro de esta ciudad, a causa de toda su malicia. Behold, I will bring it health and cure, and I will cure them, and will reveal unto them the abundance of peace and truth. He aquí que yo le hago subir sanidad y medicina, y los curaré, y les revelaré abundancia de paz y de verdad. And I will cause the captivity of Judah and the captivity of Israel to return, and will build them, as at the first. Y haré volver la cautividad de Judá, y la cautividad de Israel, y edificarélos como al principio. And I will cleanse them from all their iniquity, whereby they have sinned against me, and I will pardon all their iniquities, whereby they have sinned, and whereby they have transgressed against me. Y los limpiaré de toda su maldad con que pecaron contra mí, y perdonaré todos sus pecados con que contra mí pecaron, y con que contra mí se rebelaron. And it shall be to me a name of joy, a praise and an honor before all the nations of the earth, which shall hear all the good that I do unto them, and they shall fear and tremble for all the goodness and for all the prosperity that I procure unto it. Y serámea con acento agudo mí por nombre de gozo, de alabanza y de gloria, entre todas las gentes de la tierra, que habrán oído todo el bien que yo les hago, y temerán y temblarán de todo el bien y de toda la paz que yo les haré. Thus saith the Lord, again there shall be heard in this place, which ye say shall be desolate without man and without beast, even in the cities of Judah, and in the streets of Jerusalem, that are desolate, without man, and without inhabitant, and without beast. Así ha dicho Jehová, en este lugar, del cual decís que está desierto sin hombres y sin animales, en las ciudades de Judá y en las calles de Jerusalén, que están asoladas sin hombre y sin morador y sin animal, ¿tiene de oírse aún? The voice of joy, and the voice of gladness, the voice of the bridegroom, and the voice of the bride, the voice of them that shall say, Praise the Lord of hosts,
For the Lord is good, for his mercy endureth forever, and of them that shall bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. For I will cause to return the captivity of the land, as at the first, saith the Lord. Voz de gozo y voz de alegría, voz de desposado y voz de desposada, voz de los que digan, alabada con acento agudo Jehová de los ejércitos, porque Jehová es bueno, porque para siempre es su misericordia, voz de los que traigan alabanza con acento agudo a la casa de Jehová. Porque tornaré a con acento agudo traer la cautividad de la tierra como al principio, ha dicho Jehová. Thus saith the Lord of hosts, again in this place, which is desolate without man and without beast, and in all the cities thereof, shall be an habitation of shepherds causing their flocks to lie down. Así dice Jehová de los ejércitos, en este lugar desierto, sin hombre y sin animal, y en todas sus ciudades, aún habrá cabañas de pastores que hagan tener majada con acento agudo ganados. In the cities of the mountains, in the cities of the vale, and in the cities of the south, and in the land of Benjamin, and in the places about Jerusalem, and in the cities of Judah, shall the flocks pass again under the hands of him that telleth them, saith the Lord. En las ciudades de las montañas, en las ciudades de los campos, y en las ciudades del mediodía, y en tierra de Benjamín, y alrededor de Jerusalén y en las ciudades de Judá, aún pasarán ganados por las manos de los contadores, ha dicho Jehová. Behold, the days come, saith the Lord, that I will perform that good thing which I have promised unto the house of Israel and to the house of Judah. He aquí vienen días, dice Jehová, en que yo confirmaré la palabra buena que he hablado a con acento agudo a la casa de Israel y a con acento agudo a la casa de Judá. In those days, and at that time, will I cause the branch of righteousness to grow up unto David, and he shall execute judgment and righteousness in the land. En aquellos días y en aquel tiempo haré producir a con acento agudo David pimpollo de justicia, y hará juicio y justicia en la tierra. In those days shall Judah be saved, and Jerusalem shall dwell safely, and this is the name wherewith she shall be called, the Lord our righteousness. En aquellos días Judá será salvo, y Jerusalén habitará seguramente, y esto es lo que la llamarán, Jehová, justicia nuestra. For thus saith the Lord, David shall never want a man to sit upon the throne of the house of Israel. Porque así ha dicho Jehová, no faltará a con acento agudo David varón que se siente sobre el trono de la casa de Israel. Neither shall the priests the Levites want a man before me to offer burnt offerings, and to kindle meat offerings, and to do sacrifice continually. Y de los sacerdotes y levitas no faltará varón de mi presencia que ofrezca holocausto, y encienda presente, y que haga sacrificio todos los días. And the word of the Lord came unto Jeremiah, saying. Y fue palabra de Jehová con acento agudo Jeremías, diciendo. Thus saith the Lord, if ye can break my covenant of the day, and my covenant of the night, and that there should not be day and night in their season. Así ha dicho Jehová, si pudieres invalidar mi concierto con el día y mi concierto con la noche, por manera que no haya día ni noche a con acento agudo su tiempo. Then may also my covenant be broken with David my servant, that he should not have a son to reign upon his throne, and with the Levites the priests, my ministers. Podráse también invalidar mi pacto con mi siervo David, para que deje de tener hijo que reine sobre su trono, y con los levitas y sacerdotes, mis ministros. As the host of heaven cannot be numbered, neither the sand of the sea measured, so will I multiply the seed of David my servant, and the Levites that minister unto me. Como no puede ser contado el ejército del cielo, ni la arena de la mar se puede medir, así multiplicaré la simiente de David mi siervo, y los levitas que a con acento agudo me ministran.
Moreover the word of the Lord came to Jeremiah, saying. Y fue palabra de Jehová con acento agudo Jeremías, diciendo. Considerest thou not what this people have spoken, saying, The two families which the Lord hath chosen, he hath even cast them off? Thus they have despised my people, that they should be no more a nation before them. ¿No has echado de ver lo que habla este pueblo diciendo, dos familias que Jehová escogiera ha desechado? Y han tenido en poco mi pueblo, hasta no tenerlos más por nación. Thus saith the Lord, If my covenant be not with day and night, and if I have not appointed the ordinances of heaven and earth. Así ha dicho Jehová, si no permaneciere mi concierto con el día y la noche, si yo no he puesto las leyes del cielo y la tierra. Then will I cast away the seed of Jacob, and David my servant, so that I will not take any of his seed to be rulers over the seed of Abraham, Isaac, and Jacob, for I will cause their captivity to return, and have mercy on them. También desecharé la simiente de Jacob, y de David mi siervo, para no tomar de su simiente quien sea señor sobre la simiente de Abraham, de Isaac, y de Jacob. Porque haré volver su cautividad, y tendré de ellos misericordia. Chapter 34. Verse 1. The word which came unto Jeremiah from the Lord, when Nebuchadnezzar king of Babylon, and all his army, and all the kingdoms of the earth of his dominion, and all the people, fought against Jerusalem, and against all the cities thereof, saying. Capítulo 34. Palabra que fue a con acento agudo Jeremías de Jehová, cuando Nabucodonosor rey de Babilonia, y todo su ejército, y todos los reinos de la tierra del señorío de su mano, y todos los pueblos, peleaban contra Jerusalem, y contra todas sus ciudades, diciendo. Thus saith the Lord, the God of Israel, Go and speak to Zedekiah king of Judah, and tell him, Thus saith the Lord, Behold, I will give this city into the hand of the king of Babylon, and he shall burn it with fire. Así ha dicho Jehová Dios de Israel, ve, y habla con acento agudo Sedech y con acento circunflejo As rey de Judá, y dile, así ha dicho Jehová, he aquí entregaré yo esta ciudad en mano del rey de Babilonia, y la abrasaré con fuego. And thou shalt not escape out of his hand, but shalt surely be taken, and delivered into his hand, and thine eyes shall behold the eyes of the king of Babylon, and he shall speak with thee mouth to mouth, and thou shalt go to Babylon. Y no escaparás tú de su mano, sino que de cierto serás preso, y en su mano serás entregado, y tus ojos verán los ojos del rey de Babilonia, y te hablará boca con acento agudo boca, y en Babilonia entrarás. Yet hear the word of the Lord, O Zedekiah king of Judah, Thus saith the Lord of thee, Thou shalt not die by the sword. Con todo eso, oye palabra de Jehová, Sedech con acento circunflejo As rey de Judá, así ha dicho Jehová de ti, no morirás a con acento agudo cuchillo. But thou shalt die in peace, and with the burnings of thy fathers, the former kings which were before thee, so shall they burn odors for thee, and they will lament thee, saying, Ah Lord. For I have pronounced the word, saith the Lord. En paz morirás, y conforme a con acento agudo a las quemas de tus padres, los reyes primeros que fueron antes de ti, así quemarán por ti, y te endecharán diciendo, Ay, Señor, porque yo he hablado la palabra, dice Jehová. Then Jeremiah the prophet spake all these words unto Zedekiah king of Judah in Jerusalem. Y habló Jeremías profeta a con acento agudo Sedech y con acento circunflejo As rey de Judá todas estas palabras en Jerusalem. When the king of Babylon's army fought against Jerusalem, and against all the cities of Judah that were left, against Lachish, and against Azekah, for these defenced cities remained of the cities of Judah. Y el ejército del rey de Babilonia peleaba contra Jerusalem,
y contra todas las ciudades de Judá que habían quedado, contra la chi con acento circunflejo s, y contra Azeca, porque de las ciudades fuertes de Judá estas habían quedado. This is the word that came unto Jeremiah from the Lord, after that the kings Zedekiah had made a covenant with all the people which were at Jerusalem, to proclaim liberty unto them. Palabra que fue a con acento agudo Jeremías de Jehová, después que Sedechi con acento circunflejo as hizo concierto con todo el pueblo en Jerusalén, para promulgarles libertad. That every man should let his manservant, and every man his maidservant, being an Hebrew or an Hebress, go free, that none should serve himself of them, to wit, of a Jew his brother. Que cada uno dejase su siervo, y cada uno su sierva, hebreo y hebrea, libres, que ninguno usase de los judíos su hermanos como de siervos. Now when all the princes, and all the people, which had entered into the covenant, heard that every one should let his manservant, and every one his maidservant, go free, that none should serve themselves of them any more, then they obeyed, and let them go. Y como oyeron todos los príncipes, y todo el pueblo que habían venido en el concierto de dejar cada uno su siervo y cada uno su sierva libres, que ninguno usase más de ellos como de siervos, obedecieron, y dejáronlos. But afterward they turned, and caused the servants and the handmaids, whom they had let go free, to return, and brought them into subjection for servants and for handmaids. Mas después se arrepintieron, con acento agudo hicieron tornar los siervos y las siervas que habían dejado libres, y sujetáronlos por siervos y por siervas. Therefore the word of the Lord came to Jeremiah from the Lord, saying. Y fue palabra de Jehová con acento agudo Jeremías, de parte de Jehová, diciendo. Thus saith the Lord, the God of Israel, I made a covenant with your fathers in the day that I brought them forth out of the land of Egypt, out of the house of bondmen, saying. Así dice Jehová Dios de Israel, yo hice pacto con vuestros padres el día que los saqué de tierra de Egipto, de casa de siervos, diciendo. At the end of 7 years let ye go every man his brother and Hebrew, which hath been sold unto thee, and when he hath served thee 6 years, thou shalt let him go free from thee, but your fathers hearken not unto me, neither incline their ear. Al cabo de 7 años dejaréis cada uno a con acento agudo su hermano hebreo que te fuere vendido, te servirá pues 6 años, y lo enviarás libre de ti, mas vuestros padres no me oyeron, ni inclinaron su oído. And ye were now turned, and had done right in my sight, in proclaiming liberty every man to his neighbor, and ye had made a covenant before me in the house which is called by my name. Y vosotros os habíais hoy convertido, y hecho lo recto delante de mis ojos, anunciando cada uno libertad a con acento agudo su prójimo, y habíais hecho concierto en mi presencia, en la casa sobre la cual es invocado mi nombre. But ye turned and polluted my name, and caused every man his servant, and every man his handmaid, whom ye had set at liberty at their pleasure, to return, and brought them into subjection, to be unto you for servants and for handmaids. Pero os habéis vuelto y profanado mi nombre, y habéis tornado a con acento agudo tomar cada uno su siervo y cada uno su sierva, que habíais dejado libres a con acento agudo su voluntad, y los habéis sujetado a con acento agudo seros siervos y siervas. Therefore thus saith the Lord, ye have not hearkened unto me, in proclaiming liberty, every one to his brother, and every man to his neighbor. Behold, I proclaim a liberty for you, saith the Lord, to the sword, to the pestilence, and to the famine, and I will make you to be removed into all the kingdoms of the earth. Por tanto, así ha dicho Jehová, vosotros no me habéis oído en promulgar cada uno libertad a con acento agudo su hermano,
y cada uno a con acento agudo su compañero, he aquí que yo os promulgo libertad, dice Jehová, a con acento agudo cuchillo y a con acento agudo pestilencia, y a con acento agudo hambre. Y os pondré en remoción a con acento agudo todos los reinos de la tierra. And I will give the men that have transgressed my covenant, which have not performed the words of the covenant which they had made before me, when they cut the calf in twain, and passed between the parts thereof. Y entregaré a con acento agudo a los hombres que traspasaron mi pacto, que no han llevado a con acento agudo efecto las palabras del pacto que celebraron en mi presencia, dividiendo en dos partes el becerro y pasando por medio de ellas. The princes of Judah, and the princes of Jerusalem, the eunuchs, and the priests, and all the people of the land, which passed between the parts of the calf. A los príncipes de Judá y a con acento agudo los príncipes de Jerusalén, a con acento agudo los eunucos y a con acento agudo los sacerdotes, y a con acento agudo todo el pueblo de la tierra, que pasaron entre las partes del becerro. I will even give them into the hand of their enemies, and into the hand of them that seek their life, and their dead bodies shall be for meat unto the fowls of the heaven, and to the beasts of the earth. Entregarélos en mano de sus enemigos y en mano de los que buscan su alma, y sus cuerpos muertos serán para comida de las aves del cielo, y de las bestias de la tierra. And Zedekiah king of Judah and his princes will I give into the hand of their enemies, and into the hand of them that seek their life, and into the hand of the king of Babylon's army, which are gone up from you. Y a con acento agudo Sedechi con acento circunflejo as rey de Judá, y a con acento agudo sus príncipes, entregaré en mano de sus enemigos, y en mano de los que buscan su alma, y en mano del ejército del rey de Babilonia, que se fueron de vosotros. Behold, I will command, saith the Lord, and cause them to return to this city, and they shall fight against it, and take it, and burn it with fire, and I will make the cities of Judah a desolation without an inhabitant. He aquí, mandaré yo, dice Jehová, y harélos volver a con acento agudo esta ciudad, y pelearán contra ella, y la tomarán, y la abrasarán a con acento agudo fuego, y reduciré a con acento agudo soledad las ciudades de Judá, hasta no quedar morador. Chapter 35. Verse 1. The word which came unto Jeremiah from the Lord in the days of Jehoiakim the son of Josiah king of Judah, saying. Capítulo 35. Palabra que fue a con acento agudo Jeremías de Jehová en días de Joacim hijo de Josías, rey de Judá, diciendo. Go unto the house of the Rechabites, and speak unto them, and bring them into the house of the Lord, into one of the chambers, and give them wine to drink. Vea con acento agudo casa de los Recha con acento circunflejo Vitas, y habla con ellos, con acento agudo introdúcelos en la casa de Jehová, en una de las cámaras, y dales a con acento agudo beber vino. Then I took Jezaniah the son of Jeremiah, the son of Habaziah, and his brethren, and all his sons, and the whole house of the Rechabites. Tomé entonces a con acento agudo Jaazanías hijo de Jeremías, hijo de Abasinías, y a con acento agudo sus hermanos, y a con acento agudo todos sus hijos, y a con acento agudo toda la familia de los Recha con acento circunflejo Vitas. And I brought them into the house of the Lord, into the chamber of the sons of Hanan, the son of Igdaliah, a man of God, which was by the chamber of the princes, which was above the chamber of Maaseiah the son of Shallum, the keeper of the door. Y metílos en la casa de Jehová, en la cámara de los hijos de Hanán, hijo de Igdalías, varón de Dios, la cual estaba junto a con acento agudo la cámara de los príncipes, que estaba sobre la cámara de Maasías hijo de Sayum,
guarda de los vasos. And I set before the sons of the house of the Rechabites pots full of wine, and cups, and I said unto them, Drink ye wine. Y puse delante de los hijos de la familia de los Recha con acento circunflejo vitas tazas y copas llenas de vino, y díjeles, Bebed vino. But they said, We will drink no wine, for Jonadab the son of Rechab our father commanded us, saying, Ye shall drink no wine, neither ye, nor your sons forever. Mas ellos dijeron, No beberemos vino, porque Jonadab hijo de Recha con acento circunflejo de nuestro padre nos mandó, diciendo, No beberéis jamás vino vosotros ni vuestros hijos. Neither shall ye build house, nor sow seed, nor plant vineyard, nor have any, but all your days ye shall dwell in tents, that ye may live many days in the land where ye be strangers. Ni edificaréis casa, ni sembraréis sementera, ni plantaréis viña, ni la tendréis, mas moraréis en tiendas todos vuestros días, para que viváis muchos días sobre la haz de la tierra donde vosotros peregrináis. Thus have we obeyed the voice of Jonadab the son of Rechab our father in all that he hath charged us, to drink no wine all our days, we, our wives, our sons, nor our daughters. Y nosotros hemos obedecido con acento agudo la voz de Jonadab nuestro padre, hijo de Recha con acento circunflejo en todas las cosas que nos mandó, de no beber vino en todos nuestros días, nosotros, ni nuestras mujeres, ni nuestros hijos, ni nuestras hijas. Nor to build houses for us to dwell in, neither have we vineyard, nor field, nor seed. Y de no edificar casas para nuestra morada, y de no tener viña, ni heredad, ni sementera. But we have dwelt in tents, and have obeyed, and done according to all that Jonadab our father commanded us. Moramos pues en tiendas, y hemos obedecido y hecho conforme con acento agudo todas las cosas que nos mandó Jonadab nuestro padre. But it came to pass, when Nebuchadnezzar king of Babylon came up into the land, that we said, Come, and let us go to Jerusalem for fear of the army of the Chaldeans, and for fear of the army of the Syrians, so we dwell at Jerusalem. Sucedió, empero, que cuando Nabucodonosor rey de Babilonia subió con acento agudo a la tierra, dijimos, Venid, y entrémonos en Jerusalem, de delante del ejército de los caldeos y de delante del ejército de los de Siria, y en Jerusalem nos quedamos. Then came the word of the Lord unto Jeremiah, saying. Y fue palabra de Jehová con acento agudo Jeremías, diciendo. Thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, Go and tell the men of Judah and the inhabitants of Jerusalem, Will ye not receive instruction to hearken to my words? Saith the Lord. Así ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, ve, y di con acento agudo los varones de Judá, y con acento agudo los moradores de Jerusalem, ¿no recibiréis instrucción para obedecer con acento agudo mis palabras? Dice Jehová. The words of Jonadab the son of Rechab, that he commanded his sons not to drink wine, are performed, for unto this day they drink none, but obey their father's commandment, notwithstanding I have spoken unto you, rising early and speaking, but ye hearken not unto me. Fue firme la palabra de Jonadab hijo de Recha con acento circunflejo el cual mandó con acento agudo sus hijos que no bebiesen vino, y no lo han bebido hasta hoy, por obedecer al mandamiento de su padre, y yo os he hablado con acento agudo vosotros, madrugando, y hablando, y no me habéis oído. I have sent also unto you all my servants the prophets, rising up early and sending them, saying, Return ye now every man from his evil way, and amend your doings, and go not after other gods to serve them, and ye shall dwell in the land which I have given to you and to your fathers, but ye have not inclined your ear,
nor hearkened unto me. Y envié a con acento agudo vosotros a con acento agudo todos mis siervos los profetas, madrugando y enviándolos a con acento agudo decir, tornaos ahora cada uno de su mal camino, y enmendad vuestras obras, y no vayáis tras dioses ajenos para servirles, y viviréis en la tierra que di a con acento agudo vosotros y a con acento agudo vuestros padres, mas no inclinasteis vuestro oído, ni me oísteis. Because the sons of Jonadab the son of Rechab have performed the commandment of their father, which he commanded them, but this people hath not hearkened unto me. Ciertamente los hijos de Jonadab, hijo de Recha con acento circunflejo b, tuvieron por firme el mandamiento que les dio su padre, mas este pueblo no me ha obedecido. Therefore thus saith the Lord God of hosts, the God of Israel, Behold, I will bring upon Judah and upon all the inhabitants of Jerusalem all the evil that I have pronounced against them, because I have spoken unto them, but they have not heard, and I have called unto them, but they have not answered. Por tanto, así ha dicho Jehová Dios de los ejércitos, Dios de Israel, he aquí traeré yo sobre Judá y sobre todos los moradores de Jerusalén todo el mal que contra ellos he hablado, porque les hablé, y no oyeron, llamélos, y no han respondido. And Jeremiah said unto the house of the Rechabites, Thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, because ye have obeyed the commandment of Jonadab your father, and kept all his precepts, and done according unto all that he hath commanded you. Y dijo Jeremías a con acento agudo a la familia de los Recha con acento circunflejo vitas, así ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, porque obedecisteis al mandamiento de Jonadab vuestro padre, y guardasteis todos sus mandamientos, con acento agudo hicisteis conforme a con acento agudo todas las cosas que os mandó. Therefore thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, Jonadab the son of Rechab shall not want a man to stand before me forever. Por tanto, así ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, no faltará varón de Jonadab, hijo de Recha con acento circunflejo b, que esté en mi presencia todos los días. Chapter 36. Verse 1. And it came to pass in the 4th year of Jehoiakim the son of Josiah king of Judah, that this word came unto Jeremiah from the Lord, saying. Capítulo 36. Y aconteció en el 4º año de Joacim hijo de Josías, rey de Judá, que fue esta palabra a con acento agudo Jeremías, de Jehová, diciendo. Take thee a roll of a book, and write therein all the words that I have spoken unto thee against Israel, and against Judah, and against all the nations, from the day I spake unto thee, from the days of Josiah, even unto this day. Tómate un rollo de libro, y escribe en él todas las palabras que te he hablado contra Israel y contra Judá, y contra todas las gentes, desde el día que comencé a con acento agudo a hablarte, desde los días de Josías hasta hoy. It may be that the house of Judah will hear all the evil which I purpose to do unto them, that they may return every man from his evil way, that I may forgive their iniquity and their sin. Quizá oirá la casa de Judá todo el mal que yo pienso hacerles, para volverse cada uno de su mal camino, y yo perdonaré su maldad y su pecado. Then Jeremiah called Baruch the son of Neriah, and Baruch wrote from the mouth of Jeremiah all the words of the Lord, which he had spoken unto him, upon a roll of a book. Y llamó Jeremías a con acento agudo Baruch hijo de Nerías, y escribió Baruch de boca de Jeremías, en un rollo de libro, todas las palabras que Jehová le había hablado. And Jeremiah commanded Baruch, saying, I am shut up, I cannot go into the house of the Lord. Después mandó Jeremías a con acento agudo Baruch, diciendo, yo estoy preso,
no puedo entrar en la casa de Jehová. Therefore go thou, and read in the roll, which thou hast written from my mouth, the words of the Lord in the ears of the people in the Lord's house upon the fasting day, and also thou shalt read them in the ears of all Judah that come out of their cities. Entra tú pues, y lee de este rollo que escribiste de mi boca, las palabras de Jehová en oídos del pueblo, en la casa de Jehová, el día del ayuno, y las leerás también en oídos de todo Judá que vienen de sus ciudades. It may be they will present their supplication before the Lord, and will return every one from his evil way, for great is the anger and the fury that the Lord hath pronounced against this people. Quizá caerá oración de ellos en la presencia de Jehová, y tornaráse cada uno de su mal camino, porque grande es el furor y la ira que ha expresado Jehová contra este pueblo. And Baruch the son of Neriah did according to all that Jeremiah the prophet commanded him, reading in the book the words of the Lord in the Lord's house. Y Baruch hijo de Nerías hizo conforme a con acento agudo todas las cosas que le mandó Jeremías profeta, leyendo en el libro las palabras de Jehová en la casa de Jehová. And it came to pass in the 5th year of Jehoiakim the son of Josiah king of Judah, in the 9th month, that they proclaimed a fast before the Lord to all the people in Jerusalem, and to all the people that came from the cities of Judah unto Jerusalem. Y aconteció en el año 5 de Joacim hijo de Josías, rey de Judá, en el mes 9, que promulgaron ayuno en la presencia de Jehová, a con acento agudo todo el pueblo de Jerusalén, y a con acento agudo todo el pueblo que venía de las ciudades de Judá a con acento agudo Jerusalén. Then read Baruch in the book the words of Jeremiah in the house of the Lord, in the chamber of Gemariah the son of Shaphan the scribe, in the higher court, at the entry of the new gate of the Lord's house, in the ears of all the people. Y Baruch leyó en el libro las palabras de Jeremías en la casa de Jehová, en la cámara de Gemarías hijo de Safán escriba, en el atrio de arriba, a con acento agudo a la entrada de la puerta nueva de la casa de Jehová, en oídos del pueblo. When Micaiah the son of Gemariah, the son of Shaphan, had heard out of the book all the words of the Lord. Y Miche con acento circunflejo as hijo de Gemarías, hijo de Safán, habiendo oído del libro todas las palabras de Jehová. Then he went down into the king's house, into the scribe's chamber, and, lo, all the princes sat there, even Elishama the scribe, and Delaiah the son of Shemaiah, and Elnathan the son of Ikber, and Gemariah the son of Shaphan, and Zedekiah the son of Hananiah, and all the princes. Descendió a con acento agudo la casa del rey, a con acento agudo la cámara del secretario, y he aquí que todos los príncipes estaban allí sentados, a con acento agudo saber, Elisama secretario, y Delaías hijo de Semeías, y el Natán hijo de Achbor, y Gemarías hijo de Safán, y Sedechi con acento circunflejo as hijo de Ananías, y todos los príncipes. Then Micaiah declared unto them all the words that he had heard, when Baruch read the book in the ears of the people. Y contóles Miche con acento circunflejo as todas las palabras que había oído leyendo Baruch en el libro en oídos del pueblo. Therefore all the princes sent Jehudi the son of Nethaniah, the son of Shelemiah, the son of Cushi, unto Baruch, saying, Take in thine hand the roll wherein thou hast read in the ears of the people, and come. So Baruch the son of Neriah took the roll in his hand, and came unto them. Entonces enviaron todos los príncipes a con acento agudo Jehudí hijo de Netanías, hijo de Selemías, hijo de Chusi, para que dijese a con acento agudo Baruch, toma el rollo en que leíste a con acento agudo oídos del pueblo, y ven. Y Baruch, hijo de Nerías, tomó el rollo en su mano, y vino a con acento agudo ellos. And they said unto him, Sit down now, and read it in our ears.
So Baruch read it in their ears. Y dijéronle, siéntate ahora, y léelo en nuestros oídos. Y leyó Baruch en sus oídos. Now it came to pass, when they had heard all the words, they were afraid both one and other, and said unto Baruch, We will surely tell the king of all these words. Y fue que, como oyeron todas aquellas palabras, cada uno se volvió espantado a con acento agudo su compañero, y dijeron a con acento agudo Baruch, sin duda contaremos al rey todas estas palabras. And they asked Baruch, saying, Tell us now, how didst thou write all these words at his mouth? Preguntaron luego a con acento agudo Baruch, diciendo, Cuéntanos ahora cómo escribiste de boca de Jeremías todas estas palabras. Then Baruch answered them, He pronounced all these words unto me with his mouth, and I wrote them with ink in the book. Y Baruch les dijo, Él me dictaba de su boca todas estas palabras, y yo escribía con tinta en el libro. Then said the princes unto Baruch, Go, hide thee, thou and Jeremiah, and let no man know where ye be. Entonces dijeron los príncipes a con acento agudo Baruch, Ve, y escóndete tú y Jeremías, y nadie sepa dónde estáis. And they went into the king into the court, but they laid up the roll in the chamber of Elishama the scribe, and told all the words in the ears of the king. Y entraron al rey al atrio, habiendo depositado el rollo en la cámara de Elisama secretario, y contaron en los oídos del rey todas estas palabras. So the king sent Jehudi to fetch the roll, and he took it out of Elishama the scribe's chamber. And Jehudi read it in the ears of the king, and in the ears of all the princes which stood beside the king. Y envió el rey a con acento agudo Jehudí a con acento agudo que tomase el rollo, el cual lo tomó de la cámara de Elisama secretario, y leyó en él Jehudí en oídos del rey, y en oídos de todos los príncipes que junto al rey estaban. Now the king sat in the winter house in the 9th month, and there was a fire on the hearth burning before him. Y el rey estaba en la casa de invierno en el mes 9, y había un brasero ardiendo delante de él. And it came to pass, that when Jehudi had read 3 or 4 leaves, he cut it with the penknife, and cast it into the fire that was on the hearth, until all the roll was consumed in the fire that was on the hearth. Y fue que, como Jehudí hubo leído 3 o 4 planas, rasgólo con un cuchillo de escribanía, y echólo en el fuego que había en el brasero, hasta que todo el rollo se consumió sobre el fuego que en el brasero había. Yet they were not afraid, nor rent their garments, neither the king, nor any of his servants that heard all these words. Y no tuvieron temor, ni rasgaron sus vestidos, el rey y todos sus siervos que oyeron todas estas palabras. Nevertheless Elnathan and Delaiah and Gemariah had made intercession to the king that he would not burn the roll, but he would not hear them. Y aunque el Natán y Delaías y Gemarías rogaron al rey que no quemase aquel rollo, no los quiso oír. But the king commanded Jeremiel the son of Hamelech, and Seraiah the son of Azrael, and Sheelemiah the son of Abdiel, to take Baruch the scribe and Jeremiah the prophet, but the Lord hid them. Antes mandó el rey a con acento agudo Jerameel hijo de Amelech, y a con acento agudo Seraías hijo de Azriel, y a con acento agudo Selemías hijo de Abdeel, que prendiesen a con acento agudo Baruch el escribiente y a con acento agudo Jeremías profeta, mas Jehová los escondió. Then the word of the Lord came to Jeremiah, after that the king had burned the roll, and the words which Baruch wrote at the mouth of Jeremiah, saying. Y fue palabra de Jehová a con acento agudo Jeremías, después que el rey quemó el rollo, las palabras que Baruch había escrito de boca de Jeremías, diciendo. Take thee again another roll, and write in it all the former words that were in the first roll, which Jehoiakim the king of Judah hath burned. Vuelve a con acento agudo tomar otro rollo,
y escribe en él todas las palabras primeras, que estaban en el primer rollo que quemó Joacim, el rey de Judá. And thou shalt say to Jehoiakim king of Judah, Thus saith the Lord, Thou hast burned this roll, saying, Why hast thou written therein, saying, The king of Babylon shall certainly come and destroy this land, and shall cause to cease from thence man and beast. Y dirás con acento agudo Joacim rey de Judá, así ha dicho Jehová, tú quemaste este rollo, diciendo, ¿por qué escribiste en él? Diciendo, de cierto, vendrá el rey de Babilonia, y destruirá esta tierra, y hará que no queden en ella hombres ni animales. Therefore thus saith the Lord of Jehoiakim king of Judah, He shall have none to sit upon the throne of David, and his dead body shall be cast out in the day to the heat, and in the night to the frost. Por tanto, así ha dicho Jehová, en ordena con acento agudo Joacim rey de Judá, no tendrá quien se siente sobre el trono de David, y su cuerpo será echado al calor del día y al hielo de la noche. And I will punish him and his seed and his servants for their iniquity, and I will bring upon them, and upon the inhabitants of Jerusalem, and upon the men of Judah, all the evil that I have pronounced against them, but they hearken not. Y visitaré sobre él, y sobre su simiente, y sobre sus siervos, su maldad, y traeré sobre ellos, y sobre los moradores de Jerusalén, y sobre los varones de Judá, todo el mal que les he dicho y no escucharon. Then took Jeremiah another roll, and gave it to Baruch the scribe, the son of Neriah, who wrote therein from the mouth of Jeremiah all the words of the book which Jehoiakim king of Judah had burned in the fire, and there were added besides unto them many like words. Y tomó Jeremías otro rollo, y diólo a con acento agudo Baruch hijo de Nerías escriba, y escribió en él de boca de Jeremías todas las palabras del libro que quemó en el fuego Joacim rey de Judá, y aún fueron añadidas sobre ellas muchas otras palabras semejantes. Chapter 37. Verse 1. And King Zedekiah the son of Josiah reigned instead of Coniah the son of Jehoiakim, whom Nebuchadnezzar king of Babylon made king in the land of Judah. Capítulo 37. Y reinó el rey Sedechi con acento circunflejo hijo de Josías, en lugar de Conías hijo de Joacim, al cual Nabucodonosor rey de Babilonia había constituido por rey en la tierra de Judá. But neither he, nor his servants, nor the people of the land, did hearken unto the words of the Lord, which he spake by the prophet Jeremiah. Mas no obedeció él, ni sus siervos, ni el pueblo de la tierra con acento agudo las palabras de Jehová, que dijo por el profeta Jeremías. And Zedekiah the king sent Jehukal the son of Shealemiah and Zephaniah the son of Maaseiah the priest to the prophet Jeremiah, saying, Pray now unto the Lord our God for us. Y envió el rey Sedechi con acento circunflejo con acento agudo Jucal hijo de Selemías, y con acento agudo Sefanías hijo de Maasías sacerdote, para que dijesen al profeta Jeremías, ruega ahora por nosotros con acento agudo Jehová nuestro Dios. Now Jeremiah came in and went out among the people, for they had not put him into prison. Y Jeremías entraba y salía en medio del pueblo, porque no lo habían puesto en la casa de la cárcel. Then Pharaoh's army was come forth out of Egypt, and when the Chaldeans that besieged Jerusalem heard tidings of them, they departed from Jerusalem. Y como el ejército de Faraón hubo salido de Egipto, y vino la fama de ellos con acento agudo oídos de los caldeos que tenían cercada con acento agudo Jerusalén, partiéronse de Jerusalén. Then came the word of the Lord unto the prophet Jeremiah, saying. Entonces fue palabra de Jehová con acento agudo Jeremías profeta, diciendo. Thus saith the Lord, the God of Israel, Thus shall ye say to the king of Judah, that sent you unto me to inquire of me, Behold,
Pharaoh's army, which is come forth to help you, shall return to Egypt into their own land. Así ha dicho Jehová Dios de Israel, diréis así al rey de Judá, que os envió a con acento agudo mí para que me preguntaseis, he aquí que el ejército de Faraón que había salido en vuestro socorro, se volvió a con acento agudo su tierra en Egipto. And the Chaldeans shall come again, and fight against this city, and take it, and burn it with fire. Y tornarán los caldeos, y combatirán esta ciudad, y la tomarán, y la pondrán a con acento agudo fuego. Thus saith the Lord, deceive not yourselves, saying, the Chaldeans shall surely depart from us, for they shall not depart. Así ha dicho Jehová, no engañéis vuestras almas, diciendo, sin duda los caldeos se han ido de nosotros, porque no se irán. For though ye had smitten the whole army of the Chaldeans that fight against you, and there remained but wounded men among them, yet should they rise up every man in his tent, and burn this city with fire. Porque aun cuando hirieseis todo el ejército de los caldeos que pelean con vosotros, y quedasen de ellos hombres alanceados, cada uno se levantará de su tienda, y pondrán esta ciudad a con acento agudo fuego. And it came to pass, that when the army of the Chaldeans was broken up from Jerusalem for fear of Pharaoh's army. Y aconteció que, como el ejército de los caldeos se fue de Jerusalén a con acento agudo causa del ejército de Faraón. Then Jeremiah went forth out of Jerusalem to go into the land of Benjamin, to separate himself thence in the midst of the people. Salíase de Jerusalén Jeremías para irse a con acento agudo tierra de Benjamín, para apartarse de allí en medio del pueblo. And when he was in the gate of Benjamin, a captain of the ward was there, whose name was Irijah, the son of Shelemiah, the son of Hananiah, and he took Jeremiah the prophet, saying, Thou fallest away to the Chaldeans. Y cuando fue a con acento agudo a la puerta de Benjamín, estaba allí un prepósito que se llamaba Irías, hijo de Selemías hijo de Ananías, el cual prendió a con acento agudo Jeremías profeta, diciendo, Fna tú te retiras a con acento agudo a los caldeos. Then said Jeremiah, It is false, I fall not away to the Chaldeans. But he hearkened not to him, so Irijah took Jeremiah, and brought him to the princes. Y Jeremías dijo, falso, no me retiro a con acento agudo a los caldeos. Mas él no lo escuchó, antes prendió Irías a con acento agudo Jeremías, y llevólo delante de los príncipes. Wherefore the princes were wroth with Jeremiah, and smote him, and put him in prison in the house of Jonathan the scribe, for they had made that the prison. Y los príncipes se airaron contra Jeremías, y azotáronle, y pusiéronle en prisión en la casa de Jonatán escriba, porque aquella habían hecho casa de cárcel. When Jeremiah was entered into the dungeon, and into the cabins, and Jeremiah had remained there many days. Entró pues Jeremías en la casa de la mazmorra, y en las camarillas. Y habiendo estado allá Jeremías por muchos días. Then Zedekiah the king sent, and took him out, and the king asked him secretly in his house, and said, Is there any word from the Lord? And Jeremiah said, There is, for, said he, Thou shalt be delivered into the hand of the king of Babylon. El rey Sedechi con acento circunflejo as envió, y sacóle, y preguntóle el rey escondidamente en su casa, y dijo, ¿hay palabra de Jehová? Y Jeremías dijo, hay. Y dijo más, en mano del rey de Babilonia serás entregado. Moreover Jeremiah said unto King Zedekiah, What have I offended against thee, or against thy servants, or against this people, that ye have put me in prison? Dijo también Jeremías al rey Sedechi con acento circunflejo as, en que pequé contra ti, y contra tus siervos, y contra este pueblo,
para que me pusieseis en la casa de la cárcel. Where are now your prophets which prophesied unto you, saying, The king of Babylon shall not come against you, nor against this land? ¿Y dónde están vuestros profetas que os profetizaban, diciendo, no vendrá el rey de Babilonia contra vosotros, ni contra esta tierra? Therefore hear now, I pray thee, O my lord the king, let my supplication, I pray thee, be accepted before thee, that thou cause me not to return to the house of Jonathan the scribe, lest I die there. Ahora pues, oye, te ruego, oh rey mi señor, caiga ahora mi súplica delante de ti, y no me hagas volver a con acento agudo casa de Jonatán escriba, porque no me muera allí. Then Zedekiah the king commanded that they should commit Jeremiah into the court of the prison, and that they should give him daily a piece of bread out of the baker's street, until all the bread in the city were spent. Thus Jeremiah remained in the court of the prison. Entonces dio orden el rey Sedechi con acento circunflejo y depositaron a con acento agudo Jeremías en el patio de la cárcel, haciéndole dar una torta de pan al día, de la plaza de los panaderos, hasta que todo el pan de la ciudad se gastase. Y quedó Jeremías en el patio de la cárcel. Chapter 38. Verse 1. Then Shepasha the son of Mattan, and Jedaliah the son of Pashur, and Jukal the son of Shelemiah, and Pashur the son of Malchiah, heard the words that Jeremiah had spoken unto all the people, saying. Capítulo 38. Y oyó Sefatías hijo de Matán, y Gedalías hijo de Pasur, y Jucal hijo de Selemías, y Pasur hijo de Melchías, las palabras que Jeremías hablaba a con acento agudo todo el pueblo, diciendo. Thus saith the Lord, He that remaineth in this city shall die by the sword, by the famine, and by the pestilence, but he that goeth forth to the Chaldeans shall live, for he shall have his life for a prey, and shall live. Así ha dicho Jehová, el que se quedare en esta ciudad morirá a con acento agudo cuchillo, o de hambre, o de pestilencia, mas el que saliere a con acento agudo a los caldeos vivirá, pues su vida le será por despojo, y vivirá. Thus saith the Lord, This city shall surely be given into the hand of the king of Babylon's army, which shall take it. Así ha dicho Jehová, de cierto será entregada esta ciudad en mano del ejército del rey de Babilonia, y tomarála. Therefore the princes said unto the king, We beseech thee, let this man be put to death, for thus he weakeneth the hands of the men of war that remain in this city, and the hands of all the people, in speaking such words unto them, for this man seeketh not the welfare of this people, but the hurt. Y dijeron los príncipes al rey, muera ahora este hombre, porque de esta manera hace desmayar las manos de los hombres de guerra que han quedado en esta ciudad, y las manos de todo el pueblo, hablándoles tales palabras, porque este hombre no busca la paz de este pueblo, sino el mal. Then Zedekiah the king said, Behold, he is in your hand, for the king is not he that can do anything against you. Y dijo el rey Sedechi con acento circunflejo helo ahí, en vuestras manos está, que el rey no podrá contra vosotros nada. Then took they Jeremiah, and cast him into the dungeon of Malchiah the son of Hamelech, that was in the court of the prison, and they let down Jeremiah with cords. And in the dungeon there was no water, but mire, so Jeremiah sunk in the mire. Entonces tomaron ellos a con acento agudo Jeremías, con acento agudo hicieronlo echar en la mazmorra de Malchi con acento circunflejo hijo de Amelech, que estaba en el patio de la cárcel, y metieron a con acento agudo Jeremías con sogas. Y en la mazmorra no había agua, sino cieno, y hundióse Jeremías en el cieno. Now when Abimelech the Ethiopian, one of the eunuchs which was in the king's house, heard that they had put Jeremiah in the dungeon, the king then sitting in the gate of Benjamin,
Y oyendo Ebed-Melech, hombre etíope, eunuco que estaba en casa del rey, que habían puesto con acento agudo Jeremías en la mazmorra, y estando sentado el rey con acento agudo la puerta de Benjamín. Ebed-Melech went forth out of the king's house, and spake to the king, saying. Ebed-Melech salió de la casa del rey, y habló al rey, diciendo. My lord the king, these men have done evil in all that they have done to Jeremiah the prophet, whom they have cast into the dungeon, and he is like to die for hunger in the place where he is, for there is no more bread in the city. Mi señor el rey, mal hicieron estos varones en todo lo que han hecho con Jeremías profeta, al cual hicieron echar en la mazmorra, porque allí se morirá de hambre, pues no hay más pan en la ciudad. Then the king commanded Ebed-Melech the Ethiopian, saying, Take from hence 30 men with thee, and take up Jeremiah the prophet out of the dungeon, before he die. Entonces mandó el rey al mismo Ebed-Melech etíope, diciendo, Toma en tu poder 30 hombres de aquí, y haz sacar con acento agudo Jeremías profeta de la mazmorra, antes que muera. So Ebed-Melech took the men with him, and went into the house of the king under the treasury, and took thence old cast clouts and old rotten rags, and let them down by cords into the dungeon to Jeremiah. Y tomó Ebed-Melech en su poder hombres, y entró con acento agudo a la casa del rey al lugar debajo de la tesorería, y tomó de allí trapos viejos, traídos, viejos, y andrajosos, y echólos con acento agudo Jeremías con sogas en la mazmorra. And Ebed-Melech the Ethiopian said unto Jeremiah, Put now these old cast clouts and rotten rags under thine armholes under the cords. And Jeremiah did so. Y dijo Ebed-Melech etíope con acento agudo Jeremías, Pon ahora esos trapos viejos, traídos, y rotos, bajo los sobacos de tus brazos, debajo de las sogas. Y lo hizo así Jeremías. So they drew up Jeremiah with cords, and took him up out of the dungeon, and Jeremiah remained in the court of the prison. De este modo sacaron con acento agudo Jeremías con sogas, y subiéronlo de la mazmorra, y quedó Jeremías en el patio de la cárcel. Then Zedekiah the king sent, and took Jeremiah the prophet unto him into the third entry that is in the house of the Lord, and the king said unto Jeremiah, I will ask thee a thing, hide nothing from me. Después envió el rey Sedechi con acento circunflejo con acento agudo hizo traer con acento agudo con acento agudo Jeremías profeta con acento agudo a la tercera entrada que estaba en la casa de Jehová. Y dijo el rey con acento agudo Jeremías, pregúntote una palabra, no me encubras ninguna cosa. Then Jeremiah said unto Zedekiah, If I declare it unto thee, wilt thou not surely put me to death? And if I give thee counsel, wilt thou not hearken unto me? Y Jeremías dijo con acento agudo Sedechi con acento circunflejo si te lo denunciare, ¿no es verdad que me matarás? Y si te diere consejo, ¿no has de escucharme? So Zedekiah the king sware secretly unto Jeremiah, saying, As the Lord liveth, that made us this soul, I will not put thee to death, neither will I give thee into the hand of these men that seek thy life. Y juró el rey Sedechi con acento circunflejo en secreto con acento agudo Jeremías, diciendo, Vive Jehová que nos hizo esta alma, que no te mataré, ni te entregaré en mano de estos varones que buscan tu alma. Then said Jeremiah unto Zedekiah, Thus saith the Lord, the God of hosts, the God of Israel, If thou wilt assuredly go forth unto the king of Babylon's princes, then thy soul shall live, and this city shall not be burned with fire, and thou shalt live, and thine house. Entonces dijo Jeremías con acento agudo Sedechi con acento circunflejo así ha dicho Jehová Dios de los ejércitos, Dios de Israel,
Si salieres luego a con acento agudo los príncipes del rey de Babilonia, tu alma vivirá, y esta ciudad no será puesta a con acento agudo fuego, y vivirás tú y tu casa. But if thou wilt not go forth to the king of Babylon's princes, then shall this city be given into the hand of the Chaldeans, and they shall burn it with fire, and thou shalt not escape out of their hand. Mas si no salieres a con acento agudo los príncipes del rey de Babilonia, esta ciudad será entregada en mano de los caldeos, y la pondrán a con acento agudo fuego, y tú no escaparás de sus manos. And Zedekiah the king said unto Jeremiah, I am afraid of the Jews that are fallen to the Chaldeans, lest they deliver me into their hand, and they mock me. Y dijo el rey Sedechi con acento circunflejo asa con acento agudo Jeremías, temóme a con acento agudo causa de los judíos que se han adherido a con acento agudo a los caldeos, que no me entreguen en sus manos y me escarnezcan. But Jeremiah said, They shall not deliver thee. Obey, I beseech thee, the voice of the Lord, which I speak unto thee, so it shall be well unto thee, and thy soul shall live. Y dijo Jeremías, no te entregarán. Oye ahora la voz de Jehová que yo te hablo, y tendrás bien, y vivirá tu alma. But if thou refuse to go forth, this is the word that the Lord hath showed me. Mas si no quisieres salir, esta es la palabra que me ha mostrado Jehová. And, behold, all the women that are left in the king of Judah's house shall be brought forth to the king of Babylon's princes, and those women shall say, Thy friends have set thee on, and have prevailed against thee, thy feet are sunk in the mire, and they are turned away back. Y he aquí que todas las mujeres que han quedado en casa del rey de Judá, serán sacadas a con acento agudo los príncipes del rey de Babilonia, y ellas mismas dirán, te han engañado, y prevalecido contra ti tus amigos, atollaron en el cieno tus pies, se volvieron atrás. So they shall bring out all thy wives and thy children to the Chaldeans, and thou shalt not escape out of their hand, but shalt be taken by the hand of the king of Babylon, and thou shalt cause this city to be burned with fire. Sacarán pues, todas tus mujeres y tus hijos a con acento agudo a los caldeos, y tú no escaparás de sus manos, sino que por mano del rey de Babilonia serás preso, y a con acento agudo esta ciudad quemará a con acento agudo fuego. Then said Zedekiah unto Jeremiah, Let no man know of these words, and thou shalt not die. Y dijo Sedechi con acento circunflejo asa con acento agudo Jeremías, nadie sepa estas palabras, y no morirás. But if the princes hear that I have talked with thee, and they come unto thee, and say unto thee, Declare unto us now what thou hast said unto the king, hide it not from us, and we will not put thee to death, also what the king said unto thee. Y si los príncipes oyeren que yo he hablado contigo, y vinieren a con acento agudo ti y te dijeren, decláranos ahora que hablaste con el rey, no nos lo encubras, y no te mataremos, asimismo que te dijo el rey. Then thou shalt say unto them, I presented my supplication before the king, that he would not cause me to return to Jonathan's house, to die there. Les dirás, supliqué al rey que no me hiciese tornar a con acento agudo casa de Jonatán porque no me muriese allí. Then came all the princes unto Jeremiah, and asked him, and he told them according to all these words that the king had commanded. So they left off speaking with him, for the matter was not perceived. Y vinieron luego todos los príncipes a con acento agudo Jeremías, y preguntáronle, y él les respondió conforme a con acento agudo todo lo que el rey le había mandado. Con esto se dejaron de él, porque el negocio no se había oído. So Jeremiah abode in the court of the prison until the day that Jerusalem was taken, and he was there when Jerusalem was taken. Y quedó Jeremías en el patio de la cárcel hasta el día que fue tomada Jerusalén.
y allí estaba cuando Jerusalén fue tomada. Chapter 39. Verse 1. In the 9th year of Zedekiah king of Judah, in the 10th month, came Nebuchadrezzar king of Babylon and all his army against Jerusalem, and they besieged it. Capítulo 39. En el 9º año de Sedechi con acento circunflejo rey de Judá, en el mes 10º, vino Nabucodonosor rey de Babilonia con todo su ejército contra Jerusalén, y cercáronla. And in the 11th year of Zedekiah, in the 4th month, the 9th day of the month, the city was broken up. Y en el 11º año de Sedechi con acento circunflejo en el mes 4, con acento agudo los 9 del mes, fue rota la ciudad. And all the princes of the king of Babylon came in, and sat in the middle gate, even Nergal-Sharezer, Samgarnbo, Sarsachim, Rabsaris, Nergal-Sharezer, Rabmag, with all the residue of the princes of the king of Babylon. Y entraron todos los príncipes del rey de Babilonia, y asentaron con acento agudo a la puerta del medio, Nergal-Sharezer, Sangarnebo, Sarsechim, y Rabsaris, Nergal-Sharezer, Rabmag, y todos los demás príncipes del rey de Babilonia. And it came to pass, that when Zedekiah the king of Judah saw them, and all the men of war, then they fled, and went forth out of the city by night, by the way of the king's garden, by the gate betwixt the two walls, and he went out the way of the plain. Y fue que viéndolos Sedechi con acento circunflejo rey de Judá, y todos los hombres de guerra, huyeron, y saliéronse de noche de la ciudad por el camino de la huerta del rey, por la puerta entre los dos muros, y salió el rey por el camino del desierto. But the Chaldeans' army pursued after them, and overtook Zedekiah in the plains of Jericho, and when they had taken him, they brought him up to Nebuchadnezzar king of Babylon to Riblah in the land of Hamath, where he gave judgment upon him. Mas el ejército de los caldeos los siguió, y alcanzaron con acento agudo Sedechi con acento circunflejo en los llanos de Jericó, y tomáronle, con acento agudo hiciéronle subir con acento agudo Nabucodonosor rey de Babilonia, con acento agudo horrible, en tierra de Hamat, y sentencióle. Then the king of Babylon slew the sons of Zedekiah in Riblah before his eyes, also the king of Babylon slew all the nobles of Judah. Y degolló el rey de Babilonia los hijos de Sedechi con acento circunflejo con acento agudo su presencia en Ribla, haciendo asimismo degollar el rey de Babilonia con acento agudo todos los nobles de Judá. Moreover he put out Zedekiah's eyes, and bound him with chains, to carry him to Babylon. Y sacó los ojos al rey Sedechi con acento circunflejo y aprisionóle con grillos para llevarle con acento agudo Babilonia. And the Chaldeans burned the king's house, and the houses of the people, with fire, and brake down the walls of Jerusalem. Y los caldeos pusieron con acento agudo fuego la casa del rey y las casas del pueblo, y derribaron los muros de Jerusalén. Then Nebuzaradan the captain of the guard carried away captive into Babylon the remnant of the people that remained in the city, and those that fell away, that fell to him, with the rest of the people that remained. Y el resto del pueblo que había quedado en la ciudad, y los que se habían con acento agudo adherido, con todo el resto del pueblo que había quedado, transportólos con acento agudo Babilonia Nabuzaradán, capitán de la guardia. But Nebuzaradan the captain of the guard left of the poor of the people, which had nothing, in the land of Judah, and gave them vineyards and fields at the same time. Empero Nabuzaradán, capitán de la guardia, hizo quedar en tierra de Judá del vulgo de los pobres que no tenían nada, y dióles entonces viñas y heredades. Now Nebuchadrezzar king of Babylon gave charge concerning Jeremiah to Nebuzaradan the captain of the guard, saying,
Y Nabucodonosor había ordenado a con acento agudo Nabuzaradán capitán de la guardia, acerca de Jeremías, diciendo: Take him, and look well to him, and do him no harm, but do unto him even as he shall say unto thee. Tómale, y mira por él, y no le hagas mal ninguno, antes harás con él como él te dijere. So Nebuzaradan the captain of the guard sent, and Nebuchadnezzar, Rabsaris, and Nergal-Sharezer, Rabmag, and all the king of Babylon's princes. Envió por tanto Nabuzaradán capitán de la guardia, y Nabuzazban, Rabsaris, y Nergal-Sharezer, y Rabmag, y todos los príncipes del rey de Babilonia. Even they sent, and took Jeremiah out of the court of the prison, and committed him unto Gedaliah the son of Ahikam the son of Shaphan, that he should carry him home, so he dwelt among the people. Enviaron entonces, y tomaron a con acento agudo Jeremías del patio de la cárcel, y entregáronlo a con acento agudo Gedalías hijo de Ahikam, hijo de Safán, para que lo sacase a con acento agudo casa, y vivió entre el pueblo. Now the word of the Lord came unto Jeremiah, while he was shut up in the court of the prison, saying. Y había sido palabra de Jehová a con acento agudo Jeremías, estando preso en el patio de la cárcel, diciendo. Go and speak to Abimelech the Ethiopian, saying, Thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, Behold, I will bring my words upon this city for evil, and not for good, and they shall be accomplished in that day before thee. Ve, y habla con acento agudo Ebed-Melech etíope, diciendo, Así ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, he aquí traigo yo mis palabras sobre esta ciudad para mal, y no para bien, y vendrán a con acento agudo ser en aquel día a con acento agudo presencia tuya. But I will deliver thee in that day, saith the Lord, and thou shalt not be given into the hand of the men of whom thou art afraid. Mas en aquel día yo te libraré, dice Jehová, y no serás entregado en mano de aquellos de quienes tú temes. For I will surely deliver thee, and thou shalt not fall by the sword, but thy life shall be for a prey unto thee, because thou hast put thy trust in me, saith the Lord. Porque ciertamente te libraré, y no caerás a con acento agudo cuchillo, sino que tu vida te será por despojo, porque tuviste confianza en mí, dice Jehová. Chapter 40. Verse 1. The word that came to Jeremiah from the Lord, after that Nebuzaradan the captain of the guard had let him go from Ramah, when he had taken him being bound in chains among all that were carried away captive of Jerusalem and Judah, which were carried away captive unto Babylon. Capítulo 40. Palabra que fue a con acento agudo Jeremías de Jehová, después que Nabuzaradán capitán de la guardia le envió desde Ramá, cuando le tomó estando atado con esposas entre toda la transmigración de Jerusalén y de Judá que iban cautivos a con acento agudo Babilonia. And the captain of the guard took Jeremiah, and said unto him, The Lord thy God hath pronounced this evil upon this place. Tomó pues el capitán de la guardia a con acento agudo Jeremías, y díjole, Jehová tu Dios habló este mal contra este lugar. Now the Lord hath brought it, and done according as he hath said, because ye have sinned against the Lord, and have not obeyed his voice, therefore this thing is come upon you. Y halo traído y hecho Jehová según que había dicho, porque pecasteis contra Jehová, y no oísteis su voz, por eso os ha venido esto. And now, behold, I loose thee this day from the chains which were upon thine hand. If it seem good unto thee to come with me into Babylon, come, and I will look well unto thee, but if it seem ill unto thee to come with me into Babylon, forbear, behold, all the land is before thee, whither it seemeth good and convenient for thee to go, thither go. Y ahora yo te he soltado hoy de las esposas que tenías en tus manos.
si te está bien venir conmigo a con acento agudo Babilonia, ven, y yo miraré por ti, mas si no te está bien venir conmigo a con acento agudo Babilonia, déjalo, mira, toda la tierra está delante de ti, ve a con acento agudo donde mejor y más cómodo te pareciere ir. Now while he was not yet gone back, he said, Go back also to Gedaliah the son of Ahikam the son of Shaphan, whom the king of Babylon hath made governor over the cities of Judah, and dwell with him among the people, or go wheresoever it seemeth convenient unto thee to go. So the captain of the guard gave him victuals and a reward, and let him go. Y aún no se había él vuelto, cuando le dijo, vuélvete a con acento agudo Gedalías hijo de Ahikam, hijo de Safán, al cual el rey de Babilonia ha puesto sobre todas las ciudades de Judá, y vive con él en medio del pueblo, o vea con acento agudo donde te pareciere más cómodo de ir. Y diole el capitán de la guardia presentes y dones, y despidióle. Then went Jeremiah unto Gedaliah the son of Ahikam to Mizpah, and dwelt with him among the people that were left in the land. Fuese entonces Jeremías a con acento agudo Gedalías hijo de Ahikam, a con acento agudo Mizpah, y moró con él en medio del pueblo que había quedado en la tierra. Now when all the captains of the forces which were in the fields, even they and their men, heard that the king of Babylon had made Gedaliah the son of Ahikam governor in the land, and had committed unto him men, and women, and children, and of the poor of the land, of them that were not carried away captive to Babylon. Y como oyeron todos los príncipes del ejército que estaba por el campo, ellos y sus hombres, que el rey de Babilonia había puesto a con acento agudo Gedalías hijo de Ahikam sobre la tierra, y que le había encomendado los hombres, y las mujeres, y los niños, y los pobres de la tierra, que no fueron transportados a con acento agudo Babilonia. Then they came to Gedaliah to Mizpah, even Ishmael the son of Nethaniah, and Johanan and Jonathan the sons of Gariah, and Seraiah the son of Tanhumeth, and the sons of Ithi the Netophathite, and Jezaniah the son of a Maccathite, they and their men. Vinieron luego a con acento agudo Gedalías en Mizpah, es a con acento agudo saber, Ismael hijo de Netanías, y Johanán y Jonatán hijos de Carea, y Seraías hijo de Tanumet, y los hijos de Efinetofatita, y Jezanías hijo de Maacha con acento circunflejo ti, ellos y sus hombres. And Gedaliah the son of Ahikam the son of Shaphan sware unto them and to their men, saying, Fear not to serve the Chaldeans, dwell in the land, and serve the king of Babylon, and it shall be well with you. Y juróles Gedalías hijo de Ahikam, hijo de Safán, a con acento agudo ellos y a con acento agudo sus hombres, diciendo, No tengáis temor de servir a con acento agudo a los caldeos, habitad en la tierra, y servid al rey de Babilonia, y tendréis bien. As for me, behold, I will dwell at Mizpah to serve the Chaldeans, which will come unto us, but ye, gather ye wine, and summer fruits, and oil, and put them in your vessels, and dwell in your cities that ye have taken. Y he aquí que yo habito en Mizpah, para estar delante de los caldeos que vendrán a con acento agudo nosotros, mas vosotros, coged el vino, y el pan, y el aceite, y ponedlo en vuestros almacenes, y quedaos en vuestras ciudades que habéis tomado. Likewise when all the Jews that were in Moab, and among the Ammonites, and in Edom, and that were in all the countries, heard that the king of Babylon had left a remnant of Judah, and that he had set over them Gedaliah the son of Ahikam the son of Shaphan. Asimismo todos los judíos que estaban en Moab, y entre los hijos de Ammón, y en Edom, y los que estaban en todas las tierras, cuando oyeron decir cómo el rey de Babilonia había dejado a algunos en la Judea,
y que había puesto sobre ellos con acento agudo Gedalías hijo de Ahicam, hijo de Safán. Even all the Jews returned out of all places whither they were driven, and came to the land of Judah, to Gedaliah, unto Mizpah, and gathered wine and summer fruits very much. Todos estos judíos tornaron entonces de todas las partes a donde habían sido echados, y vinieron con acento agudo tierra de Judá, con acento agudo Gedalías en Mizpah, y cogieron vino y muy muchos frutos. Moreover Johanan the son of Gariah, and all the captains of the forces that were in the fields, came to Gedaliah to Mizpah. Y Johanán, hijo de Carea, y todos los príncipes de la gente de guerra que estaban en el campo, vinieron con acento agudo Gedalías en Mizpah. And said unto him, Dost thou certainly know that Baalis the king of the Ammonites hath sent Ishmael the son of Nethaniah to slay thee? But Gedaliah the son of Ahikam believed them not. Y dijéronle, ¿no sabes de cierto cómo Baalis, rey de los hijos de Ammón, ha enviado con acento agudo Ismael hijo de Netanías, para matarte? Mas Gedalías hijo de Ahicam no los creyó. Then Johanan the son of Gariah spake to Gedaliah in Mizpah secretly, saying, Let me go, I pray thee, and I will slay Ishmael the son of Nethaniah, and no man shall know it. Wherefore should he slay thee, that all the Jews which are gathered unto thee should be scattered, and the remnant in Judah perish? Entonces Johanán hijo de Carea habló con acento agudo Gedalías en secreto, en Mizpah, diciendo, Yo iré ahora, y heriré con acento agudo Ismael hijo de Netanías, y hombre no lo sabrá, porque te ha de matar, y todos los judíos que se han recogido con acento agudo ti se derramarán, y perecerá el resto de Judá. But Gedaliah the son of Ahikam said unto Johanan the son of Gariah, Thou shalt not do this thing, for thou speakest falsely of Ishmael. Pero Gedalías hijo de Ahicam dijo con acento agudo Johanán hijo de Carea, No hagas esto, porque falso es lo que tú dices de Ismael. Chapter 41. Verse 1. Now it came to pass in the 7th month, that Ishmael the son of Nethaniah the son of Elishama, of the seed royal, and the princes of the king, even 10 men with him, came unto Gedaliah the son of Ahikam to Mizpah, and there they did eat bread together in Mizpah. Capítulo 41. Y aconteció en el mes séptimo, que vino Ismael hijo de Netanías, hijo de Elisama, de la simiente real, y algunos príncipes del rey, y 10 hombres con él, con acento agudo Gedalías hijo de Ahikam en Mizpah, y comieron pan juntos allí en Mizpah. Then arose Ishmael the son of Nethaniah, and the 10 men that were with him, and smote Gedaliah the son of Ahikam the son of Shaphan with the sword, and slew him, whom the king of Babylon had made governor over the land. Y levantóse Ismael hijo de Netanías, y los 10 hombres que con él estaban, con acento agudo hirieron con acento agudo cuchillo con acento agudo Gedalías hijo de Ahikam, hijo de Safán, matando así con acento agudo aquel con acento agudo quien el rey de Babilonia había puesto sobre la tierra. Ishmael also slew all the Jews that were with him, even with Gedaliah, at Mizpah, and the Chaldeans that were found there, and the men of war. Asimismo hirió Ismael con acento agudo todos los judíos que estaban con él, con Gedalías en Mizpah, y con acento agudo los soldados caldeos que allí se hallaron. And it came to pass the 2nd day after he had slain Gedaliah, and no man knew it. Sucedió además, un día después que mató con acento agudo Gedalías, cuando nadie lo sabía aún, that there came certain from Shechem, from Shiloh, and from Samaria, even 80 men, having their beards shaven, and their clothes rent, and having cut themselves, with offerings and incense in their hand, to bring them to the house of the Lord.
que venían unos hombres de Siche con acento circunflejo M y de Silo y de Samaria, 80 hombres, raída la barba, y rotas las ropas, y arañados, y traían en sus manos ofrenda y perfume para llevar a con acento agudo a la casa de Jehová. And Ishmael the son of Nethaniah went forth from Mizpah to meet them, weeping all along as he went, and it came to pass, as he met them, he said unto them, Come to Gedaliah the son of Ahikam. Y de Mizpa salióles al encuentro, llorando, Ismael hijo de Netanías, y aconteció que como los encontró, díjoles, venid a con acento agudo Gedalías, hijo de Ahikam. And it was so, when they came into the midst of the city, that Ishmael the son of Nethaniah slew them, and cast them into the midst of the pit, he, and the men that were with him. Y fue que cuando llegaron al medio de la ciudad, Ismael hijo de Netanías los degolló, y echólos en medio de un aljibe, él y los hombres que con él estaban. But 10 men were found among them that said unto Ishmael, Slay us not, for we have treasures in the field, of wheat, and of barley, and of oil, and of honey. So he forbare, and slew them not among their brethren. Mas entre aquellos fueron hallados 10 hombres que dijeron a con acento agudo Ismael, no nos mates, porque tenemos en el campo tesoros de trigos, y cebadas, y aceite, y miel. Y dejólos, y no los mató entre sus hermanos. Now the pit wherein Ishmael had cast all the dead bodies of the men, whom he had slain because of Gedaliah, was it which Asa the king had made for fear of Baasha king of Israel, and Ishmael the son of Nethaniah filled it with them that were slain. Y el aljibe en que echó Ismael todos los cuerpos de los hombres que hirió por causa de Gedalías, era el mismo que había hecho el rey Asa por causa de Baasa, rey de Israel, llenólo de muertos Ismael, hijo de Netanías. Then Ishmael carried away captive all the residue of the people that were in Mizpah, even the king's daughters, and all the people that remained in Mizpah, whom Nebuzaradan the captain of the guard had committed to Gedaliah the son of Ahikam, and Ishmael the son of Nethaniah carried them away captive, and departed to go over to the Ammonites. Después llevó Ismael cautivo a con acento agudo todo el resto del pueblo que estaba en Mizpa, a con acento agudo a las hijas del rey, y a con acento agudo todo el pueblo que en Mizpa había quedado, el cual había Nabuzaradán capitán de la guardia encargado a con acento agudo Gedalías hijo de Ahikam. Llevólos pues cautivos Ismael hijo de Netanías, y se fue para pasarse a con acento agudo a los hijos de Ammón. But when Johanan the son of Kareah, and all the captains of the forces that were with him, heard of all the evil that Ishmael the son of Nethaniah had done. Y oyó Johanán hijo de Carea, y todos los príncipes de la gente de guerra que estaban con él, todo el mal que había hecho Ismael, hijo de Netanías. Then they took all the men, and went to fight with Ishmael the son of Nethaniah, and found him by the great waters that are in Gibeon. Entonces tomaron todos los hombres, y fueron a con acento agudo pelear con Ismael hijo de Netanías, y halláronlo junto a con acento agudo aguas muchas, que es en Gabaón. Now it came to pass, that when all the people which were with Ishmael saw Johanan the son of Kareah, and all the captains of the forces that were with him, then they were glad. Y aconteció que como todo el pueblo que estaba con Ismael vio a con acento agudo Johanán hijo de Carea, y a con acento agudo todos los príncipes de la gente de guerra que estaban con él, se alegraron. So all the people that Ishmael had carried away captive from Mizpah cast about and returned, and went unto Johanan the son of Kareah. Y todo el pueblo que Ismael había traído cautivo de Mizpa, tornáronse, y volvieron, y fuéronse a con acento agudo Johanán hijo de Carea. But Ishmael the son of Nethaniah escaped from Johanan with 8 men, and went to the Ammonites.
Mas Ismael hijo de Netanías se escapó delante de Johanán con 8 hombres, y se fue con acento agudo a los hijos de Ammón. Then took Johanan the son of Gariah, and all the captains of the forces that were with him, all the remnant of the people whom he had recovered from Ishmael the son of Nethaniah, from Mizpah, after that he had slain Gedaliah the son of Ahikam, even mighty men of war, and the women, and the children, and the eunuchs, whom he had brought again from Gibeon. Y Johanán hijo de Carea, y todos los príncipes de la gente de guerra que con él estaban, tomaron todo el resto del pueblo que habían recobrado de Ismael hijo de Netanías, de Mizpa, después que hirió con acento agudo Gedalías hijo de Ahikam, hombres de guerra, y mujeres, y niños, y los eunucos que Johanán había hecho tornar de Gabaón. And they departed, and dwelt in the habitation of Chimam, which is by Bethlehem, to go to enter into Egypt. Y fueron y habitaron en Jerutimam, que es cerca de Betlem, con acento agudo fin de partir y meterse en Egipto. Because of the Chaldeans, for they were afraid of them, because Ishmael the son of Nethaniah had slain Gedaliah the son of Ahikam, whom the king of Babylon made governor in the land. Por causa de los caldeos, porque temían de ellos, por haber herido Ismael hijo de Netanías con acento agudo Gedalías hijo de Ahikam, al cual el rey de Babilonia había puesto sobre la tierra. Chapter 42. Verse 1. Then all the captains of the forces, and Johanan the son of Gariah, and Jezaniah the son of Hoshaiah, and all the people from the least even unto the greatest, came near. Capítulo 42. Y llegaronse todos los oficiales de la gente de guerra, y Johanán hijo de Carea, y Jezanías hijo de Osaía, y todo el pueblo desde el menor hasta el mayor. And said unto Jeremiah the prophet, Let, we beseech thee, our supplication be accepted before thee, and pray for us unto the Lord thy God, even for all this remnant, for we are left but a few of many, as thine eyes do behold us. Y dijeron con acento agudo Jeremías profeta, caiga ahora nuestro ruego delante de ti, y ruega por nosotros con acento agudo Jehová tu Dios, por todo este resto, pues hemos quedado unos pocos de muchos, como nos ven tus ojos. That the Lord thy God may show us the way wherein we may walk, and the thing that we may do. Para que Jehová tu Dios nos enseñe camino por donde vayamos, y lo que hemos de hacer. Then Jeremiah the prophet said unto them, I have heard you, behold, I will pray unto the Lord your God according to your words, and it shall come to pass, that whatsoever thing the Lord shall answer you, I will declare it unto you, I will keep nothing back from you. Y Jeremías profeta les dijo, ya he oído. He aquí que voy con acento agudo orar con acento agudo Jehová vuestro Dios, como habéis dicho, y será que todo lo que Jehová os respondiere, os enseñaré, no os reservaré palabra. Then they said to Jeremiah, The Lord be a true and faithful witness between us, if we do not even according to all things for the which the Lord thy God shall send thee to us. Y ellos dijeron con acento agudo Jeremías, Jehová sea entre nosotros testigo de la verdad y de la lealtad, si no hiciéremos conforme con acento agudo todo aquello para lo cual Jehová tu Dios te enviaría con acento agudo nosotros. Whether it be good, or whether it be evil, we will obey the voice of the Lord our God, to whom we send thee, that it may be well with us, when we obey the voice of the Lord our God. Ora sea bueno, ora malo, con acento agudo la voz de Jehová nuestro Dios, al cual te enviamos, obedeceremos, para que, obedeciendo con acento agudo la voz de Jehová nuestro Dios, tengamos bien. And it came to pass after 10 days, that the word of the Lord came unto Jeremiah. Y aconteció que al cabo de 10 días fue palabra de Jehová con acento agudo Jeremías.
Then called he Johanan the son of Gariah, and all the captains of the forces which were with him, and all the people from the least even to the greatest. Y llamó a con acento agudo Johanán hijo de Carea, y a con acento agudo todos los oficiales de la gente de guerra que con él estaban, y a con acento agudo todo el pueblo desde el menor hasta el mayor. And said unto them, Thus saith the Lord, the God of Israel, unto whom ye sent me to present your supplication before him. Y díjoles, Así ha dicho Jehová Dios de Israel, al cual me enviasteis para que hiciese caer vuestros ruegos en su presencia. If ye will still abide in this land, then will I build you, and not pull you down, and I will plant you, and not pluck you up, for I repent me of the evil that I have done unto you. Si os quedareis quietos en esta tierra, os edificaré, y no os destruiré, os plantaré, y no os arrancaré, porque arrepentido estoy del mal que os he hecho. Be not afraid of the king of Babylon, of whom ye are afraid, be not afraid of him, saith the Lord, for I am with you to save you, and to deliver you from his hand. No temáis de la presencia del rey de Babilonia, del cual tenéis temor, no temáis de su presencia, ha dicho Jehová, porque con vosotros estoy yo para salvaros y libraros de su mano. And I will show mercies unto you, that he may have mercy upon you, and cause you to return to your own land. Y os daré misericordias, y tendrá misericordia de vosotros, y os hará tornar a con acento agudo vuestra tierra. But if ye say, We will not dwell in this land, neither obey the voice of the Lord your God. Mas si dijereis, no moraremos en esta tierra, no obedeciendo así a con acento agudo a la voz de Jehová vuestro Dios. Saying, No, but we will go into the land of Egypt, where we shall see no war, nor hear the sound of the trumpet, nor have hunger of bread, and there will we dwell. Y diciendo, no, antes nos entraremos en tierra de Egipto, en la cual no veremos guerra, ni oiremos sonido de trompeta, ni tendremos hambre de pan, y allá moraremos. And now therefore hear the word of the Lord, ye remnant of Judah, thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, if ye wholly set your faces to enter into Egypt, and go to sojourn there. Ahora por eso, oíd la palabra de Jehová, reliquias de Judá, así ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, si vosotros volviereis vuestros rostros para entrar en Egipto, y entrareis para peregrinar allá. Then it shall come to pass, that the sword, which ye feared, shall overtake you there in the land of Egypt, and the famine, whereof ye were afraid, shall follow close after you there in Egypt, and there ye shall die. Será que el cuchillo que teméis, os alcanzará allí en tierra de Egipto, y el hambre de que tenéis temor, allá en Egipto se os pegará, y allí moriréis. So shall be with all the men that set their faces to go into Egypt to sojourn there, they shall die by the sword, by the famine, and by the pestilence, and none of them shall remain or escape from the evil that I will bring upon them. Será pues, que todos los hombres que tornaren sus rostros para entrarse en Egipto, para peregrinar allí, morirán a con acento agudo cuchillo, de hambre, y de pestilencia, no habrá de ellos quien quede vivo, ni quien escape delante del mal que traeré yo sobre ellos. For thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, as mine anger and my fury hath been poured forth upon the inhabitants of Jerusalem, so shall my fury be poured forth upon you, when ye shall enter into Egypt, and ye shall be an execration, and an astonishment, and a curse, and a reproach, and ye shall see this place no more. Porque así ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, como se derramó mi enojo y mi ira sobre los moradores de Jerusalén, así se derramará mi ira sobre vosotros, cuando entrareis en Egipto, y seréis por juramento y por espanto.
y por maldición y por afrenta, y no veréis más este lugar. The Lord hath said concerning you, O ye remnant of Judah, go ye not into Egypt, know certainly that I have admonished you this day. Jehová habló sobre vosotros, oh reliquias de Judá, no entréis en Egipto, sabed por cierto que os aviso hoy. For ye dissembled in your hearts, when ye sent me unto the Lord your God, saying, Pray for us unto the Lord our God, and according unto all that the Lord our God shall say, so declare unto us, and we will do it. ¿Por qué hicisteis errar vuestras almas? Porque vosotros me enviasteis a con acento agudo Jehová vuestro Dios, diciendo, Ora por nosotros a con acento agudo Jehová nuestro Dios, y conforme a con acento agudo todas las cosas que Jehová nuestro Dios dijere, haznoslo saber así, y lo pondremos por obra. And now I have this day declared it to you, but ye have not obeyed the voice of the Lord your God, nor anything for the which he hath sent me unto you. Y os lo he denunciado hoy, y no habéis obedecido a con acento agudo la voz de Jehová vuestro Dios, ni a con acento agudo todas las cosas por las cuales me envió a con acento agudo vosotros. Now therefore know certainly that ye shall die by the sword, by the famine, and by the pestilence, in the place whither ye desire to go and to sojourn. Ahora pues sabed de cierto que a con acento agudo cuchillo, y de hambre y pestilencia, moriréis en el lugar donde deseasteis entrar para peregrinar allí. Chapter 43. Verse 1. And it came to pass, that when Jeremiah had made an end of speaking unto all the people all the words of the Lord their God, for which the Lord their God had sent him to them, even all these words. Capítulo 43. Y aconteció que como Jeremías acabó de hablar a con acento agudo todo el pueblo todas las palabras de Jehová Dios de ellos, todas estas palabras por las cuales Jehová Dios de ellos le había enviado a con acento agudo ellos mismos. Then spake Azariah the son of Hoshaiah, and Johanan the son of Gariah, and all the proud men, saying unto Jeremiah, Thou speakest falsely, the Lord our God hath not sent thee to say, Go not into Egypt to sojourn there. Dijo Azarías hijo de Osaías, y Johanán hijo de Carea, y todos los varones soberbios dijeron a con acento agudo Jeremías, Mentira dices, no te ha enviado Jehová nuestro Dios para decir, no entréis en Egipto a con acento agudo peregrinar allí. But Baruch the son of Neriah setteth thee on against us, for to deliver us into the hand of the Chaldeans, that they might put us to death, and carry us away captives into Babylon. Sino que Baruch hijo de Nerías te incita contra nosotros, para entregarnos en mano de los caldeos, para matarnos y para hacernos transportar a con acento agudo Babilonia. So Johanan the son of Gariah, and all the captains of the forces, and all the people, obeyed not the voice of the Lord, to dwell in the land of Judah. No obedeció pues Johanán hijo de Carea, y todos los oficiales de la gente de guerra, y todo el pueblo, a con acento agudo la voz de Jehová para quedarse en tierra de Judá. But Johanan the son of Gariah, and all the captains of the forces, took all the remnant of Judah, that were returned from all nations, whither they had been driven, to dwell in the land of Judah. Antes tomó Johanán hijo de Carea, y todos los oficiales de la gente de guerra, a con acento agudo todo el resto de Judá, que de todas las gentes a donde habían sido echados habían vuelto para morar en tierra de Judá. Even men, and women, and children, and the king's daughters, and every person that Nebuzaradan the captain of the guard had left with Gedaliah the son of Ahikam the son of Shaphan, and Jeremiah the prophet, and Baruch the son of Neriah. A hombres, y mujeres, y niños, y a con acento agudo las hijas del rey,
y a con acento agudo toda alma que había dejado Nabuzaradán capitán de la guardia con Gedalías hijo de Ahicam hijo de Safán, y a con acento agudo Jeremías profeta, y a con acento agudo Baruch hijo de Nerías. So they came into the land of Egypt, for they obeyed not the voice of the Lord, thus came they even to Tahpanhes. Y entraron en tierra de Egipto, porque no obedecieron a con acento agudo a la voz de Jehová, y llegaron hasta Tafnes. Then came the word of the Lord unto Jeremiah in Tahpanhes, saying. Y fue palabra de Jehová a con acento agudo Jeremías en Tafnes, diciendo. Take great stones in thine hand, and hide them in the clay in the brick kiln, which is at the entry of Pharaoh's house in Tahpanhes, in the sight of the men of Judah. Toma con tu mano piedras grandes, y cúbrelas de barro en un horno de ladrillos que está a con acento agudo a la puerta de la casa de Faraón en Tafnes, a con acento agudo vista de hombres judíos. And say unto them, Thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, Behold, I will send and take Nebuchadnezzar the king of Babylon, my servant, and will set his throne upon these stones that I have hid, and he shall spread his royal pavilion over them. Y diles, así ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, he aquí que yo envío, y tomaré a con acento agudo Nabucodonosor rey de Babilonia, mi siervo, y pondré su trono sobre estas piedras que he escondido, y tenderá su dosel sobre ellas. And when he cometh, he shall smite the land of Egypt, and deliver such as are for death to death, and such as are for captivity to captivity, and such as are for the sword to the sword. Y vendrá, y herirá la tierra de Egipto, los que a con acento agudo muerte, a con acento agudo muerte, y los que a con acento agudo cautiverio, a con acento agudo cautiverio, y los que a con acento agudo cuchillo, a con acento agudo cuchillo. And I will kindle a fire in the houses of the gods of Egypt, and he shall burn them, and carry them away captives, and he shall array himself with the land of Egypt, as a shepherd putteth on his garment, and he shall go forth from thence in peace. Y pondré fuego a con acento agudo a las casas de los dioses de Egipto, y las quemará, y a con acento agudo ellos llevará cautivos, y él se vestirá la tierra de Egipto, como el pastor se viste su capa, y saldrá de allá en paz. He shall break also the images of Beth-shemesh, that is in the land of Egypt, and the houses of the gods of the Egyptians shall he burn with fire. Además, quebrará las estatuas de Bet-shemesh, que es en tierra de Egipto, y las casas de los dioses de Egipto quemará a con acento agudo fuego. Chapter 44. Verse 1. The word that came to Jeremiah concerning all the Jews which dwell in the land of Egypt, which dwell at Migdol, and at Tahpanhes, and at Noph, and in the country of Pathros, saying. Capítulo 44. Palabra que fue a con acento agudo Jeremías acerca de todos los judíos que moraban en la tierra de Egipto, que moraban en Migdol, y en Tafnes, y en Nov, y en tierra de Patros, diciendo. Thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, Ye have seen all the evil that I have brought upon Jerusalem, and upon all the cities of Judah, and, behold, this day they are a desolation, and no man dwelleth therein. Así ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, vosotros habéis visto todo el mal que traje sobre Jerusalén y sobre todas las ciudades de Judá, y he aquí que ellas están el día de hoy asoladas, y ni hay en ellas morador. Because of their wickedness which they have committed to provoke me to anger, in that they went to burn incense, and to serve other gods, whom they knew not, neither they, ye, nor your fathers. A causa de la maldad de ellos que cometieron para hacerme enojar, yendo a con acento agudo ofrecer sahumerios, honrando dioses ajenos que ellos no habían conocido,
vosotros, ni vuestros padres. Howbeit I sent unto you all my servants the prophets, rising early and sending them, saying, Oh, do not this abominable thing that I hate. Y envié a con acento agudo vosotros a con acento agudo todos mis siervos los profetas, madrugando y enviándolos, diciendo, no hagáis ahora esta cosa abominable que yo aborrezco. But they hearkened not, nor inclined their ear to turn from their wickedness, to burn no incense unto other gods. Mas no oyeron ni inclinaron su oído para convertirse de su maldad, para no ofrecer sahumerios a con acento agudo dioses ajenos. Wherefore my fury and mine anger was poured forth, and was kindled in the cities of Judah and in the streets of Jerusalem, and they are wasted and desolate, as at this day. Derramóse por tanto mi saña y mi furor, y encendióse en las ciudades de Judá y en las calles de Jerusalén, y tornáronse en soledad y en destrucción, como hoy. Therefore now thus saith the Lord, the God of hosts, the God of Israel, wherefore commit ye this great evil against your souls, to cut off from you man and woman, child and suckling, out of Judah, to leave you none to remain. Ahora pues, así ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, ¿por qué hacéis tan grande mal contra vuestras almas, para ser talados varón y mujer, niño y mamante, de en medio de Judá, sin que os quede residuo alguno? In that ye provoke me unto wrath with the works of your hands, burning incense unto other gods in the land of Egypt, whither ye be gone to dwell, that ye might cut yourselves off, and that ye might be a curse and a reproach among all the nations of the earth. Haciéndome enojar con las obras de vuestras manos, ofreciendo sahumerios a con acento agudo dioses ajenos en la tierra de Egipto, a donde habéis entrado para morar, de suerte que os acabéis, y seáis por maldición y por oprobio a con acento agudo todas las gentes de la tierra? Have ye forgotten the wickedness of your fathers, and the wickedness of the kings of Judah, and the wickedness of their wives, and your own wickedness, and the wickedness of your wives, which they have committed in the land of Judah, and in the streets of Jerusalem? Os habéis olvidado de las maldades de vuestros padres, y de las maldades de los reyes de Judá, y de las maldades de sus mujeres, y de vuestras maldades, y de las maldades de vuestras mujeres, que hicieron en tierra de Judá y en las calles de Jerusalén. They are not humbled even unto this day, neither have they feared, nor walked in my law, nor in my statutes, that I set before you and before your fathers. No se han morigerado hasta el día de hoy, ni han tenido temor, ni han caminado en mi ley, ni en mis estatutos que puse delante de vosotros y delante de vuestros padres. Therefore thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, Behold, I will set my face against you for evil, and to cut off all Judah. Por tanto, así ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, he aquí que yo pongo mi rostro en vosotros para mal, y para destruir a con acento agudo todo Judá. And I will take the remnant of Judah, that have set their faces to go into the land of Egypt to sojourn there, and they shall all be consumed, and fall in the land of Egypt, they shall even be consumed by the sword and by the famine, they shall die, from the least even unto the greatest, by the sword and by the famine, and they shall be an execration, and an astonishment, and a curse, and a reproach. Y tomaré el resto de Judá que pusieron sus rostros para entrar en tierra de Egipto para morar allí, y en tierra de Egipto serán todos consumidos, caerán a con acento agudo cuchillo, serán consumidos de hambre, a con acento agudo cuchillo y hambre morirán desde el más pequeño hasta el mayor, y serán por juramento, y por espanto, y por maldición, y por oprobio. For I will punish them that dwell in the land of Egypt, as I have punished Jerusalem, by the sword, by the famine, and by the pestilence.
pues visitaré a con acento agudo los que moran en tierra de Egipto, como visité a con acento agudo Jerusalén, con cuchillo, y con hambre, y con pestilencia. So that none of the remnant of Judah, which are gone into the land of Egypt to sojourn there, shall escape or remain, that they should return into the land of Judah, to the which they have a desire to return to dwell there, for none shall return but such as shall escape. Y del resto de Judá que entraron en tierra de Egipto para morar allí, no habrá quien escape, ni quien quede vivo, para volver a con acento agudo la tierra de Judá, por la cual suspiran ellos por volver para habitar allí, porque no volverán sino los que escaparen. Then all the men which knew that their wives had burned incense unto other gods, and all the women that stood by, a great multitude, even all the people that dwelt in the land of Egypt, in Pathros, answered Jeremiah, saying. Entonces todos los que sabían que sus mujeres habían ofrecido sahumerios a con acento agudo dioses ajenos, y todas las mujeres que estaban presentes, una gran concurrencia, y todo el pueblo que habitaba en tierra de Egipto, en Patros, respondieron a con acento agudo Jeremías, diciendo. As for the word that thou hast spoken unto us in the name of the Lord, we will not hearken unto thee. La palabra que nos has hablado en nombre de Jehová, no oímos de ti. But we will certainly do whatsoever thing goeth forth out of our own mouth, to burn incense unto the Queen of Heaven, and to pour out drink offerings unto her, as we have done, we, and our fathers, our kings, and our princes, in the cities of Judah, and in the streets of Jerusalem, for then had we plenty of victuals, and were well, and saw no evil. Antes pondremos ciertamente por obra toda palabra que ha salido de nuestra boca, para ofrecer sahumerios a con acento agudo a la Reina del Cielo, y derramándole libaciones, como hemos hecho nosotros y nuestros padres, nuestros reyes y nuestros príncipes, en las ciudades de Judá y en las plazas de Jerusalén, y fuimos hartos de pan, y estuvimos alegres, y no vimos mal alguno. But since we left off to burn incense to the Queen of Heaven, and to pour out drink offerings unto her, we have wanted all things, and have been consumed by the sword and by the famine. Mas desde que cesamos de ofrecer sahumerios a con acento agudo a la Reina del Cielo, y de derramarle libaciones, nos falta todo, y a con acento agudo cuchillo y a con acento agudo hambre somos consumidos. And when we burned incense to the Queen of Heaven, and poured out drink offerings unto her, did we make her cakes to worship her, and pour out drink offerings unto her, without our men. Y cuando ofrecimos sahumerios a con acento agudo a la Reina del Cielo, y le derramamos libaciones, hicímosle nosotras tortas para tributarle culto, y le derramamos libaciones, sin nuestros maridos. Then Jeremiah said unto all the people, to the men, and to the women, and to all the people which had given him that answer, saying. Y habló Jeremías a con acento agudo todo el pueblo, a con acento agudo a los hombres y a con acento agudo las mujeres, y a con acento agudo todo el vulgo que le había respondido esto, diciendo. The incense that ye burned in the cities of Judah, and in the streets of Jerusalem, ye, and your fathers, your kings, and your princes, and the people of the land, did not the Lord remember them, and came it not into his mind? No se ha acordado Jehová, y no ha venido a con acento agudo su memoria el sahumerio que ofrecisteis en las ciudades de Judá, y en las plazas de Jerusalén, vosotros y vuestros padres, vuestros reyes y vuestros príncipes, y el pueblo de la tierra? So that the Lord could no longer bear, because of the evil of your doings, and because of the abominations which ye have committed, therefore is your land a desolation, and an astonishment, and a curse, without an inhabitant, as at this day.
y no pudo sufrir más Jehová con acento agudo causa de la maldad de vuestras obras, con acento agudo causa de las abominaciones que habíais hecho, por tanto vuestra tierra fue en asolamiento, y en espanto, y en maldición, hasta no quedar morador, como hoy. Because ye have burned incense, and because ye have sinned against the Lord, and have not obeyed the voice of the Lord, nor walked in his law, nor in his statutes, nor in his testimonies, therefore this evil is happened unto you, as at this day. Porque ofrecisteis sahumerios, y pecasteis contra Jehová, y no obedecisteis con acento agudo a la voz de Jehová, ni anduvisteis en su ley, ni en sus estatutos, ni en sus testimonios, por tanto ha venido sobre vosotros este mal, como hoy. Moreover Jeremiah said unto all the people, and to all the women, Hear the word of the Lord, all Judah that are in the land of Egypt. Y dijo Jeremías con acento agudo todo el pueblo, y con acento agudo todas las mujeres, oíd palabra de Jehová, todos los de Judá que estáis en tierra de Egipto. Thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, saying, Ye and your wives have both spoken with your mouths, and fulfilled with your hand, saying, We will surely perform our vows that we have vowed, to burn incense to the Queen of Heaven, and to pour out drink offerings unto her. Ye will surely accomplish your vows, and surely perform your vows. Así ha hablado Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, diciendo, Vosotros y vuestras mujeres proferisteis con vuestras bocas, y con vuestras manos lo ejecutasteis, diciendo, Cumpliremos efectivamente nuestros votos que hicimos, de ofrecer sahumerios con acento agudo a la reina del cielo y de derramarle libaciones. Confirmáis con acento agudo a la verdad vuestros votos, y ponéis vuestros votos por obra. Therefore hear ye the word of the Lord, all Judah that dwell in the land of Egypt, Behold, I have sworn by my great name, saith the Lord, that my name shall no more be named in the mouth of any man of Judah in all the land of Egypt, saying, The Lord God liveth. Por tanto, oíd palabra de Jehová, todo Judá que habitáis en tierra de Egipto, he aquí he jurado por mi grande nombre, dice Jehová, que mi nombre no será más invocado en toda la tierra de Egipto por boca de ningún hombre judío, diciendo, Vive el Señor Jehová. Behold, I will watch over them for evil, and not for good, and all the men of Judah that are in the land of Egypt shall be consumed by the sword and by the famine, until there be an end of them. He aquí que yo velo sobre ellos para mal, y no para bien, y todos los hombres de Judá que están en tierra de Egipto, serán consumidos con acento agudo cuchillo y de hambre, hasta que perezcan del todo. Yet a small number that escape the sword shall return out of the land of Egypt into the land of Judah, and all the remnant of Judah, that are gone into the land of Egypt to sojourn there, shall know whose words shall stand, mine, or theirs. Y los que escaparen del cuchillo, volverán de tierra de Egipto con acento agudo tierra de Judá, pocos hombres, sabrán pues todas las reliquias de Judá, que han entrado en Egipto con acento agudo morar allí la palabra de quien ha de permanecer, si la mía, o la suya. And this shall be a sign unto you, saith the Lord, that I will punish you in this place, that ye may know that my words shall surely stand against you for evil. Y esto tendréis por señal, dice Jehová, de que en este lugar os visito, para que sepáis que de cierto permanecerán mis palabras para mal sobre vosotros. Thus saith the Lord, Behold, I will give Pharaoh king of Egypt into the hand of his enemies, and into the hand of them that seek his life, as I gave Zedekiah king of Judah into the hand of Nebuchadnezzar king of Babylon, his enemy, and that sought his life. Así ha dicho Jehová, he aquí que yo entrego con acento agudo Faraón Ofra rey de Egipto en mano de sus enemigos,
y en mano de los que buscan su alma, como entregué a con acento agudo Sedech y con acento circunflejo As rey de Judá en mano de Nabucodonosor rey de Babilonia, su enemigo, y que buscaba su alma. Chapter 45. Verse 1. The word that Jeremiah the prophet spake unto Baruch the son of Neriah, when he had written these words in a book at the mouth of Jeremiah, in the 4th year of Jehoiakim the son of Josiah king of Judah, saying. Capítulo 45. Palabra que habló Jeremías profeta a con acento agudo Baruch hijo de Nerías, cuando escribía en el libro estas palabras de boca de Jeremías, el año 4 de Joacim hijo de Josías, rey de Judá, diciendo. Thus saith the Lord, the God of Israel, unto thee, O Baruch. Así ha dicho Jehová Dios de Israel, a con acento agudo ti, O Baruch. Thou didst say, Woe is me now! For the Lord hath added grief to my sorrow, I fainted in my sighing, and I find no rest. Tú dijiste, ay de mí ahora, porque me ha añadido Jehová tristeza sobre mi dolor, trabajé en mi gemido, y no he hallado descanso. Thus shalt thou say unto him, The Lord saith thus, Behold, that which I have built will I break down, and that which I have planted I will pluck up, even this whole land. Así le has de decir, así ha dicho Jehová, he aquí que yo destruyo los que edifiqué, y arranco los que planté, y toda esta tierra. And seekest thou great things for thyself? Seek them not, for, behold, I will bring evil upon all flesh, saith the Lord, but thy life will I give unto thee for a prey in all places whither thou goest. ¿Y tú buscas para ti grandezas? No busques, porque he aquí que yo traigo mal sobre toda carne, ha dicho Jehová, y a con acento agudo ti te daré tu vida por despojo en todos los lugares a donde fueres. Chapter 46. Verse 1. The word of the Lord which came to Jeremiah the prophet against the Gentiles. Capítulo 46. Palabra de Jehová que fue a con acento agudo Jeremías profeta, contra las gentes. Against Egypt, against the army of Pharaoh king of Egypt, which was by the river Euphrates in Carchemish, which Nebuchadnezzar king of Babylon smote in the 4th year of Jehoiakim the son of Josiah king of Judah. En orden a con acento agudo Egipto, contra el ejército de Faraón hecha con acento circunflejo o rey de Egipto, que estaba cerca del río Eufrates en Carche con acento circunflejo Mis, al cual hirió Nabucodonosor rey de Babilonia el año 4 de Joacim hijo de Josías, rey de Judá. Order ye the buckler and shield, and draw near to battle. Aparejad escudo y pavés, y venida con acento agudo a la guerra. Harness the horses, and get up, ye horsemen, and stand forth with your helmets, furbish the spears, and put on the brigandines. Uncid caballos, y subid, vosotros los caballeros, y poneos con capacetes, limpiad las lanzas, vestíos de lorigas. Wherefore have I seen them dismayed and turned away back? And their mighty ones are beaten down, and are fled apace, and look not back, for fear was round about, saith the Lord. Porque los vi medrosos, tornando atrás. Y sus valientes fueron deshechos, y huyeron a con acento agudo mas huir sin volver a con acento agudo mirar atrás, miedo de todas partes, dice Jehová. Let not the swift flee away, nor the mighty man escape, they shall stumble, and fall toward the north by the river Euphrates. No huya el ligero, ni el valiente escape, al aquilón junto a con acento agudo la ribera del Eufrates tropezaron y cayeron. Who is this that cometh up as a flood, whose waters are moved as the rivers? ¿Quién es este que como río sube, y cuyas aguas se mueven como ríos? Egypt riseth up like a flood, and his waters are moved like the rivers, and he saith, I will go up, and will cover the earth,
I will destroy the city and the inhabitants thereof. Egipto como río se hincha, y las aguas se mueven como ríos, y dijo, subiré, cubriré la tierra, destruiré la ciudad y los que en ella moran. Come up, ye horses, and rage, ye chariots, and let the mighty men come forth, the Ethiopians and the Libyans, that handle the shield, and the Lydians, that handle and bend the bow. Subid, caballos, y alborotaos, carros, y salgan los valientes, los de Cus y los de Fut que toman escudo, y los de Lut que toman y entesan arco. For this is the day of the Lord God of hosts, a day of vengeance, that he may avenge him of his adversaries, and the sword shall devour, and it shall be satiate and made drunk with their blood, for the Lord God of hosts hath a sacrifice in the north country by the river Euphrates. Mas ese día será con acento agudo Jehová Dios de los ejércitos día de venganza, para vengarse de sus enemigos, y la espada devorará y se hartará, y se embriagará de la sangre de ellos, porque matanza será con acento agudo Jehová, Dios de los ejércitos, en tierra del Aquilón junto al río Éufrates. Go up into Gilead, and take balm, O virgin, the daughter of Egypt, in vain shalt thou use many medicines, for thou shalt not be cured. Sube a con acento agudo Galaad, y toma bálsamo, virgen hija de Egipto, por demás multiplicarás medicinas, no hay cura para ti. The nations have heard of thy shame, and thy cry hath filled the land, for the mighty man hath stumbled against the mighty, and they are fallen both together. Las gentes oyeron tu afrenta, y tu clamor hinchió la tierra, porque fuerte se encontró con fuerte, y cayeron ambos juntos. The word that the Lord spake to Jeremiah the prophet, how Nebuchadnezzar king of Babylon should come and smite the land of Egypt. Palabra que habló Jehová con acento agudo Jeremías profeta acerca de la venida de Nabucodonosor, rey de Babilonia, para herir la tierra de Egipto. Declare ye in Egypt, and publish in Migdol, and publish in Noph and in Tapanhas, say ye, stand fast, and prepare thee, for the sword shall devour round about thee. Denunciad en Egipto, y haced saber en Migdol, haced saber también en Noph y en Tafnes, decid, para, y apercíbete, porque espada ha de devorar tu comarca. Why are thy valiant men swept away? They stood not, because the Lord did drive them. ¿Por qué ha sido derribado tu fuerte? No se pudo tener, porque Jehová lo reempujó. He made many to fall, yea, one fell upon another, and they said, Arise, and let us go again to our own people, and to the land of our nativity, from the oppressing sword. Multiplicó los caídos, y cada uno cayó sobre su compañero, y dijeron, levántate y volvámonos a con acento agudo nuestro pueblo, y a con acento agudo la tierra de nuestro nacimiento, de delante de la espada vencedora. They did cry there, Pharaoh king of Egypt is but a noise, he hath passed the time appointed. Allí gritaron, Faraón rey de Egipto, rey de revuelta, dejó pasar el tiempo señalado. As I live, saith the king, whose name is the Lord of hosts, surely as Tabor is among the mountains, and as Carmel by the sea, so shall he come. Vivo yo, dice el rey, cuyo nombre es Jehová de los ejércitos, que como Tabor entre los montes, y como Carmelo en la mar, así vendrá. O thou daughter dwelling in Egypt, furnish thyself to go into captivity, for Noph shall be waste and desolate without an inhabitant. Hazte vasos de transmigración, moradora hija de Egipto, porque Noph será por yermo, y será asolada hasta no quedar morador. Egypt is like a very fair heifer, but destruction cometh, it cometh out of the north. Becerra hermosa Egipto, mas viene destrucción, del Aquilón viene. Also her hired men are in the midst of her like fatted bullocks, for they also are turned back, and are fled away together, they did not stand,
because the day of their calamity was come upon them, and the time of their visitation. Sus soldados también en medio de ella como engordados becerros, que también ellos se volvieron huyeron todos sin pararse, porque vino sobre ellos el día de su quebrantamiento, el tiempo de su visitación. The voice thereof shall go like a serpent, for they shall march with an army, and come against her with axes, as hewers of wood. Su voz saldrá como de serpiente, porque con ejército vendrán, y con hachas vienen a con acento agudo ella como cortadores de leña. They shall cut down her forest, saith the Lord, though it cannot be searched, because they are more than the grasshoppers, and are innumerable. Cortaron su bosque, dice Jehová, porque no podrán ser contados, porque serán más que langostas, ni tendrán número. The daughter of Egypt shall be confounded, she shall be delivered into the hand of the people of the north. Avergonzóse la hija de Egipto, entregada será en mano del pueblo del Aquilón. The Lord of hosts, the God of Israel, saith, Behold, I will punish the multitude of No, and Pharaoh, and Egypt, with their gods, and their kings, even Pharaoh, and all them that trust in him. Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, ha dicho, he aquí que yo visito el pueblo de Amón de No, y a con acento agudo Faraón y a con acento agudo Egipto, y a con acento agudo sus dioses y a con acento agudo sus reyes, así a con acento agudo Faraón como a con acento agudo los que en él confían. And I will deliver them into the hand of those that seek their lives, and into the hand of Nebuchadnezzar king of Babylon, and into the hand of his servants, and afterward it shall be inhabited, as in the days of old, saith the Lord. Y entregarélos en mano de los que buscan su alma, y en mano de Nabucodonosor rey de Babilonia, y en mano de sus siervos, mas después será habitada como en los días pasados, dice Jehová. But fear not thou, O my servant Jacob, and be not dismayed, O Israel, for, behold, I will save thee from afar off, and thy seed from the land of their captivity, and Jacob shall return, and be in rest and at ease, and none shall make him afraid. Y tú no temas, siervo mío Jacob, y no desmayes, Israel, porque he aquí que yo te salvo de lejos, y a con acento agudo tu simiente de la tierra de su cautividad. Y volverá Jacob, y descansará y será prosperado, y no habrá quien lo espante. Fear thou not, O Jacob my servant, saith the Lord, for I am with thee, for I will make a full end of all the nations whither I have driven thee, but I will not make a full end of thee, but correct thee in measure, yet will I not leave thee wholly unpunished. Tú, siervo mío Jacob, no temas, dice Jehová, porque yo soy contigo, porque haré consumación en todas las gentes a con acento agudo a las cuales te habré echado, mas en ti no haré consumación, sino que te castigaré con juicio, y no te talaré del todo. Chapter 47. Verse 1. The word of the Lord that came to Jeremiah the prophet against the Philistines, before that Pharaoh smote Gaza. Capítulo 47. Palabra de Jehová que fue a con acento agudo Jeremías profeta acerca de los palestinos, antes que Faraón hiriese a con acento agudo Gaza. Thus saith the Lord, Behold, waters rise up out of the north, and shall be an overflowing flood, and shall overflow the land, and all that is therein, the city, and them that dwell therein. Then the men shall cry, and all the inhabitants of the land shall howl. Así ha dicho Jehová, he aquí que sube en aguas del Aquilón, y tornaránse en torrente, con acento agudo inundarán la tierra y su plenitud, ciudades y moradores de ellas, y los hombres clamarán, y aullará todo morador de la tierra. At the noise of the stamping of the hoofs of his strong horses, at the rushing of his chariots, and at the rumbling of his wheels, the fathers shall not look back to their children for feebleness of hands.
por el sonido de las uñas de sus fuertes, por el alboroto de sus carros, por el estruendo de sus ruedas. Los padres no miraron con acento agudo a los hijos por la flaqueza de las manos. Because of the day that cometh to spoil all the Philistines, and to cut off from Tyrus and Zidon every helper that remaineth, for the Lord will spoil the Philistines, the remnant of the country of Caphtor. A causa del día que viene para destrucción de todos los palestinos, para talar con acento agudo Tiro, y con acento agudo Sidón, con acento agudo todo ayudador que quedó vivo, porque Jehová destruirá con acento agudo los palestinos, al resto de la isla de Caphtor. Baldness is come upon Gaza, Ashkelon is cut off with the remnant of their valley. How long wilt thou cut thyself? Sobre Gaza vino mesadura, Ascalón fue cortada, y el resto de su valle, ¿hasta cuándo te arañarás? O thou sword of the Lord, how long will it be ere thou be quiet? Put up thyself into thy scabbard, rest, and be still. Oh espada de Jehová, ¿hasta cuándo no reposarás? Métete en tu vaina, reposa y sosiega. How can it be quiet, seeing the Lord hath given it a charge against Ashkelon, and against the seashore? There hath he appointed it. ¿Cómo reposarás? Pues que Jehová lo ha enviado contra Ascalón, y con acento agudo la ribera de la mar, allí lo puso. Chapter 48. Verse 1. Against Moab thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, woe unto Nebo! For it is spoiled, Gariathim is confounded and taken, Misgab is confounded and dismayed. Capítulo 48. Acerca de Moab. Así ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, ay de Nebo, que fue destruida, fue avergonzada. CHI con acento circunflejo Riataim fue tomada, fue confusa Misgab, y desmayó. There shall be no more praise of Moab, in Heshbon they have devised evil against it. Come, and let us cut it off from being a nation. Also thou shalt be cut down, O madman, the sword shall pursue thee. No se alabará ya más Moab, contra Hesbón maquinaron mal, diciendo, venid, y quitémosla de entre las gentes. También tú, madmen, serás cortada, espada irá tras ti. A voice of crying shall be from Horonaim, spoiling and great destruction. Voz de clamor de Horonaim, destrucción y gran quebrantamiento. Moab is destroyed, her little ones have caused a cry to be heard. Moab fue quebrantada, hicieron que se oyese el clamor de sus pequeños. For in the going up of Luith continual weeping shall go up, for in the going down of Horonaim the enemies have heard a cry of destruction. Porque con acento agudo la subida de Luit con yodo subirá el que llora, porque con acento agudo la bajada de Horonaim los enemigos oyeron clamor de quebranto. Flee, save your lives, and be like the heath in the wilderness. Huid, salvad vuestra vida, y sed como retama en el desierto. For because thou hast trusted in thy works and in thy treasures, thou shalt also be taken. And Chemosh shall go forth into captivity with his priests and his princes together. Pues por cuanto confiaste en tus haciendas, en tus tesoros, tú también serás tomada, y CHE con acento circunflejo Mos saldrá en cautiverio, los sacerdotes y sus príncipes juntamente. And the spoiler shall come upon every city, and no city shall escape, the valley also shall perish, and the plain shall be destroyed, as the Lord hath spoken. Y vendrá destruidora con acento agudo cada una de las ciudades, y ninguna ciudad escapará, arruinaráse también el valle, y será destruida la campiña, como ha dicho Jehová. Give wings unto Moab, that it may flee and get away, for the cities thereof shall be desolate, without any to dwell therein. Dad alas con acento agudo Moab, para que volando se vaya, pues serán desiertas sus ciudades hasta no quedar en ellas morador.
Cursed be he that doeth the work of the Lord deceitfully, and cursed be he that keepeth back his sword from blood. Maldito el que hiciere engañosamente la obra de Jehová, y maldito el que detuviere su cuchillo de la sangre. Moab hath been at ease from his youth, and he hath settled on his lees, and hath not been emptied from vessel to vessel, neither hath he gone into captivity, therefore his taste remained in him, and his scent is not changed. Quieto estuvo Moab desde su mocedad, y sobre sus heces ha estado él reposado, y no fue trasegado de vaso en vaso, ni nunca fue en cautiverio, por tanto quedó su sabor en él, y su olor no se ha trocado. Therefore, behold, the days come, saith the Lord, that I will send unto him wanderers, that shall cause him to wander, and shall empty his vessels, and break their bottles. Por eso, he aquí que vienen días, ha dicho Jehová, en que yo le enviaré transportadores que lo harán transportar, y vaciarán sus vasos, y romperán sus odres. And Moab shall be ashamed of Chemosh, as the house of Israel was ashamed of Bethel their confidence. Y avergonzaráse Moab de ch con acento circunflejo mos, a con acento agudo a la manera que la casa de Israel se avergonzó de Betel, su confianza. How say ye, we are mighty and strong men for the war? ¿Cómo diréis, somos valientes, y robustos hombres para la guerra? Moab is spoiled, and gone up out of her cities, and his chosen young men are gone down to the slaughter, saith the King, whose name is the Lord of hosts. Destruido fue Moab, y sus ciudades asoló, y sus escogidos mancebos descendieron al degolladero, ha dicho el Rey, cuyo nombre es Jehová de los ejércitos. The calamity of Moab is near to come, and his affliction hasteth fast. Cercano está el quebrantamiento de Moab para venir, y su mal se apresura mucho. All ye that are about him, bemoan him, and all ye that know his name, say, how is the strong staff broken, and the beautiful rod? Compadeceos de él todos los que estáis alrededor suyo, y todos los que sabéis su nombre, decid, cómo se quebró la vara de fortaleza, el báculo de hermosura. Thou daughter that dost inhabit Dibon, come down from thy glory, and sit in thirst, for the spoiler of Moab shall come upon thee, and he shall destroy thy strongholds. Desciende de la gloria, siéntate en seco, moradora hija de Dibón, porque el destruidor de Moab subió contra ti, disipó tus fortalezas. O inhabitant of Aroer, stand by the way, and espy, ask him that fleeth, and her that escapeth, and say, what is done? Párate en el camino, y mira, oh moradora de Aroer, pregunta a con acento agudo la que va huyendo, y a con acento agudo la que escapó. Dile, ¿qué ha acontecido? Moab is confounded, for it is broken down, howl and cry, tell ye it in Arnon, that Moab is spoiled. Avergonzóse Moab, porque fue quebrantado, aullad y clamad, denunciad en Arnón que Moab es destruido. And judgment is come upon the plain country, upon Holon, and upon Jehaza, and upon Mephath. Y que vino juicio sobre la tierra de la campiña, sobre Olón, y sobre Jazá, y sobre Mephat. And upon Dibon, and upon Nebo, and upon Beth-Tablathaim. Y sobre Dibón, y sobre Nebo, y sobre Bet-Diblataim. And upon Gariathhaim, and upon Beth-Gamul, and upon Beth-Man. Y sobre Chi con acento circunflejo Riataim, y sobre Bet-Gamul, y sobre Bet-Meon. And upon Garioth, and upon Bozrah, and upon all the cities of the land of Moab, far or near. Y sobre Chi con acento circunflejo Riot, y sobre Bosra, y sobre todas las ciudades de tierra de Moab, las de lejos y las de cerca. The horn of Moab is cut off, and his arm is broken, saith the Lord. Cortado es el cuerno de Moab, y su brazo quebrantado, dice Jehová. Make ye him drunken,
for he magnified himself against the Lord. Moab also shall wallow in his vomit, and he also shall be in derision. Embriagadlo, porque contra Jehová se engrandeció, y revuélquese Moab sobre su vómito, y sea también él por escarnio. For was not Israel a derision unto thee? Was he found among thieves? For since thou spakest of him, thou skippedst for joy. Y no te fue a con acento agudo ti Israel por escarnio, como si lo tomaran entre ladrones? Porque desde que de él hablaste, tú te has movido. O ye that dwell in Moab, leave the cities, and dwell in the rock, and be like the dove that maketh her nest in the sides of the hole's mouth. Desamparad las ciudades, y habitad en peñascos, oh moradores de Moab, y sed como la paloma que ha cenido detrás de la boca de la caverna. We have heard the pride of Moab, he is exceeding proud, his loftiness, and his arrogancy, and his pride, and the haughtiness of his heart. Oído hemos la soberbia de Moab, que es muy soberbio, su hinchazón y su orgullo, y su altivez y la altanería de su corazón. I know his wrath, saith the Lord, but it shall not be so, his lies shall not so affect it. Yo conozco, dice Jehová, su cólera, mas no tendrá efecto, sus mentiras no han de aprovecharle. Therefore will I howl for Moab, and I will cry out for all Moab, mine heart shall mourn for the men of Kirheres. Por tanto yo aullaré sobre Moab, y sobre todo Moab haré clamor, y sobre los hombres de Kirheres gemiré. O vine of Sibmah, I will weep for thee with the weeping of Jazer, thy plants are gone over the sea, they reach even to the sea of Jazer, the spoiler is fallen upon thy summer fruits and upon thy vintage. Con lloro de Jazer lloraré por ti, oh vid de Sibma, tus sarmientos pasaron la mar, llegaron hasta la mar de Jazer, sobre tu agosto y sobre tu vendimia vino destruidor. And joy and gladness is taken from the plentiful field, and from the land of Moab, and I have caused wine to fail from the wine presses, none shall tread with shouting, their shouting shall be no shouting. Y será cortada la alegría y el regocijo de los campos labrados, y de la tierra de Moab, y haré cesar el vino de los lagares, no pisarán con canción, la canción no será canción. From the cry of Heshbon even unto Elilah and even unto Jahatz, have they uttered their voice, from Zor even unto Horonaim, as an heifer of 3 years old, for the waters also of Nimrim shall be desolate. El clamor, desde Esbón hasta Eleale, hasta Jaaz dieron su voz, desde Zoar hasta Horonaim, becerra de 3 años, porque también las aguas de Nibrin serán destruidas. Moreover I will cause to cease in Moab, saith the Lord, him that offereth in the high places, and him that burneth incense to his gods. Y haré cesar de Moab, dice Jehová, quien sacrifique en altar, y quien ofrezca sahumerio a con acento agudo sus dioses. Therefore mine heart shall sound for Moab like pipes, and mine heart shall sound like pipes for the men of Kirheres, because the riches that he hath gotten are perished. Por tanto, mi corazón resonará como flautas por causa de Moab. Asimismo resonará mi corazón a con acento agudo modo de flautas por los hombres de Kirheres, porque perecieron las riquezas que había hecho. For every head shall be bald, and every beard clipped, upon all the hands shall be cuttings, and upon the loins sackcloth. Porque en toda cabeza habrá calva, y toda barba será raída, sobre todas manos rasguños, y sacos sobre todos los lomos. There shall be lamentation generally upon all the housetops of Moab, and in the streets thereof, for I have broken Moab like a vessel wherein is no pleasure, saith the Lord. Sobre todas las techumbres de Moab y en sus calles, todo él será llanto, porque yo quebranté a con acento agudo Moab como a con acento agudo vaso que no agrada, dice Jehová. They shall howl, saying, How is it broken down? How hath Moab turned the back with shame? So shall Moab be a derision and a dismaying to all them about him.
aullad, como ha sido quebrantado. Como volvió la cerviz Moab, y fue avergonzado. Y fue Moab en escarnio y en espanto con acento agudo todos los que están en sus alrededores. For thus saith the Lord, Behold, he shall fly as an eagle, and shall spread his wings over Moab. Porque así ha dicho Jehová, he aquí que como águila volará, y extenderá sus alas con acento agudo Moab. Kerioth is taken, and the strongholds are surprised, and the mighty men's hearts in Moab at that day shall be as the heart of a woman in her pangs. Tomadas son las ciudades, y tomadas son las fortalezas, y será aquel día el corazón de los valientes de Moab como el corazón de mujer en angustias. And Moab shall be destroyed from being a people, because he hath magnified himself against the Lord. Y Moab será destruido para dejar de ser pueblo, porque se engrandeció contra Jehová. Fear, and the pit, and the snare, shall be upon thee, O inhabitant of Moab, saith the Lord. Miedo y hoyo y lazo sobre ti, oh morador de Moab, dice Jehová. He that fleeth from the fear shall fall into the pit, and he that getteth up out of the pit shall be taken in the snare, for I will bring upon it, even upon Moab, the year of their visitation, saith the Lord. El que huyere del miedo, caerá en el hoyo, y el que saliere del hoyo, será preso del lazo, porque yo traeré sobre él, sobre Moab, año de su visitación, dice Jehová. They that fled stood under the shadow of Heshbon because of the force, but a fire shall come forth out of Heshbon, and a flame from the midst of Sihon, and shall devour the corner of Moab, and the crown of the head of the tumultuous ones. A la sombra de Hesbón se pararon los que huían de la fuerza, mas salió fuego de Hesbón, y llama de en medio de Sión, y quemó el rincón de Moab, y la mollera de los hijos revoltosos. Woe be unto thee, O Moab! The people of Chemosh perisheth, for thy sons are taken captives, and thy daughters captives. Ay de ti, Moab. Pereció el pueblo de CH con acento circunflejo Mos, porque tus hijos fueron presos para cautividad, y tus hijas para cautiverio. Yet will I bring again the captivity of Moab in the latter days, saith the Lord. Thus far is the judgment of Moab. Empero haré tornar el cautiverio de Moab en lo postrero de los tiempos, dice Jehová. Hasta aquí es el juicio de Moab. Chapter 49. Verse 1. Concerning the Ammonites, thus saith the Lord, Hath Israel no sons? Hath he no heir? Why then doth their king inherit Gad, and his people dwell in his cities? Capítulo 49. De los hijos de Ammón. Así ha dicho Jehová, ¿no tiene hijos Israel? ¿No tiene heredero? Porque tomó como por heredad el rey de ellos con acento agudo Gad, y su pueblo habitó en sus ciudades. Therefore, behold, the days come, saith the Lord, that I will cause an alarm of war to be heard in Rabbah of the Ammonites, and it shall be a desolate heap, and her daughters shall be burned with fire, then shall Israel be heir unto them that were his heirs, saith the Lord. Por tanto, he aquí vienen días, ha dicho Jehová, en que haré oír en Rabba de los hijos de Ammón clamor de guerra, y será puesta en montón de asolamiento, y sus ciudades serán puestas con acento agudo fuego, con acento agudo Israel tomará por heredad con acento agudo a los que los tomaron con acento agudo ellos, ha dicho Jehová. Howl, O Heshbon, for I is spoiled, cry, ye daughters of Rabbah, gird you with sackcloth, lament, and run to and fro by the hedges, for their king shall go into captivity, and his priests and his princes together. Aulla, oh Hesbón, porque destruida es ahí, clamad, hijas de Rabba, vestíos de sacos, endechad, y rodead por los vallados, porque el rey de ellos fue en cautiverio, sus sacerdotes y sus príncipes juntamente. Wherefore glorious thou in the valleys, thy flowing valley,
O backsliding daughter, that trusted in her treasures, saying, Who shall come unto me? ¿Por qué te glorías de los valles? Tu valle se deshizo, oh hija contumaz, la que confía en sus tesoros, la que dice, ¿quién vendrá contra mí? Behold, I will bring a fear upon thee, saith the Lord God of hosts, from all those that be about thee, and ye shall be driven out every man right forth, and none shall gather up him that wandereth. He aquí yo traigo sobre ti espanto, dice el Señor Jehová de los ejércitos, de todos tus alrededores, y seréis lanzados cada uno en derechura de su rostro, y no habrá quien recoja al errante. And afterward I will bring again the captivity of the children of Ammon, saith the Lord. Y después de esto haré tornar la cautividad de los hijos de Ammón, dice Jehová. Concerning Edom, thus saith the Lord of hosts, is wisdom no more in Teman? Is counsel perished from the prudent? Is their wisdom vanished? De Edom. Así ha dicho Jehová de los ejércitos, ¿no hay más sabiduría en Temán? ¿Ha perecido el consejo en los sabios? ¿Corrompióse su sabiduría? Flee ye, turn back, dwell deep, O inhabitants of Dedan, for I will bring the calamity of Esau upon him, the time that I will visit him. Huid, volveos, escondeos en cimas para estar, oh moradores de Dedán, porque el quebrantamiento de Esaú traeré sobre él, al tiempo que lo tengo de visitar. If grape gatherers come to thee, would they not leave some gleaning grapes? If thieves by night, they will destroy till they have enough. Si vendimiadores vinieran contra ti, ¿no dejarán rebuscos? Si ladrones de noche, tomarán lo que hubieren menester. But I have made Esau bare, I have uncovered his secret places, and he shall not be able to hide himself, his seed is spoiled, and his brethren, and his neighbors, and he is not. Mas yo desnudaré a con acento agudo Esaú, descubriré sus escondrijos, y no podrá esconderse, será destruida su simiente, y sus hermanos, y sus vecinos, y no será. Leave thy fatherless children, I will preserve them alive, and let thy widows trust in me. Deja tus huérfanos, yo los criaré, y en mí se confiarán tus viudas. For thus saith the Lord, Behold, they whose judgment was not to drink of the cup have assuredly drunken, and art thou he that shall altogether go unpunished? Thou shalt not go unpunished, but thou shalt surely drink of it. Porque así ha dicho Jehová, he aquí que los que no estaban condenados a con acento agudo beber del cáliz, beberán ciertamente, ¿y serás tú absuelto del todo? No serás absuelto, sino que de cierto beberás. For I have sworn by myself, saith the Lord, that Bozrah shall become a desolation, a reproach, a waste, and a curse, and all the cities thereof shall be perpetual wastes. Porque por mí he jurado, dice Jehová, que en asolamiento, en oprobio, en soledad, y en maldición, será Bozrah, y todas sus ciudades serán en asolamientos perpetuos. I have heard a rumor from the Lord, and an ambassador is sent unto the heathen, saying, Gather ye together, and come against her, and rise up to the battle. La fama oí, que de Jehová había sido enviado mensajero a con acento agudo a las gentes, diciendo, Juntaos, y venid contra ella, y levantaos a con acento agudo a la batalla. For, lo, I will make thee small among the heathen, and despised among men. Porque he aquí que pequeño te he puesto entre las gentes, menospreciado entre los hombres. Thy terribleness hath deceived thee, and the pride of thine heart, O thou that dwellest in the clefts of the rock, that holdest the height of the hill, though thou shouldest make thy nest as high as the eagle, I will bring thee down from thence, saith the Lord. Tu arrogancia te engañó, y la soberbia de tu corazón, tú que habitas en cavernas de peñas, que tienes la altura del monte, aunque alces como águila tu nido, de allí te haré descender, dice Jehová.
Also Edom shall be a desolation, every one that goeth by it shall be astonished, and shall hiss at all the plagues thereof. Y será Edom en asolamiento, todo aquel que pasare por ella se espantará, y silbará sobre todas sus plagas. As in the overthrow of Sodom and Gomorrah and the neighbor cities thereof, saith the Lord, no man shall abide there, neither shall a son of man dwell in it. Como el trastornamiento de Sodoma y de Gomorra, y de sus ciudades vecinas, dice Jehová, no morará allí nadie, ni la habitará hijo de hombre. Behold, he shall come up like a lion from the swelling of Jordan against the habitation of the strong, but I will suddenly make him run away from her, and who is a chosen man, that I may appoint over her. For who is like me? And who will appoint me the time? And who is that shepherd that will stand before me? He aquí que como león subirá de la hinchazón del Jordán contra la bella y robusta, porque muy pronto harélo correr de sobre ella, y al que fuere escogido la encargaré, porque, ¿quién es semejante a con acento agudo mí? ¿Y quién me emplazará? ¿Y quién será aquel pastor que me podrá resistir? Therefore hear the counsel of the Lord, that he hath taken against Edom, and his purposes, that he hath purposed against the inhabitants of Teman. Surely the least of the flock shall draw them out, surely he shall make their habitations desolate with them. Por tanto, oíd el consejo de Jehová, que ha acordado sobre Edom, y sus pensamientos, que ha resuelto sobre los moradores de Temán. Ciertamente los más pequeños del hato los arrastrarán, y destruirán sus moradas con ellos. The earth is moved at the noise of their fall, at the cry the noise thereof was heard in the Red Sea. Del estruendo de la caída de ellos la tierra tembló, y el grito de su voz se oyó en el mar Bermejo. Behold, he shall come up and fly as the eagle, and spread his wings over Bozrah, and at that day shall the heart of the mighty men of Edom be as the heart of a woman in her pangs. He aquí que como águila subirá y volará, y extenderá sus alas sobre Bozra, y el corazón de los valientes de Edom será en aquel día como el corazón de mujer en angustias. Concerning Damascus, Hamath is confounded, and Arpad, for they have heard evil tidings, they are faint-hearted, there is sorrow on the sea, it cannot be quiet. Acerca de Damasco, confundióse Amad, y Arfad, porque oyeron malas nuevas, derritiéronse en aguas de desmayo, no pueden sosegarse. Damascus is waxed feeble, and turneth herself to flee, and fear hath seized on her, anguish and sorrows have taken her, as a woman in travail. Desmayóse Damasco, volvióse para huir, y tomóle temblor, angustia y dolores le tomaron, como de mujer que está de parto. How is the city of praise not left, the city of my joy? Como dejaron a con acento agudo la ciudad de alabanza, ciudad de mi gozo. Therefore her young men shall fall in her streets, and all the men of war shall be cut off in that day, saith the Lord of hosts. Por tanto, sus mancebos caerán en sus plazas, y todos los hombres de guerra morirán en aquel día, ha dicho Jehová de los ejércitos. And I will kindle a fire in the wall of Damascus, and it shall consume the palaces of Ben-Hadad. Y haré encender fuego en el muro de Damasco, y consumirá las casas de Ben-Hadad. Concerning Kedar, and concerning the kingdoms of Hazor, which Nebuchadnezzar king of Babylon shall smite, thus saith the Lord, Arise ye, go up to Kedar, and spoil the men of the east. De Cedar y de los reinos de Asor, los cuales hirió Nabucodonosor rey de Babilonia. Así ha dicho Jehová, levantaos, subid contra Cedar, y destruid los hijos de Oriente. Their tents and their flocks shall they take away, they shall take to themselves their curtains, and all their vessels, and their camels, and they shall cry unto them, fear is on every side. Sus tiendas y sus ganados tomarán, sus cortinas, y todos sus vasos, y sus camellos,
tomarán para sí, y llamarán contra ellos miedo alrededor. Flee, get you far off, dwell deep, O ye inhabitants of Hazor, saith the Lord, for Nebuchadnezzar king of Babylon hath taken counsel against you, and hath conceived a purpose against you. Huid, trasponeos muy lejos, meteos en cimas para estar, oh moradores de Asor, dice Jehová, porque tomó consejo contra vosotros Nabucodonosor rey de Babilonia, y contra vosotros ha formado designio. Arise, get you up unto the wealthy nation, that dwelleth without care, saith the Lord, which have neither gates nor bars, which dwell alone. Levantaos, subida con acento agudo gente pacífica, que vive confiadamente, dice Jehová, que ni tienen puertas ni cerrojos, que viven solitarios. And their camels shall be a booty, and the multitude of their cattle a spoil, and I will scatter into all winds them that are in the utmost corners, and I will bring their calamity from all sides thereof, saith the Lord. Y serán sus camellos por presa, y la multitud de sus ganados por despojo, y esparcirélos por todos vientos, echados hasta el postrer rincón, y de todos sus lados les traeré su ruina, dice Jehová. And Hazor shall be a dwelling for dragons, and a desolation forever, there shall no man abide there, nor any son of man dwell in it. Y Asor será morada de chacales, soledad para siempre, ninguno morará allí, ni la habitará hijo de hombre. The word of the Lord that came to Jeremiah the prophet against Elam in the beginning of the reign of Zedekiah king of Judah, saying. Palabra de Jehová que fue a con acento agudo Jeremías profeta acerca de Elam, en el principio del reinado de Sedechi con acento circunflejo as rey de Judá, diciendo. Thus saith the Lord of hosts, Behold, I will break the bow of Elam, the chief of their might. Así ha dicho Jehová de los ejércitos, he aquí que yo quiebro el arco de Elam, principio de su fortaleza. And upon Elam will I bring the four winds from the four quarters of heaven, and will scatter them toward all those winds, and there shall be no nation whither the outcasts of Elam shall not come. Y traeré sobre Elam los cuatro vientos de los cuatro puntos del cielo, y aventarélos a con acento agudo todos estos vientos, ni habrá gente a donde no vengan extranjeros de Elam. For I will cause Elam to be dismayed before their enemies, and before them that seek their life, and I will bring evil upon them, even my fierce anger, saith the Lord, and I will send the sword after them, till I have consumed them. Y haré que Elam se intimide delante de sus enemigos, y delante de los que buscan su alma, y traeré sobre ellos mal, y el furor de mi enojo, dice Jehová, y enviaré en pos de ellos espada hasta que los acabe. And I will set my throne in Elam, and will destroy from thence the king and the princes, saith the Lord. Y pondré mi silla en Elam, y destruiré de allí rey y príncipe, dice Jehová. But it shall come to pass in the latter days, that I will bring again the captivity of Elam, saith the Lord. Mas acontecerá en lo postrero de los días, que haré tornar la cautividad de Elam, dice Jehová. Chapter 50. Verse 1. The word that the Lord spake against Babylon and against the land of the Chaldeans by Jeremiah the prophet. Capítulo 50. Palabra que habló Jehová contra Babilonia, contra la tierra de los caldeos, por mano de Jeremías profeta. Declare ye among the nations, and publish, and set up a standard, publish, and conceal not, say, Babylon is taken, Bel is confounded, Merodach is broken in pieces, her idols are confounded, her images are broken in pieces. Denunciad en las gentes, y haced saber, levantad también bandera, publicad, y no encubráis, decid, tomada es Babilonia, Bel es confundido, deshecho es Merodach, confundidas son sus esculturas, quebrados son sus ídolos. For out of the north there cometh up a nation against her,
which shall make her land desolate, and none shall dwell therein, they shall remove, they shall depart, both man and beast. Porque subió contra ella gente del Aquilón, la cual pondrá su tierra en asolamiento, y no habrá ni hombre ni animal que en ella more. Moviéronse, se fueron. In those days, and in that time, saith the Lord, the children of Israel shall come, they and the children of Judah together, going and weeping, they shall go, and seek the Lord their God. En aquellos días y en aquel tiempo, dice Jehová, vendrán los hijos de Israel, ellos y los hijos de Judá juntamente, y con acento agudo irán andando y llorando, y buscarán con acento agudo Jehová su Dios. They shall ask the way to Zion with their faces thitherward, saying, Come, and let us join ourselves to the Lord in a perpetual covenant that shall not be forgotten. Preguntarán por el camino de Sión, hacia dónde volverán sus rostros, diciendo, Venid, y juntaos con acento agudo Jehová con pacto eterno, que jamás se ponga en olvido. My people hath been lost sheep, their shepherds have caused them to go astray, they have turned them away on the mountains, they have gone from mountain to hill, they have forgotten their resting place. Ovejas perdidas fueron mi pueblo, sus pastores las hicieron errar, por los montes las descarriaron, anduvieron de monte en collado, olvidáronse de sus majadas. All that found them have devoured them, and their adversaries said, We offend not, because they have sinned against the Lord, the habitation of justice, even the Lord, the hope of their fathers. Todos los que los hallaban, los comían, y decían sus enemigos, no pecaremos, porque ellos pecaron con acento agudo Jehová morada de justicia, con acento agudo Jehová, esperanza de sus padres. Remove out of the midst of Babylon, and go forth out of the land of the Chaldeans, and be as the he-goats before the flocks. Huid de en medio de Babilonia, y salid de la tierra de los caldeos, y sed como los mansos delante del ganado. For, lo, I will raise and cause to come up against Babylon an assembly of great nations from the north country, and they shall set themselves in array against her, from thence she shall be taken, their arrows shall be as of a mighty expert man, none shall return in vain. Porque he aquí que yo suscito y hago subir contra Babilonia reunión de grandes pueblos de la tierra del Aquilón, y desde allí se aparejarán contra ella, y será tomada, sus flechas como de valiente diestro, que no se tornará en vano. And Chaldea shall be a spoil, all that spoil her shall be satisfied, saith the Lord. Y la Caldea será para presa, todos los que la saquearen, saldrán hartos, dice Jehová. Because ye were glad, because ye rejoiced, O ye destroyers of mine heritage, because ye are grown fat as the heifer at grass, and bellow as bulls. Porque os alegrasteis, porque os gozasteis destruyendo mi heredad, porque os henchisteis como becerra de renuevos, y relinchasteis como caballos. Your mother shall be sore confounded, she that bare you shall be ashamed, behold, the hindermost of the nations shall be a wilderness, a dry land, and a desert. Vuestra madre se avergonzó mucho, afrentóse la que os engendró, he aquí será la postrera de las gentes, desierto, sequedad, y páramo. Because of the wrath of the Lord it shall not be inhabited, but it shall be wholly desolate, every one that goeth by Babylon shall be astonished, and hiss at all her plagues. Por la ira de Jehová no será habitada, sino que asolada será toda ella, todo hombre que pasare por Babilonia se asombrará, y silbará sobre todas sus plagas. Put yourselves in array against Babylon round about, all ye that bend the bow, shoot at her, spare no arrows, for she hath sinned against the Lord. Apercibíos contra Babilonia alrededor, todos los que entesáis arco, tirad contra ella, no escatiméis las saetas, porque pecó contra Jehová. Shout against her round about,
She hath given her hand, her foundations are fallen, her walls are thrown down, for it is the vengeance of the Lord, take vengeance upon her, as she hath done, do unto her. Gritad contra ella en derredor, Dios humano, caído han sus fundamentos, derribados son sus muros, porque venganza es de Jehová, tomad venganza de ella, haced con ella como ella hizo. Cut off the sower from Babylon, and him that handleth the sickle in the time of harvest, for fear of the oppressing sword they shall turn every one to his people, and they shall flee every one to his own land. Talad de Babilonia sembrador, y el que tiene hoz en tiempo de la siega, delante de la espada opresora cada uno volverá el rostro hacia su pueblo, cada uno huirá hacia su tierra. Israel is a scattered sheep, the lions have driven him away, first the king of Assyria hath devoured him, and last this Nebuchadnezzar king of Babylon hath broken his bones. Ganado descarriado es Israel, leones lo amontonaron, el rey de Asiria lo devoró el primero, este Nabucodonosor rey de Babilonia lo deshuesó el postrero. Therefore thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, Behold, I will punish the king of Babylon and his land, as I have punished the king of Assyria. Por tanto, así ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, he aquí que yo visito al rey de Babilonia y a con acento agudo su tierra como visité al rey de Asiria. And I will bring Israel again to his habitation, and he shall feed on Carmel and Bashan, and his soul shall be satisfied upon Mount Ephraim and Gilead. Y volveré a con acento agudo traer a con acento agudo Israel a con acento agudo su morada, y pacerá en el Carmelo y en Basán, y en el monte de Efraim y de Galaad se hartará su alma. In those days, and in that time, saith the Lord, the iniquity of Israel shall be sought for, and there shall be none, and the sins of Judah, and they shall not be found, for I will pardon them whom I reserve. En aquellos días y en aquel tiempo, dice Jehová, la maldad de Israel será buscada, y no parecerá, y los pecados de Judá, y no se hallarán, porque perdonaré a con acento agudo a los que yo hubiere dejado. Go up against the land of Merathaim, even against it, and against the inhabitants of Pekod, waste and utterly destroy after them, saith the Lord, and do according to all that I have commanded thee. Sube contra la tierra de Merathaim, contra ella, y contra los moradores de Pekod, destruye y mata en pos de ellos, dice Jehová, y haz conforme a con acento agudo todo lo que yo te he mandado. A sound of battle is in the land, and of great destruction. Estruendo de guerra en la tierra, y quebrantamiento grande. How is the hammer of the whole earth cut asunder and broken? How is Babylon become a desolation among the nations? Como fue cortado y quebrado el martillo de toda la tierra. ¿Cómo se tornó Babilonia en desierto entre las gentes? I have laid a snare for thee, and thou art also taken, O Babylon, and thou wast not aware, thou art found, and also caught, because thou hast striven against the Lord. Púsete lazos, y aún fuiste tomada, oh Babilonia, y tú no lo supiste, fuiste hallada, y aún presa, porque provocaste a con acento agudo Jehová. The Lord hath opened his armory, and hath brought forth the weapons of his indignation, for this is the work of the Lord God of hosts in the land of the Chaldeans. Abrió Jehová tu tesoro, y sacó los vasos de su furor, porque esta es obra de Jehová, Dios de los ejércitos, en la tierra de los caldeos. Come against her from the utmost border, open her storehouses, cast her up as heaps, and destroy her utterly, let nothing of her be left. Venid contra ella desde el cabo de la tierra, abrid sus almacenes, hacedla montones, y destruidla, no le queden reliquias. Slay all her bullocks, let them go down to the slaughter, woe unto them. For their day is come, the time of their visitation. Matad todos sus novillos,
vayan al matadero, ay de ellos, que venido es su día, el tiempo de su visitación. The voice of them that flee and escape out of the land of Babylon, to declare in Zion the vengeance of the Lord our God, the vengeance of his temple. Voz de los que huyen y escapan de la tierra de Babilonia, para dar las nuevas en Sión de la venganza de Jehová nuestro Dios, de la venganza de su templo. Call together the archers against Babylon, all ye that bend the bow, camp against it round about, let none thereof escape, recompense her according to her work, according to all that she hath done, do unto her, for she hath been proud against the Lord, against the Holy One of Israel. Haced juntar sobre Babilonia flecheros, a con acento agudo todos los que entesan arco, asentad campo sobre ella alrededor, no escape de ella ninguno, pagadle según su obra, conforme a con acento agudo todo lo que ella hizo, haced con ella, porque contra Jehová se ensoberbeció, contra el Santo de Israel. Therefore shall her young men fall in the streets, and all her men of war shall be cut off in that day, saith the Lord. Por tanto sus mancebos caerán en sus plazas, y todos sus hombres de guerra serán talados en aquel día, dice Jehová. Behold, I am against thee, O thou most proud, saith the Lord God of hosts, for thy day is come, the time that I will visit thee. He aquí yo contra ti, oh soberbio, dice el Señor Jehová de los ejércitos, porque tu día es venido, el tiempo en que te visitaré. And the most proud shall stumble and fall, and none shall raise him up, and I will kindle a fire in his cities, and it shall devour all round about him. Y el soberbio tropezará y caerá, y no tendrá quien lo levante, y encenderé fuego en sus ciudades, y quemaré todos sus alrededores. Thus saith the Lord of hosts, the children of Israel and the children of Judah were oppressed together, and all that took them captives held them fast, they refused to let them go. Así ha dicho Jehová de los ejércitos, oprimidos fueron los hijos de Israel y los hijos de Judá juntamente, y todos los que los tomaron cautivos, se los retuvieron, no los quisieron soltar. Their Redeemer is strong, the Lord of hosts is his name, he shall throughly plead their cause, that he may give rest to the land, and disquiet the inhabitants of Babylon. El Redentor de ellos es el fuerte, Jehová de los ejércitos es su nombre, de cierto abogará la causa de ellos, para hacer quietar la tierra, y turbar los moradores de Babilonia. A sword is upon the Chaldeans, saith the Lord, and upon the inhabitants of Babylon, and upon her princes, and upon her wise men. Cuchillo sobre los caldeos, dice Jehová, y sobre los moradores de Babilonia, y sobre sus príncipes, y sobre sus sabios. A sword is upon the liars, and they shall dote, a sword is upon her mighty men, and they shall be dismayed. Cuchillo sobre los adivinos, y se atontarán, cuchillo sobre sus valientes, y serán quebrantados. A sword is upon their horses, and upon their chariots, and upon all the mingled people that are in the midst of her, and they shall become as women, a sword is upon her treasures, and they shall be robbed. Cuchillo sobre sus caballos, y sobre sus carros, y sobre todo el vulgo que está en medio de ella, y serán como mujeres, cuchillo sobre sus tesoros, y serán saqueados. A drought is upon her waters, and they shall be dried up, for it is the land of graven images, and they are mad upon their idols. Sequedad sobre sus aguas, y secaránse, porque tierra es de esculturas, y en ídolos enloquecen. Therefore the wild beasts of the desert with the wild beasts of the islands shall dwell there, and the owls shall dwell therein, and it shall be no more inhabited forever, neither shall be dwelt in from generation to generation. Por tanto, allí morarán bestias monteses con lobos, morarán también en ella pollos de avestruz, y no más será poblada para siempre, ni se habitará de generación en generación.
as God overthrew Sodom and Gomorrah and the neighbor cities thereof, saith the Lord, so shall no man abide there, neither shall any son of man dwell therein. Como en el trastornamiento de Dios a con acento agudo Sodoma y a con acento agudo Gomorra y a con acento agudo sus ciudades vecinas, dice Jehová, no morará allí hombre, ni hijo de hombre la habitará. Behold, a people shall come from the north, and a great nation, and many kings shall be raised up from the coasts of the earth. He aquí viene un pueblo del Aquilón, y una nación grande, y muchos reyes se levantarán de los lados de la tierra. They shall hold the bow and the lance, they are cruel, and will not show mercy, their voice shall roar like the sea, and they shall ride upon horses, every one put in array, like a man to the battle, against thee, O daughter of Babylon. Arco y lanza manejarán, serán crueles, y no tendrán compasión, su voz sonará como la mar, y montarán sobre caballos, apercibirseán como hombre a con acento agudo la pelea, contra ti, oh hija de Babilonia. The king of Babylon hath heard the report of them, and his hands waxed feeble, anguish took hold of him, and pangs as of a woman in travail. Oyó su fama el rey de Babilonia, y sus manos se descoyuntaron, angustia le tomó, dolor como de mujer de parto. Behold, he shall come up like a lion from the swelling of Jordan unto the habitation of the strong, but I will make them suddenly run away from her, and who is a chosen man, that I may appoint over her? For who is like me? And who will appoint me the time? And who is that shepherd that will stand before me? He aquí que como león subirá de la hinchazón del Jordán a con acento agudo a la morada fuerte, porque muy pronto le haré correr de sobre ella, y al que fuere escogido la encargaré, porque, ¿quién es semejante a con acento agudo mí? ¿Y quién me emplazará? ¿O quién será aquel pastor que me podrá resistir? Therefore hear ye the counsel of the Lord, that he hath taken against Babylon, and his purposes, that he hath purposed against the land of the Chaldeans, surely the least of the flock shall draw them out, surely he shall make their habitation desolate with them. Por tanto, oid del consejo de Jehová, que ha acordado sobre Babilonia, y sus pensamientos que ha formado sobre la tierra de los caldeos. Ciertamente los más pequeños del hato los arrastrarán, y destruirán sus moradas con ellos. At the noise of the taking of Babylon the earth is moved, and the cry is heard among the nations. Del grito de la toma de Babilonia la tierra tembló, y el clamor se oyó entre las gentes. Chapter 51. Verse 1. Thus saith the Lord, Behold, I will raise up against Babylon, and against them that dwell in the midst of them that rise up against me, a destroying wind. Capítulo 51. Así ha dicho Jehová, he aquí que yo levanto sobre Babilonia, y sobre sus moradores que se levantan contra mí, un viento destruidor. And will send unto Babylon fanners, that shall fan her, and shall empty her land, for in the day of trouble they shall be against her round about. Y enviaré a con acento agudo Babilonia aventadores que la avienten, y vaciarán su tierra, porque serán contra ella de todas partes en el día del mal. Against him that bendeth let the archer bend his bow, and against him that lifteth himself up in his brigandine, and spare ye not her young men, destroy ye utterly all her host. Diré al flechero que entesa su arco, y al que se pone orgulloso con su loriga, no perdonéis a con acento agudo sus mancebos, destruid todo su ejército. Thus the slain shall fall in the land of the Chaldeans, and they that are thrust through in her streets. Y caerán muertos en la tierra de los caldeos, y alanceados en sus calles. For Israel hath not been forsaken, nor Judah of his God, of the Lord of hosts, though their land was filled with sin against the Holy One of Israel. Porque Israel y Judá no han enviudado de su Dios, Jehová de los ejércitos,
aunque su tierra fue llena de pecado contra el Santo de Israel. Flee out of the midst of Babylon, and deliver every man his soul, be not cut off in her iniquity, for this is the time of the Lord's vengeance, he will render unto her a recompense. Huid de en medio de Babilonia, y librad cada uno su alma, porque no perezcáis a con acento agudo causa de su maldad, porque el tiempo es de venganza de Jehová, darále su pago. Babylon hath been a golden cup in the Lord's hand, that made all the earth drunken, the nations have drunken of her wine, therefore the nations are mad. Vaso de oro fue Babilonia en la mano de Jehová, que embriaga toda la tierra, de su vino bebieron las gentes, aturdiéronse por tanto las naciones. Babylon is suddenly fallen and destroyed, howl for her, take balm for her pain, if so be she may be healed. En un momento cayó Babilonia, y despedazóse, aullad sobre ella, tomad bálsamo para su dolor, quizás sanará. We would have healed Babylon, but she is not healed, forsake her, and let us go every one into his own country, for her judgment reacheth unto heaven, and is lifted up even to the skies. Curamos a con acento agudo Babilonia, y no ha sanado, dejadla, y vámonos cada uno a con acento agudo su tierra, porque llegado ha hasta el cielo su juicio, y alzádose hasta las nubes. The Lord hath brought forth our righteousness, come, and let us declare in Zion the work of the Lord our God. Jehová sacó a con acento agudo luz nuestras justicias, venid, y contemos en Sión la obra de Jehová nuestro Dios. Make bright the arrows, gather the shields, the Lord hath raised up the spirit of the kings of the Medes, for his device is against Babylon, to destroy it, because it is the vengeance of the Lord, the vengeance of his temple. Limpiad las saetas, embrazad los escudos, despertado a Jehová el espíritu de los reyes de Media, porque contra Babilonia es su pensamiento para destruirla, porque venganza es de Jehová, venganza de su templo. Set up the standard upon the walls of Babylon, make the watch strong, set up the watchmen, prepare the ambushes, for the Lord hath both devised and done that which he spake against the inhabitants of Babylon. Levantad banderas sobre los muros de Babilonia, reforzad la guardia, poned centinelas, disponed celadas, porque deliberó Jehová, y aún pondrá en efecto lo que ha dicho sobre los moradores de Babilonia. O thou that dwellest upon many waters, abundant in treasures, thine end is come, and the measure of thy covetousness. La que moras entre muchas aguas, rica en tesoros, venido a tu fin, la medida de tu codicia. The Lord of hosts hath sworn by himself, saying, Surely I will fill thee with men, as with caterpillars, and they shall lift up a shout against thee. Jehová de los ejércitos juró por su vida, diciendo, Yo te llenaré de hombres como de langostas, y levantarán contra ti gritería. He hath made the earth by his power, he hath established the world by his wisdom, and hath stretched out the heaven by his understanding. Él es el que hizo la tierra con su fortaleza, el que afirmó el mundo con su sabiduría, y extendió los cielos con inteligencia. When he uttereth his voice, there is a multitude of waters in the heavens, and he causeth the vapors to ascend from the ends of the earth, he maketh lightnings with rain, and bringeth forth the wind out of his treasures. El que da con su voz muchedumbre de aguas del cielo, y hace subir las nubes de lo postrero de la tierra, él hace relámpagos con la lluvia, y saca el viento de sus tesoros. Every man is brutish by his knowledge, every founder is confounded by the graven image, for his molten image is falsehood, and there is no breath in them. Todo hombre se ha infatuado y es sin ciencia, avergüénzase todo artífice de la escultura, porque mentira es su vaciadizo, que no tiene espíritu. They are vanity, the work of errors, in the time of their visitation they shall perish. Vanidad son, obra de irrisiones,
en el tiempo de su visitación perecerán. The portion of Jacob is not like them, for he is the former of all things, and Israel is the rod of his inheritance, the Lord of hosts is his name. No es como ellos la parte de Jacob, porque él es el formador de todo, con acento agudo Israel es la vara de su heredad. Jehová de los ejércitos es su nombre. Thou art my battle axe and weapons of war, for with thee will I break in pieces the nations, and with thee will I destroy kingdoms. Martillo me sois, y armas de guerra, y por medio de ti quebrantaré gentes, y por medio de ti desharé reinos. And with thee will I break in pieces the horse and his rider, and with thee will I break in pieces the chariot and his rider. Y por tu medio quebrantaré caballos y sus cabalgadores, y por medio de ti quebrantaré carros y los que en ellos suben. With thee also will I break in pieces man and woman, and with thee will I break in pieces old and young, and with thee will I break in pieces the young man and the maid. Asimismo por tu medio quebrantaré hombres y mujeres, y por medio de ti quebrantaré viejos y mozos, y por tu medio quebrantaré mancebos y vírgenes. I will also break in pieces with thee the shepherd and his flock, and with thee will I break in pieces the husbandman and his yoke of oxen, and with thee will I break in pieces captains and rulers. También quebrantaré por medio de ti al pastor y a con acento agudo su manada, quebrantaré por tu medio a con acento agudo labradores y sus yuntas, y duques y príncipes quebrantaré por medio de ti. And I will render unto Babylon and to all the inhabitants of Chaldea all their evil that they have done in Zion in your sight, saith the Lord. Y pagaré a con acento agudo Babilonia y a con acento agudo todos los moradores de Caldea, todo el mal de ellos que hicieron en Sión delante de vuestros ojos, dice Jehová. Behold, I am against thee, O destroying mountain, saith the Lord, which destroyest all the earth, and I will stretch out mine hand upon thee, and roll thee down from the rocks, and will make thee a burnt mountain. He aquí yo contra ti, oh monte destruidor, dice Jehová, que destruiste toda la tierra, y extenderé mi mano sobre ti, y te haré rodar de las peñas, y te tornaré monte quemado. And they shall not take of thee a stone for a corner, nor a stone for foundations, but thou shalt be desolate forever, saith the Lord. Y nadie tomará de ti piedra para esquina, ni piedra para cimiento, porque perpetuos asolamientos serás, ha dicho Jehová. Set ye up a standard in the land, blow the trumpet among the nations, prepare the nations against her, call together against her the kingdoms of Arab, Mini, and Ashkenaz, appoint a captain against her, cause the horses to come up as the rough caterpillars. Alzad bandera en la tierra, tocad trompeta en las naciones, apercibid gentes contra ella, juntad contra ella los reinos de Ararat, de Minni, y de Asche con acento circunflejo Naz, señalad contra ella capitán, haced subir caballos como langostas erizadas. Prepare against her the nations with the kings of the Medes, the captains thereof, and all the rulers thereof, and all the land of his dominion. Apercibid contra ella gentes, a con acento agudo reyes de Media, a con acento agudo sus capitanes, y a con acento agudo todos sus príncipes, y a con acento agudo toda la tierra de su señorío. And the land shall tremble and sorrow, for every purpose of the Lord shall be performed against Babylon, to make the land of Babylon a desolation without an inhabitant. Y temblará la tierra, y afligiráse, porque confirmado es contra Babilonia todo el pensamiento de Jehová, para poner la tierra de Babilonia en soledad, y que no haya morador. The mighty men of Babylon have forborne to fight, they have remained in their holds, their might hath failed, they became as women, they have burned her dwelling places, her bars are broken. Los valientes de Babilonia dejaron de pelear, estuviéronse en sus fuertes, faltóles su fortaleza, tornáronse como mujeres,
encendiéronse sus casas, quebráronse sus cerrojos. One post shall run to meet another, and one messenger to meet another, to show the king of Babylon that his city is taken at one end. Correo se encontrará con correo, mensajero se encontrará con mensajero, para noticiar al rey de Babilonia que su ciudad es tomada por todas partes. And that the passages are stopped, and the reeds they have burned with fire, and the men of war are affrighted. Y los vados fueron tomados, y los carrizos fueron quemados con acento agudo fuego, y consternáronse los hombres de guerra. For thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, the daughter of Babylon is like a threshing floor, it is time to thresh her, yet a little while, and the time of her harvest shall come. Porque así ha dicho Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, la hija de Babilonia es como parva, tiempo es ya de trillarla. De aquí a con acento agudo poco le vendrá el tiempo de la siega. Nebuchadnezzar the king of Babylon hath devoured me, he hath crushed me, he hath made me an empty vessel, he hath swallowed me up like a dragon, he hath filled his belly with my delicates, he hath cast me out. Comióme, desmenuzóme Nabucodonosor rey de Babilonia, paróme como vaso vacío, tragóme como dragón, hinchió su vientre de mis delicadezas, y echóme. The violence done to me and to my flesh be upon Babylon, shall the inhabitant of Zion say, and my blood upon the inhabitants of Chaldea, shall Jerusalem say. Sobre Babilonia la violencia contra mí y mi carne, dirá la moradora de Sión, y mi sangre sobre los moradores de Caldea, dirá Jerusalem. Therefore thus saith the Lord, Behold, I will plead thy cause, and take vengeance for thee, and I will dry up her sea, and make her springs dry. Por tanto, así ha dicho Jehová, he aquí que yo juzgo tu causa y haré tu venganza, y secaré su mar, y haré que quede seca su corriente. And Babylon shall become heaps, a dwelling place for dragons, an astonishment, and an hissing, without an inhabitant. Y será Babilonia para montones, morada de chacales, espanto y silbo, sin morador. They shall roar together like lions, they shall yell as lions' whelps. Aún rugirán como leones, como cachorros de leones bramarán. In their heat I will make their feasts, and I will make them drunken, that they may rejoice, and sleep a perpetual sleep, and not wake, saith the Lord. En su calor les pondré sus banquetes, y haréles que se embriaguen, para que se alegren, y duerman eterno sueño, y no despierten, dice Jehová. I will bring them down like lambs to the slaughter, like rams with he-goats. Hacerlos traer como corderos al matadero, como carneros con cabritos. How is Sheshach taken? And how is the praise of the whole earth surprised? How is Babylon become an astonishment among the nations? Como fue presa Sheshach, y fue tomada la que era alabada por toda la tierra. Como fue Babilonia por espanto entre las gentes. The sea is come up upon Babylon, she is covered with the multitude of the waves thereof. Subió la mar sobre Babilonia, de la multitud de sus ondas fue cubierta. Her cities are a desolation, a dry land, and a wilderness, a land wherein no man dwelleth, neither doth any son of man pass thereby. Sus ciudades fueron asoladas, la tierra seca y desierta, tierra que no morará en ella nadie, ni pasará por ella hijo de hombre. And I will punish Bel in Babylon, and I will bring forth out of his mouth that which he hath swallowed up, and the nations shall not flow together any more unto him, yea, the wall of Babylon shall fall. Y visitaré con acento agudo Bel en Babilonia, y sacaré de su boca lo que ha tragado, y no vendrán más con acento agudo el gentes, y el muro de Babilonia caerá. My people, go ye out of the midst of her, and deliver ye every man his soul from the fierce anger of the Lord. Salid de en medio de ella, pueblo mío,
y salvad cada uno su vida de la ira del furor de Jehová. And lest your heart faint, and ye fear for the rumor that shall be heard in the land, a rumor shall both come 1 year, and after that in another year shall come the rumor, and violence in the land, ruler against ruler. Y porque no desmaye vuestro corazón, y temáis con acento agudo causa de la fama que se oirá por la tierra, en 1 año vendrá la fama, y después en otro año el rumor, y la violencia en la tierra, y el enseñoreador sobre el que enseñorea. Therefore, behold, the days come, that I will do judgment upon the graven images of Babylon, and her whole land shall be confounded, and all her slain shall fall in the midst of her. Por tanto, he aquí vienen días que yo visitaré las esculturas de Babilonia, y toda su tierra será avergonzada, y todos sus muertos caerán en medio de ella. Then the heaven and the earth, and all that is therein, shall sing for Babylon, for the spoilers shall come unto her from the north, saith the Lord. Y los cielos y la tierra, y todo lo que está en ellos, darán alabanza sobre Babilonia, porque del Aquilón vendrán sobre ella destruidores, dice Jehová. As Babylon hath caused the slain of Israel to fall, so at Babylon shall fall the slain of all the earth. Pues que Babilonia fue causa que cayesen muertos de Israel, también de Babilonia caerán muertos de toda la tierra. Ye that have escaped the sword, go away, stand not still, remember the Lord afar off, and let Jerusalem come into your mind. Los que escapasteis del cuchillo, andad, no os detengáis, acordaos por muchos días de Jehová, y acordaos de Jerusalem. We are confounded, because we have heard your reproach, shame hath covered our faces, for strangers are come into the sanctuaries of the Lord's house. Estamos avergonzados, porque oímos la afrenta, confusión cubrió nuestros rostros, porque vinieron extranjeros contra los santuarios de la casa de Jehová. Wherefore, behold, the days come, saith the Lord, that I will do judgment upon her graven images, and through all her land the wounded shall groan. Por tanto, he aquí vienen días, dice Jehová, que yo visitaré sus esculturas, y en toda su tierra gemirán los heridos. Though Babylon should mount up to heaven, and though she should fortify the height of her strength, yet from me shall spoilers come unto her, saith the Lord. Si subiese Babilonia al cielo, y si fortaleciere en lo alto su fuerza, de mí vendrán con acento agudo ella destruidores, dice Jehová. A sound of a cry cometh from Babylon, and great destruction from the land of the Chaldeans. Sonido de grito de Babilonia, y quebrantamiento grande de la tierra de los caldeos. Because the Lord hath spoiled Babylon, and destroyed out of her the great voice, when her waves do roar like great waters, a noise of their voices uttered. Porque Jehová destruye con acento agudo Babilonia, y quitará de ella el mucho estruendo, y bramarán sus ondas, como muchas aguas será el sonido de la voz de ellos. Because the spoiler is come upon her, even upon Babylon, and her mighty men are taken, every one of their bows is broken, for the Lord God of recompenses shall surely requite. Porque vino destruidor contra ella, contra Babilonia, y sus valientes fueron presos, el arco de ellos fue quebrado, porque Jehová, Dios de retribuciones, dará la paga. And I will make drunk her princes, and her wise men, her captains, and her rulers, and her mighty men, and they shall sleep a perpetual sleep, and not wake, saith the King, whose name is the Lord of hosts. Y embriagaré sus príncipes y sus sabios, sus capitanes y sus nobles y sus fuertes, y dormirán sueño eterno y no despertarán, dice el Rey, cuyo nombre es Jehová de los ejércitos. Thus saith the Lord of hosts, the broad walls of Babylon shall be utterly broken, and her high gates shall be burned with fire, and the people shall labor in vain, and the folk in the fire, and they shall be weary.
Así ha dicho Jehová de los ejércitos, el muro ancho de Babilonia será derribado enteramente, y sus altas puertas serán quemadas con acento agudo fuego, y en vano trabajarán pueblos y gentes en el fuego, y se cansarán. The word which Jeremiah the prophet commanded Seraiah the son of Neriah, the son of Maaseiah, when he went with Zedekiah the king of Judah into Babylon in the 4th year of his reign. And this Seraiah was a quiet prince. Palabra que envió Jeremías profeta con acento agudo Seraías hijo de Nerías, hijo de Maasías, cuando iba con Sedechi con acento circunflejo rey de Judá con acento agudo Babilonia, el 4º año de su reinado. Y era Seraías el principal camarero. So Jeremiah wrote in a book all the evil that should come upon Babylon, even all these words that are written against Babylon. Escribió pues Jeremías en un libro todo el mal que había de venir sobre Babilonia, todas las palabras que están escritas contra Babilonia. And Jeremiah said to Seraiah, When thou comest to Babylon, and shalt see, and shalt read all these words. Y dijo Jeremías con acento agudo Seraías, cuando llegares con acento agudo Babilonia, y vieres y leyeres todas estas cosas. Then shalt thou say, O Lord, thou hast spoken against this place, to cut it off, that none shall remain in it, neither man nor beast, but that it shall be desolate forever. Dirás, oh Jehová, tú has dicho contra este lugar que lo habías de talar, hasta no quedar en él morador, ni hombre ni animal, sino que para siempre ha de ser asolado. And it shall be, when thou hast made an end of reading this book, that thou shalt bind a stone to it, and cast it into the midst of Euphrates. Y será que cuando acabares de leer este libro, le atarás una piedra, y lo echarás en medio del Eufrates. And thou shalt say, Thus shall Babylon sink, and shall not rise from the evil that I will bring upon her, and they shall be weary. Thus far are the words of Jeremiah. Y dirás, así será anegada Babilonia, y no se levantará del mal que yo traigo sobre ella, y serán rendidos. Hasta aquí son las palabras de Jeremías. Chapter 52. Verse 1. Zedekiah was 21 years old when he began to reign, and he reigned 11 years in Jerusalem. And his mother's name was Hamutal the daughter of Jeremiah of Libnah. Capítulo 52. Era Sedechi con acento circunflejo de edad de 21 años cuando comenzó con acento agudo reinar, y reinó 11 años en Jerusalén. Su madre se llamaba Hamutal, hija de Jeremías, de Libna. And he did that which was evil in the eyes of the Lord, according to all that Jehoiakim had done. E hizo lo malo en los ojos de Jehová, conforme con acento agudo todo lo que hizo Joacim. For through the anger of the Lord it came to pass in Jerusalem and Judah, till he had cast them out from his presence, that Zedekiah rebelled against the king of Babylon. Y con acento agudo causa de la ira de Jehová contra Jerusalén y Judá, fue el llegar con acento agudo echarlos de su presencia, y rebelóse Sedechi con acento circunflejo contra el rey de Babilonia. And it came to pass in the 9th year of his reign, in the 10th month, in the 10th day of the month, that Nebuchadnezzar king of Babylon came, he and all his army, against Jerusalem, and pitched against it, and built forts against it round about. Aconteció por tanto con acento agudo los 9 años de su reinado, en el mes 10º, con acento agudo los 10 días del mes, que vino Nabucodonosor rey de Babilonia, él y todo su ejército, contra Jerusalén, y contra ella asentaron campo, y de todas partes edificaron contra ella baluartes. So the city was besieged unto the 11th year of King Zedekiah. Y estuvo cercada la ciudad hasta el 11º año del rey Sedechi con acento circunflejo And in the 4th month, in the 9th day of the month,
The famine was sore in the city, so that there was no bread for the people of the land. En el mes cuarto, con acento agudo los 9 del mes, prevaleció el hambre en la ciudad, hasta no haber pan para el pueblo de la tierra. Then the city was broken up, and all the men of war fled, and went forth out of the city by night by the way of the gate between the two walls, which was by the king's garden. Now the Chaldeans were by the city round about, and they went by the way of the plain. Y fue entrada la ciudad, y todos los hombres de guerra huyeron, y saliéronse de la ciudad de noche por el camino de postigo de entre los dos muros, que había cerca del jardín del rey, y fuéronse por el camino del desierto, estando aún los caldeos junto a con acento agudo la ciudad alrededor. But the army of the Chaldeans pursued after the king, and overtook Zedekiah in the plains of Jericho, and all his army was scattered from him. Y el ejército de los caldeos siguió al rey, y alcanzaron a con acento agudo Sedech y con acento circunflejo As en los llanos de Jericó, y esparcióse de él todo su ejército. Then they took the king, and carried him up unto the king of Babylon to Riblah in the land of Hamath, where he gave judgment upon him. Entonces prendieron al rey, e hiciéronle venir al rey de Babilonia, con acento agudo Ribla en tierra de Hamat, donde pronunció contra él sentencia. And the king of Babylon slew the sons of Zedekiah before his eyes, he slew also all the princes of Judah in Riblah. Y degolló el rey de Babilonia con acento agudo los hijos de Sedech y con acento circunflejo As delante de sus ojos, y también degolló con acento agudo todos los príncipes de Judá en Ribla. Then he put out the eyes of Zedekiah, and the king of Babylon bound him in chains, and carried him to Babylon, and put him in prison till the day of his death. A Sedech y con acento circunflejo As empero sacó los ojos, y le aprisionó con grillos, con acento agudo hízolo el rey de Babilonia llevar con acento agudo Babilonia, y púsolo en la casa de la cárcel hasta el día en que murió. Now in the 5th month, in the 10th day of the month, which was the 19th year of Nebuchadnezzar king of Babylon, came Nebuzaradan, captain of the guard, which served the king of Babylon, into Jerusalem. Y en el mes quinto, con acento agudo los 10 del mes, que era el año 19 del reinado de Nabucodonosor, rey de Babilonia, vino con acento agudo Jerusalén Nabuzaradán, capitán de la guardia, que solía estar delante del rey de Babilonia. And burned the house of the Lord, and the king's house, and all the houses of Jerusalem, and all the houses of the great men, burned he with fire. Y quemó la casa de Jehová, y la casa del rey, y todas las casas de Jerusalén, y abrasó con fuego todo grande edificio. And all the army of the Chaldeans, that were with the captain of the guard, brake down all the walls of Jerusalem round about. Y todo el ejército de los caldeos, que venía con el capitán de la guardia, destruyó todos los muros de Jerusalén en derredor. Then Nebuzaradan the captain of the guard carried away captive certain of the poor of the people, and the residue of the people that remained in the city, and those that fell away, that fell to the king of Babylon, and the rest of the multitude. E hizo transportar Nabuzaradán, capitán de la guardia, los pobres del pueblo, y toda la otra gente vulgar que en la ciudad habían quedado, y los fugitivos que se habían huido al rey de Babilonia, y todo el resto de la multitud vulgar. But Nebuzaradan the captain of the guard left certain of the poor of the land for vine dressers and for husbandmen. Mas de los pobres del país dejó Nabuzaradán, capitán de la guardia, para viñadores y labradores. Also the pillars of brass that were in the house of the Lord, and the bases, and the brazen sea that was in the house of the Lord, the Chaldeans brake, and carried all the brass of them to Babylon. Y los caldeos quebraron las columnas de bronce que estaban en la casa de Jehová, y las basas,
y el mar de bronce que estaba en la casa de Jehová, y llevaron todo el metal a con acento agudo Babilonia. The cauldrons also, and the shovels, and the snuffers, and the bowls, and the spoons, and all the vessels of brass wherewith they ministered, took they away. Lleváronse también los calderos, y los badiles, y los salterios, y las bacías, y los cazos, y todos los vasos de metal con que se servían. And the basins, and the firepans, and the bowls, and the cauldrons, and the candlesticks, and the spoons, and the cups, that which was of gold in gold, and that which was of silver in silver, took the captain of the guard away. Y las copas, con acento agudo incensarios, y tazones, y ollas, y candeleros, y escudillas, y tazas, lo que de oro, y lo que de plata, se llevó el capitán de la guardia. The 2 pillars, 1 sea, and 12 brazen bowls that were under the bases, which King Solomon had made in the house of the Lord, the brass of all these vessels was without weight. Las 2 columnas, un mar, y 12 bueyes de bronce que estaban debajo de las basas, que había hecho el rey Salomón en la casa de Jehová, no se podía pesar el metal de todos estos vasos. And concerning the pillars, the height of 1 pillar was 18 cubits, and a fillet of 12 cubits did compass it, and the thickness thereof was 4 fingers, it was hollow. Cuanto a con acento agudo a las columnas, la altura de la columna era de 18 codos, y un hilo de 12 codos la rodeaba, y su grueso era de 4 dedos, y hueca. And a chapiter of brass was upon it, and the height of 1 chapiter was 5 cubits, with network and pomegranates upon the chapiters round about, all of brass. The 2nd pillar also and the pomegranates were like unto these. Y el capitel de bronce que había sobre ella, era de altura de 5 codos, con una red y granadas en el capitel alrededor, todo de bronce, y lo mismo era lo de la 2ª columna con sus granadas. And there were 96 pomegranates on a side, and all the pomegranates upon the network were 100 round about. Había 96 granadas en cada orden, todas ellas eran 100 sobre la red alrededor. And the captain of the guard took Seraiah the chief priest, and Zephaniah the 2nd priest, and the 3 keepers of the door. Tomó también el capitán de la guardia con acento agudo Seraías principal sacerdote, y a con acento agudo Sofonías segundo sacerdote, y 3 guardas del atrio. He took also out of the city an eunuch, which had the charge of the men of war, and 7 men of them that were near the king's person, which were found in the city, and the principal scribe of the host, who mustered the people of the land, and 80 men of the people of the land, that were found in the midst of the city. Y de la ciudad tomó un eunuco que era capitán sobre los hombres de guerra, y 7 hombres de los continuos del rey, que se hallaron en la ciudad, y al principal secretario de la milicia, que revistaba el pueblo, de la tierra para la guerra, y 60 hombres del vulgo del país, que se hallaron dentro de la ciudad. So Nebuzaradan the captain of the guard took them, and brought them to the king of Babylon to Riblah. Tomólos pues Nabuzaradán, capitán de la guardia, y llevólos al rey de Babilonia con acento agudo Ribla. And the king of Babylon smote them, and put them to death in Riblah in the land of Hamath. Thus Judah was carried away captive out of his own land. Y el rey de Babilonia los hirió, y los mató en Ribla en tierra de Hamat. Así fue Judá transportado de su tierra. This is the people whom Nebuchadnezzar carried away captive, in the 7th year 3,000 Jews and 23. Este es el pueblo que Nabucodonosor hizo transportar, en el año 7º, 3023 judíos. In the 18th year of Nebuchadnezzar he carried away captive from Jerusalem 832 persons. En el año 18 hizo Nabucodonosor, transportar de Jerusalén 832 personas.
In the 23rd year of Nebuchadnezzar the captain of the guard carried away captive of the Jews 745 persons, all the persons were 4,600. El año 23 de Nabucodonosor, transportó Nabuzaradán capitán de la guardia, 745 personas de los judíos, todas las personas fueron 4,600. And it came to pass in the 37th year of the captivity of Jehoiachin king of Judah, in the 12th month, in the 25th day of the month, that Evil-Merodach king of Babylon in the first year of his reign lifted up the head of Jehoiachin king of Judah, and brought him forth out of prison. Y acaeció que en el año 37 de la cautividad de Joachí con acento circunflejo n rey de Judá, en el mes 12º, a con acento agudo los 25 del mes, Evil-Merodach, rey de Babilonia, en el año primero de su reinado, alzó la cabeza de Joachí con acento circunflejo n rey de Judá y sacólo de la casa de la cárcel. And spake kindly unto him, and set his throne above the throne of the kings that were with him in Babylon. Y habló con él amigablemente, con acento agudo hizo poner su silla sobre las sillas de los reyes que estaban con él en Babilonia. And changed his prison garments, and he did continually eat bread before him all the days of his life. Hízole mudar también los vestidos de su prisión, y comía pan delante de él siempre todos los días de su vida. And for his diet, there was a continual diet given him of the king of Babylon, every day a portion until the day of his death, all the days of his life. Y continuamente se le daba ración por el rey de Babilonia, cada cosa en su día por todos los de su vida, hasta el día de su muerte.